líka þennan. Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 6. nóvember klukkan 14:03. Við göngum til útsendar dagskrár. Forseti hefur ákveðið að sameina umræður fyrsta lið fyrri umræðu fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2019 og 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar fyrir árin 2019 til 2023. Samkvæmt ákvörðun forsætisnefndar taka einungis oddvitar til máls undir þessum lið. Ræðutími óbundinn í fyrstu ræðu oddvita en ef þeir kjósa að taka aftur til máls ræðutími takmarkaður við 15 mínútur. Oddvitum jafnframt heimilt að veita andsvar við fleiri ræðum en 2 undir þessum dagskrárlið. Á lokinni umræðu verða teknar til afgreiðslu þær tillögur sem tengjast fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2019 og að finna á dagskrá undir fundargerð borgarráðs frá 31. október. Tillögurnar eftirfarandi: álagningarhlutfall útsvars 2019, álagningarhlutfall fasteignaskatta og lóðarleigu 2019, gjalddagaskiptingu fasteignaskatta og lóðarleigu 2019, fyrirkomulag afsláttar til lækkunar fasteignaskatts og fráveitu gjalds elli- og örorkulífeyrisþega árið 2019, gjaldskrár Reykjavíkurborgar fyrir árið 2019 og vegna lántöku vegna framkvæmda á árinu 2019. Þegar afgreiðslu tillagnanna lokið verður lagt til að borgarstjórn samþykki að vísa fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2019 og 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar fyrir árin 2019 til 2023 til seinni umræðu sem fer fram á fundi borgarstjórnar 4. desember næstkomandi. Þá hefjum við fyrri umræðu fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2019 og 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar fyrir árin 2019 til 2023 og mælendaskrá hefur verið birt á vef borgarstjórnar og fara
og eru það oddvitar sem þar eru listaðir upp eftir stærðarröð flokka. Fyrstur tekur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það með miklu stolti sem að ég mæli fyrir frumvarpið af fjárhagsáætlun 2019 og 5 ára áætlun 2019 til 2023, fyrstu fjárhagsáætlun nýs meirihluta í borgarstjórn. En hann skipaði eins og kunnugt Samfylkingin, Viðreisn, Píratar og Vinstri grænir. Rekstur Reykjavíkurborgar gengur vel. Mér langar til þess að nota nokkra glærur til þess að gera þennan nokkuð langa lestur, jafnvel aðeins áheyrilegri á þessu litla tjaldi hérna fyrir ofan mig sem ég sé reyndar ekki á en ætla að reyna að skáskjóta augunum hérna á tölvuna þannig að þetta haldist nú allt í hendur en þykk ábendingar ef að eitthvað vantar upp á. En það má segja að meginatriðin í fjárhagsáætlun og 5 ára áætlun eru árangursrík fjármálastjórn. Rekstur Reykjavíkurborgar gengur vel. Við sjáum sterka fjárhagsstöðu borgarsjóðs og samstæðunnar. Við erum á miklu vaxtarskeiði, mannfjöldi og borgarbúum fjölgar. Mannfjöldi eykst, borgarbúum fjölgar. Aldrei fleiri íbúðir hafa verið í byggingu og innviðafjárfesting því mikil. Við erum að horfa fram á 5 ár þar sem að grænar fjárfestingar verða sérstaklega áberandi. Bæði áframhalda verkefnum eins og uppbyggingu hjólastíga og slíks en borgarlína eitt stærsta verkefnið á næstu árum. Við erum líka að stíga mjög stór skref í að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla og sérstaklega bæði rekstri og fjárfestingu. Við erum að sjá ákveðna endurreisn miðborgarinnar með þeirri miklu uppbyggingu sem þar en í raun þéttingu borgarinnar í öllum hverfum, í kringum hverfiskjarna sem sumir eru komnir á tíma og þarf að endurnýja. Þannig að keppt að aukinni samkeppnishæfni borgarinnar í heild og auknum lífsgæðum íbúanna í öllum hverfum. Ég ætla þó að leyfa mér að fjalla líka auk þess að fara yfir fjárhagsáætlun þær forsendur sem að hún byggir á og það ekki hægt annað en að hafa orð á ákveðinni óvissu í efnahagsmálum sem að kallar á viðbrögð okkar í borginni. En eins og ég segi þá gengur rekstur Reykjavíkurborgar vel, það við séð í síðustu ársreikningum. Greiningaraðilum ber hins vegar saman að ákveðin óvissa og teygn sé á lofti í efnahagsmálum. Kjarasamningar eru framundan og það gríðarlega mikilvægt að vel takist til í samningum á almennum vinnumarkaði og í kjölfarið hjá ríki og sveitarfélögum. Á miðju síðasta kjörtímabili varð jákvæður viðsnúningur í fjármálum borgarinnar eins og fólk þekkir. Í kjölfarið var það svigrúm sem að myndaðist nota til þess að auka framlög til leik- og grunnskóla, til húsnæðismála og velferðarþjónustu. Við höfum séð í áætlunum að fjárfestingar hafa verið auknar til að standa undir nauðsynlegu viðhaldi innviða eins og malbyggi og fasteignum. Auk þess sem að álagningarhlutfall fasteignaskatta á íbúðarhúsnæði var lækkað almennt og einnig með auknum afsláttum fyrir eldri borgara og öryrkja. Í þeirri forgangsröðun sem birtist nú hjá nýjum meirihluta borgarstjórnar í fjárhagsáætlun fyrir 2019 og 5 ára áætlun sótt fram á fjölmörgum sviðum. Fjármagn tryggt til þess að stíga stór skref í að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla og nýrra samninga MPA. Grænar fjárfestingar á grundvelli aðalskipulagsins eru fjölmargar og fjárfestingar í íþróttamannvirkjum í austurhluta borgarinnar eru mjög áberandi, rétt eins og fjárfestingar í vistvænum samgöngum og borgarlínu. Gjöldum haldið í lágmarki þegar kemur að þjónustu borgarinnar þannig að vera áfram hagstætt fyrir barnafjölskyldur og raunar unga og aldna að búa í Reykjavík. Velferðarþjónustan verður efld og framlög til leikskóla og grunnskóla aukin.
Við munum áfram vera með húsnæðismál sem lykil áherslumál. Yfirstandandi ár verður metár í uppbyggingu íbúðarhúsnæðis í Reykjavík. Nú þegar hafa verið gefin út byggingarleyfi fyrir fleiri íbúðir en nokkuð tímann áður á einu ári og það býsna góður mælikvarði á velgengni borgarinnar að fjárfesting í atvinnuhúsnæði líka mikil og við sjáum þar raunar verðhækkanir. Við erum ekki komin á sama stað í verði atvinnuhúsnæðis eins og var 2007 en enga síður þá hefur hækkunartakturinn verið jafn undanfarin ár. Sú uppbygging sem staðreynd felur í sér mikil tækifæri til vaxtar og vegna þess að við erum að stýra uppbyggingunni í gegnum skipulag, sjálfbærs vaxtar í miklu meira mæli en áður og fyrir utan það að í gegnum stefnumörkum borgarinn og ákvarðanir einkaaðila og fyrirtækja að þá erum við að sjá fjölmörg verkefni sem munu bæta samkeppnishæfni borgarinnar og auka lífsgæði íbúa. Þétting byggðar víða verða veruleika frá vestri til austurs. Við sjáum auðvitað nýja borgarhluta eins og Hafnartorg, þar sem að nýjar verslanir eru að opna í stórum stíl og göturnar sem áður hafa verið byggingarsvæði að fyllast af mannlífi. En við sjáum líka ný hverfi eins og Vogabyggðina komna vel af stað, Bryggjukverfið stækkar og fjöldi íbúða sem byggður af húsnæðisfélögum án hagnaðarsjónarmiða rísa nú alla borg, þar sem blöndun byggðar lykilatriði. Næstu árin, þau ár sem við erum að fjalla í þessari áætlun, verður uppskerutími þegar kemur að húsnæðismálum og hverju ári munum við sjá 100 íbúða á viðráðanlegu verði af öllum stærðum og gerðum koma inn á markaðinn fyrir tilverknað félaga sem eru ekki að byggja í hagnaðarskyni heldur fyrir fólk af ýmsum og öllum gerðum, skulum við segja. Til þess að binda alla þessa borgarhluta og alla þessa uppbyggingu saman var undirrituð í samgöngumálum var undirrituð viljayfirlýsing milli ríkis og sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu borgarlínu við borgarlínu og samgönguframkvæmdir í tengslum við framlagningu samgönguáætlunar ríkisins á dögunum. Í yfirlýsingunni miðað við það að framkvæmdir við borgarlínu hefjist árið 2020 en starfshópur Vegagerðarinnar Samtaka sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu og samgönguráðuneytisins nú að störfum og mun skila tillögum miðjan þennan mánuð þar sem leiðir eru kortlagðar og fjármagn ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu áætlað til verkefnisins og markmiðið að tryggja fjármögnun fyrir þessa mikilvægu framkvæmdir til næstu ára. Þetta gríðarlega mikilvægt vegna þess að borgarlínan mun ekki bara tengja þessi stóru nýju hverfi borgarinnar og höfuðborgarsvæðisins alls saman heldur líka gömlu hverfin og gera þannig fólki kleift að eiga val breyttar ferðavenjur, grænar ferðavenjur og þar með erum við að þróa borgina í græna átt. Þá ráðgert að borgarlínan verði knúin rafmagni sem felur ekki í sér útblásturs gróðurhúsalofttegunda. Það liggur fyrir að án borgarlínu og breyttra ferðavenja mun Ísland ekki standa við skuldbindingar sínar til 2030 samkvæmt Parísarsamkomulaginu og þéttari byggð og breyttar samgöngur eru því lykilverkefni fyrir allt höfuðborgarsvæðið en ekki síst fyrir þann meirihluta sem nú við völd í borginni. Fjárfestingaráætlun ber þessu vitni, hún umfangsmikil og metnaðarfull. Við höfum verið að taka í gegn leikskóla og skólalóðir og munum halda því áfram á næstunni, auk þess sem við fjölgum leiksvæðum fyrir börn og þéttingarsvæðum. Á næsta ári setjum við fjármagn í hönnun á nýjum skólum í borginni til að mæta þéttingu, skólar eins og á Hlíðarenda, í Skerjafirði og í Vogabyggð. Verða því á teikniborðinu á næstu árum en einnig þarf að huga að viðbótar húsnæðisþörf eldri skóla á þéttingarsvæðum. Tillegna og frekari greiningar í því efni að vænta á næsta ári en við erum að gera fleira, við erum að fjölga hleðslustöðvum í borgarlandinu, auka merkingar á hjólastígum og merkingar almennt og bæta umhverfi í kringum sundlaugarnar sem nokkuð sé talið, auk þess sem að við höldum áfram í sérstöku átaki í viðgerð og malbikun gatna sem hófst árið 2016.
Meirihlutinn í ráðhúsinu samhentur, hann kemur úr ólíkum áttum og það styrkur, en áherslur meirihlutasáttmálans eru víða í framlagðri fjárhagsáætlun. Meirihlutinn stendur fyrir öllum þessum verkefnum en líka fyrir ábyrgri og öruggri fjármálastjórn. Vegna þeirrar óvissu sem í efnahagsmálum gerum við ráð fyrir hóflegri en eðlilegri hagræðingu í 5 ára áætlun. Gert ráð fyrir að málaflokkar fái auknar fjárheimildir vegna kjarabóta, magnaukninga og nýrra verkefna, auk verðlagshækkana og annan rekstrakostnað á komandi árum. En á móti verður gert ráð fyrir því að unnið verða tillögum árið 2019 til að mæta 1% árlegri hagræðingarkröfu frá og með árinu 2020. Þetta teljum við vera skynsamlega ráðstöfun í ljósi stöðunar, en hún tekin tímanlega og gefið þannig færi á endurskipulagningu verkefna, snjöllum lausnum, rafvæðingu ferla og fleiri nýjungum sem geta orðið mikilvægar leiðir til að ná þeim árangri sem við viljum í rekstri borgarinnar. Til viðbótar má nefna að meirihlutinn með í undirbúningi tillögu að stofnun öryggis- og ábyrgðarsjóðs sem að verði sérstaklega skilgreindur sem hluti af því fé sem að borgin hafi til ráðstöfunar til þess að grípa til eða sýna þeim sem að meta fjárhag borgarinnar að borgin reiðubúin til þess að standa undir ábyrgðum sínum gagnvart B-hlutanum og einstökum verkefnum sem eru á dagskrá og verður tekið mið af áhættugreiningu í því efni þannig að borgin hafi á hverjum tíma svigrúm og ráðrúm til þess að bregðast við þeim hugsanlega samdrætti eða jafnvel áföllum sem geta, eins og Íslandssagan kennir okkur, riðið yfir í okkar litla hagkerfi og borgin miklu betur í stakk búin en nokkru sinni áður að glíma við hvaðeina sem upp gæti komið en það að stofna og skapa umgjörð sérstakan sjóð í þessu skyni mun undirstrika það enn fremur bæði gagnvart okkur sjálfum en ekki síður út á við. Leiðarljós borgarinnar og áherslum í fjármálum borgarinnar til næstu ára finnst mér vera vel lýst í samstarfsyfirlýsingu Samfylkingar, Vinstri grænna, Pírata og Viðreisnar. Nefnilega við ætlum að byggja öflugt og þétt borgarlíf fyrir okkur öll með nægu framboði af húsnæði, sjálfbærum hverfum, heilnæmu umhverfi, skilvirkum samgöngum, fjölbreyttu atvinnulífi og einfaldari og aðgengilegri lýðræðislegri umsýslu. Við ætlum að auka lífsgæði fólks og búa til borg þar sem gott að vera og gera. Við sem myndum meirihluta borgarstjórnar á kjörtímabilinu spönnum breytt pólitískt litróf, við höfum fjölbreytta sýn og ólíkar áherslur, en það sem sameinar okkur eru hagsmunir og lífsgæði borgarbúa og skynsamleg uppbygging Reykjavíkur til framtíðar. Að því marki stefnum við í þessum sáttmála. Tilvitnun lýkur. Forseti ágæta borgarstjórn hefur þó lokið 4. síðu af 87 í þessum lestri. En það endurspeglar kannski hefðina í því að fara ítarlega yfir fjármál borgarinnar og án þess að ég vilji vera að hræða ykkur að þá eru sem sagt glærurnar felldar inn í textan þannig að þetta ekki alveg jafn langt og kannski svartsýnasta fólk hefur óttast en ég lofa að þetta enga síður innihaldsríkt og yfirgripsmikið og vil nota þetta tækifæri í upphafi míns máls að þakka fjármálaskrifstofu öllum málaflokkunum, starfsfólki borgarinnar, borgarfulltrúum líka og borgarráðsfólki fyrir frábæra vinnu við undirbúning fjárhagsáætlunar, alveg frá rammaúthlutun í sumar og síðan í þeirri miklu vinnu sem átti við sér stað við undirbúningin og undanförnum vikum. Það gerir mig mjög stoltan að standa hér, að finna hvaða mikil fagmennska og metnaður í öllum þessum verkum, enda sýnir það sig að fjármálastjórnin í afar föstum skorðum og skilar sér inn í uppgjör okkar og ársreikninga eins og vera ber. Aðeins frumvarpið sjálft. Frumvarp
að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar sett fram í samræmi við 62. og 3. grein sveitarstjórnarlaga númer 138/2011 og reglur Reykjavíkurborgar gerð fjárhagsáætlunar sem samþykktar voru af borgarráði 18. júní 2015. Áætlunin samanstendur af samstæðu áætlun A og B hluta samanber 60. grein laganna, en A hluti samanstendur af aðalsjóði og eignasjóði Reykjavíkurborgar. Í aðalsjóði birtist rekstur málaflokka og þjónusta við íbúa borgarinnar sem fjármagnaður með skatttekjum og þjónustutekjum, en í eignasjóði haldið utan rekstur og viðhald og stofnframkvæmdir fjárfestinga og gatna, auk sérstakra skipulagsverkefna. Í áætlun A hluta tekjum og gjöld viðskipta aðalsjóðs og eignasjóðs, svo sem vegna innri leigu og fasteignaskatta, jafnað út. Til B-hluta teljast fjárhagslega sjálfstæð fyrirtæki og rekstrareiningar sem að hálfu eða meirihluta eru í eigu borgarinnar. Fyrirtæki og rekstrareiningar sem falla undir B-hluta eru Faxaflóahafnir, félagsbústaðir, íþrótta- og sýningahöllin, Malbikunarstöðin Höfði, Orkuveita Reykjavíkur, Slökkvilið höfuðborgarsvæðisins, Sorpa, Strætó, Slökkviliðið, en rekstur slökkviliðs og Strætó að mestu fjármagnaður með framlögum frá eignaraðilum og hlutur Reykjavíkurborgar gjaldfærður hjá aðalsjóði. Hluti af þjónustutekjum íþrótta- og sýningarnar og Sorpu hluti af gjöldum málaflokka innan aðalsjóðs, en að öðru leyti eru fyrirtækin fjármagnuð með þjónustutekjum. Reikningsskil félagsbústaða og Orkuveitu Reykjavíkur byggja á alþjóðlegum uppgjörsstöðlum eða gangverði eigna og skulda, en uppgjör A-hluta og annarra B-hluta fyrirtækja byggja á kostnaðarverðs aðferð. Framsetning samstæðuáætlunar byggir á framangreindum reikningsskila aðferðum eins og ársreikningar borgarinnar. Í samantekinni áætlun A og B-hluta tekjum og gjöldum vegna milliviðskipta A-hluta og B-hluta, svo sem arðgreiðslum B-hluta fyrirtækja til A-hluta jafnað út. En forseti ágætu borgarfulltrúar, ég vil rétt rekja forsendur frumvarpsins. Þær eru mikilvægar, en líka mikilvægt að átta sig á því á hvaða grunni þær hvíla, bæði til þess að glöggva sig á því hverjar þær eru, en líka til þess að átta sig á því að þær breytingar sem geta orðið í ytri umhverfi geta auðvitað haft áhrif á fjármál borgarinnar. Frumvarp af fjárhagsáætlun 2019 og 5 ára áætlun byggir meðal annars á forsendum sem sóttar í Þjóðhagsspá og Hagstofu Íslands eins og undanfarin ár, en það gert ráð fyrir því að sveitarfélögin byggja almennt á þessum forsendum, svo sem hagvöxt, verðlag, gengi og atvinnuleysi. Helstu forsendur sem hafa áhrif á A-hluta eru laun og verðbólguþróun ásamt vinnumagni, en þá hefur gengi íslensku krónunar og álverð áhrif á rekstur Orkuveitu Reykjavíkur. Í greinargerð með frumvarpinu eru mikilvægar forsendur skýrðar og áhrif þeirra á frumvarpið, en jafnframt fjallað áhrif þess ef þær breytast. Ég vísa í greinargerð með fjárhagsáætlun þessu til dýpkunar og glöggunar. Ný þjóðhagsspá birtist raunar 2. nóvember síðastliðinn og fjármálaskrifstofa rýnir nú hvort niðurstöður hennar gefi tilefni til endurskoðunar á forsendum frumvarpsins, en í fljótu bragði virðast breytingarnar frá þjóðhagsspá í sumar ekki vera það miklar að ástæða sé til þess milli umræðna, en við höfum ákveðin fyrirvara á þessu enn sem komið Líkt og sjá má í greinargerðinni þá eru vísbendingar minnkandi spennu á vinnumarkaði sé horft til hlutfalls starfandi á höfuðborgarsvæðinu, en hlutfallið fylgir nokkuð vel hagsveiflunni. Hlutfall starfandi náði líklega hápunkti í byrjun árs 2017, hefur farið minnkandi síðan þá, en enn nokkuð yfir langtíma meðaltali. Í forsendum 5 ára áætlunar gert ráð fyrir hóflegri aukningu vinnumagns í Reykjavík árin 2019 til 2023. Hér sjáum við sem sagt á skýringarmynd hlutfall starfandi á höfuðborgarsvæðinu og hvernig þetta hefur fylgt vergri landsframleiðslu. Á síðustu árum vitum við að kaupmáttur hefur aukist mikið og fasteignaverð hækkað, umfram bæði laun og verðlag, og hægt að orða svo að það sé nú ýmsu leyti í hæstu hæðum. Á sérstaklega undanfarið ár hefur eins og var hægt verulega á þessum hækkunum og 12 mánaða hækkun fasteignaverðs nú 3,9% og hefur ekki verið jafn lág síðan
2011 þegar markaðurinn var nánast botnfrosinn. Frá árinu 2015 hefur íbúðaverð þó vaxið umfram byggingarkostnað og því ennþá til staðar umtalsverður hvati til byggingar nýs húsnæðis. En eins og áður sagði árið 2018 metaár í útgáfu nýrra byggingarleyfa fyrir íbúðum. En í 5 ára áætluninni gert ráð fyrir að kaupmáttur aukist áfram í hagkerfinu á næsta árum. En það auðvitað meðal annars byggt á forsendum þjóðhagsspár verðbólgu og að fenginni reynslu þá vitum að verðbólga skiptir afar miklu máli, ekki síður en niðurstaða kjarasamninga hver endanlegu kaupmáttur verið þegar allt uppgert. Án þess að ég ætla að hrella borgarstjórn að þá búið að draga saman á einni glæru það sem nefnt í greinagerð með fjárhagsáætlun sem við getum kallað óvissu og áhættu þætti í efnahagslífinu. Það auðvitað með óvissu og áhættu þætti, þeir geta bæði þróast til verri vegar og líka til betri vegar. Og í sumum tilvikum sjónarhornið mismunandi eftir hver hver á í hlut, hvað verri og betri vegur. En kjarasamningar eru lausir, því fylgir ákveðin óvissa þó ég vonist til þess að aðilar vinnumarkaðarins og opinberir aðilar beri gæfu til þess að ná saman sanngjarna og góða kjarasamninga. Greining sem að lögð hefur verið fram af hálfu Gylfa Zoëga og liggur svolítið viðræðum til grundvallar bendir til þess að það sé minna svigrúm til launahækkana nú en var til dæmis árið 2015. En þetta hljóta verða djúpar umræður við kjarasamningaborðið. Óvissan virðist hins vegar þegar einhverju leyti hafa valdið ákveðnum auknum verðbólguvæntingum hver sem niðurstaðan verði. Við munum að svipað var upp á teningnum árið 2015 en það rættist ekki sem betur fer. En það bent á það í þessum greiningum að hækki laun verulega umfram framleiðniaukningu að þá kemur það einhvers staðar niður. Og við erum þessu auðvitað meðvituð, hafandi gert marga kjarasamninga á undanförnum árum, að niðurstöður kjarasamninga geta leitt til umtalsverðra launahækkana hjá borginni. Við fórum til dæmis í býsna miklar aðhaldsaðgerðir í kjölfar umfangsmikilla kjarasamninga 2014 og launabreytinga 2015. Þannig að við þurfum að vera búin undir það að verkefni okkar taka mið af þeim niðurstöðum sem verða í kjarasamningum þó að við séum þar í sumum tilvikum bara óbeinir aðilar en í sumum tilvikum beinir aðilar. En ef við förum áfram yfir þessa þætti að þá má auðvitað líka nefna það að áfram að fjölga ferðamönnum en fjölgunin hægari en áður, það getur skipt máli. Gistinóttum í ferðaþjónustu fjölgar áfram en minna en áður. Við höfum miklar fréttir og umfjöllun rekstrarvanda flugfélagana sem geta haft veruleg áhrif á efnahagslífið. Þar voru að koma mjög stór tíðindi í gær sem að við höfum eftir að sjá til hvers leiða á endanum. En það ekki óeðlilegt að þessu sé haldið til haga meðal óvissu og jafnvel áhættu þátta þegar við erum að ræða ytra umhverfi borgarinnar. Vegna þess að við vitum það að samdráttur í efnahagslífinu getur valdið samdrætti og mun valda samdrætti í tekjum hjá borginni og það getur haft í för með sér að við þurfum að grípa til ráðstafana hér á okkar vettvangi. En það eru fleiri sem eru kannski betri í stakk búin en áður til að takast á við óvissu eða jafnvel einhverja breytingar í efnahagslífinu. Við sjáum til dæmis í samantektum að skuldir heimila eru lægri en þær voru fyrir hrun. Þær hafa þó vaxið aðeins hraðar en áður, þó að þessi vöxtur sé núna hóflegur og hóflegri en hann var fyrir 10 árum. Það hefur dregið úr hækkun íbúðaverðs, framboð aukast, verð á atvinnuhúsnæði hefur komið í kjölfar hækkunar íbúðaverðs en þó ekki komið á sama stað og var 2007. Áhættan í fjármálakerfinu sögð aukast í nýjustu
fjármála stöðugleikaskýrslu Seðlabankans sem þó vera innan hóflegra marka. Þannig að það svona verið að flagga og ýmislegt. Við þurfum að vera vakandi fyrir þessu en erum býsna vel í stakk búin til þess að bregðast við. Forseti ágætu borgarfulltrúar, ég mun nú mæla fyrir tillögum álagningarhlutfall útsvars 2019, álagningarhlutföllum fasteignaskatta og lóðaleigu, viðmiðunartekjum elli- og örorkulífeyrisþega vegna afsláttur af fasteignasköttum og fráveitugjöldum 2019, tillögum gjaldskrár og tillögum lántöku vegna framkvæmda árið 2019. Lagt til að álagningarhlutfall útsvars verði óbreytt. Þetta þýðir að við gerum ráð fyrir að Reykvíkingar greiði 89,6 milljarða í útsvar á næsta ári. Ég vek athygli á því að af því fær borgarsjóður 79,1 milljarð en 10 milljarðar renna í jöfnunarsjóð sveitarfélaga og langstærstum hluta til annarra sveitarfélaga. Þetta eru framlög okkar meðal annars til útgjaldajöfnunar í skólamálum sem að nágrannar okkar og sveitarfélögum land allt njóta í ríkum mæli. Og gerð sérstök grein fyrir þessum stærðum í greinargerð með fjárhagsáætlun sem ég mæli með að borgarfulltrúar og aðrir glöggvi sig á. Við leggjum til að álagningarhlutfall lóðaleigu verði áfram mjög lágt, 0,2% af íbúðarhúsnæði og álagningarhlutfall fasteignaskatta af íbúðarhúsnæði verði áfram mjög lágt og óbreytt í 0,18%. Heildartekjur vegna fasteignaskatta af íbúðarhúsnæði eru áætlaðar 4,6 milljarðar og heildartekjur af lóðaleigu vegna íbúðarhúsnæðis eru áætlaðar 700 milljónir. Þetta með allra lægstu álagningarhlutföllum fasteignaskatta á íbúðarhúsnæði í landinu og einungis Seltjarnarnes sem kemst þarna á einhvers konar par. Enn fremur lagt til að álagningarhlutfall fasteignaskatta af opinberu húsnæði verði óbreytt eða 1,32%. Heildartekjur af þessum liður áætlaðar 2,8 milljarðar. Þá lagt til að álagningarhlutfall fasteignaskatta af atvinnuhúsnæði verði óbreytt eða 1,65% og eru heildartekjur af þessum tekjustofni áætlaðar 14,2 milljarðar. Lóðaleiga af opinberu húsnæði og atvinnuhúsnæði er óbreytt eða 1% og heildartekjur af þeim lið áætlaðar 1,3 milljarður. Afsláttur af elli- og örorkulífeyrisþegum á fasteignagjöldum og fráveitugjöldum er breytt þannig að tekjuviðmiðið hækkuð 4,7% en áætlaður kostnaður vegna heildartillögunnar afslætti er 450 milljónir króna og eru áfram afar í raun veglegir afslættir tekjutengt fyrir elli- og örorkulífeyrisþega í Reykjavík. Meirihlutinn var síðan með það sem hluta af sinni samstarfsyfirlýsingu og meirihlutasáttmála að lækka gjöld þvert á skólastig og mun koma fram tillaga útfærslu þess milli umræðuna við fjárhagsáætlun vegna þess að fyrsti áfangi þeirra breytingar gengur í gildi næstu áramót og sömuleiðis í meirihlutasáttmálanum gert ráð fyrir lækkun álagningarhlutfalls fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði á seinni hluta kjörtímabils og það hefur áhrif á 5 ára áætlun og útfærð tillaga þá breytingu mun líka koma fram á milli umræðna. Þá ætla ég að snúa með markmiðum og meginniðurstöðum A-hluta. Eftirfarandi langtímamarkmið mynda forsendur 5 ára áætlunar A-hluta árin 2019 til 2023. Í fyrsta lagi sjálfbær grunnrekstur en rekstur A-hluta skal vera í jafnvægi að teknu tilliti til tekna sem geta talist jafnar og stöðugar til lengri tíma. Með traustari rekstri skapar svigrúm til fjárfestinga og leið dregið á þörf úr skuldsetningu. Þetta sjáum við til dæmis í því að núna þegar við erum að fjárfesta nánast 20 milljarða á ári, erum að taka undir 30% af þeim mikilvægu fjárfestingum að láni. Þegar við vorum að fjárfesta miklu minna á árunum eftir hrun, var verið að taka að láni alltaf 70% þeirra fjárfestinga. Í öðru lagi sjálfbær fjármögnun fjárfestinga. Við viljum að fjárfestingar A-hluta skuli almennt fjármagnaðar af rekstri
að teknu tillit til reglulegra tekna af gatnagerðargjöldum og sölu lóða. Við viljum að útgjöld til rekstrar og fjárfestinga þróist með stöðugum hætti yfir hagsveifluna þannig að tekjuaukningu sem rekja móti þenslu og vinnu á fasteignamarkaði verði ekki varið til aukinna útgjalda, heldur skuli stefnt að því að mynda varasjóð í formi lækkunar skulda og lífeyrisskuldbindinga eða aukningar handbærsfjár sem notað verður til að mæta áhrifum niðursveiflu síðan meir, samanber áform öryggis- og ábyrgðarsjóð. Varðandi greiðsluhæfið þá viljum við að lána og fjárstýring A-hluta skuli tryggja að ávallt sé unnt að standa við skuldbindingar sveitasjóðs, þar með talið vegna ábyrgða á skuldbindingu B-hlutafyrirtækja. Og varðandi fjárhagslegt gagnsæi þá viljum við birta reglulega upplýsingar fjármál og greiðsluhæfi A-hluta til að auðvelda almenningi og aðilum að meta fjárhagsstöðu A-hluta og fjárhagslegt bolmagn til að standa við skuldbindingar sveitasjóðsins. Í þessari áætlunargerð höfum við tengt markmiðin í fjármálastjórn A-hluta við ákveðna mælikvarða í anda laga um opinber fjármál og styrkja enn frekar fjármálastjórn þannig og fjárhagslegar kennitölur borgarinnar. Og ég var nú að rekja þetta hér en við höfum miðað við að rekstrarútgjöld að frátöldum afskriftum, bundnum liðum og breytingu lífeyrisskuldbindinga aukist með sem stöðugustum hætti. Og eins og ég rakti upp að við þá gerum við ráð fyrir því að svið og stofnanir fái aukna fjárheimildir til að mæta magnaukningu í rekstri, áætluðum kjarasamningsbundnum hækkunum á launum og vegna verðlagshækkana í öðrum rekstrarkostnaði í 5 ára áætlun en verða á móti að undirbúa 1% hagræðingarkröfu á þessa fjárhagsramma frá og með árinu 2020. Varðandi veltufé frá rekstri að þá markmið að styrkja það jafnt á þétt frá árinu 2020 meðal annars með útgjaldareglu þannig að hlutfall veltufjár frá rekstri verði komið yfir 9% frá og með árinu 2021 til að tryggja rekstur veiti viðunandi svigrúm til fjárfestingar til lengri tíma litið. Varðandi fjárfestingarnar að þá erum við að setja markmið að fjárfestingar verða að jafnaði í takt við veltufé. Varðandi hreinar skuldir þá viljum við tryggja að þær og hreinar vaxtabærandi skuldir byggja á greiðslugeti og sjálfbærri skuldastöðu og varðandi handbært fé að þá miðum við 6 milljarða sem lágmarksstöðu handbærs fjár en ætlum að búa enn tryggilegar þessa hluti. Í tengslu við yfirferð hér og eftir verður sýnt hvernig við erum að styrkja fjármálastjórn borgarinnar enn frekar með setningu markmið og skýra mælikvarða í þessari fjárhagsáætlun og 5 ára áætlun. Virðulegi forseti ágætu borgarfulltrúar, ég mun nú mæla fyrir frumvarpa fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2019 og fara yfir niðurstöðu þess. Rekstrarniðurstaða A-hluta hefur sveiflast mikið á síðustu árum eins og rakti áðan meðal annars vegna kjarasamninga árið 2014 og 15 og gjaldfærslu lífeyrisskuldbindinga. Árið 2015 nam gjaldfærslan 14,6 milljörðum sem átti rekja til launahækkana og kjarasamninga sem þá voru gerðar, en síðast ekki síst að Reykjavíkurborg, eitt sveitarfélaga og á undan ríkinu, tók inn aukinn lífaldur landsmanna og borgarbúa inn í forsendur lífeyrisskuldbindinga og þannig inn í lífeyrisskuldbindingar sínar. Það er bara tímaspursmál hvernig aðrir þurfa að gera þetta, en þetta var nokkuð hraustlega gert og búist við að aðrir myndu gera þetta bara strax árið eftir en það gekk nú ekki eftir en má búast við að ríki og önnur sveitarfélög gera þetta þessu ári eða næsta vegna þess að varla erum að fara að spá því að sérstaklega karlar sem voru að eldast þarna verulega fari að deyja umvörpum mikið fyrr heldur en að landlæknir með bókhald En það var síðan stóra samkomulagið að jafna lífeyriskjör á almennum og opinberum markaði með samkomulagi ríkis, sveitarfélaga og aðila vinnumarkaðarins árið 2017 sem leiddi til gjaldfærslu upp á 10 milljarða með uppgjöri við Brú lífeyrissjóð sem að í raun skekkir þessa mynd því að öðru leyti að þá bara jafn og góður afgangur af afkomu borgarinnar og raunar vaxandi á undanförnum árum eftir þann viðsnúning sem varð sérstaklega eftir mitt ár 2016 eins og áður var rakið. En áætlunin 2019
gerir ráð fyrir því að rekstrarniðurstaða verði jákvæð 3,6 milljarða og rekstrarafkoma án lífeyrisskuldbindinga nemi 8,2 milljörðum. Rekstrartekjur A-hluta eru áætlaðir 127,7 milljarðar króna, þar af skatttekjur 100,8 milljarðar. Rekstrarútgjöld A-hluta eru áætluð 118,7 milljarðar, þar af laun og launatengd gjöld 69 milljarðar. Breyting lífeyrisskuldbindingar 4,6 milljarðar, annar rekstrarkostnaður 45,1 milljarður. Árinu 2019 gert ráð fyrir afskriftir nemi 5,1 milljarði, en áformaðar fjárfestingar nema 18,8 milljörðum og miðað við að þær verði að stærstum hluta fjármagnaður úr rekstri og með eignatekjum, en áætlaðar langtíma lántökur nema 30% af brúttó fjárfestingum eða 5,5 milljörðum. Helstu breytingar á helstu tekju- og útgjaldaliðum rekstrar á milli ára eru eftirfarandi. Árinu 2019 hækka skatttekjur 8,7 milljarðar króna, þar af hækkar útsvar 5,6 milljarða. Þá eru 750 milljóna viðsnúningur í gjaldfærslu lífeyrisskuldbindinga sem áætlað að fari úr 5,4 milljörðum í 4,6 milljarða. Aftur á móti gert ráð fyrir að sala bingaréttar og söluhagnaður lækki 2,3 milljarða og að launakostnaður hækki 6,2 milljarða og annar rekstrarkostnaður hækki 3,2 milljarða. Gert ráð fyrir að útgjöld aukist að magninu til 3% árið 2019 en 2% árið 2020 og árin 2021-2023 gert ráð fyrir að jafnvægi náist í magnaukningu útgjalda í samræmi við útgjaldareglu 5 ára áætlunar og meðalaukning verði í samræmi við langtímafjölgun íbúa. Hér sjáum við hvernig tekjur af sölu bingaréttar hafa verið metháar í ár og í fyrra. Við gerum áfram ráð fyrir töluverðum tekjum en ekki eins miklum og þessi 2 síðustu ár. Þetta eru sveiflukendustu liðirnir í tekjumegin hjá okkur. Í góðari og uppbyggingarskeiðum hækka þessar tekjur oft verulega en draga saman á samdráttarskeiðum og geta verið neikvæðar jafnvel. Árinu 2019 gert ráð fyrir að tekjur af sölu bingaréttar nemi 3,8 milljörðum og árið 2020 nemi tekjurnar 4,2 milljörðum. Gert ráð fyrir að hægja á sölu bingaréttar þegar líður á áætlunartímabilið, en þrátt fyrir það gert ráð fyrir talsverðum tekjum út tímabilið. Á tímabilinu 2013 til 2016 var lögð áhersla á aðhald í fjárfestingum og tekin upp skammtíma og millilöng fjármögnun sem leiddi til hraðari niðurgreiðslu skulda. Núna gerum við ráð fyrir auknum fjárfestingum og lántökum miðað við árin áður. Árin 2021-2023 gert ráð fyrir að aftur dragi úr lántökum samhliða minnkandi fjárfestingum og eykst niðurgreiðsla skulda á nýju á þeim árum umfram lántökur. Yfir tímabilið nema afborganir alls 15,5 milljörðum á verðlagi hvers árs og nýja lántökur 9,4 milljörðum. Langtímaskuldir minnka því 6,1 milljarð á tímabilinu. Handbært fé í lok tímabilsins mikið, 22,5 milljarðar og auðvitað má hugsa sér að því verði ráðstafað í viðbótar niðurgreiðslu skulda ef það verður álitið hagkvæmt eða frekari fjárfestinga. Við erum að vænta fjárfestinga í samgönguframkvæmdum á höfuðborgarsvæðinu og gerum ráð fyrir 5 milljörðum í borgarlínuverkefnið í 5 ára fjárfestingaáætlun. Sú tala gæti hækkað með samkomulagi við ríkið og við höfum styrk og stöðu til þess að auka þar í takt við samkomulag sem unnið að. Ef við skoðum fjárfestingarnar í heild, þá gerum við ráð fyrir á næsta ári 18,8 milljörðum króna sem lækkun frá áætlaðri útkomu ársins í ár. Þar af eru 17,7 milljarðar vegna fasteigna og stofnbúnaðar, 2 milljarðar vegna annarra fjárfestinga og 9 milljarðar vegna gatna og umhverfisframkvæmda, þar sem framkvæmdir í miðborginni vega þungt og svo framkvæmdir sem lúta að umhverfis- og aðgengismálum og stórum fjárfestingaverkefnum austan Elliðaáa, auk gatnagerðar og þéttingarreitum víðsvegar.
Ráðgert að 3,2 milljarðar fjárfestingum ársins 2019 verði grænar fjárfestingar, hjólreiðaáætlun, ýmsar fjárfestingar í tengslum við aðalskipulag, græn og opin svæði, þétting byggðar, styrking almenningssamgangna, vistvænar lausnir í sorphirðu og svo framvegis og svo framvegis. En skoðum nokkrar kennitölur til viðbótar. Veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum var árið 2017 8%, sem rekja mátti stórra gjaldfærslu og uppgjörs lífeyrisskuldbindinga. Ef ekki hefði komið til þess hefði veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum numið 11,2%, en árin 2018 til 2020 veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum á bilinu 7,9% til 8,4% sem skýrist af aukningu útgjalda í rekstri á sviði skóla- og velferðarmála, ásamt auknu fjármagni til viðhalds fasteigna og gatna, en líka sterkari rekstri á móti almennt. Á seinni hluta tímabilsins veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum vel yfir 9%, enda gert ráð fyrir að ná meira jafnvægi í magnaukningu og lægri gjaldfærslu lífeyrisskuldbindinga en áður. En hækkun veltufjár frá rekstri mikilvægt til að auka sjálfbærni til lengri tíma. Þegar kennitölur A-hluta borgarinnar eru skoðaðar, sést að þær eru vel yfir hefðbundnum lágmarksviðmiðum eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga, en hér brugðið upp mynd af því og auðvelt að glöggva sig á þessum tölum í greinargerð með fjárhagsáætlun. Ef við skoðum aðeins greiðslugetu A-hluta, það getur ekstra til að skila nægu fé til að standa við samningsskuldnar afborganir lána og skuldbindingar. Þá greiðslugetan jafnframt mælikvarði á svigrúmi sem rekstur veitir til að sinna nauðsynlegri fjárfestingarþörf. Frá og með árinu 2017 stöðugt vaxandi greiðslugeta A-hluta til að standa undir þessum fjárfestingum, en aftur má minna á að það ár voru 14,6 milljarðar greiddir vegna brúar og þar af 11 milljarðar sem var fyrirfram greiðsla á áætluðum framtíðarskuldbindingum sem að borgin hafði safnað í sjóð. Sterk greiðslugeta A-hluta nauðsynleg til að draga úr lausafjáráhættu og skapa það svigrúm sem þarf til fjárfestinga, og á myndinni sem hér uppi má sjá hvernig þetta þróast í gegnum 5 ára áætlun. Aðeins skuldir og skuldastöðu A-hluta. Það efni eru oft höfð uppi afar stór orð í pólitísku umræðu, oft án mikils tilefnis eða sérstaklega góðs rökstuðnings. Mikilvægasti mælikvarði á skuldir eru hreinar skuldir sem eru skilgreindar sem heildarskuldir og skuldbindingar af frádregnum veltufjármunum og langtímakröfum. Hreinar skuldir lýsa þannig skuldastöðu A-hluta þegar tekið hefur verið tillit til peningalegra eigna. Sú mynd sem við sjáum hér uppi lýsir þessu vel, en á henni sýnd bæði þróun hreinna skulda og hreinna vaxtaberandi skulda fyrir tímabilið 2013 til 2017, ásamt útkomuspá fyrir 2018 og þróunina 2019 til 2023. Hreinar skuldir og skuldbindingar jukust á árinu 2015 þegar teknar voru upp nýjar tryggingafræðilega forsendur lífslíkur vegna lífeyrissjóða starfsmanna Reykjavíkurborgar. Eins og ég nefndi áðan, karlar eru að eldast, enda var samskonar aukning ekki hreinum vaxtaberandi skuldum. Á árunum 2018 til 2020 hækka skuldir og skuldbindingar einkum vegna mikilla fjárfestinga og lántöku vegna þeirra, en lækka á seinni hluta tímabils áætlunarinnar. Hreinar skuldir og skuldbindingar á móti tekjum fara lækkandi frá árunum 2020 og verða að öðru óbreyttu á svipuðum stað 2023 eins og 2013. Eins og myndin sýnir eru hreinar skuldir og skuldbindingar sem hlutfall af tekjum komna vel undir 40% hjá A-hluta árið 2023 í takt við 5 ára áætlun. En hvað segja nú viðmiðin sem að sveitarfélögin horfa á og sveitarstjórnarlögin varðandi skuldir A-hluta? Jú, í sveitarstjórnarlögum krafa að skuldaviðmið samstæðu, það A- og B-hluta, sé undir 150% af tekjum.
Viðmiðið er reiknað sem hlutfall skulda og skuldbindinga að frádregnum veltufjármunum fyrirfram greiðslu til brúar vegna framtíðarskuldbindinga og núvirtum framtíðar lífeyrisskuldbindingum eftir 15 ár á móti tekjum. Þessi mynd sýnir að þetta hlutfall hefur allar götur frá 2013 og fram til loka áætlunartímabilsins verið langt undir þessum mörkum þrátt fyrir miklar fjárfestingar í A-hluta. Rauða línan sýnir hlutfallið eins og það var áður en gerðar voru breytingar og reglugerðum hvernig þetta ætti að vera reiknað og komið í veg fyrir tvítekningu ákveðina skammtímaskulda sem áður voru inn í útreikningunum. Leiðréttingin snýrist að draga alla veltufjármuni frá heildarskuldum en ekki einungis hreina veltufjármuni og koma þannig í veg fyrir tvítalningu og skammtímaskuldum. Þetta þýðir að skuldahlutfall Reykjavíkurborgar er nú 50% og mun fara lækkandi á 5 ára áætlun og er sem 1/3 af skuldaviðmiði sveitarstjórnarlaga. 1/3. 50% en skuldaviðmiðið er 150%. Fyrir aðra umræðu fjárhagsáætlun að þá er líklegt að önnur sveitarfélög verði búin að leggja fram sínar fjárhagsáætlanir þó að þau hafi ekki gert það nú þegar og þá munum við afla upplýsinga hvernig þessar tölur og fleiri eru þannig að við fáum góðan samanburð og viðmiðun þessar kennitölur og helstu kennitölur sveitarfélagana fyrir umræðuna hér þannig að hún sé í góðu jafnvægi, þar að segja umræðan. Við vitum að reksturinn er í góðu jafnvægi. Því að þegar við skoðum uppsafnaða 3 ára rekstra niðurstöðu samstæðu borgarinnar, að þá á hún alltaf að vera jákvæð með við sveitarstjórnarlög, en við höfum líka skoðað tímabilin fyrir rekstra niðurstöðu A-hlutans og þá sjáum við þann viðsnúning sem ég hef hér oft nefnt og þetta væri ennþá brattara og betra ef að lífeyrisskuldbindingarnar væri teknar út fyrir sviga. Rekstrarniðurstaðan er sem þetta styrkjast á hverju 3 ára tímabili síðustu ár og fram í tíman miðað við 5 ára áætlun. Og frá og með 2016 er sem þetta uppsöfnuð 3 ára rekstrarniðurstaða jákvæð út áætlunartímabilið. En ef við skoðum niðurstöðurnar varðandi aðalsjóð og eignasjóð, þá eru rekstrartekjur aðalsjóðs, en í honum eru rekstur málaflokka borgarinnar áætlaðar 127,1 milljarður, þar af skatttekjur 102,7, rekstrarútgjöld eru áætluð 135 milljarðar, þar af laun og launatengd gjöld 67 milljarðar, breyting lífeyrisskuldbindinga 4,6 milljarðar og annar rekstrarkostnaður 63,7 milljarðar. Rekstrartekjur eignasjóðs eru áætlaðar 28 milljarðar, þar af söluhagnaður eigna og lóða 3,8 milljarðar. Rekstrarútgjöld eignasjóðs eru áætluð 10,8 milljarðar, þar af laun og launatengd gjöld 2 milljarðar. Annar rekstrarkostnaður 8,8 milljarðar og þá nema afskriftir 5,1 milljarði. Þetta var A-hlutinn. Þá erum við komin í markmið og meginniðurstöður samstæðunnar. En samkvæmt sveitarstjórnarlögum er sveitarfélögum skylt að fylgja eftirfarandi fjármálareglum. Eins og áður er nefnt, jafnvægisviðmið tekur til samanlagðra heildarútgjalda samstæðu sem sé á hverju 3 ára tímabili ekki hærra en nemur samanlagðum reglulegum tekjum og skuldaviðmiðun skuli vera heildarskuldir og skuldbindingar samstæðu sé ekki hærra en 150% af reglulegum tekjum. Viðmið er reiknað sem hlutfall skulda og skuldbindinga frádregnum veltufjármunum fyrirframgreiðslu til brúa vegna framtíðarskuldbindinga og núvirtum framtíðar lífeyrisskuldbindingum eftir 15 ára á móti tekjum. Og myndin hér sýnir að þetta hlutfall hefur allar götur síðan verið
eða frá 2013 og fram til loka áætlunartímabilsins verið langt undir þessum mörkum, þrátt fyrir mikla fjárfestingar A-hlutans. Rauða línan sýnir hlutfallið eins og það var áður en það var leiðrétt á þessu ári, en leiðréttingin snerist að draga á alla veltufjármuni frá heildarskuldum en ekki einungis hreina veltufjármuni, enda á ekki að telja skammtímaskuldir tvisvar. Skuldaviðmiðið eins og kunnugt án Orkuveitu Reykjavíkur. Reykjavíkurborgar innan við 150% allt tímabilið og uppfyllir kröfur samkvæmt sveitarstjórnarlögum. En frá 1. janúar 2022 Orkuveita Reykjavíkur talin með og hækkar viðmiðið þá í 114%. Með við 5 ára áætlun en lækkar í 101% 2023. Uppsöfnun rekstrarniðurstaða var neikvæð 0,8 milljarða tímabilið 2013 til 2015 sem út af lífeyrisskuldbindingu eins og áður sagt. En frá árinu 2014 uppsöfnuð 3 ára rekstrarniðurstaða jákvæð út áætlunartímabilið eins og sést á viðkomandi mynd hér og það hefði nú þurft að segja einhvern það tvisvar hér á áður ef fyrsta árum eftir hrun ef svona sterkar niðurstöður úr rekstri í samstæðu borgarinnar væri að sjást á hverju 3 ára tímabili. En hún áætluð fyrir samstæðuna jákvæð 12,8 milljarða á næstu ári og 26,4 milljarða fyrir fjármagnsliði. Góðan afgang má einkum rekja til Orkuveitu Reykjavíkur og A-hlutans, en mikil umskiptir í fjármagnslið Orkuveitunar á árinu 2018 með 2017 sem einkum má rekja til álafleiðu Orkuveitunar, en gert ráð fyrir batnandi afkomu á tímabilinu 2020 til 2023. Framlegð samstæðunnar EBITDA sem hlutfall af tekjum áætluð 13,7% árið 2019 en hækkar í 16,5% í 5 ára áætlun. Og hér mynd sem sýnir rekstrarniðurstöðu samstæðu A og B-hluta. Matsbreytingar fjárfestingareigna á félagsbústöðum fylgja fasteignamati. Það hefur hækkað mjög mikið undanfarin ár en ekki búist við að hækki jafn mikið næstkomandi ár. Og þessar tölur voru auðvitað neikvæðar á fyrstu árunum eftir hrun. Gert ráð fyrir að áhrif matsbreytinga verði mun minni á áætlunartímabilinu vegna minni fasteignaverðshækkana á næstu árum, en að þær geti þó numið á bilinu 1,4 til 1,8 milljörðum á ári í 5 ára áætlun. Og hér mynd með þessum matsbreytingum. En eins og áður segir að þá taka fjármagnsliðir miklum breytingum árið 2017 og 2018 og við þurfum að vera vakandi fyrir þessum fjármagnsliðum sem geta breyst og þetta rakið ítarlega í greinargerð með fjárhagsáætlun. Eins og áður segir gert ráð fyrir töluvert meiri fjárfestingum í samstæðu áætlunartímabilinu en verið hefur undanfarin ár. Það ekki bara A-hlutinn sem að fjárfesta mikið, heldur fjárfestingarnar 24,9% sem hlutfall af tekjum árið 2019 en hafa verið á bilinu 7,8 til 16,5% sem hlutfall af tekjum árunum 2013 til 16. Þetta getur enn hækkað í ljósi viðræðna borgarlínu en fjárfestingarnar í áætluninni eins og núna eru mestar í A-hluta og hjá Orkuveitu Reykjavíkur og félagsbústöðum. Orkuveitan var í mjög mikilli fjárfestingaþörf eftir aðgerðaáætlunina planið, hafði haldið í sig mjög mikið í ýmsum veituframkvæmdum og svo þetta þurfa veitur að framkvæma núna í takt við uppbyggingu nýrra íbúðahverfa, ekki síst í Reykjavík. Og félagsbústaðir að fjárfesta í nýju félagslegu húsnæði og kaupum á eldra húsnæði í takt við áætlanir borgarinnar fjölgun félagslegra íbúða. Nánari upplýsingar fjárfestingaverkefni hverra einingar má finna í greinargerð fagsviða og B-hlutafyrirtækja með frumvarpi að fjárhagsáætlun. Hér svona yfirlitstavla sem lýsir þessu ágætlega. En það þessar fjárfestingar sem skýra hækkun hreinna skulda árin í ár og næstu 2 árum. Hreinar skuldir og skuldbindingar sem hlutfall af tekjum áætlaðar 137% árið 2019 og fara lækkandi á áætlunartímabilinu.
Veltufé frá rekstri á móti tekjum samstæðu 17,6% árið 2019. Hlutfallið fer hækkandi til ársins 2023 sem einkum má rekja til þess að veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum styrkist mikið hjá A-hluta. Sterkt veltufé frá rekstri forsenda þess að greiða megi niður skuldir samstæðu og að unnt sé að sinna fjárfestingarþörf samstæðunnar á sama tíma. Við sjáum á þessari mynd að á tímabilinu 2011 til 2016 var mikil áhersla lögð á niðurskurð fjárfestinga og niðurgreiðslu skulda sem endurspeglast í afborganir langtímalána samstæða voru langt umfram lántökur. Árinu 2018 gert ráð fyrir auknum lántökum miðað við síðastu árið 35 milljarða króna sem skýrist af auknum fjárfestingum og endurfjármögnun erlendra lána hjá Orkuveitu Reykjavíkur. Á sama tíma nema afborganir lána 23 milljörðum. Á árinu 2019 til 2023 gert ráð fyrir minnkandi lántökum samhliða minnkandi fjárfestingum og í lok áætlunartímabilsins eykst niðurgreiðsla skulda að nýju umfram lántökur. Yfir tímabilið 2019 til 2023 nema afborganir alls 95,5 milljörðum og nýja lántökur 87 milljörðum króna. Langtímaskuldir minnka því 8,5 milljarða króna á tímabilinu. Greiðslugeta samstæðu lýsir getu samstæðuna til að standa við samningsskuldar bundnar afborganir lána og skuldbindingar. Greiðslugetan jafnframt mælikvarði á svigrúmi sem rekstur veiti til að sinna nauðsynlegri fjárfestingarþörf samstæðunnar og árin 2013 og 2014 voru algjörlega í járnum að þessu leyti. Þá var veltufé frá rekstri jafnhátt afborganir lána og skuldbindinga og því nánast ekkert olnbogarými til fjárfestinga á þessum árum, enda gekk Orkuveituplanið út á það að kljúfa þessi erfiðu ár, loka 50 milljarða fjárfestingagati hjá Orkuveitunni. Frá með árinu 2015 hefur greiðslugetan styrkst til muna vegna minni afborgana og styrkinga veltufjár frá rekstri. Sterk greiðslugeta samstæða nauðsynleg til að skapa draga úr lausafjár áhættu, ekki skapana, heldur skapa svigrúm sem þarf til fjárfestinga. Virðulegi forseti, þetta var yfirferð yfir ýmsar helstu kennitölur áætlunarinnar, markmið hennar og niðurstöður, fyrstu 33 blaðsíðurnar í yfirferðinni. Þá tökum við til við að fara yfir málaflokkana og virðulegu forseti ágætu borgarfulltrúar. Eins og borgarráðsfulltrúar og fulltrúar í fagráðum hafa orðið áskynja hefur verið mikið að vera á fagsviðum borgarinnar í aðdraganda fjárhagsáætlunarinnar og ljósin kveikt víða á skrifstofum, ekki bara KPMG þar sem samið var kaup Icelandair og WOW helgina, heldur hefur bara verið kveikt meira að minna í öllum skrifstofum borgarinnar undanfarnar vikur eins og jafnaðan þegar verið að ganga frá fjárhagsáætlun. Ég vil ítreka þakkir til allra sem hafa komið að þessari vinnu. Starfsfólkið hefur staðið sig frábærlega og ég held ég mæli fyrir hönd allra borgarfulltrúa þegar ég færi þeim þakkir fyrir þetta. Enda bera gögnin þau með sér, þau eru aðgengileg, þau eru skýr og það er auðvelt að glöggva sig á þróun mála og aðal atriðum. Við aðra umræðu frumvarpa fjárhagsáætlun munu formenn fara ítarlega yfir starfs- og fjárhagsáætlanir fagsviðanna og auðvitað nefndarfólk úr hópi minnihluta taka þátt í þeirri umræðu og muni því láta nægja að tæpa stuttlega á því helsta sem sviðin eru að fást við. Við byrjum á íþrótta- og tómstundasviði og ég fylgi þeirri röð sem sviðin koma fyrir í greinargerðinni. Hlutverk ITR er rekstur sundlauga og íþróttamannvirkja að stuðla virkri þátttöku borgarbúa í starfsemi þar sem í fyrirrúmi er vellíðan, heilbrigði, upplifun og þroskandi viðfangsefni. Þá er ITR ætlað að eiga gott samstarf við íþrótta- og æskulýðsfélög, önnur svið borgarinnar og aðra aðila sem koma þjónustu við íbúa borgarinnar. Veita þjónustu sem er aðgengileg og einkennist af fordómaleysi og umhyggju. Tryggja öryggisstarfsemi ITR sé í fyrirrúmi, efla og þróa fagumhverfi í þjónustu ITR og loks að búa starfsfólki gott umhverfi til að dafna og þróast í starfi.
Megin áherslurnar á næsta ári verða að halda áfram þeirri starfsemi sem ITR sinnir, sem almenn þjónusta við borgarbúa í íþrótta- og tómstundamálum og stuðningi við félög og samtök sem standa fyrir slíkri starfsemi. Meðal áherslna ITR á næsta ári eru áframhaldandi aukningi aðsókn í sundlaugar, heilsulindir okkar Reykvíkinga. Nýja útilögin við Sundhöllina hefur slegið í gegn og mikil aukningi aðsókn þar. Það hefur verið aðeins minni aðsókn í fjölskyldu- og húsdýragarðinn, meðal annars vegna veðurs framan af sumri, en endurnýjun tækja í garðinum og ýmsar lagfæringar þýða að núna vonumst við að aðsókn muni aukast aftur og ætlum okkur frekar uppbyggingu í garðinum með aðstöðu fyrir starfsmenn, fræðslu og svo framvegis til þess að viðhalda garðinum sem áhugaverðum viðkomustað og afþreyingu fyrir alla fjölskylduna. Það fyrirhuguð meiri háttar uppbygging á skíðasvæðunum í Bláfjöllum og Skálafelli í samstarfi við önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu og þau áform eru öll inn í fjárfestingaáætlun. Það verið að taka nýtt íþróttahús í notkun við Egilshöll fyrir Grafavoginn sem mun bæta verulega aðstöðu fyrir boltagreinar í körfu og handbolta fyrir Fjölni og reyndar önnur félög sem mun nýta sér aðstöðuna. Það var lagt gervigras á keppnisvöll Fylkis í ár og verið að undirbúa gervigras á keppnisvöll Víkings. Uppbygging gríðarmikil í Úlfarsárdal þar sem sundlaug og aðstaða fyrir Fram mun rísa á næstu misserum ásamt skóla, grunnskóla og menningarmiðstöð og bókasafni eins og kunnugt er. Nýr Fljótsvallavöllur að verða tilbúinn í Mjóddinni og þar komin í gegnum útboðsferli knatthús sem býður afgreiðslu í borgarráði og síðan parketthús í kjölfarið. Skipulagsvinna á KR-svæðinu líka á undirbúningi og viðræður í gangi við val frekari uppbyggingu á Hlíðarenda í tengslum við uppbyggingu íbúðarhúsnæðis á svæðinu. Samstarf ríkis og borgar að skoða undirbúning á þjóðarleikvangi í knattspyrnu í Laugardal í farvegi og í skoðun að bæta inni aðstöðu Þróttar og Ármanns í Laugardal en greiningarvinna í gangi með Þrótti Ármanni ásamt umhverfissviði IBR og ITR. Það ljóst að Laugardalshöll þarfnast endurbóta, það til skoðun hjá stjórn íþrótta- og sýningahallarinnar með sérsamböndunum og ríkinu að fara þær í endurbætur á næstu árum í samvinnu við borgina og það ákveðnir fjármunir inn á fjárfestingaáætlun vegna þessa og þar okkar hlutverk ekki bara að huga sérsamböndunum, heldur ekki síður félögunum í dalnum og þjónustunum við börn og ungmenni þar. En þetta tengist auðvitað óskum frá HSÍ og KKÍ byggingu þjóðarleikvangs fyrir handknattleik og körfuknattleik. Sömu sögum að segja að Frjálsíþróttasambandinu sem vill sérstakan þjóðarleikvang fyrir frjálsæri tengslu við endurbætur og þjóðarleikvang í knattspyrnu og ljóst að í þessi verkefni verður ekki farið nema með aðkomu ríkisins og má þar vísa til nýrra reglugerðar þjóðarleikvanga. Við erum að undirbúa skipulag og skipulagssamkeppni í samvinnu við Kópavog nýja Fossvogslaug í Fossvoginum, erum að skoða aukinn afgreiðslutíma ylstranda og huga nýjum ylströndum við Skarfaklett og í Gufunesi og það þarf ekki að nefna það að ITR gegnir og íþróttir og frístundastarf gegnir gríðarlegu mikilvægu hlutverki í borgarlífinu og þar erum við að huga í samræmi við meirihlutasáttmálann að því hvaða aðgerðir geta nýst til að tryggja jafnara aðgengi allra barna að íþróttum, listnámi, menningu og afþreyingu í borginni. Við sjáum hér að það hallar á sum hverfi í skráningu í íþróttir þegar við skoðum notkun frístundakorsins. Við höfum vilja og metnað til þess að mæta þessu og bæta úr og munum vinna tillögum að því í vetur og á næsta ári. Aðeins fjárhagsrammann hjá ITR að þá reiknum við með tæpum 10 milljörðum á næsta ári til málaflokksins, tekjum á móti upp á 1,6 milljarð, þannig að nettó þetta 8,1 milljarður. Við sjáum hvernig rekstrarramminn skiptist á þessu ágæta kökuriti, það eru styrkir vegna húsnæðis og stuðningu við félög mjög áberandi og það sjáum við enn frekar þegar við sjáum skiptinguna í rekstrinum.
Þá erum við komin að menningar- og ferðamálasviði. Báðir þessi málaflokkar heyra núna undir sama ráð. En menning alla borg yfirskrift menningar- og ferðamálasviðs fyrir árið 2019, en með því vísaði þá áherslu að stuðla enn frekar að öflugu lista- og menningarstarfslífi í hverfum borgarinnar. Má segja að MIT-ráð hafi tekið fyrsta skrefið með þeim fyrirmælum með úthlutunarreglum styrkjapottsins að sérstakur gaumur verði gefinn að umsóknum sem styðja við menningu og listir í hverfum. Þessi áhersla í takt við menningarstefnuna þar sem segir meðal annars að stöðugt skuli unnið að því að styrkja menningarstarf í öllum hverfum. Til stendur að þessar áherslur muni einnig birtast í viðburðahaldi á vegum borgarinnar þar sem einstök verkefni eða viðburðir verða færðir út fyrir miðborgarkjarnan, en einnig má nefna að Borgarbókasafnið hefur í hyggju að efla Gerðuberg enn frekar sem á önnum menningarhús og listasafn Reykjavíkur sem hyggst á árinu að auka vitund borgarbúa þau fjölmörgu útilistaverk sem prýða borgarlandið alla borg með ýmsum hætti. Yfirskriftin vísar einnig til þess að á sviðinu verður á árinu farið í markaðsátök til að kynna menningarstarf og stofnanir gagnvart borgarbúum sem á innlendum og erlendum gestum, ekki eingöngu með það markmiði að auka aðsókn heldur sömuleiðis hvetja fólk og ekki síður ferðamenn til að sækja einnig menningarstofnanir utan miðborgar. Í ferðamálum verður stefnt að því að ljúka vinnu við nýja stefnu í ferðamálum en sú sem fyrir var staðfest árið 2011 og rennur út árið 2020. Samhliða verður unnið að endurskipulagningu á höfuðborgarstofu en ljóst að umfang ferðaþjónustu og hlutverk borgarinnar í þeim efnum hefur gjörbreyst frá því höfuðborgarstofa var stofnuð árið 2002. Upplýsingamiðstöð ferðamanna hefur verið lögð niður í núverandi mynd sem kunnugt en jafnframt verður lögð áherslu á að ljúka viðburðastefnu fyrir borgina og í bígerð stefna fyrir safnbúðum með það að leiðarljós að efla sérstöðu og auka tekjur af safnbúðum menningarhúsa borgarinnar. Áfram verður unnið að rafvæðingu gestakors og standa vonir til að nýtt kort með nýju viðskiptamódeli líti dagsins ljós á árinu 2019. Markmiðið með kortinu að auka tekjur menningarstofnana en frekar með ferðamönnum. Í undirbúningi markaðsátak fyrir menningarstofnanir borgarinnar og hefur fjármagn til þess verið fundið með hagræðingu á MOF á næsta ári. Tilgangurinn meðal annars að auka vitund almennings þá fjölbreyttu menningu sem honum stendur til boða en leið sporna við minnkandi aðsókn og styrkja rekstrargrundvöll til lengri og skemmri tíma. Áfram verður unnið að undirbúningi nýs safns kennt við Nínu Tryggvadóttur en horft til staðsetningar í Hafnarhúsinu og eru viðræður í gangi milli Faxaflóahafna og skrifstofu eigna og atvinnuþróunar til undirbúnings því. Einnig verður áfram unnið með Borgarbókasafni til að metnaðarfullri framtíðarsýn sem birtist í niðurstöðum flugráðsins að Grófarhúsið verði útfært og hannað sem hús orðsins. Hjá listasafni Reykjavíkur verður sérstök áhersla lögð á að minna á gildi listar í almenningsrými og stendur til að aðgengi að upplýsingum útilistaverk verði stórbætt svo sem með útgáfu starfrænnar leiðsagnar. Hjá Borgarsögusafni verður eitt stærsta verkefnið að vinna að nýrri sýningu í aðalsæti 10 sem tengist landnámssýningu og mun hún spanna þróun borgarinnar frá þeim tíma til 20. aldarinnar. Hjá Reykjavík borgmyndaborg UNESCO verður áfram unnið að helstu verkefnum lestrakvatningu meðal annars í gegnum Sleipni og eitt af forgangsverkefnum tónlistarborgarinnar verður að stuðla frekari rannsóknum á íslenskum tónlistariðnaði sem nýtast mun verkefninu. Að lokum má nefna að tilstendur að efla ljósahátíð vetrarhátíðir en á hverju ári sækja 200.000 gestir hátíðir menningar og ferðamálasviðs. Sem sagt, ýmislegt spennandi að gerast inn á menningar- og ferðamálasviði en rammi sviðsins lítur svona út. Nú veit ég hvort að þetta sést en þarna sést hver ramminn var í fyrra, hvað hefur bæst við og hver hann á næsta ári 5 milljarðar sem eru fjárheimildir í heild og það í raun nettó, þetta eru alls 5,5 milljarðar en 500 milljónir í sértekjur. Skipting rekstrarins kemur fram á þessu kökuriti, mikið styrki á sviði menningarmála og þetta stærstu liðirnir Borgarleikhús og Harpa en líka fleiri þættir. Hér sjáum við áætlaða skiptingu þessara 5,5 milljarða á ýmsa liði í menningunni og skiptingu tekna. Þá erum við komin að skóla- og frístundasviði
En skóla- og frístundasvið langstærsta sviðið hjá borginni í framlögum talið. Leiðarljós skóla- og frístundasviðs eða SFS að öll börn og ungmenni í borginni kost á menntun og leik við sitt hæfi, þar sem ýtt undir sköpun og frumkvæði og byggt á styrkleikum, áhuga og færni hvers og eins. Þeim líður vel, fari stöðugt fram og þau öðlist uppeldi og menntun sem nýtist þeim í lífinu. Hlutverk SFS að veita börnum og ungmennum bestu mögulegu tækifæri til leiks, menntunar og frístundastarfs í samvinnu við fjölskyldur og nærsamfélagið og að vera framsækið fórustafl í skóla- og frístundastarfi. 4 megináherslur marka fjárhagsáætlun og frístundastefnu fjárhagsáætlun SFS fyrir 2019. Í fyrsta lagi innleiðing menntastefnu og frístundastefnu Reykjavíkur. Í öðru lagi bætt starfsumhverfi starfsfólks í leikskóla, grunnskóla og frístundastarfi. Í þriðja lagi að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla og í fjórða lagi hagkvæm innkaup. Viðbætur í fjárhagsramma sviðsins og í fjárfestingar og viðhaldsáætlun taka mið af þessum áherslum. Varðandi menntastefnuna að þá var auki fjármagn í þróunarsjóð 160 milljónir, þannig að þróunarsjóður stendur nú í 200 milljónum. Nýsköpunarsmiðja menntamála verður ný starfseining og kemur til út frá skipulagsbreytingum á aðalskrifstofu SFS, auk þess sem kennsluráðgjafar í upplýsingatækni falla undir eininguna. Launaáætlun nýsköpunarsmiðju inni í áætlun skrifstofu sviðsstjóra, þar sem ekki var hægt að stofna þá einingu í launaáætlunarkerfinu eftir að vinna við launaáætlun hófst. Áætlan verður færð til á viðeigandi númer þegar færi gefst og beinið því til ágætara oddvita að spara stór orð og ræður aukin kostnað á skrifstofu sviðsstjóra skóla- og frístundasviðs því að skýringin liggur í þessu. Tryggt að nemendur í grunnskólum hafi sömu möguleika á að nýta sér tölvu- og upplýsingatækni í skólastarfum í fjölgun tölva. Á þessu ári var séð til þess að allir kennarar hefðu tölvubúnað við hæfi og nú komið að nemendum með enn frekar aukningu en orðið hefur á fyrri árum. Unnið að breyting á úthlutun fjármagns til grunnskóla og í ríkara mæli verið tekið tillit til félagslegra þátta í hverju og einu skólahverfi og fjármagn til stuðnings taki í minna mæli mið af greiningum og meira af þörf fyrir þjónustu en nú Áætlunin gerir ráð fyrir að þessi breyting taki gildi við upphaf skólaársins 2019. Aðrar aðgerðir sem varða innleiðingu stefnunnar verða kostnaðarmetnar og forgangsraðaðar og mun niðurstaða vinnunnar liggja fyrir í mars 2019. Varðandi frístundastefnu og bætt starfsumhverfi í frístundastarfi að þá var samþykkt innleiðing á frístundastefnu í maí síðastliðinn og bætt starfsumhverfi frístundaþjónustu til ársins 2025. Samkvæmt fjárhagsáætlun 2019 eru samþykktar tillögur að fjárhæð 190 milljónir, meðal annars fjölgun fagmenntaðra í fullu starfi á frístundamiðstöðvum, aukið 10–12 ára starfs, aukinn stuðningur í félagsmiðstöðvarstarfi, aukinn undirbúningstími starfsfólks, námskeið, nýliðunarmóttaka og kynningarstarf. Sömu sögum má segja úr leikskólastarfi. Í maí var samþykktur viðauki í kjölfar samþykkta borgarráðs vegna aðgerða í leikskólamálum frá 22. mars 2018. Auknar fjárheimildir voru tæplega 300 milljónir. En hækkun fjárveitinga á ársgrundvelli verður miklu meiri, 567 milljónir króna og það vegna aukinna stöðugilda, það er aukinna mönnunar vegna 4 og 5 ára barna 200 milljónir, aukins undirbúningstíma upp á 137 milljónir, sumarstörf í leikskólum upp á 59 milljónir, heimild til niðurfellingar gjalda milli jól og nýárs 6,8 milljónir, heildarúttekt á launakostnaði 15,7 milljónir, mentor og handleiðslu upp á 4,6 milljónir, kynningar og ráðningar átak upp á 27 milljónir, heilsuefling og liðsheildarvinnu upp á 25 milljónir og aukinna framlaga til sjálfstætt starfandi leikskóla upp á 86 milljónir. Brúum bilið, þar starfandi starfshópur sem að skila útfærðum tillögum en í framkvæmdaáætluninni gert ráð fyrir fjölgun leikskóladeilda þar sem biðlistar eru til staðar, fjölgun ungbarnadeilda og nýjum leikskólum. Það var líka verið samþykktar aðgerðir til að efla dagforeldrakerfið en brúum bilið sér stað bæði inn í rekstrarkostnaði
skóla- og frístundasviðs og ekki síður í fjárfestingaáætlun. Allt hangir þetta saman. Fjórði þátturinn hagkvæm innkaup. Í ljósi góðs árangurs í útboði á námsgögnum vegna grunnskólanema haustið 2018 leggur sviðið áherslu á að útfæra verklag í svipari mynd. Ég kem að því. Á fleiri sviðum og það er reiknað með 100 til 150 milljóna hagræðingu á sviðinu af þessum sökum. Ef við skoðum heildarfjárhagsramma fyrir sviðið í heild þá birtist það á þessari mynd að þetta eru tæpir 50 milljarðar sem sviðið hefur til ráðstöfunar á næsta ári, þannig að umfangið er umtalsvert. Þetta skiptist niður í grunnskóla sem eru með tæplega 30 milljarða, leikskóla sem eru með 15 milljarða og frístund sem eru með tæpa 4 milljarða. Það væri hægt að verja löngum tíma við að rekja sig eftir þessu og ef það eru spurningar hvað varðar einstaka þætti að þá er það sjálfsagt, en ég bendi á í greinargerð með fjárhagsáætlun er gerð glögg grein fyrir hvernig þetta skiptist á yfirstjórn, listaskóla, sjálfstætt starfandi skóla og húsnæðisþáttinn eða leiguna. Og síðan er mjög auðvelt að rekja sig frá því hver ramminn var á síðasta ári og hvað hefur bæst við vegna allra þeirra verkefni, ekki síst varðandi starfsumhverfi starfsfólk sem hafa verið að bætast við á þessu ári í kjölfar sameiginlegrar vinnu með viðkomandi stéttarfélögum, og ég vil nota tækifærið og þakka öllum sem hafa komið að þessari miklu vinnu sem hefur styrkt okkur mjög í að forgangsraða þessum verkefnum og ekki síður vinnunni við mótun menntastefnu, því að það fjöldi þeirra einstaklingar hleypur einfaldlega á þúsundum sem hafa komið að því, og menntastefnan er væntanleg til kasta borgarstjórnar, ég vil á næsta fundi með viðkomu í umfjöllun borgarráðs í þessari viku. Þá ætla ég að víkja að umhverfis- og skipulagssviði sem eru auðvitað gríðarlega umfangsmikið og mikilvægt einnig og ekki síður, og auðvitað í borg sem að ætla sér að ná árangri og vera í forystu í grænum málum. Aðalskipulag Reykjavíkur er rauði þráðurinn sem að vefur sig inn í allt starf sviðsins og er leiðarljós í allri uppbyggingu í borginni. Við erum í raun á miklum uppskerutímum þegar aðalskipulagið er annars vegar. Við sjáum það í raun birtast í uppbyggingunni sem að er að verða veruleika fyrir augum okkar, en í Reykjavík stendur nú yfir mesta uppbyggingarskeið og endurnýjunarskeið í sögu borgarinnar. Á fyrstu 8 mánuðum ársins voru samþykkt byggingaráform sem jafngilda rúmlega 2 skólahverfum og aldrei áður hefur slíkur fjöldi byggingar verið samþykktur frá því að við fórum að telja þetta og í raun frá því að borgin fór að þróast. Húsnæðismálin verða áfram í brennidepli með tilheyrandi forgangsröðun uppbyggingarsvæði og breytinga á aðalskipulagi. Við förum ekki í heildarendurskoðun aðalskipulagi, en það eru fyrirhugaðar breytingar sem eru nátengdar uppbyggingu borgarlínu og styrkingu þróunarásanna í borginni. En það er mikil húsnæðisuppbygging áætluð í tengslum við borgarlínu, líkt og á Ártúnshöfða við Elliðavog, en einnig má nefna skipulag nýrra byggðar í Skerjafirði, Gufunesi og endurskipulagningu Kringlusvæðis, svo dæmi séu nefnd. Á dagskrá er áframhaldi áætlunargerðar vegna framfylgdar húsnæðisstefnu og uppbyggingaráætlunar íbúðar- og atvinnuhúsnæði í borginni. Þá eru í vinnslu 2 breytingar sem snerta iðnaðar- og athafnasvæði borgarinnar á Álfsnesi, Esjumelum og Hólmsheiði, en það er auðvitað mikilvægt að atvinnulíf hafi svigrúm til þess að færa sig og þróast þegar við erum að þróa borginni af svona miklum þrótti. En alla borgar er unnið að því að draga
úr umferð, auka hlutfall gangandi, hjólandi og almenningssamgangna í ferðum fólks, breyta ferðavenjum sem sagt. Þannig að borgin geti vaxið, dafnað og íbúum og störfum fjölgað án þess að bílaumferð aukist í sama hlutfalli. Sérstaklega verður unnið með varanlegar göngugötur og hönnun göturýmis og torga í borginni. Unnið verður samkvæmt loftslagsstefnu borgarinnar og borgin stefnir ótrúlega að því að vera kolefnishlutlaus árið 2040 og öll okkar stefnumótun og ákvarðanataka verður að miða að því marki. Líffræðilegu fjölbreytileiki, trjáræktarstefna, grænanetið og blágræna ofanslausnir eru mikilvægir þættir í að gera borgina grænni og þó að rúm 20 ár séu þar til að við ætlum okkur að vera orðin kolefnishlutlaus, þá þurfa allar ákvarðanir dagsins í dag að taka mið af því og kannski eru ákvarðanir sem við tökum núna 20 árum áður, jafnvel ennþá mikilvægari en þær sem við tökum þegar nær dregur, ef og að því að við ætlum að ná þessu markmiði. Að lokum varðandi umhverfis- og skipulagssviðið að þá getur maður ekki orðabundist og nánast undrast það þegar maður sér þennan aragrúa metnaðarfullra verkefna koma inn á borð til samþykktar hjá umhverfis- og skipulagsráði og borgarráði eða birtast í raunveruleikunum við götur, torg og á grænum svæðum hvað við búum að gríðarlega öflugu starfsfólki á umhverfis- og skipulagssviði með einstaka fagþekkingu í þeim málaflokkum sem sviðið sinnir, einstaka elju, þolinmæði og í raun sprengikraft til þess að takast á við það gríðarlega verkefni sem við höfum verið að glíma við og munum takast á við, en þetta auðvitað gríðarlega spennandi og í raun það fyrir okkur öll sem koma að þróun borgarinnar á þessum tímapunkti forréttindi að fá að taka þátt og koma að ákvörðunum sem að skipta svona miklu máli fyrir svona marga og munu auðvitað búa með okkur varanlega til lengri tíma. Því að saman gerum við borgin okkar einfaldlega ennþá betri. Til þess að afreka þetta allt saman að þá umhverfis- og skipulagssvið með 10 milljarða inn í sínum ramma. Það bættust við 808 milljónir inn í ramman frá því í fyrra, en það ekki hægt að sleppa þessu á þess að nefna það að þó að það kom ekki beinlínis út í bókhaldi umhverfis- og skipulagssviðs, að þá þegar við erum að sjá þessar mettekjur á þessu ári með sölu lóða og byggingaréttar og síðast ári, þá eru þær tekjur auðvitað að stofni til að verða til í gegnum breytingar og skipulagi og það einmitt þess vegna sem við færum oft deiliskipulag og færum það síðan gjaldfærða í rekstrinum þegar að við seljum lóðirnar og verðmætin sem verða til með samþykktu skipulagi. En einhverju hafa verið að spyrja sig hvers vegna þannig á málum haldið. En ef við horfum á rekstraryfirlit umhverfis- og skipulagssviðs þá mjög auðvelt að glöggva sig á því í greinargerð með fjárhagsáætlun. Við höfum í raun alls ekki haldið í við vöxtinn í fjárfestingum, skipulagi og verkefnum með mannahaldi og í sumum tilvikum hefðum við viljað ráða fleiri en ekki fengið fleira fólk. Og auðvitað verður að hafa okkur jafnvægi milli fjölda þeirra verkefna sem unnin eru og þess álags sem að starfsfólk okkar vinnur undir. Hluti af verkefnum umhverfissviðs greiddur af eignasjóði, bæði gjaldfærsla eða eignfærsla á deiliskipulagi dæmi þar en líka ákveðin hluti af framkvæmdadeildinni. Og ég hvet borgarfulltrúa til að glöggva sig á þessu í framsetningu fjárhagsáætlunar. Ekki alveg áreiðanlegt og einfalt við fyrstu sýn, en það verður haldinn sérstakur kynningafundur milli umræðna með aðkomu fjármáladeildar, þar sem hægt að spyrja út í tæknilega atriði og glöggva sig á öllum krókum og kimum í þessari áætlun. Þarna kemur sendi inn, koma heimarnir saman, aðalsjóður, eignasjóður í gegnum þessi verkefni eins og áætlunin ber með sér. En ágætu forseti, kæru borgarfulltrúar, þá erum við komin að velferðarsviði. Fjárhagsrammi velferðarsviðs árið 2019 byggir á frumvarpi ársins
2018 viðaukum og áherslum velferðarráðs í formi nýrra verkefna. Gert ráð fyrir að gjaldskrártekjur aukist í samræmi við verðlagsforsendur 2,9%. Skuldbindingar í samningum við þriðja aðila eru bættar í samræmi við hækkun á vísitölu neysluverðs. Kjarasamningar verða auðvitað lausir gagnvart starfsfólki velferðarsviðsins og annarra sviða á árinu 2019 og gert ráð fyrir því að fjárheimildir sviðsins verði endurskoðað þegar þeir liggja fyrir. Viðbætur ramma sviðsins fyrir árið 2019 vegna nýrra og áframhaldi verkefna eru umtalsverðar eða 2,1 milljarður. Uppbyggingi sértækum búsetuúrræðum fyrir fatlað fólk heldur áfram á árinu 2019 í samræmi með uppbyggingaráætlun Reykjavíkurborgar sem samþykkt var í borgarstjórn á árinu 2017 í tengslum við húsnæðisáætlun. Viðbætur í fjárhagsramma á næsta ár út af þessu eru 482 milljónir króna. Einnig gert ráð fyrir 33 milljónum króna vegna niðurlagningar herbergjasambýla í samræmi við áætlun velferðarsviðs til næstu 10 ára. Fjármagn vegna uppbyggingar og nýliðunar í vinnumiðaðri stoðþjónustu fyrir fatlað fólk hækkar 103,8 milljónir króna. Lögð áhersla á samfellda þjónustukeðju í þjónustu við fatlað fólk þannig að ekki komi rof í nauðsynlega þjónustu við ákveðin tímamót, svo sem útskrift úr framhaldsskóla. Þannig gert ráð fyrir að fjölga rýmum í vinnumiðaðri stoðþjónustu vegna uppbyggingar og nýliðunar. Þörf á að styrkja næturvaktir í íbúðakjörnum sviðsins, sér í lagi þar sem börn dvelja, rýna þar vaktarskipulag og hlutfall fagmenntaðra en viðbótar fjármagn að fjárhæð 137 milljónir króna fékkst í ramma 2019 þessa vegna. Stofnað að vera annar liðsauki sem færanleg búsetuþjónusta við fatlaða einstaklinga með óvenjulega stuðningsþarfir sem ekki geta nýtt sér fyrirkomulega hefðbundins íbúðakjarna og nemur fjárheimildir vegna þessa metnaðarfulla verkefnis 268 milljónum króna. Fjárheimild vegna ferðaþjónustu fatlaðs fólks var hækkuð 41 milljón en samningurinn sameiginlega akstursþjónustu á höfuðborgarsvæðinu rennur út eftir rúmt ár og unnið að endurnýjun hans. Kjarabætur vegna MPA, beingreiðslusamninga og verðbætur samninga hafa verið bættar í samvinnu við laun og verðlagsforsendur. Stefnt á opnun skammtímadvalar á grundvelli laga málefni fatlaðs fólks fyrir börn með alvarlega þroska- og geðraskanir. Á undanförnum árum hefur velferðarsvið keypt þjónustu að þriðja aðila vegna búsetu nokkra barna og ungmenna með alvarlega þroska- og geðraskanir en hafa brýnt að hefja uppbyggingu heimilis fyrir þennan hóp barna og ungmenna, auk skammtímadvalar til að koma til móts við þjónustuþarfir og auka sérhæfingu og þekkingu í málaflokknum. Breyting verður gerð á húsnæðisúrræði fyrir karlmenn með fíkn og geðvanda og starfsemin færð úr herbergjasambýli í íbúðakjarna og opnað verður sambærilegt úrræði fyrir konur með fíkn og geðvanda en slíkt úrræði ekki til. Fjármagn var aukið 52 milljónir króna til heimaþjónustu vegna fjölgunar aldraðra í samræmi við spá Hagstofu Íslands þróun mannfjölda á Íslandi á árinu 2019 til 2023. Fjármagn vegna langtímaveikinda var bætt sem nemur 85 milljónum en engin fjárveitingar á sviðinu vegna langtímaveikinda utan búsetuúrræða. Fjárhagsaðstoð sérstakur húsnæðisstuðningur bundinn liður og gerir áætlun 2019 ráð fyrir útgjöldum að fjárhæð 3 milljarðar króna. Áætlun fjárhagsaðstoð gerir ráð fyrir 2,1 milljarðar króna og sérstakum búsetustuðningi áætlaðar 958 milljarðar króna. Til frekari glöggunar þá skiptist reksturinn svona í alls tæpar 30 milljarðar króna. Skipting fjármagns eftir starfseiningum í greinargerð, í þar til gerðum kökuritum og eftir þjónustuþáttum einnig. Við sjáum þegar við skoðum þróun ramma að við höfum verið að bæta verulega í velferðarmálin ár frá ári. Auðvitað hluta af þessu launahækkanir en það sem mjög áberandi núna eru ný verkefni, nýir þjónustuþættir og ég á ekki von á öðru en að velferðarráð gangi mjög vasklega í þessi verkefni en verð eiginlega að lýsa því yfir að ég kalla í raun sviðið gott ef það nær að framkvæma þetta allt saman. Ég held að það þurfi þarna bæði mannaúrræðin og hrinda þeim vel og faglega af stað. Þetta byggir hins vegar ofsalega skýrri sýn, ofsalega mótaðri hugsun að gera betur
á sviðum þar sem við erum öll búin að vera í mikilli umræðu hvar vantar á í sérstökum búsetustuðningi, í aukinni framþróun í þjónustu við fatlað fólk, í nýjum búsetuúrræðum og þjónustu við jaðarhópa, hópa sem að hluta til hefur ekki verið nægilega vel eða mikið sinnt þar sem vandinn að aukast, en ég get ekki látið hjá líðast að nefna það þar sem Reykjavíkurborg ein út á akrinum að sinna fólki í erfiðri stöðu. Og ég vona að leið og ég vona að okkur takist að hrinda öllum þessum sterku og frábæra velferðarverkefnum úr vör á næstu ári, enda eru þau full fjármögnuð inn í fjárhagsáætlun, að þá muni aðrir taka sér taki og koma í þetta með okkur. Standa sína plikt og sína vakt og axla sinn hluta af byrðunum í öflugri velferðarþjónustu við fólkið á höfuðborgarsvæðinu og raunar á landinu öllu. Til að glöggva sig á því hvernig ramminn að breytast og þessi 2 milljarðar að bætast við, að þá hér samantekið yfirlit inn yfir það sem ég hvet borgarfulltrúa til að kynna sér til að glöggva sig betur á þessu. En velferðarsviði sem sýnir framúrskarandi vinnu og störf á öllum sviðum fylgja góðar óskir og hér borgarstjórn og ég veit að ég mæli þar fyrir munn allra. Þá erum við komin að skrifstofu miðlægrar stjórnsýslu. Miðlæga stjórnsýslan fer með forystu hlutverk í stjórnsýslu og þjónustu Reykjavíkurborgar. Hennar hlutverk meðal annars að fylgja eftir stefnumörkun með upplýsingamiðlun og þjónustu við fagsvið borgarinnar, auk þess að halda uppi eftirliti með því að framkvæmd sé í samræmi við markaða stefnu og fjárhagslegar heimildir. Miðlægri stjórnsýslu ber einnig að greiða fyrir lýðræðislegum stjórnarháttum með því að styrkja gagnvirkt upplýsingaflæði milli stjórnenda, sviða, stofnana borgarinnar, íbúa, kjörinna fulltrúa og annarra aðila. Miðlæg stjórnsýsla skiptist upp í 5 skrifstofur sem heyra undir borgarritara, auk þess sem skrifstofa borgarstjórnar, skrifstofa borgarlögmanns, innri endurskoðun og umboðsmaður borgarbúa eru hluti af henni. Verkefni miðlægrar stjórnsýslu eðli málsins samkvæmt afar fjölbreytt og snúa að miklu leyti inn á við að margháttaðri innri stjórnsýslu og þjónustu á sviði fjármála, mannauðsmála, upplýsingatækni, skjalamál og svo mætti lengi telja. Það eru það bil 278 starfsmenn sem tilheyra miðlægri stjórnsýslu. Flestir eru þeirra fjármálaskrifstofu og skrifstofu þjónustu og reksturs. Engar breytingar eru fyrirhugaðar á fjölda starfsmanna í miðlægri stjórnsýslu samkvæmt áætlun næsta árs. Þau 2 stöðugildi sem bætast við skrifstofu þjónustu og reksturs vegna innleiðingar og þjónustustefnu hafa ekki áhrif í ljósi þess að fækka mun í upplýsingatæknideild vegna útvistunar verkefna. En rammi miðlægrar stjórnsýslu eftirfarandi. Þar rekstrarniðurstaðan 3,8 milljarðar. Tekjurnar eru 2 milljarðar, þannig að brúttó þetta 5,8 milljarðar. Skiptingin sem hér segir, en það auðvelt að renna á hálu svelli samanburðar milli ára þegar miðlæg stjórnsýsla annars vegar, því að inn á liðum í sameiginlegu kostnaði ýmis kostnaði sem færist yfir á sviðin, bæði launagreiðslur í tengslum við kjarasamninga sem síðan úthlutað á sviðin og ýmsar aðrar greiðslur sem eru þar. Þar til dæmis áætlað fyrir liðnum kosningar og án þess að það tengist viðhorfum til ríkisstjórnar til eða frá, þá skulum við vona að svo áætlun að ekki verið alþingiskosningar á næsta ári haldist, allavega svona fjárhagslega fyrir borgina. En það hafa verið árlegar alþingiskosningar í allmörg ár sem hafa komið inn á fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, stundum hefur verið rætt í þessum sal og í borgarráðum kostnað við skrifstofu borgarstjóra og borgarritara. Því hefur meira sé að verið haldið fram að kostnaði vegna þeirra verkefna sem þar eru hafi 5-faldast á 9 árum úr 150 milljónum í 850 milljónir árið 2017. Það út í hött. Til að halda því til haga þá
það að ræða að kostnaður við eiginlega skrifstofu borgarstjóra og borgarritara frá 2008 hafi hækkað 14% frá 2008. Á sama tíma hefur launavíslan verið færð yfir á fjármálaskrifstofu, íbúalýðræðismál, miðborgarmál, upplýsingamál, stjórnkerfis- og lýðræðisráð, heilsuefling, stytting vinnuvikuna, lýðheilsumál, áhættugreining og svo framvegis hafa hins vegar bæst við sem verkefni skrifstofunar en þessi verkefni voru vistuð annars staðar. Mæli ég með því að þetta sé rætt, það sjálfsagt að ræða þetta og það sjálfsagt að hafa uppi gagnrýna umræðu stórt og smátt í fjármálum borgarinnar, en við skulum bera þetta saman á sambærilegum grunni þannig að það verði þá eitthvað vit í umræðunni. Og mér langar bara til að bregða upp hérna stuttum samanburði og þannig að fólk átti sig á því að núna eru einfaldlega fjölmargir fleiri kostnaðarstaðir sem falla undir þessa skrifstofu og einn af þeim er einmitt skrifstofa borgarstjóra sem heyrir áfram undir þetta. Þannig á í þeim gögnum sem eru lögð fram vera hægt að rekja sig áfram í þessum samanburði þannig að við þurfum ekki að skella þessari plötu oftar hér á fóninn, allavega á þess að taka mið af þessum staðreyndum. En virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar, áður en ég vind mínu kvæði kross og fyrir að fjalla fyrirtæki í B-hluta, þá get ég ekki orða bundist en að fá að þakka starfsfólki í miðlægri stjórnsýslu, ekki síður en starfsfólki á fagsviðum fyrir ekki bara undirbúning fjárhagsáætlunar, heldur að takast á hendur verkefnin á undanförnum misserum og árum við að í raun umbylta stjórnsýslu borgarinnar og færa til nútímalegra horfs. Allir sem hafa fylgst með umræðunni innleiðingu og persónuverndarlöggjöf, gegnsæi, bókhaldi sem komið á netið, myndrænni framsetningu á fjárhagsáætlunum og svo framvegis. Allir í þessari miklu skýrari og gegnsæju skýrslugerð í tengslum við stórt og smátt í borginni áttast á því að það verið unnin þrekvirki inn á við en líka í upplýsingamiðlun fyrir borgarbúa í því að þróa faglega og öfluga stjórnsýslu borgarinnar en ekki síður út á við í lýðræðisverkefnum, kosningunum hverfi mitt, betri Reykjavík og svo framvegis. Þar sem að miðlæg stjórnsýsla kemur mjög víða við sögu. Í miðlægri stjórnsýslu hefur verið hagrætt og sparað umtalsvert á undanförnum árum, þannig að eftir hefur verið tekið þrátt fyrir þessa miklu fjölgun verkefna og vil ég þakka fyrir það sem að hefur sannarlega verið vel gert í því efni. En þá er ég komin að fyrirtækjum í B-hluta, búin að fara yfir A-hlutan. En það sem eftir stendur er þá í þessari ræðu er þá B-hlutin, fjárfestingaáætlunin, 5 ára áætlunin og fjárfestingin í heild sinni. Í B-hluta samstæðunar eru fyrirtæki sem eru að hálfu eða meirihluta til í eigu Reykjavíkurborgar. Ég vil byrja á því að þakka stjórnendum og starfsmönnum þeirra ómetanlega starfi í þágu borgarbúa og þeirra hluti í undirbúningi þessara áætlunargerðar. Ég ætla að reyna að hafa þetta stutt og knappt. Það er hægt að spyrja og þá förum við ítarlegar yfir einstaka þætti í seinni umræðu og starfsfólk fjármálaskrifstofu ætlar að vera með innan handar við að taka niður spurningarnar sem koma fram hér í oddvitaumræðum. Þannig að við reynum að missa ekki niður neina spurningar eða bolta. Faxaflóahafnir eru traust fyrirtæki í eigu borgarinnar og hér við eina höfn á landinu sem er rekin í hagnaði. Á næsta ári gerum við ráð fyrir 861 milljón krónu í hagnað, fjárfestingum sem nema 2,3 milljarði. Það er ekki gert ráð fyrir lántökum heldur að rekstur standi undir fjárfestingum. Helstu verkefnin eru framkvæmdir við Kleppsbakka í Sundahöfn, dýpkun á Viðeyjarsundi, aðstaða fyrir farþega við Ægisgarð og loks endurnýjun á aðalhafnargarðinum á Akranesi.
Félagsbústaðir áætla 737 milljónir króna hagnað á árinu 2019 en áætlað afkoma fyrir fjármagnsliða og matsbreytingu 1,9 milljarðar. Gert ráð fyrir fjárfestingum upp á 4,4 milljarða og ný langtímalán verði tekin upp á 4,4. Þegar þessar færslur eru teknar frá þá reksturinn í járnum og við viljum halda honum þannig. Reksturinn fyrst og fremst hefur það markmið að vera með ódýra sanngjarna leigu og það að fjölga íbúðum, félagslegum íbúðum. Það mikil fjölgun félagslegra íbúða framundan eins og undanfarin ár í Reykjavík og mættu önnur sveitarfélög taka sér það til fyrirmyndar. Orkuveita Reykjavíkur, þar áætluð rekstrarniðurstaða árið 2019 8,9 milljarðar. Fjárfestingar í varanlegu rekstrarfjármunum eru miklar, 18 milljarðar, en áætlaðar lántökur 14,9 milljarðar á árinu. Veltufé frá rekstri áætlað 21,6 milljarðar og afborgun langtímalána áætluð 17,3 milljarðar. Orkuveita Reykjavíkur sameignarfyrirtæki og langstærsta fyrirtæki í B-hluta samstæðunnar og með stærstu fyrirtæki landsins. Fyrirtæki móðurfyrirtæki í fyrirtækjasamstæðu þar sem skilið milli sérleyfis og samkeppnishlutastarfseminnar og helstu fjárfestingar félagsins eru vegna snjallmælavæðingar, styrkingar rafdreifikerfisins þannig að það styðji við orkuskipti í samgöngum, frekari forðaöflun fyrir hitaveitu og endurnýjun á aðveituæð, hitaveitu Akranes og Borgarnes. Slökkvilið höfuðborgarsvæðisins áætlaðar 41 milljón í afgang á næsta ári. Gert ráð fyrir fjárfestingum upp á 492 milljónir og engar lántökur. Það aðallega vegna nýrra slökkubifreiða en svo stefnt að byggingu nýrra slökkvistöðvar. Einnig stefnt að kaupa 4 nýjar slökkubifreiðar og það 100 milljónir króna hver bifreið. Sorpa líka í miklum fjárfestingarham. Sorpa áætlar 327 milljón króna rekstrarafgang á næsta ári. Meginverkefni og stærsta einstaka fjárfestingin bygging gas- og jarðgerðarstöðvar í Álfsnesi. Strætó gerir ráð fyrir að hafa reksturinn í járnum, skila 10 milljón króna afgangi og gerir ráð fyrir að framlög Reykjavíkurborgar verði 2,4 milljarðar á næsta ári. Gert ráð fyrir 300 milljón króna fjárfestingum í nýjum vögnum og 200 milljón krónum í nýju greiðslukerfi. Þetta var stutt mál yfir stór fyrirtæki og það svolítið magnað að bera saman styrk og stærð Reykjavíkurborgar miðað við til dæmis félög sem skráð eru í Kauphöll. Okkur taldist til á síðasta ári að eigið fé Reykjavíkurborgar og samstæðu hennar væri jafn mikið og samanlagt eigið fé 7 stærstu fyrirtækjanna í Kauphöllinni. Það breytist eitthvað með sameiningu Icelandair og WOW en þetta einfaldlega undirstrikar sterka fjárhagsstöðu og styrk borgarinnar og fyrirtækja hennar. En forseti, ágætu borgarfulltrúar, fjárfestingar hafa sjaldan verið eins miklar hjá borginni og einmitt nú. Fjárfestingar áætlun A-hluta nemur rúmum 18 milljörðum á næsta ári en helstu verkefnin eru malbyggun gatna, borgarlína, nýir grunnskólar, Úlfarsórdalur og önnur íþróttamannvirki í austurhluta borgarinnar, auk göngu- og hjólastíga, nýrra hleðslustöðva og LED-væðingu ljósastöðra. Fjárfestingaáætlunin í heild sinni lítur svona út og skiptist í megindráttum í fasteignir og stofnkostnað sem taka til sín 7,7 milljarða á næsta ári en 31 milljarð á næstu 5 árum. Aðrar fjárfestingar sem eru 2 milljarðar á næsta ári en 9 milljarðar á næstu 5 árum og gatna- og umhverfisframkvæmdir sem eru 9 milljarðar á næsta ári en 35 milljarðar á næstu 5 árum. Fasteignir og stofnbúnaður skiptist svona á milli fagsviða og ef við skoðum þau aðeins þá helstu tíðindin á menningar- og ferðamálasviði nýtt safn Nínu Tryggvadóttur sem verður komið fyrir í Hafnarhúsinu. Þetta fyrst og fremst frumáætlun þá eftir að hanna og kaupa og gera allt en stærðargráðan sýnd þarna
sem vísbending. Menningarmiðstöðin í Úlfarsárdal auðvitað stórt verkefni líka á þessu sviði. Á skóla- og frístundarsviði að þá eru stór verkefni í endurbyggingu skólalóða. Það verður sérstakt átak á leikskólalóðum á næsta ári. Við erum með stór verkefni í Úlfarsárdal varðandi leik- og grunnskólan sem eru að klárast á fyrri hluta þessa tímabils. En gerum síðan ráð fyrir að fara í nýja grunnskóla á seinni hluta tímabilsins og setja alltaf 5 milljörðum í þá. Munum líklega eitthvað þurfa að byggja við núverandi skóla og bíðum eftir tillögugerð í því efni. En meðal stórra tíðinda á skóla- og frístundarsviði að þá eru 5 milljarðar sem eru áætlaðar í verkefni í nýjum leikskóladeildum og nýjum leikskólum sem tengjast verkefnum Brúum bilið á 5 ára áætlun í fjárfestingu. Og sú glæra verður reyndar fallið hérna niður, en ég biðst velvirðingar á því, en í pakkanum sem að borgarfulltrúar hafa aðgengilegan. Á íþrótt- og tómstundarsviði eru stór verkefni. Fyrsta lagi skíðasvæði á Bláfjöllum. Þar í 5 ára áætlun komin þessi mikla uppbyggingar áætlun. Við erum að klára handbolta- og körfuboltahús í Grái núna á þessu hausti. Síðan kemur inn gríðarstort verkefni upp í Úlfarsárdal sem eru íþróttamannvirki Fram og ný sundlaug. Þetta alls tæpir 5 milljarðar á 5 ára áætlun. Við gerum ráð fyrir að fara bæði í knatthús, parketthús og síðan fimleikahús upp í Breiðholti á grundvelli samnings við ÍR, og þetta eru líka stóri liðir í fjárfestingaráætluninni ásamt fræðsluhúsi fjölskyldu og húsdýragarðsins. Velferðarsvið leynir á sér. Þarna eru fjárveitingar sem tengjast hjúkrunarheimilum. Það eru að mestu leyti teknar samt út fyrir sviga því að við erum bara með 15% af hjúkrunarheimilaframkvæmdunum og félagsbústaðir reisa alla búsetukjarnana sem eru á velferðarsviði. Þannig að það fer í gegnum efnahagsreikningi þar en ekki í gegnum þessa fjárfestingaráætlun. Þannig að það ekki nema hluti verkefnina á velferðarsviði sem kemur inn í þennan hluta fjárfestingaráætlunarinnar, hluti fer í gegnum B-hlutan. Ef við tökum ýmsar fasteignir þá erum við að klára Hverfisbækistöð út á Granda. Við gerum ráð fyrir að huga að málefnum toppstöðarinnar og undirbúa nýja samgöngumiðstöð á BSI-reitnum á næstu árum. Við erum líka að fjárfesta í bílakjöllurum og síðan eru svona samtölur varðandi stofnkostnað fasteigna. Stærstu verkefnin eru þá Grófarhús, Hafnarhús með listasafni Nínu Tryggvadóttur, Úlfarsárdalur gríðarlega stór, nýjar grunnskólar, nýjar leikskóladeildir með 5 milljarða eins og áður sagði. Skíðasvæðin taka mikið til sín á 5 ára áætlun, fjölskyldu- og húsdýragarðurinn einnig, mannvirki í Mjódd og hjúkrunarheimili við Sléttuveg. Þetta voru fasteignirnar. Ef við förum í göturnar þá eru þar líka umtalsverð verkefni. Þar eru auðvitað þjóðvegir og samstarfsverkefni með vegagerðinni af ýmsu tagi. Þar á meðal brú yfir Fossvog, bústaðavegur í tengslum við lóðaúthlutun fyrir atvinnuhúsnæði þar, ýmsar framkvæmdir með vegagerðinni og miðlæg umferðarstýring. Nýbyggingarhverfin eru gríðarlega mörg. Þetta eru ný hverfi og þéttingaverkefni. Þarna eru mjög háar fjárhæðir, til dæmis í tengslum við Vogabyggðina, Úlfarsárdalinn og Ártúnshöfðann, en auðvitað líka Norðlingaholt og Úlfarsárdal. Þetta kemst ekki einu sinni fyrir á einni glæru vegna þess að þarna eru líka stór verkefni eins og Kirkjusandur
og Gufunesið, Skerjafjörður að koma inn og Bryggjukverfið, Reynisarsás, Hlíðafótur, fjölda nýbyggingahverfa sem að þarf að styðja við með fjárfestingu, enda þetta alls 2,5 milljarður bara á næsta ári og alls tæpir 10 milljarðar á næsta 5 ára tímabili. Þá er ótalin miðborgin, það eru mjög mörg fjárfestingarverkefni í miðborginni, það er verið að klára á næstu 2-3 árum gríðarlega mörg stór uppbyggingarverkefni í miðborginni, 500 íbúðir niður með Hverfisgötu og niður að Hafnartorgi. Hafnartorgi sjálft, norðan Geirsgötu síðan, við þurfum að klára miðbakkann í tengslum við það og þannig má áfram telja að þarf að auka umferðaröryggi niður við Sæbraut þar sem að mannmergðin streymir út af Sólfari og þetta verður mjög áberandi á næsta ári. Aðrar framkvæmdir, umhverfis og aðgengismál eru líka mjög miklar. Þar undir fellur hjólreiðaáætlunin, grænusvæðin, gönguleiðirnar og fjölmörg önnur verkefni sem eru tæpir 2 milljarðar á ári, næstu árin, gríðarlegu metnaður þarna mjög víða borgina og ég vek athygli á því að í fjárfestingaáætluninni núna þá sjáum við miklar fjárfestingar í hverfiskjörnum alla borg. Í Laugardalnum, í Breiðholtinu, tengslum auðvitað við Egilshöll og víðar erum við að fjárfesta í þessum hverfiskjörnum þar sem þeir eru sumir úr sér gengnir og munum halda því áfram. Við erum líka að fjárfesta í umferðaröryggi og því sem að við köllum því svona yfirlætislausa nafni ýmsar framkvæmdir. Þar af til dæmis 5 milljarðar í borgarlínu, en líka fjölmargt annað sem að horfi til framfara og malbiksátakið þar á meðal. Gríðarlegir fjármunir sem hafa farið í endurnýjun á malbiki, bara í þessari 5 ára áætlun þetta yfir 5 milljarðar, með öllu átakinu frá 2016 þetta líklega nær 8 milljörðum og gleymist stundum í umræðu Grensásvegi eða aðrar einstakar framkvæmdir sem kosta kannski kringum 200 milljónir, að hver og einn gatnaframkvæmd í þessu malbiksátaki fljótt að fara upp í svipaðar upphæðir. Enda var stærsti kostnaðarliðurinn við Grensásvegi líklega endurnýjun á malbiki. Nóg það. Hér þá borgarlínulínan í fjárfestingaráætluninni með 5 milljarða. Þetta eru auðvitað bara hlutir Reykjavíkurborgar. Á móti þessu kæmi þá hlutur ríkisins. Þannig að við ímyndum okkur að Reykjavíkurborg sem 2/3, þá hægt á þessu 5 ára tímabili að fjármagna 16 milljarða innan marka Reykjavíkur, af þeim kannski 32 milljörðum sem reiknað með í fyrsta áfanga að koma á fyrstu 2 áætlunartímabilinum ef við reiknum með því að 10 milljarðar verði í öðrum sveitarfélögum á næstu 10 árum. Þannig að við erum að sýna þarna að við getum þetta, en við höfum líka sagt að ef það þarf til að Reykjavíkurborg fari í þetta verkefni og greiðslur ríkisins komi inn jafnt og þétt með öruggum hætti með samningum á lengri tíma, þá erum við alveg til í að leggja út fyrir þessu. Til þess að sjá þetta verða veruleika, til þess að fá þær umbætur sem að fyrir vikið munu verða í umferðinni eins hratt og kostur jafnvel þó að ríkið vilji haga greiðslum sínum einhvern veginn öðruvísi. Ef við förum á sama hátum með fasteignar yfir fjárfregustu verkefnin í stofnkostnaði gatna, þá þetta ýmsar framkvæmdir með vegagerðinni og brúin yfir Fossvog. Þetta eru nýbyggingahverfin, stærst Úlfarsárdalurinn, Vogabyggð, Elliðavogur og Ártúnshöfði. Þetta eru göngu- og hjólastígar og götulýsing, LED-væðingin sem ég nefndi reyndar ekki áðan. Þetta eru umferðaröryggismálin og malbyggið og borgarlínan. Stóru verkefnin eru sem 20 milljarðar. Bara þau sem hér eru talin af þessari heild.
Nú svo eru ýmsar aðrar fjárfestingar í áhöldum, tæki, hugbúnaði, tækjum bílastæðasjóðs, löndum, lóðum og skipulagssegnum, ýmsar endurbætum og meiri háttar viðhaldi og átaksverkefnum. Ég ætla ekki að fara yfir hvern lið sig, en bara undirstrika við erum auðvitað í miklu fjárfestingarátaki í upplýsingatækninni, tölvum inn í skólana, en líka núna rafvæðingu ferla sem við viljum hann gangi hratt og vel í tengslu við þjónustustefnuna og umbætur og einföldun í þjónustunni. Við erum að endurnýja bíla og taka rafbíla inn í staðinn fyrir bensínbíla. Við erum að endurnýja sorpílát sömuleiðis. Við erum síðan í ýmsum verkefnum eins og það að undirbúa samgöngumiðstöð, gera kirkjugarð upp í Úlfarsfelli og erum í endurbætum á leikvöllum, torgum og opnum svæðum. Erum áfram í verkefninu Betri hverfi. Þannig að fjárfestingaráætlunin mjög metnaðarfull og einkennist af þeim lífsgæða og grænu áherslum sem að finna í meirihlutasáttmála nýs meirihluta. En virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta var fjárhagsáætlun fyrir 2019 og mun ég þá mæla fyrir 5 ára áætlun. Ég ætla að gera það í stuttu máli. Ég mun mæla fyrir frumvarpið að 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar fyrir tímabilið 2019 til loka árs 2023. Meginniðurstöður frumvarpsins og breytilegu verðlagi eru þessar. Rekstrarniðurstaða A-hluta eins og áður segir 2019 3,6 milljarðar, 6,2 milljarðar 2020, 8,8 milljarðar 2021, 9,5 milljarðar 2022 og 12,4 milljarðar 2023. Ef litið til útkomuspár ársins 2018 sem gerir ráð fyrir 5 milljarða tekjuafgangi, þá afkoman að batna 7,4 milljarða á tímabilinu. Áætlað að rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliðið verði 3,9 milljarðar á þessu ári, en á bilinu 3,8 til 12,1 á tímabilinu 2019 til 2023. Við áætlum að fjárfestingar A-hluta verði samtals 70,5 milljarðar á föstu verðlagi árið 2019 til 2023 og ný lán einungis 9,4 milljarðar vegna þessara miklu fjárfestinga. Gert ráð fyrir að afborganir langtímalána á tímabilinu verði 10,6 milljarðar. Í samstæðinu rekstrarniðurstaðan fyrir árið 2019 áætluð 12,8 milljarðar eins og áður nefnt, en árið 2020 16,4 milljarðar, árið 2021 19,4 milljarðar, árið 2022 21,3 milljarðar, árið 2023 25,7 milljarðar, en áætlaðar að rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliðið verði á bilinu 26,4 til 39,2. Áætlaðar að fjárfestingarsamstæðu verði samtals 195 milljarðar krónar á tímabilinu 2019 til 2023. Gert ráð fyrir að nýjar lántökur nemi 87,1 milljarði og það hægt að sjá þessar tölur í greinargerðinni. Við höfum líka tekið saman núna í fyrsta sinn yfirlit yfir grænar fjárfestingar sem eru mjög áberandi í fjárfestingaráætlun til næstu 5 ára, sem afskaplega spennandi og nauðsynlegt, en þið sjáið fjárfestingaráætlun samstæðunnar í heild með þessum stóru tölum sem ég var að nefna hér áðan. Framlag borgarinnar til húsnæðismála felst auðvitað að hluta til í skipulagsþættinum, skilgreiningu lóða, íbúðarhúsnæðis og byggingarréttar, en skiptist líka bæði A-hlutann og B-hlutann, og ég vil í lokin aðeins minnast á yfirliti yfir framlög borgarinnar til húsnæðismála, svo borgarfulltrúar og aðrir geti glöggvast á því hversu umfangsmikil þáttur borgarinnar í þessu raunverulega Við höfum verið í farsælu samstarfi við traust og framsýn húsnæðisfélög
uppbyggingu á vel staðsettum íbúðum fyrir fólk í öllum tekjuhópum á undanförnum árum og munum upplifa uppskeru hundruður íbúða hverju ári sem munum koma inn á markaðinn á næstu árum í tengslum við þessu samstarfsverkefni. Leið stöndum við sjálf í gegnum félagsbústaði og velferðarsvið fyrir uppbyggingu og húsnæðisúrræðum fyrir viðkvæma hópa samfélagsins, en alls nema framlög sem eru beintengt húsnæðismálum 70 milljörðum króna til ársins 2022 eins og fram kemur í þessu yfirliti. Við munum draga þessi framlög í 5 ára áætlun betur saman fyrir seinni umræðuna og uppfæra það þannig að náðu líka til ársins 2023 og fara yfir líka með uppfærðri húsnæðisáætlun á yfirlitsfundi íbúðaruppbyggingu seinna í nóvember, áætlað 16. nóvember, en verið að vinna að uppfærslu á húsnæðisáætlun borgarinnar eins og gert tvisvar á ári. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég hef nú mælt fyrir frumvarpi að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2019 og frumvarpi að 5 ára áætlun 2019 til 2023 fyrir A-hluta og samstæðu og legg til að þeim verði vísað til 2. umræðu í borgarstjórn þriðjudaginn 7. desember næstkomandi. Eins og áður sagði felst jafnframt í þessu að ég mæli fyrir framlögðum tillögum sem liggja fyrir fundinum vegna fjárhagsáætlunar 2019, þar með talið álagningarhlutfalli útsvars, álagningarhlutfalli fasteignaskatta, álagningarhlutfalli fasteignaskatta af opinberum byggingum, álagningarhlutfalli fasteignaskatta af atvinnuhúsnæði, lóðarleigu af íbúðarhúsnæði, lóðarleigu af opinberum byggingum af atvinnuhúsnæði og ég mæli fyrir tillögum gjaldagaskiptingu fasteignagjalda og tillögum fyrirkomulag afslátt af fasteignagjalda, elli- og örorkulífeyrisþega. Þá mæli ég fyrir tillögum gjaldskrár fyrir árið 2019 og vil jafnframt mæla fyrir tillögu lántökuheimild fyrir árið 2019 eins og áður greinir. Jafnframt vil ég að lokum óska þess að umræðan verði uppbyggileg, málefnaleg og endurspegli þann metnað og breidd sem að borgarreksturinn felur í sér og við getum átt hér gott samtal bæði í dag en ekki síður í annarri umræðu þegar við látum á það reyna hvernig okkur reiðir af að klára umræðu í seinni umræðu fjárhagsáætlun borgarstjórnar með 23 borgarfulltrúum í fyrsta sinn. Takk fyrir. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir óskar eftir að veita andsvar. Forseti hefur ekki komið auga á fleiri borgarfulltrúar hafi gert það. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég þakka borgarstjóra fyrir þetta yfirlit og framlagningu þessa máls hér í borgarstjórn. Einnig ítreka ég og tek undir góðar óskir til þeirra starfsmanna borgarinnar sem unnu að þessu mikla plaggi sem nú leggur fyrir og hér til umræðu. Borgarstjóri fór yfir það sem að stendur í þessu viðamikla plaggi sem að við oddvitarnir fengum afhent á fundi borgarráðs í liðinni viku sem trúnaðarmál. Aðrir borgarfulltrúar hafa ekki séð hvað í þessu þannig að þessi yfirferð var alveg ágæt. En það sem að ég saknaði hér í umræðunni og við eigum eftir að ræða hér bæði í dag og síðan í byrjun desember þegar önnur umræða hefst, það það sem að ekki þarna inni. Þess vegna ég með einfalda fyrirspurn til borgarstjóra hér í fyrstu atriðinu. Nú hefur verið mikið þensla og mikið tekjuaukning hjá borginni undanfarin ár vegna svona það sem að ég hef kallað náttúrulegar aðstæður samt á A-hlutin ekki skila nema 3,6 milljörðum á árinu 2019. Það eru 9 braggar. Það eru 9 braggakrónur eins og ég hef kosið að kalla þetta.
Hvers vegna var ekki ráðist í það nú strax eftir kosningar að fara í hagræðingu og niðurskurð þar sem hægt til þess að það væri hægt að veita meira fé í lögbundna þjónustu og þá grunnþjónustu sem við erum sammála hér í borginni að beri að veita fjármagni til. Ég spyr því forgangsröðun hér í þessari fjárhagsáætlun. Af hverju var þessi leið ekki farin og tækifærið notað þegar meira að segja Viðreisn kom inn í meirihlutann sem að vísu féll í kosningunum og hefur svona svipaðar áherslur eins og allavega Miðflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn? Dóttir, lokið við að veita ansvar og svara þá það væri borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka fyrir þessa spurningu. Það er rétt, það er tekjuaukning sem hefur verið núna sérstaklega frá miðju ári 2016, viðsnúningur í rekstri borgarinnar, en það hefur líka verið, þessi viðsnúningur er líka ávöxtur aðhalds. Það var hér allt síðasta kjörtímabil mjög mikið aðhald og hagræðing sem náði fram að ganga og hjálpa okkur við að ná þessum viðsnúningi og ábata. Og ég var að reyna að lýsa því hér í mínu yfirliti að það sem einmitt var gert var að viðsnúningur var nýttur til þess að bæta inn bæði skólana en líka velferðina. Við sjáum það áfram, við værum auðvitað ekki að bæta 2 milljörðum inn í velferðarmál eins og dæmis ég tekið núna nema vegna þess að reksturinn er sterkur. Við erum eins og líka og mér finnst það bæði ábyrgt og rétt að horfa inn í meiri óvissutíma. Við vitum ekki hvort það veri jafnmikla tekjur og raunir ekki einu svona spá því á næsta árum eins og hafa verið 2 síðustu ár og þess vegna erum við að segja frá og með árinu 2020 verði 1% hagræðingarkrafa á alla málaflokka. Þá erum við erum ekki kannski að rífa í handbremsuna, við erum búin að vera svolítið með í handbremsunni og erum að njóta þess, en erum að gefa okkur sjálfum og málaflokkunum árið í að útfæra þá hagræðingu á snjallan hátt með endurskipulagningum, með snjöllum lausnum, með rafvæðingu ferla og svo framvegis og þannig smám sköpum við svigrúm bæði til þess að eiga til góða ef það verður einhver samdráttur í efnahagslífinu en líka til þess eins og borgarfulltrúi nefnir að forgangsraða í þágu þess sem okkur finnst skipta mestu máli og þá er að tala alla í þessum sal þó að auðvitað sé plaggið sem liggur til grundvallar forgangsröðuninni í fjárhagsáætluninni meirihlutasáttmáli nýs meirihluta. Þá er borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að svara ansvari og veitir á ansvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, já, ég ætlast nú til að við horfum hér öll til framtíðar en erum ekki endilega að tala það sem liðið og þó að hafa verið aðhaldskrafa hér á árum áður og Dagur sem borgarstjóri hafi farið í gegnum það að þá er það ekki það sem gildir núna því hér erum við að ræða fjárhagsáætlun 2019 og spá til 2023 að því ég með þessar spurningar. Líka vegna þess að 3,6 milljarður, það er ekkert einhver há upphæð í stóra samhenginu og í þessum stóra rekstri sem alhlutin stendur í. Þess vegna spyr ég að því og er að velta því hér upp og kem til að fara vel yfir það í minni ræðu sem verður hér seinna í dag eða í kvöld. Af hverju var ekki gerð hagræðingarkrafa? Ég lagði hér fram tillögu í upphafi setu minnar í borgarstjórn að það yrði farið í skoðun og hagræðingu á rekstri borgarinnar og innkaupamálin skoðuð og annað til þess að útsvarstekjuna myndu fara á rétta stað en ekki það sem að hingað til hefur verið kallað gæluverkefni. Borgarstjóri viðurkenndi það sjálfur í ræðu sinni að þessi afgangur væri á mjög þunnum ís, sérstaklega í ljósi þess að nú eru meira og minna allir kjarasamningar lausir eftir áramótin og ykkur afgangur upp á rúma 3 milljarða. Það er dropi í hafið ef það verður farið að kröfum launafólks og þá er alhlutin strax komin öfugum megin við núllið.
Þess vegna er mér það óskiljanlegt í þessu miklu tekju auka og þeirri miklu innspýtingu inn í borgarsjóð sem hefur verið á liðnum árum, nokkurs konar góðæri, nokkurs konar gullöld, að ekki skuli vera hér efst á blaði í þessari fjárhagsáætlun fyrir 2019, sparnaður, hagræðing og aftur hagræðing til þess að mæta og eiga í hlöðunni til mögruárana. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið að veita ansvaruðu sinni og svarað þá ansvaruðu sinni Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú hnykkja því að við geymum ekki svigrúm til að eiga fyrir kjarasamningum í niðurstöðunni eða afganginum í lok árs. Það er inn á sérstakur lið undir sameiginlegum kostnaði sem við kallum starfsmannakostnað, en það er auðvitað áætlun og það er alveg rétt hjá borgarfulltrúunum að við vitum ekki í dag hver niðurstaða kjarasamninga verður. Verðum að vera undirbúin undir það að það getur verið öðruvísi heldur en spáð er í þjóðhagsspá svo dæmi sé tekið. En við skulum líka muna það að ef að við gerum samninga í takt við almenna markaðinn, svona nokkurn veginn í takt við almenna markaðinn, að þá munu þær launabreitingar sem verði í samfélaginu líka auðvelda okkur að greiða þær kjarabætur sem að við viljum inn af hendi. Síðan var þetta umræðan það hvort að 3,6 milljarðar sem mikið er lítið. Það er nú bara einhvern tímann þótt ansi mikið hér í samhengi borgarinnar að vera með 3,6 milljarða í afgang og ýmsir sem hefði viljað útdeila því í áhugaverð verkefni. En til samanburðar ef við værum í ríkissamhenginu þá væri þetta kringum 35 milljarðar og það er nú svona það bil það sem að ríkið er að stilla upp sem afgangi. En það sem er sérstakt kannski varðandi fjármálastjórn borgarinnar síðastliðin 2 ár er að við höfum verið að ná sterkari niðurstöðutölu í árslok heldur en við höfum verið að setja fram í fjárhagsáætluninni. Og miðað við uppgjörun okkar undanfarið er ýmislegt sem bendir til þess að við verum það líka á þessu ári og ef við ætlum að fara hér í langa umræðu hver afgangurinn eigi þá að vera ef að 3,6 milljarðar er ekki nóg, þá væri fróðlegt að heyra frá borgarfulltrúunum í ræðunnar hér og eftir hvað borgarfulltrúinn telji afgangurinn eigi að vera, ef ekki 3,6, sem mér þykir nóg. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið að svara ansvari öðru sinni. Þá er óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við erum að prófa hérna nýtt kerfi með glærum. Ég ætla að fjalla hérna hvort tveggja 5 ára áætlunina og fjárhagsáætlun fyrir næsta ár, 2019, sem við erum hérna með. Það hefur verið talsvert leynd yfir fyrstu fjárhagsáætlun þessa kjörtímabils. Við erum ekki hluti af svokölluðu meirihluta samstarfi og höfðum þeim enga aðkomu að ákvörðununum fram að þessu. Nema við fengum að spurja spurninga á lokuðum fundum. Fyrstu voru okkur neitað útprentað eintak í borgarráði en að lokuðum fengu oddvitarnir 1 eintak hver, rækilega merkt á hverri síðu með nafni viðkomandi. Leyndin er nú réttlæti með því að borgin er með skuldabréf á markaði og sjálfsagt að borgarfulltrúar haldi trúnað, en þá finnst mér að þeir sem stjórni eigi líka að treysta kjörnum fulltrúum en ekki vantreysta. Það er eins og ljóst að margt í þessari fjárhagsáætlun kemur mörgum illilega á óvart. Það er skiljanlegt að meirihlutin hafi ekki viljað að tölurnar birtust fyrir fundinn og kjósendur Viðreisnar eru sjálfsagt forvitnir að sjá hvernig áherslur flokksins birtast þegar þeir eru núna hluti af samstarfi í borginni í fyrsta sinn. Þeir hljóta að spyrja sig í dag, þegar þessum fundi er lokið, til hvers erum við í þessu samstarfi í borginni. Stærsta sveitarfélagið er að koma úr lengsta hagvaxtarskeiði lýðveldissögunnar. Lagt er hér fram fyrsta fjárhagsáætlun Viðreista meirihlutans, blikur eru á lofti í hagkerfinu, flugfélögin í mikilli varnarbaráttu. Það er óljóst hvaðan hagvöxtur næsta ára á að koma og verðbólgan er að fara af stað, kröfur launahækkanir eru háværar
og þá er spurningin hvað gerir Reykjavík í þessari stöðu. Nú er að kunna á það og íta á þennan taka hérna. Já, það er allt í botni. Allar álögur er í botni, öll útgjöld eru meira og minna í botni, fastegna skattar og tekjur af þeim vaksa meir en 16% á milli ára. Við erum með hæsta útsvar á höfuðborgarsvæðinu af öllum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu. Meira að segja Kjós er lægri. Hafnarfjörður, Garðabær, Kópavogur, Mosfellsbær, Seltjarnarnes og Kjós taka minna af launþegum heldur en Reykjavíkurborg. Launaskattur er hvergi hærri en í Reykjavík. Útsvarið var hækkað af Samfylkingunni og núverandi borgarstjóra upp í topp og ekkert sveitarfélag tekur meira af launum fólks. Og það sem meira er, borgin tekur miklu meira af laununum heldur en ríkið. Þetta minnir svolítið á Pac-Man sem var duglegur að borða kúlurnar, en borgin hún tekur til sín 56% af þeim krónum sem að launamaður borgar í launaskatt. Þetta er hærri tala heldur en maður hélt, því að oftast er nú talað um að þessi verið að borga skattin til ríkisins, en þegar þetta er skoða hvert peningarnir fara, þá er það svoleiðis að sveitarfélögin mörg er að fá aðeins meira, en ekkert fær hlutfallslega jafn mikið á höfuðborgarsvæðinu og Reykjavík. 56% af þeim peningum sem eru greidd í útsvar. Þetta er staða sem hlýtur að koma til umræðu núna í kjarasamningunum, þegar að verið er að reyna að auka kaupmátt eða allavega halda í hann. Hér er tækifæri til að lækka, hætta þessar oftöku sem var gerð þegar að borgin var að því talið var í hremmingum. Núna erum við á öðrum stað, borgin. Það er erfiðir kjarasamningar framundan og þá þýðir ekki fyrir borgina að taka meira en aðrir. Hún tekur meira en önnur sveitarfélög, hún tekur meira heldur en ríkið. Hún tekur 25% meira ef þið skoðið þessar tölur heldur en ríkið. Nú hérna ef við tökum dæmi, já hérna er svona bara 1000 kallinn. Við sjáum hvernig hann skiptist á milli borgarsjóðs og ríkissjóðs. Það er mikilvægt fyrir fólk að átta sig á þessu. Ég er nú hissa á því að launaseðlirnar sé ekki merktir með þessum hætti, svona eins og önnur sundurliðun þegar maður fer út í búð og kaupir kannski pítsu og sódavatn. Þá sér maður hvað maður er að fá, mat og drykk. Mér þætti við hæfi að það stæði á launaseðlum hvað ríki fær og hvað sveitarfélagið fær. En hérna tökum við dæmi. Ef að þetta er samþykkt sem liggur hérna fyrir þessum fundi, þetta útsvar sem er hæst, þá getum við tekið dæmi á leikskólakennara. Leikskólakennara með 460.000 krónur í laun, þá fær ríki 45.000 krónur, en Reykjavíkurborg tekur 64.000 krónur. Hjá þessum launamanni, sem er ekki með há laun, þá er hlutfallið ennþá verra. Það er 41% af skattinu sem fer til ríkissjóðs, en það er 59% sem fer hérna til Reykjavíkurborgar. Nærri 60%. Önnur sveitarfélög taka einfallega færri krónur af leikskólakennaranum. Og leikskólakennararnir eru með svipuð laun í sveitarfélögunum. Þannig að hér er mál sem við höfum að skoða alvarlega. Við höfum ekki að augra þeim sem eru í kjaraviðræðum, við höfum ekki aðstoða þá. Við getum lagt lóð á vogarskálanar en ekki að leggja lóð á bakið á leikskólakennurum og öðrum. Þetta er sláandi mynd. Þetta er raunveruleikinn. Línuritinn hefur getað verið alls konar, misfalleg, en þetta er raunveruleikinn sem blasir við leikskólakennaranum þegar hann fær útborgað. Hann fær minna ef hann býr í Reykjavík. Nú hérna, höfrungahlaupið, það getur farið að stað með verðbólgu, en við getum hérna aukið kaupmátt með ábyrgum hætti og hætt þessari oftöku. Þess vegna leggjum við til hér síðar á þessum fundi lækkun útsvars. Þetta er hófleg tillaga, hún gengur ekki eins langt og við myndum vilja ganga, en hún er einmitt hófleg til þess að það geti komið sátt þessa tillögu hér í þessum sal. Þessir 8 flokkar sem hér er inni geti komið sér saman örlitla lækkun á útsvarinu til að sýna lit. Vonandi bera borgarfulltrúar hér í salnum gæfu til þess að sammælast þetta. Allir. Það væru góð tíðindi af Reykjavíkurborg og það væru góð tíðindi út í samfélagið. Og hérna er nú bara
dæmið í orðum sagt. En það er fleira. Það eru fleiri skattar sem fólk þarf að borga. Það eru fleiri skattar sem eru í botni. Það eru fleiri byrðar sem eru að aukast á milli ára. Fasteignaskattar eru í toppi. Lögbundið hámark með álagi 1,65% á atvinnuhúsnæði verður ekki lækkað miðað við þetta frumvarp sem liggur hér. Og það sem er að gerast er það að matsvirði fasteigna er að hækka mikið milli ára. Atvinnuhúsnæði er að hækka meira en 16% á milli ára. Og er það í lagi? Getur atvinnulífið tekið við því? Þeir sem að eiga húsnæði, oft með skuldum á, þurfa þá að borga 16% meira. Þeir sem að leigja húsnæði, þeir þurfa að hækkun á leigu. Það er óumflýjanlegt að leigufélögin, eignarfélögin, velti þessum hækkunum út í leiguverðið á atvinnureikendur sem eru hér með sína hreinsun eða sína fiskbúð og annað í Reykjavík. Þetta er gríðarleg hækkun á milli ára og við sjáum það að fasteignaskattar, ef við horfum bara á samanburðinn hvað það er á haus milli sveitarfélaga, hvað er verið að fá hér í kassan af fasteignasköttum per íbúa, þá er Reykjavíkurborg ekki hæst, heldur lang hæst, eins og á svo marga mælikvarða í fararbroddi í skattheimtu. Og hérna, við erum að sjá 10% hækkun á íbúðarhúsnæði. Þetta er gríðarleg hækkun á mjög viðkvæmu tíma. Viðkvæmu tíma þegar kjarasamningarnir eru í gangi, viðkvæmu tíma verðbólguna og annað. Við getum ekki leyft okkur að skauta framhjá þessum raunveruleika sem er hérna. Við verðum að gera eitthvað. Samkeppnisstaða borgarinnar versnar ef ekkert er gert. Og þess vegna munum við leggja til hér og síðar á þessum fundi lækkun fasteignaskattsins með þeim hætti að hann lækki úr 1,65% í 1,6% næstu áramót og ef menn vilja ekki samþykkja það þá erum við með fleiri breytingatillögur í því sem verða teknar fyrir hérna á eftir og ég les þær í lok ræðu. Þær ganga ekki eins langt þessar tillögur við myndum vilja en með því að hafa þær hóflegar vonustu til þess að ná fram sáttum að þyngja ekki byrðar fólksins í borginum of. Og ég skora á alla borgarfulltrúa hér 23 að hugsa þetta vel. Það vekur athygli að Viðreisn lofaði því að lækka fasteignaskattin úr 1,65% í 1,6% og það fór inn í meirihlutasáttmálann. En þessi lækkun er ekki inn í 5 ára áætluninni. Það er dálítið skrítið. Það er skrítið að lofa, skrítið að setja í sáttmála og setja það svo ekki inn í áætlunina. Það kann að vera að það hefur verið einhver svona flýtir í gangi og menn hafi gleymt að setja þetta inn í áætlunina. Þá voru það vonandi leiðrétt á milli umræðna. Ég ætla að vona allavega að þeir gleymi ekki loforðunum. En í meirihlutasáttmálanum er gert ráð fyrir því miður að lækkunin verði ekki fyrir í lok kjörtímabilsins. Það er allt og seint. Þá er raun og veru að lækka fasteignaskattin eða leiðréttan örlítið á næsta kjörtímabili. En við erum á þessu kjörtímabili. En það að sjá ekki það sem var sett inn í meirihlutasáttmálanum inn í áætlunina, það finnst mér ekki merkilegt. Það getur verið að sé mistök og þá kemur það bara ljós hérna á eftir í ræðu oddvita Viðreisnar. Þessi ósanngjarni skattur, því að hann leggst jafnþungt á skuldlaust húsnæði og skuldlaust, hann mun snarhækka áramótin. En borgarstjórn breytir ekki frá þeim forsendum sem hér er lagt með. Og þetta fyrir lóðbeint út í leiguverð með tilheyrandi neikvæðum áhrifum. Vonandi bera borgarfulltrúar hér í salnum gæfu til að sammælast að breyta þessu. Það væru góða fréttir úr Ráðhúsinu og ekki veitir af góðum fréttum úr Ráðhúsinu. Við leggjum líka til að aldraðir og öryrkjar fái aukna afslætti en í dag er það þannig að tekjutengdir afslættir vegna fasteignagjalda eru skerðing á tekjuöflun aldraðra og öryrkja. Bætast ofan á skerðingu sem þeir fá vegna lífeyrismála og annara og það er okkar hlutverk hér að leiðrétta þetta og bæta í aðeins í þessa afslætti. Þessi tillaga er líka hógvær, gengur ekki langt. Það tækifæri í dag að létta eilítið byrðar þeirra sem eru á lífeyrisaldri. Hér er hægt að minnka óréttlátar skerðingar á öryrkja, sínu samstöðu með fólkinu í borginni og stöndu saman í þessum sal með þessum tillögum.
Við eigum að senda héðan þverpólitísk skilaboð til íbúana og aðila vinnumarkaðarins að borgin leggi sitt lóð á vogarskálar til að greiða fyrir kjarabótum og lausnum í kjaraviðræðum. Setja ekki bagga á launafólk með hæsta útsvari á höfuðborgarsvæðinu, hæsta fasteignaskatti á atvinnulífið á viðkominn tíma og sporni við tekjuskerðingum aldrara og öryrkja sem vilja og geta unnið. Það er hagur okkar allra að kaupmáttur styrkist án verðbólgu. Það gerum við með því að lækka útsvarsskattin sem leggst á laun, ekki síst lægstu launin. Það getum við með því að milda það mikla högg sem framundan eru óbreytt í atvinnurekstri Reykjavík þegar 16% hækkun á fasteignaskatti lendir á þeim sem berjast í sífellt erfiðara rekstrarumhverfi. Og það gerum við með því að refsa fólki minna fyrir að vinna. Eldri borgarar og öryrkjar fá gríðarlega skerðingar margir. Tekjutenging afslátta hjá Reykjavíkurborg skerðir afkomu þeirra sem vinna og eru lífeyris- og örorkuþegar. Hér getur borgin gert sitt með því að hækka afslættina eins og við munum leggja til hér síðar á fundinum. En hvað með gjaldskrárnar? Því fljótsvarað, það er hækka allar. Það er hækka allar. Svo nú er ég komin alltaf langt. Næs. Framundan eru skuldadagar næstu 4 ár. Þrátt fyrir meðtekjur vaksa skuldir og skuldbindingar borgarsjóðs og borgarinnar allrar á þessu ári. Hækka á þessu ári í góðæri. Líka á næsta ári og líka á þar næsta ári. Já, og skuldir eiga líka hækka árið 2021 samkvæmt áætlun. Og þótt skatttekjur sé í botni ljóst að bensínfóturinn í borginni er í enn meiri botni. Kostnaður í borginni mikill, ekki síst miðað við önnur sveitarfélög. Stærsta sveitarfélagið ætti að vera hagkvæmasta einingin. Það eru 16 starfsmenn, 16 íbúar á bak við hvern starfsmann í Reykjavík en meðaltal nágrannasveitarfélagana er 20. Það er 25% munur. Ef eitthvað er að marka þennan samanburð er borgin að bruðla. Launakostnaður borgarinnar ætti að vera 10 milljörðum lægri með meðaltal nágrannasveitarfélagana. Ég veit ekki hvort ég með þetta sýnir ykkur aðeins skuldaklukkuna sem við erum að horfa hér á í fjárhagsáætlun. Skuldir og skuldbindingar er að aukast 35 milljarða á 2 árum, 48 milljónir á dag, 2 milljónir á tíman. Gerir aðri betur. Og það eru miklu meiri skuldir heldur en áður var lofað. En á sama tíma og yfirstjórnin dýr vantar fagfólki í skólana. Biðlistar vaksa og viðhaldir ábóta vant. Og viðhaldi verður ekki lokið fyrir eftir mörg ár hérna í frá, eins og við komum fram. Veltufé sem mælikvarði á að vera 10% í góðu ári, en það er undir 10%. Undir viðmiði fjármálaskrifstofu á þenslutímum. Hreinar skuldir hafa tvöfaldast á 4 árum og það er nokkuð afrek þegar 2 síðustu ár eru skoðuð. Í títtnefndum meirihlutasáttmála segir: borgin skal rekin með ábyrgum og sjálfbærum hætti. Skuldir skulu greiddar niður meðan efnahagsástandið er gott. Munið eftir þessum setningum. Það er ekki langt síðan að þetta var sett á blað. Það mætti því ætla að áherslur þessa viðreista meirihluta skiluðu sér í fyrstu fjárhagsáætlun þeirra. Besta leiðin til að kanna þetta er að bera saman þá áætlun sem var samþykkt í fyrra og þá sem liggur fyrir þessum borgarstjórnarfundi. Viðreisn hefur talað fyrir ábyrgð í rekstri og niðurgreiðslu skulda. Sama var sett í meirihlutasáttmálann. Það gefur því auga leið að nýja áætlunin hlýtur að endur spegla það. En skuldir borgarsjóðs eins og þær eru í áætlun. Það er að fara upp, það er að fara niður enda 2021, en það eru skýningar á því. Það er vegna þess að það eru teknar miklar arðgreiðslur úr B-hlutafélögunum. En þið sjáu hvert þetta stefnir, sjáu hvar við vorum í fyrra og hvert við erum að fara. The only way is up, eins og þið sögðu, en þetta er náttúrulega ekki eins gleðilegt eins og lagið. En svo er líka spurningin, er þetta ekki bara eins og öðrum? Aukast ekki skuldir hjá öllum, ríki og sveitarfélögum? Þá skulum skoða hvert trendið er í landinu. Hérna er öll sveitarfélög og ríkið. Hérna er þetta sett upp sem hlutfall af
þjóðarframleiðslu. En þið sjáuð hvað trendið er skýrt. Skuldirnar eru ekki á uppleið. Það er á niðurleið. Það hafa verið á niðurleið og þær eru að fara niður. Hérna er heildarmyndin fyrir borgina. Ég sakna þess að sjá ekki þessa glæru hér í ágætri kynningu og yfirferð borgarstjóra sem var þó nokkuð löng. Það hefði alveg verið hægt að skjóta henni inn, sýna hvernig heildarskuldinar eru ekki bara skulda hlutfall með nýja reglugerð. Það er ekkit sérstakt afrek að skulda hlutfall ekki vegna þess að það komi ný reglugerð, ný aðferð við að reikna út skuldir. Auðvitað eru sumar þessar skuldir og skuldbindingar þess eðlis að þær eru ekki til greiðslu strax. En það er þannig með allar skuldir og skuldbindingar sem eru fjárhagslega skuldbindingar að það þarf að borga þér einhvern tímann. Það þarf að borga þér. Þið sjáum þetta trend og þetta er miðað áætlun. Ef allt gengur samkvæmt áætlun, og nú er ein spurning, gengur allt samkvæmt áætlun hjá Reykjavíkurborg? Gengur allt samkvæmt áætlun í framkvæmdum? Gekk þetta ár eins og áætlun gerir ráð fyrir? Eru skuldir í árslok núna svipaðar eins og þær voru áætlaðar? Og er líklegt að það verði góðari hér næstu 4 árin? Svarið við öllum þessu spurningum er það sama. Nei. Þess vegna hef ég áhyggjur af seinni hluta kjörtímabilsins. Sú spá er byggð á forsendum sem að fáir eru tilbúnir að veðja á. Það sem við vitum er næst ár, við vitum meira það. Ég er tilbúin að ræða það miklu nákvæmar. Nú hérna, sem dæmi, það var gert ráð fyrir að á núverandi ári, árinu 2018, yrðu heildarskuldbindingar 299 milljarðar. Skyldi það standast? Nei, nú er komin uppfærð áætlun. Hver er hún? Það er gert ráð fyrir 317 milljarða skuldum og skuldbindingum. Það munar 18 milljörðum. Árið er ekki búið. Ef áætlunarnir eru svona, en þá skulum líka taka þeim með einu salt korni. Það var gert ráð fyrir í áætlun þess árs að skuldirnar hækkuðu 2 milljarða. En nú stefnir í að þær hækki miklu meira. Þannig að spurningin er, var verið að halda upplýsingu frá kjósendum fyrir kosningar? Eða erum við að sjá að þessi kokteill, þar sem að Vinstri græn, Samfylkingin, Píratar eru nú með Viðreisn, er að valda þessum útgjöldum. Er þetta útgjaldakokteill, þessi 4 flokka kokteill? Getur það verið? Því að munurinn er svo sláandi mikill. Það eru bara 2 skýringar. Önnur skýringin er að upplýsingum hafi verið haldið frá kjósendum, að því þetta er svo mikið frávik, 20 milljarða, eða þá að nýjar áherslur þessa kokteils eru 20 milljarða dýrari. Bara 2 skýringar. Við fáum að svöru því í framsöguræðu oddvita Viðreisnar hér eftir, trúi ég. Hérna, fyrsta heila árs þessas meirihluta samstarfs á að greiða niður skuldir. Það gerist ekki neitt. Og ef við segjum hérna, nú sé ég nú illa á hennar skjá, en við síðustu áætlun frá síðustu ára, berum saman núverandi áætlun með það sem var samþykkt fyrir ári. Þetta er kannski eiginlega mikilvægt að glæra. Bera saman það sem var samþykkt og er ennþá í gildi, 5 ára áætlun, hún er með blánsúlum og svo nýja áætlunin sem að okkur er ætlað að samþykja hér. Hún er svona. Bláu súlurnar eru heildarskuldir og skuldbindingar Reykjavíkurborgar í núverandi gildandi áætlun. Rauðu súlurnar eru þar sem að nýji 4 flokka meirihlutinn með Viðreisn gerir þessa áætlun. Það er ekkert víst hún gangi upp, en þetta er áætlunin. Mismunurinn er alveg gríðarlega mikill. Hann er svo mikill að það eru 38 milljörðum hærri skuldir og skuldbindingar á síðasta heila ári þessa kjörtímabils heldur en var áætlað hér fyrir kosningar. Og þá er spurningin sem verður gott að fá svar við hérna eftir, vissum menn þetta eða breyttum menn þessu? Það er bara 2 svör. Þá er það reksturinn.
Hann skilar hagnaði, segir borgarstjóri. Það vísu ekki miklum, en hann skilar hagnaði. Ég ætla aðeins að vitna aftur í meirihlutasáttmálann. Borgin skal rekin með ábyrgum og sjálfbærum hætti. Skuldir skulu greiddar niður og með efnahagsástandið er gott. Nei, þá greinilega ekki að greiða niður skuldir á meðan efnahagsástandið er gott. Þá bæta við 15 milljarða skuld á næsta ári í þeirri fjárhagsáætlun sem liggur fyrir þessum fundi. Það eru 1250 milljónir á mánuði og eins og kom fram, sama hraði, 2 milljónir á klukkutíman. Alla daga ársins. Maður verður að segja vá. Þetta er dálítið mikið. Nú skuldir og skuldbindingar eru að vaxa 35 milljarða á 2 árum og þegar 5 ára áætlunin er borin saman, þá kemur í ljós að skuldirnar verða 343 milljarðar og eins og ég sagði hann, það er 38 milljörðum meira heldur en var. Og hvað gerðist? Þeir sem studdu Samfylkinguna, VG, Pírata og ekki síst Viðreisn, í þeirri von að þessi flokkar sýndu ráðdeild áttu örugglega ekki von á þessu. Þeir áttu ekki von á þessu. Er þetta í samræmi við sáttmálann? Nei. Er þetta sem kjóstu Viðreisn sá fyrir? Alveg örugglega ekki. Skuldir A-hluta vaxa 8 milljarða á þessu ári og samkvæmt áætlun, og ef allt gengur eftir samkvæmt áætlun sem ekki er víst, hækka skuldir A-hluta 8 milljarða næsta ári, þrátt fyrir milljarðargreiðslur á hverju ári. Er þetta sjálfbærni? Er skuldasöfnun í góðæri upp á 20 milljarða sjálfbær? Svarið er nei. Með tekjur milljarðar í arð af þjónustufyrirtækjum sem hafa hækkað sína verðskrár og samt auka skuldirnar. Bent hefur verið á, svona í varnarskyni og því skal til haga haldið, að uppgreiðsla lífeyrisskulda, meðal annars hjá Brú, hafi valdið mikilli skuldaaukningu. Vissulega er það rétt að borgin greiddi upp lífeyrisskuldir, en það gleymist að ríkið kom með samningum með 24 milljarða inn í uppgreiðslu lífeyrisskuldbindingar sem að sveitarfélögin höfðu. Þetta voru skuldbindingar borgarinnar og sveitarfélagana og ríkið kom með 24 milljarða til að létta byrðarnar. Það er alltaf þegar að vera að tala um Brú og lífeyrisgreiðslurnar og gleymist þetta mál. Gleymist að ríkið kom með 24 milljarða inn. Ég vildi bara minna á það. Nú en sem sagt nóg fjárfestingarnar og skuldirnar, en þessi glæra hér, hún er frávikið í rekstrinum milli áætlana. Hvernig rekstraráætlunin, 5 ára áætlunin var, er svo sem er í gildi, og svo áætlun sem er lögð fyrir þennan fund til að samþykkja. Og við sjáum það að tapið er uppsafnað, að munurinn er meiri og meiri milli ára. Það er afkoman versnar og hefur mikil frávik frá því sem var áætlunin fyrir ári. Afkoman er 16 milljörðum lakari heldur en í síðustu áætlun. Það er ekki bara það að skuldir sé að vaxa og verði 38 milljörðum meiri heldur en síðustu áætlun, heldur afkoman 16 milljörðum lakari heldur en síðasta áætlun gerir ráð fyrir. Helmingurinn af því er aukin vaxtagjöld vegna þess að skuldir hafa hækkað, en helmingurinn er bara lakari afkoma. Og samt er nú gert ráð fyrir góðæri. Hlutfall rekstrarhagnaðar og skulda snarvexna á milli ára, bæði A-hluta og samstæðum. Borgarstjóri var að tala EBITDA og hvernig hún væri og EBITDA-próstan færi upp. En til þess að átta sig á hvort að við séum sjálfbæri eða ekki, þá verðum við að sjá, erum við að skulda fleiri og fleiri EBITDA, eða sem sagt skuldinnar að vaxa hraðar heldur en afkoman. Og þess vegna verðum við að skoða það. Hann er að versna. Á þessari mynd þá sjáum við A-hlutan bláan og appelsínugula samstæðu. Vinstra megin er 2018 og hægra megin er 2019. Þið sjáum það að hlutfallið, margfaldarinn, að borgin skuldar í aðalsjóð einhverja 7,7 sínum EBITDA og 11 í samstæðu og þetta verður upp í 13 á næsta ári. Skulda 13 sinnum EBITDA á næsta ári. Það er allt hressileg breyting á milli ára og ein kennitalan enn sem ekki er nógu góð. Nú störfin, eins og ég kom inn á áðan, þá eru fleiri starfandi hjá borginni, hlutfallslega, heldur en nágrannasveitarfélögunum. Það er 20 íbúar á baku hvert starfsmann í Kraganum, en 16 íbúar á baku hvert starfsmann í Reykjavík. Þannig að
Ef við heimfærum það upp á 100 manns, þá eru sambærileg tala 80 manns hérna í nágrannasveitarfélögunum. Nú, þetta kann alltaf eiga sína skýringar, en ég hefði viljað sjá þetta kannski í þjónustukönnuninni endurspeglast með ánægju íbúa eða með einhverjum öðrum hætti. Þetta allavega kallar á svör. Af hverju þetta svona? Og ég hlakka til að fá þau svör í framsögu oddvita Viðreisnar eða hjá öðrum hér á eftir. Af hverju Reykjavíkurborg og af hverju ekki gera eitthvað í þessu? Af hverju erum við ennþá að stefna á þetta og af hverju erum við ennþá að bæta við starfsmönnum? Ég sá nú bara í dag, það verður að ráða einn yfirmann í viðbót, hvort sem það var gert með auglýsingu eða ekki. Nú hérna, mikill hagnaður hefur verið bókaður hjá borginni. Það er að vísa ekki mikill hagnaður í þessari spá, en það er búið að bóka alveg gríðanlegan hagnað. Ég má þess að fara í gegnum í hverju hann er. Síðast ári þá bókaði Orkuveitan tekjufærði og bókaði sem hagnað fyrir 12,5 milljarð framtíðarvirði á afleiðum. Nú, það er ekkit annað en spá á einum degi. Þá tekið svona spá hvað álverð kann að vera í framtíðinni. Og út á þessa spá, sem er svona álíka áræðanleg og veðurspá, getur farið upp og niður eftir það, að þá er bókaður hagnaður upp á 12,5 milljarð. Og það er hluta veginn fyrir borgarinnar. Þetta heitir nú óefnisleg eign. En síðan fór borgin að eignfæra viðhald. Það eru fáir sem að eignfæra viðhald. Flest fyrirtæki gjaldfæra viðhald. Flest sveitarfélög gjaldfæra viðhald. Ríki gjaldfæra viðhald. En borgin hefur eignfært viðhald upp á 4,5 milljarð og ætlar sér að bóka núna allavega 500 milljónir viðbót. Þannig að þá erum við með 5 milljarðar í bókunum sem er eignfært viðhald. Bara svo fólk átti sig á því. Ef það hefur verið gjaldfært, þá hefði hagnaðurinn verið 4,5 milljarðir minni. Og félagsbústaðir. Félagsbústaðir sem geta ekki fjármagna fram úr keyrslu sína á markaði, ekki allavega þannig að það gangi upp. Og hafa fengið borgina til að veðsetja útsvarstekjur sína fyrir lánum sínum, hafa bókað endurmat á íbúðum sínum fyrir heila 44 milljarða. Í bókum félagsbústaða, ársreikningum, er endurmat fasteigna, félagslegra íbúða sem aldrei á að selja með við núverandi áætlun, metið upp sem hagnaður upp á 44 milljarða. Auðvitað er þetta eins og fasteignafélögin gera á markaði. En félagsbústaðir eru ekki á markaði. Félagsbústaðir eru félagslegt úrræði hjá Reykjavíkurborg. Og hvernig má það vera að Reykjavíkurborg sé að sína 44 milljarða hagnað af félagslegu húsnæði sem ekki mun nokkuð tímann skila arði til eiganda síns, ekki með þessar áætlanir. Aldrei. Þannig að ef við tökum þessar 3 tölur saman, 12,5 milljarð í afleiðu sem er spá, bóka sem eigi fé, 4,5 milljarð, ég er ekki að taka 0,5 milljarðin sem er eftir núna, bara 4,5 milljarð í eignfært viðhald og svo 44 milljarða félagslegu húsnæði hérna í borginni. Þá erum við með 60 milljarða í hagnað sem að má velta fyrir sér hvort sé hagnaður eða gervihagnaður. Því að það er ekki víst að hann innleysist sem fé. Hagnaður sem er bókaður, hann skila sér ekki í kassan og þess vegna tel ég betra að horfa á hvernig skuldaþróunin er frekar heldur en þessi bókvarða hagnaður. Þetta er mark to market en við erum ekki on the market. Við erum sveitarfélag. Nú hérna, það er ýmis verkefni eins og við þekkjum. Bragginn er náttúrulega að verða heimsfrægur, enda heimsmet í dýrum bragga. Mathöllin fór náttúrulega mörgum sinnum fram úr og það lenti allt saman á borginni en ekki á einkaaðila. Nú hérna, það eru hugmyndir þarna efst í vinstra horninu toppstöðin sem er full af asbesti að gera hana upp án þess að það líki fyrir hvað þið gera við hana. Nú það er svona skoti myrkir hvað það kostar á endanum. Það er ómögulegt að vita, verður ábyggilega erfitt að hreinsa hana, en það er annað verkefni. Það vantar nú inn í þetta líka, það voru keypt upp í Breiðholti fyrir tæpa milljarð húseignir sem ekki er ennþá búið að ákveða hvað að gera við.
Og svo áhaldahúsið í Örfirisey sem á ábyggilega eftir að kosta eða þeir uppi staðið hátt í milljarð því að sú lóð alveg fjarskalega verðmæt yfir 10.000 fermetrar á besta stað í Vesturbænum og þá bara malbika yfir besta íbúðasvæðið sem væri mögulegt. Þannig að lóðin hún alveg örugglega hálfs milljarðs virði. En svo það náttúrulega stærsta, við getum kallað gæluverkefnið eða þróunarverkefnið eða eitthvað. Það verkefni á vegum Orkuveitunar, gagnaveitan. Þegar við lesum ársreikninga gagnaveitunar sem að hétu upphaflega Línanet, þá kemur í ljós að það búið að setja meir en 30 milljarða í það verkefni og hefur aldrei skilað hagnaði. Og finnst mönnum þetta allt saman í lagi. Skrifstofa eigna- og atvinnuþróunar, kallað SEA, var stofnað 2013. Skrifstofan var ekki búin að lengi í gangi þegar hún fékk áfellisdóm í rekstrarúttekt innri endurskoðanda árið 2015. Það hefur ekki verið brugðist við ábendingum innri endurskoðunar með fullnægjandi hætti. Skrifstofan hefur gríðarlega fjármuni umfangs og fékk 30 ábendingar hvað betur mætti fara. Í borginni eru framkvæmdir bæði hjá SEA og umhverfissviði í borgartúninu og það virðist vera að margt hafi farið úrskýrið hjá SEA, ekki bara í braggamálinu heldur strax þarna í upphafi. Og að það sé ekki ennþá búið að bregðast við ábendingum, 30 ábendingum, 3 árum eftir að innri endurskoðandi kemur með þær, það náttúrulega eitthvað sem ekkert okkar hérna inni getur sætt sig við. Ég hvet þann sem sáttu við það að stíga hérna fram. Fjárfestingar í þróunarverkefnum hafa farið langt fram úr áætlunum og kostnaðurinn oft lent á borginni. Það óþarfa tíunda braggamálið en annað dæmi Mathöll Hlemmi þar sem umsamin húsaleiga dugar ekki fyrir viðhaldskostnaði. Áhættan var í báðum þessum málum á herðum borgarinnar en ávinningurinn settur á EHF. Þá var borgin keypt 2 lóðir í Breiðholti fyrir tæpan milljarð en áform nýtingu liggja ekki fyrir. Svo það toppstöðin. Þar gæti kostnaðurinn farið guðmáður hvert en ég svona skauta á hann þarna. Það bygging sem stóð til að rífa en af hverju farið að stað með þetta, það veit ég ekki, ég hef ekki séð neina greinagerð eða rökstuðning fyrir því. Áformin endanlega nýtingu liggja bara ekki fyrir. Sú lenskað borgin á skrifstofu SEA að standa framkvæmdu þróunarverkefna hefur ekki gefist vel og væri réttast að endurskoða verkskiptinguna og vinnuferla eða sameina svið. Á meðan beðið í niðurstöðu innri endurskoðunar framkvæmd SEA við Nauthólsveg ætti að bíða með öll frekari útgjöld í nýjum verkefnum. Það búið að samþykja borgarráði að gera breytingar og skipuriti borgarinnar og formaður borgarráðs sem ekki hér í salnum, hann með það verkefni. Var ekki skynsamlegra að klára þá vinnu áður en það farið inn í verkefni. Þá gert ráð fyrir að setja hátt í halvan milljarð í áhaldahúsi Örfirisey, einu verðmætasta stað borgarinnar, en þar á að malbika yfir verðmætt byggingaland sem ætti að vera keppikefla 1900 íbúðarhúsnæði. Hér verið að moka yfir og malbika sem gæti numið 300 íbúðum og verið 1.000 milljón króna virði fyrir borgina. Þá fór SEA í uppbyggingaverkefni á Grensásvegi án útboðs, þar sem var gerður samningur kaup á íbúðum sem ekki voru til. Það verkefni hefur tafist úr hófi sem þess dapurlega þar sem fjárfestingi var hugsuð sem neyðarúrræði til að létta á skjólstæðingu velferðarsviðs. Verkefnið hefur gengið vægast sagt illa og ekki nýst þeim sem það átt að nýtast. Fólk á biðlista. Enn óljóst hver ætlar að eiga húsnæðið, eignarsjóður eða félagsbústaðir og enn óljóst hvenær þessar íbúðir verða tilbúnar. Þetta verklag getum við ekki sætt okkur við, ekkert okkar hérna inni. Ég vissum að við erum sammála það. Það kann ekki góðri lukka stýra að fara í þróunarverkefni með veikburða verktaka á þess að líki einu sinni fyrir hvort eigninnar geti fallið inn í eignasafn félagsbústaða. SEA hefur farið víða og verið kallað af fulltrúum meirihlutans bensínfóturinn í borgarkerfinu. Það engu líkar en bensínfóturinn hafi fengið að ráða og engin verið á bremsunni. Miðlæg stjórnsýsla. Þar eru eyrnamerktir
eyrnamerktar 3.854 milljónir í miðlæga stjórnsýslu á næsta ári. Það er meir en 20% hærra framlag en var á síðast ári. Þessi þróun er ekki heppileg, enda mikilvægt að fjármagn fari fyrst og fremst í þjónustu en ekki í yfirbyggingu. Ljóst er að hluti hækkunarinnar er vegna fjölgun borgarfulltrúa, en kostnaður við fjölgun þeirra var vanáætluð. Því var reyndar haldið fram að fjölgun borgarfulltrúa myndi ekki kosta neitt. Ríflega 20% hækkun á miðlægri stjórnsýslu á milli síðasta árs og næsta árs er ekki skilaboð aðhald í rekstri. Og það er bara rétt að halda því til haga að breytingar hér í salnum og vinnuaðstöðu ásamt öðrum viðbótarkostnaði er hátt á 200 milljónir króna og þetta er eitthvað sem að fólk hefði átt að sjá fyrir. Það er dýrar að vera með fleiri borgarfulltrúa. Eins og í öllum málaflokkum þá er mikilvægt að fjármagn fylgi stefnu borgarinnar. Og mikilvægt að fjármagnið fylgi stefnu borgarinnar. Og það er hvergi mikilvægara heldur en í skólamálum. Þetta er stærsti og einn allra mikilvægasti málaflokkurinn, ef ekki sá mikilvægasti. Og það skýtur því skökku við að á sama tíma og lögð er áhersla á sköpun og listir í skólastefnu borgarinnar er samdráttur í framlögum til listnáms, ekki síst tónlistarskóla. Hvernig rímar þetta saman? Hvernig getum við tekið stefnumótun alvarlega ef að þetta sést ekki inn í áætluninni? Og það er fleira sem er ekki inn í áætluninni en er á blaði og lofað. Það segir í meirihluta sáttmálanum að frá með áramótum 2019 skuli börn greiða bara einu sinni námsgjöld óháð skólastigum. Ég veit ekki hvort þið muni eftir þessu, en þetta var sett á blað hérna í vor. Þetta er ekki inn í fjárhagsáætluninni. Þetta geta líka verið mistök sem að verða leiðrétt milli umræðina, en mér finnst það frekar klént að það sem er sett á blað sem loforð skuli ekki skila sér í fjármagni. Put your money where your mouth is, sagði maðurinn, og það er það sem vantar hér í Reykjavíkurborg. Ekki bara tala, heldur gera. Á sama tíma stjórnsýsla er að hækka ár frá ári erum að sjá minni framlög til lista á milli ára. Þetta er þvert á markmið nýrrar skólastefnu. Listum er auk þess mismunað eftir hverfum og muna verulegum fjárhæðum á milli svæða. Það er ekkert jafnrétti í því. Börn hafa meiri tækifæri í sumum hverfum og minni tækifæri í öðrum hverfum og þessi áætlun ætlar að viðhalda því misrétti. Kostnaður hjá tónlistarskólunum er að vaxa, kröfu borgarinnar og tónlistarskólunum er að aukast en fjárframlögin er að minnka. Þetta er ekki hægt að afsaka og hlýtur að vera líka mistök sem hljóta að vera gerð grein fyrir hér og eftir og leiðrétt á milli umræðna. Þessi fyrsta fjárhagsáætlun Viðreisnar meirihlutans segir meira en falleg orð og fögur fyrirheit. Fjárhagsáætlun fyrir 2019 átti að endurspegla stefnu borgarinnar og svo er það önnur mismunun. Sem að ég skil ekki hvernig Viðreisn getur tekið þátt í. Sjálfstæðir skólar fá minna en þeir sem eru reknir af borginni. Þetta vinnur gegn jöfnum tækifærum. Hér ætti ekki að mismuna skólum eftir því hvert rekstrarform þeirra er. Hér ætti ekki að mismuna börnum eftir efnahag. Hér ætti að ríkja jafnrétti milli rekstrarforma og jafnrétti óháð búsett í borginni. Og ég hvet meirihlutann til að endurskoða þennan skakka mismun. Bæði í tónlistarskólunum og öðru. Þetta er ekki í lagi. Að hafa jöfn tækifæri. Félagsþjónusta, hún vex mikið, enda mikilvægt að taka á mörgum vanda og það er vissulega mikilvægt að við gerum það og ég átta mig á því að það eru dýr úrræði, bæði varðandi persónumiðaða þjónustu fyrir fatlað fólk. Það er líka meiri kröfur varðandi geðraskanir og annað, en við getum líka gert betur á sumum sviðum. Margt er vel gert í félagsþjónustunni í þessar áætlun sem að ég bara þakka fyrir og ég tel að starfsfólki þar eins og öðrum sviðum hafi unnið vel, en það er annað sem er ekki alveg nógu gott. Einstaklingsmiðuð þjónusta fer vaxandi og úrræðum fyrir heimilislausa er fjölgað og því ber að fagna. Það er engu að síður mikilvægt að færa þjónustuna nær fólkinu eins og kostur er. En mikilvægara er að gefa fólki tækifæri til að komast út úr kerfinu.
festast ekki í fátæktagildrum. Eingöngu 8% leigjenda á Íslandi vilja leigja. 8% leigjenda, samkvæmt nýrri könnun Íbúðalánasjóðs sem var birt í síðustu viku, vilja leigja. Þetta er ótrúlega lág tala og hún er lægri heldur en hún hefur verið. Það vilja flestir eignast sitt húsnæði og félagsleg úrræði eru oft neyðarúrræði og við þurfum að passa það að þau verði ekki langtímaúrræði. Það er okkar hlutverk en það vantar þá stefnu og ég sé hann ekki í þessari fjárhagsáætlun. 86% leigjenda vilja eignast íbúð og ég er nokkuð viss um það að svipað hlutfall leigjenda hjá félagsbústöðum vill líka eignast íbúð. Þetta vitna kannanir en þetta vitna líka fólki sjálft. Við höfum heyrt í skjólstæðingum félagsbústaða og vitum þetta. Reykjavíkurborg á að beita sig fyrir því að skapa fólki tækifæri að eignast þak yfir höfuðið. Það er eitt mikilvægasta markmiðið. Síðustu ár hefur staðan því miður versnað. Fasteignaverð hefur tvöfaldast og leiguverð fylgir fast á eftir. Biðlista félagsbústaða hafa lengst og 1000 manns á biðlista nú. Biðlisti á Brynju, húsauðu öryrkja stendur nú í 600 manns og hefur hún verið lokað fyrir nýja einstaklinga. Nýjar íbúðir miðsvæðis kosta hátt í 1 milljón á fermetr. Það er allt of mikið fyrir venjulegt fólk. Stærsta velferðarmálið er húsnæði. Hér getur borgin gert betur og auki framboð hagstæðra lóða. Lækka gjöldin og einfalda kerfið. Með því að koma í veg fyrir félagslega vanda og þar er eitt stærsta máli húsnæði, þá minnkar álagið á félagslega kerfið. Hækkandi húsnæðisverð, hækkandi leiguverð og húsnæðisvandi þar sem 40% ungs fólks á aldrinum 20-30 ára er í heimahúsum, veldur vanda. Fólk sem missir heilsuna og missir húsið sitt, það lendir í neikvæðum spíral og getur leiðst út í fíkn eða aðra sjúkdóma. Við þurfum að koma í veg fyrir vandan. Það er mikilvægt að taka vandanum og vandamálunum en líka koma í veg fyrir vandamálin. Það er okkar á höfuð atriði. Skuldir hafa vaxið mest í Reykjavík frá 2002 þegar litið er til nágranna sveitarfélagana. Á þessum 16 árum hefa hlutföllin versnað hvað varðar Reykjavík gagnvart öðrum. Reykjavík var nefnilega í mjög góðum málum varðandi skuldir hér áður fyrr. Skuldir hafa þrefaldast á íbúa á föstu verðlagi samkvæmt tölum Sambands íslenskra sveitarfélaga. Skuldir á íbúa eru til dæmis lægri í Garðabæ en þær voru hærri fyrir 16 árum. Uppbygging í Kópavogi hefur verið meiri en í Reykjavík en samt hefur samanburðurinn versnað, það er að segja, hann er batnað Kópavogi hag. Og það er þráttur það að Reykjavík tók félagslegu íbúðurnar með skuldum og öðru út í sérstakt félag. Færði félagslegu íbúðurnar inn í dótturfélag, félagsbústað á 1997. Kópavogsbær er til þess með þar inn í hjá sér. Ennþá. Já, og borgin var í raun og veru skuldlaus árið 2002 þegar tekið var tillit til eigna í orkugeiranum, eða svo sagði ágætu borgarfulltrúi í Morgunblaðsgrein þegar hann var í framboði í fyrsta sinn. Núna skuldar allhlutin yfir 100 milljarða, þráttur að hafa losað þennan eignarhlut sem var eignarhlutur í Landsvirkjun. Hann var seldur, en samt sem áður er staðan þessi að við skuldum hér 100 milljarði allhluta. Það var fullyrt þegar að borgarfulltrúin skrifaði greinina að borgarsjóður væri skuldlaus þegar tekið væri tillit til þess eignarhlutar. Af hverju er borgarsjóður ekki skuldlaus eins og borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson boðaði árið 2002 þegar hann bauð sig fram í fyrsta sinn? Hvað klikkaði? Og þetta gerðist þráttur aflátssölur borgarsjóðs þar sem skuldir og syndir voru og HF. Hátt í 100 milljarðar settir í hlutafélög til að borgarsjóður líti betur út. Þráttur að borgarsjóð sé í ábyrgð fyrir þessum skuldum. Það voru bara færðar í skúfur. Og sami borgarfulltrúi tala líka fjálglega með leyfi forseta, eftirsóttustu skuldir landsins, tilvitnun lýkur. Þegar tala var skuldir Orkuveitu Reykjavíkur. Já, þær hafa líka hressilega hækkað, þessar eftirsóttustu skuldir landsins, en svo vék þessi ágæti borgarfulltrúi sem nú er jafnframt borgarstjóri að getu borgarsjóðs til fjárfestinga
Í grein sinni í Morgunblaðinu segir Dagur B. Eggertsson: hlutfall rekstrarútgjalda af skatttekjum komið niður fyrir 84,9% sem eru þau mörk sem nefndin setur sveitarfélögum. Það hefur verið bætt úr því hlutfallið er 81% í dag. Þetta er mikilvægt hlutfall þar sem af því má ráða það svigrúm sem borgarsjóður hefur til að ráðast í uppbyggingu og fjárfestingar án þess að taka lán. Tilvitnun lýkur. Víkur þá sögunni til 2018. Skyldi afgangurinn vera svipaður? En skyldi hann vera betri? 19% afgangur eins og var 2002 þegar greinin var skrifuð. Nei, því miður. Því miður er það svo að eftir 60 ár með borgarfulltrúa Degi B. Eggertssyni er engin afgangur á þennan mælikvarða sem hann sjálfur valdi í sinni fyrstu kosningabaráttu. Þvert á móti eru útgjöld 10% hærri en skatttekjur. Það er engin afgangur. Útgjöld borgarsjóðs eru 110 milljarðar nú en skatttekjur með jöfnunarsjóði ná ekki 100 milljörðum. Í framlagðri fjárhagsáætlun er gert ráð fyrir útgjöld vaxi hraðar en tekjur. Það er ekki gott að taka við góðu búi fyrir 16 árum síðan og skila svo þeirri fjárhagsáætlun sem okkur er boðið upp á að samþykkja hér. Hérna er inn. Alltaf gaman að lesa mókan. Skuldir á íbúa í A-hluta voru lækkaðar með dótturfélögum svo sem félagsbústöðum. Þar var verkefnum sem hefðu stækkað skuldabaggan í A-hluta dembt inn. Skuldir félagsbústaði er yfir 40 milljarðar. Ef að borgarsjóður væri eins og bæjarsjóður Kópavogs, þá væru skuldirnar þessum 40 milljörðum meiri. En að þetta í dótturfélagi þá ferðinni samstæðuna. Síðan var frávitan sett í Orkuveituna árið 2006. Skuldir borgarsjóðs hafi þannig verið settar í skúffur í hlutafélögum en ábyrgð borgarsjóðs er á skuldunum. Nýlegt dæmi ábyrgð á dótturfélögum er í Sorpu og félagsbústöðum sem fengu sitt hvora ábyrgðina í útsvari borgarinnar fyrir sitt hvorum milljarðum hvort. Þannig að það er ennþá verið að veðsetja framtíðartekjur borgarinnar fyrir þessi dótturfyrirtæki. Þess vegna verðum við að horfa á samstæðuna. Við getum ekki hort fram hjá þeim skuldum sem eru í dótturfyrirtækjunum. Víkur þá sögunni til félagsbústaða. Félagsbústaðir gegna mikilvægu hlutverki. Félagslegt húsnæði er hluti af öryggisneti samfélagsins. Félagsbústaðir voru stofnað fyrir 20 ára síðan þegar borgin seldi 827 íbúðir inn í þetta hlutafélag. Þá var eigið fé borgarinn í þessum íbúðum 80%. Þrátt fyrir uppreikning verðmætis íbúða félagsbústaða fyrir 44 milljarða er eiginfjárhlutfallið miklu lægra. Fram að þessum tíma var félagslegt húsnæði hjá borginni sjálfri. Hugmyndin var að stofna hlutafélag sem væri sjálfbært og faglegt. Umboðsmaður Alþingis hefur tvívegis gert athugasemdir við framkvæmd mála hjá Reykjavíkurborg og hjá félagsbústöðum. Ekkert hefur enn verið úr því bætt þrátt fyrir ítrekanir. Þetta var í tvígang. Þá er ljóst að félagið er ekki sjálfbært og margt annað hefur verið félaginu mótdrægt. Biðlistar hafa lengst og ekkert liggi fyrir að aðstoða fólk til að komast út úr kerfinu. Sagan hefur sýnt að flestir ílengjast í úrræðum sem vilja komast úr. Það er bara 1% sem fer út úr kerfinu á ári. Það er bara allt og lítið. Áhersla á að halda dýrum eignum í eignasafninu leiðir óhjákvæmilega til hækkunar á leigu. Í áætlun félagsins er gert ráð fyrir að það vanti allt að 1 milljarð á 5 ára tímabilinu í sjóðstreymið og mun sú fjárþörf lenda leigjendum á óbreyttu. Það er að segja, það er verið að bjóða okkur upp á áætlun þar sem vantar það bil 1 milljarð króna, hátt í 1 milljarð, til þess að dæmið gangi upp hjá félagsbústöðum, það gengur á handbært fé og ef að þetta er niðurstaðan að þá hækkar leigan, þá þurfa leigjendur að borga 1 milljarð viðbót. Þetta er bara óútskýrt gat og hlýtur að vera leyst annarkvort í næstu ræðu eða milli umræðna. Treysti því, það hljóta að vera mistök. Núverandi stefna hefur leitt til þess að félag á erfitt með að fjármagna sig án aðstoðar og fekk það núna ábyrgð borgarsjóðs í útsvarstekjum til þess að taka nýtt lán. Það var tekið
ekki síst út af því að það var framúrkeyrsla í framkvæmd sem ekki var heimild fyrir. Nú hérna sjálfbærnistuðullinn hjá félagsbústöðum fer undir viðmiðunargildi á áætlunartímabili og þar með það ekki sjálfbært og grunnforsendurnar eru brostnar. Nýleg dæmi sýna svo að félagi vanmetur kostnað við viðhald. Á spátímanum gert ráð fyrir að árlegur viðhaldskostnaður sé 1,3% af eignasafninu. Er það raunhæft? Er það nóg? Þyrfti það ekki að vera hærra? Félagi í raun og veru stranda með þessi mál en það gert ráð fyrir að skuldir hækki 24 milljarða á 6 árum úr 37 milljarðum á síðast ári í 61 milljarð árið 2023. Það eru 4 milljarðar á ári. Væri ekki nær að aðstoða fólk að eignast húsnæði og minnka vandann í staðinn fyrir að kerfi stækki og stækki. $4 milljarðar á ári í auknar skuldir þráttur að viðhald sé í neðri mörkum. Þá ljóst að væntar tekjur duga ekki til og sjóðstreymið með gati. Þessu þarf að svara í fjárhagsvál. Víkur þá sögunni til Gull-Exins, Orkuveitu Reykjavíkur, sem var stofnað þegar að vatnsveitu, hitaveitu og rafveitu var tengt saman í eitt félag. Heildarskuldir við stofnun voru 12 milljarðar og eigið fé 72%. Glæsilegt félag og ekki takt að gera annað en að taka undir orð borgarstjóra í grein hans frá 2002. Það var í mjög góðum málum félagið. Þá var farið ýmsar fjárfestingar, sumar góðar, aðra miðugóðar. Orkuveitu húsið sjálft, svona corporate headquarters, dæmi óráðsíu. Það tákn óráðsíu. Það gnæfir upp úr öllum öðrum húsum þarna í hverfinu eins og minnismerki óráðsíu. Kostaði mikið upphæði eða 11 milljarða króna núverði. Nýr áfallin kostnaður fer í 5 milljarða. 500 milljónir í vaxtakostnað vegna sýndarsölu þar sem félagið seldi og keypti húsið tilbaka. 500 milljónir í viðhald sem ekki dugði og 3.500 milljónir eru núna áætlaðar til viðbótar í að laga húsið. Þetta þá 4,5 milljarðar í umstang við nýlegt hús sem kostaði mikið að byggja. Ofan á þessi 11. Þá erum komin 15. Við komin yfir 15 milljarða. Enn óljóst hvers vegna þetta nýja dýra hús nær ónýtt. Það 2 ástæður mögulegar og enn hefur ekki verið svarað hvor rétt. A. Hönnun var ábótavant. Þetta var gallað hús. Það einn möguleikinn. Ef það var, þá vaknar spurningin ábyrgðir og af hverju var ekki gengið á ábyrgðir þeirra sem að skiluðu göllu húsi. En svo það hin ástæðan að viðhaldið hefur verið ábótavant og þá vaknar spurningin af hverju var viðhaldið þá ekki sinnt. Það getur enginn sloppið frá ábyrgð þessu máli því að þetta algjörlega mál Orkuveitunar sjálfrar. Hún verður að svara þessari spurningu, það eru matsmenn í gangi, en þarna erum við að tala hús sem kostar uppreiknað yfir 15 milljarða. 11 milljarða að byggja það, 5 milljarða að laga það, samkvæmt áætlun. Þetta eru svakalega tölur. Og hvað var gert eftir hrun? Jú, vissulega var minnkað viðhald og það getur nú hafa bitnað á ýmsu. En verðskráðan voru að hækka, þá getur að rifja þetta upp. Því að við erum að borga þetta, allir borgarbúar. Verðskráð voru að hækka 48% á raforku og 68% á dreifingu. Orkuveitan með 27% dýrari í hitaveitun Mosfellsbær og 15% dýrara rafmagn heldur en samkeppnin. Þetta var ekki svona. Borgarbúar nutu þess að hafa lága verðskráð hér áður. Og þetta bitnar á íbúum. Auk þess Reykjavíkurborg að kaupa raforku á samkeppnismarkaði af veitum án útboðs fyrir 100 milljóna króna á ári. Hún að borga hærra verð en hún þarf með það verð sem við höfum séð annars staðar. Og svo hafa óheppin elt og Orkuveitun upp á síðasta árið. Hleypt var úr Andakílsárvirkjun með ólögmætum hætti og olli það tjóni á lífríkinu. Það var einhverju slys af mannavöldum. Orkustofnun ákvað að sekta orku náttúrunnar. Holræsi hafa verið óleystri í Vesturbæ
og skolp hefur flætt í sjó og fjörur og það glemdist að láta fólki vita. Umhverfisslysi var ekki tilkynnt og komst málið ekki upp fyrir en fréttamaður var á ferð. Neysluvatnið, drykkjarvatnið sem við erum stolt af, spilltist og var send út aðvörun það af heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur. Eldsvoði var í Hellisheiðarvirkjun og munaði litlu að allt rafmagn hefði farið af langan tíma með tilheyrandi áfalli. Vinnueftirlitið átaldi veitur vegna banaslyss á síðasta ári og átaldi bæði samskipti og ferla. Margir yfirmenn hafa látið að störfum ýmist af óútskýrðum ástæðum eða í kjölfarið af umræðu í fjölmiðlum. Innri endurskoðun tók Orkuveituna til rannsóknar nýlega sem ekki lokið. Gríðarlegir fjármunir hafa svo verið settir í gagnaveituna, áður línu.net, 32 milljarðar króna á verðlagi 2018. Verkefni sem hófst sem tilraunaverkefni lína.net, þar sem að það var skoðað að leiða internetið rafmagnsdósir Orkuveitunar, en endar á að vera netfyrirtæki með gríðarlega fjárfestingu, samkeppni og taprekstri. Ég veit ekki hvort þið munið eftir því, en það var einu sinni hugmyndin að við myndum stinga bara tölvunni í innstunguna, rafmagnsinnstunguna og þá fengjum við internetið og þannig byrjaði ævintýrið. Þetta er lítið þróunarverkefni sem að hljómaði mjög skemmtilega, nota bara rafmagnsvírana og ef að allt hefði verið í góðu þá hefði það verið góð nettenging, en endar á því að vera í 20 ár að safna 32 milljarða fjárfestingu sem er aldrei skilað hagnaði. Svona geta þróunarverkefnin byrjað og stækkað og stækkað. Borgarstjórn samþykkti fyrir 8 ára síðan að selja 49% í gagnaveitunni. Af hverju var það ekki gert? Samfylkingin samþykkti það. Þarna var búið að samþykkja að selja þetta til þess að fara út úr þessu að einhverju leyti. Best var að fara út úr því alveg, endurheimta eitthvað af fénu, en í staðinn var haldið áfram að setja milljarðið. Hvað mikið viðbót? 12 milljarða viðbót. Og bara 4 á síðasta ári. Þetta er hluti af skuldasöfnun borgarinnar. Hún er víða. Á sama tíma það skorið niður til tónlistarskólana. Við sjáum ekki að þessi verið að efna loforðum að lækka fasteignaskattana. Við sjáum ekki þetta með námsgjöldin sem var lofað. Þá sjáum við áframhaldandi fjáraustur í svona gæluverkefni. Nú strætó. Almenningssamgöngur eru mikilvægar í borgum og við höfum lagt áherslu á það að strætó myndi bæta leiðakerfi sitt og tíðni og þjónusta íbúa á álagstímum, en strætó hefur verið í allt öðrum rekstri, farið víða. En við höfum ekki neina aðkoma að strætó, minnihlutinn, engin þessar 4 flokka. Það er bara 1 fulltrúi Reykjavíkurborgar í strætó og það teljum við algjörlega óeðlilegt. Við höfum ekki aðgang á þeim ákvörðunum eða rökstuðningi fyrir því að fara alltaf út í einhver ný verkefni og við sjáum það líka áætlanirnar hafa ekki gengið eftir. Gert var ráð fyrir því að árinu 2012 að fara í skrefum með almenningssamgöngur úr 4% í 8%. Samningurinn var gerður við ríkið sem borgar hátt í milljarð ári til þess að hjálpa til. Árlega gerð skýrsla, niðurstaðan alltaf svo sama, hlutfallið er alltaf 4%, samt er haldið áfram með sama hætti og farið í aukaverkefni. Og það er það sem ég vek athygli á hér. Niðurstaða síðastu uppgjör, 6 mánaða uppgjörs í strætó, þá var gert ráð fyrir 11% tekjuaukningu, meðal annars út af næturstrætó. Hver var niðurstaðan? 0,9% tekjuaukning sem er minna heldur en verðlagshækkun. Samdráttur í tekjum, þrátt fyrir þessa viðbót. Síðan var áhersla á að vinna á strætó á landsbyggðinni, auk næturstrætó, og svo tók strætó að sér akstursþjónustu fyrir fatlaða og ég tel að þetta hafi allt saman tekið aldrei fókusin af grunnstarfsemi strætó. Þeir fara víða og láta verktaka verkin og við sáum nú í morgun að það er einhver kennitölu skipti þar. Af hverju er strætó ekki að reyna að gera vel það sem hann á að gera? Af hverju er hann að taka sér önnur verkefni? Ég held að reikningurinn kom alltaf hingað. Við þurfum að borga. Nú skulda
skuldakostnaður vex. Það er ekki safnað í sjóði góðæri. Sjóðamyndun er ekki meiri í þessari áætlun heldur en fyrir áætlun. Þvert á móti eru skuldir að hækka og snarhækka. En það sem við sjáum líka, sem er þessi mynd, hún er ekki ástæðulausu rauð, því að þetta eru blóðpeningar. Þetta er aukinn vaxtakostnaður. Vaxtakostnaður, bæði greiddir og reiknaðir vextir, eru árlega 2 milljörðum hærri í þessari áætlun heldur en í þeirri áætlun sem er í gildi. Þessi 2 milljarðar gera 8 milljarða á kjörtímabilinu. Þessi meirihluti nú, VG, Samfylkingar, Pírata og Viðreisnar, ætlar sem sagt að auka vaxtakostnaðinn 8 milljarða. Ég hélt að Viðreisn væri alltaf á móti háum vöxtum, alltaf að tala evruna og að þessu lægri vexti þar, en hér sé ég að vaxtakostnaðurinn hann er að fara einhverjum 11 milljörðum í 13 á ári. Þessir peningar eru sorglegustu útgjöldin. Fyrir þessa blóðpeninga væri hægt að byggja 11 6 deilda leikskóla í hæsta gæðaflokki, A-flokki, sem að gætu rúmað 1400 börn. Við erum ekki að tala um vaxtakostnað borgarna, við erum að tala um mismunin á þeirri áætlun sem er í gildi og þeirri áætlun sem nú er lagt fyrir þennan fund að samþykkja í fyrir umræðu. 8 milljarðar í viðbóta vaxtagjöld er ekki allt í lagi. Nei, það er ekki allt í lagi. Nú fyrir þennan mismun var þetta að lækka launaskatt 60.000 krónur á hvert heimili. Bara mismunum á vaxtakostnaðinum sem er verið að samþykkja hér með fjárhagsáætlun væri þetta að lækka launaskattin 60.000 krónur á hvert heimili. Svo er það hitt sem að borgarstjóri kom ágætlega inn á í sinni ræðu. Það er mikil óvissa, tekjur á tímabilinu ekki síst seinni hluta kjörtímabilsins. Það er ekki víst að lengsta hagvaxtarskeið lýðveldissögunnar lengist önnur 4 ár. Það er þvert á móti líklegra að það hægi verulega á. Flugfélögin hafa verið í erfiðleikum, álverð hefur á niðurleið 12% frá áramótum, gengi hefur lækkað 9% frá áramótum, verðbólgan kann að vera vanmetin, tekjur á seinni hluta spátímabilsins eru mjög háðar hagsveiflunni sem nú er hægst verulega á. Það er ekki víst að byggingaréttar gjöld, endurmat fasteigna eða aðrir hlutir séu öruggir öll 4 árin. Það er ekki nein hagræðing í þessari áætlun á rekstrarkostnaði. Það er þvert á móti hækkun í áætlun fyrir næsta ár umfram verðlag. Það er ekki tekið á strúktúrvanda í góðæri. Það verður erfiðara að mæta áföllum með þessu. Núna ætti að hagræða og núna ætti að sameina svið, núna ætti að safna í varasjóð, núna ætti að taka minni áhættu. Við leggjum til hagræðingu í rekstri og munum gera það líka við seinni umræðuna. Þar er svigrúm upp á milljarða króna. Stjórnkerfið kostar marga milljarða á ári, en á sama tíma leggur borgin minna til listsköpunar og tónlistarskóla og allt of lítið fer til aðila eins og SÁÁ sem eru í fjárhagskröggum á mjög erfiðum tímum þegar fíkniefnavandinn geisar hér hjá fólkinu okkar. En slíkur stuðningur eins og styrkur til SÁÁ skila sér mörgum sinni tilbaka, bæði varðandi heilsu, fjölskyldur og kynslóðir. Þessi peningar koma tilbaka margfalt. Og bara til samanburðar, þá er hérna greiðslu til SÁÁ hjá borginni og síðan kostnaður við skrifstofu borgarstjóra. Reyndar er kostnaður við skrifstofu borgarstjóra aðeins meiri, en síðan er bókfærðar tekjur á móti, það sem er svona aðalega innan hús en líka til sambandsins. Þannig að þetta er nettokostnaðurinn þegar það er búið að taka bókfærðu tekjurnar með. Við sjáum það að þetta stingur í augun. Við viljum selja burt áhættu fjárfestingu borgarinnar í stað þess að fara í ný verkefni þar sem áhættan er borgarinnar og ábætin er hjá öðrum. Ekki fleiri bragga, ekki fleiri hallaverkefni þar sem einkaaðilar hagnast á kostnað skattgreiðenda.
Nú eins og ég sagði þá kostaði gagnaveitan hingað til 32 milljarða frá upphafi og bara á síðasta ári bætti hún við sig 4 milljörðum í skuldir. Afborgunar vextir náðu ekki einu sinni 40% af viðbótarvöxtunum. Afborgunar vextir náðu ekki einu sinni 40% af viðbótarvöxtunum. Þetta er ekki sjálfbært. Og þetta er félag á samkeppnismarkaði sem við berum ábyrgð á. Og það var búið að ákveða að selja það. Við viljum fara út úr þessum verkefnum sem ekki grunnþjónusta borgarinnar eða grunnþjónusta orkuveitunnar. Og við viljum að hámarka endurheimtur eins og stefnt var að fyrir 8 árum síðan. Við leggjum til lækkun útsvars sem leggst þungt á launafólk, leggst þyngst á launafólk í Reykjavík. Við leggjum til lækkun fasteignaskatts á atvinnulífið sem á að hækka tæp 17% á næsta ári ef að þetta er samþykkt sem liggur hér fyrir fundinum. Við viljum minnka jaðarskatt á eldri borgara og hækka tekjuviðmið afsláttar, þannig að eldri einstaklingar með 5 milljónir fái 100% afslátt af fasteignaskatti, 50% afsláttur verði veittur til samskattaraðila sem hafi tekjur upp að 8,6 milljónum. Í fjárhagsáætlun er gert ráð fyrir átaki í notkun á stafrænum kerfum. Það er jákvætt. Borgin þarf að hverfa frá úreltum aðferðum og nota tæknina til að bæta þjónustu og spara kostnað. Það er ekki að sjá hins vegar að gert sér ráð fyrir sparnaði á móti þessari fjárfestingu. Það er eitthvað sem ég hlakka til að fá svör við. Af hverju sparast ekki á móti? Sérstaklega í 5 ára áætlun. Það vekur spurningar hver markmiðin sé í raun. Enn eru starfsmenn með úttekt á pappír hjá borginni. Rafræn innkaup og útboð eru nútíminn og hafa verið það áratuga skeið. Förum þangað. Pappír er krafist í byggingar- og skipulagsmálum þó gögnin séu til á stafrænu formi. Við erum þar. Reikningar og upplýsingar sjást ekki á vefnum varðandi viðskipti. Birtum þau. Borgin á að fara hraðar í að bæta rekstur sinn. Spara í óþarfa og stytta boðleiðir. Það viljum við sjálfstæðismenn sjá. Það vilja íbúarnir fá. Ég ætla að gera grein fyrir þessum tillögum sem ég nefndi í þessari framsögu. Þær eru 3, vonið sé með þær allar hérna. Ég er allavega með 2. Ég vant að vinna. Þetta verið vanti hérna. Nei, ég vantar hérna. Já, og ég vil líka fá að þakka sviðum borgarinnar fyrir mjög góða kynningar og fjármálaskrifstofu sérstaklega fyrir afar vöndu og skýr svör við þeim fyrirspurnum sem við beindum til skrifstofunar og framsetning á tölum frá skrifstofunni eru til algjöra fyrirmyndar. Ég vil líka þakka skrifstofustjóra borgarstjórnar fyrir hjálpina við fundinn og það er allt í góðum farvegi. En hér eru tillögurnar og þær eru 3. Ég ætla fyrst að lesa tillögu okkar útsvar. Hún hljóðar svona. Lögð fram svohljóðandi breytingartillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins við tillögu álagningarhlutfalls útsvars 2019 samanber 2. liður fundargerðar borgarráðs frá 31. október síðastliðinn. Lagt er til að álagningarhlutfall útsvars tekjuárið 2019 verði 14,385 en útsvarið er nú í 14,52. Örstutt greinargerð, hún er svona. Útsvar er í algjöru hámarki í Reykjavík. Borgin tekur meira af launum fólks en nokkurt annað sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu. Reykjavík tekur meira en ríkið af launum. Þessi aðgerð er sanngirnismál en jafnframt mikilvæg aðgerð til að bæta kjör launafólks án verðbólgu og hættu. Útsvarslækkun er áætlað að kosti 700 milljónir. Lagt er til að innkaup verði bætt með auknu aðhaldi og útboðum hjá öllum sviðum borgarinnar til að mæta þessari lækkun. Þetta er tillaga nr. 1. Tillaga nr. 2 er breytingartillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins við tillögu fyrirkomulag afslátta til lækkunar álagningarhlutfalls fasteignaskatta 2019 samanber 5. lið fundargerðar borgarráðs frá 31. október. Lagt er til að viðmiðunartekjur til lækkunar fasteignaskatts og fráveitukjalds elli- og örorku lífeyrisþega árið 2019 verði eftirfarandi. Viðmiðunartekjur 1. 100% lækkun. Einstaklingar með tekjur allt að 5 milljónir, samskattaðir aðilar með tekjur allt að 6,5 milljónir en 6.540.000 fái 100% lækkun af fasteignaskatti og hollustugjaldum. Annað, 80% lækkun. Einstaklingar með tekjur á bilinu 5 til 5,6 milljónir fá 80% lækkun.
Samskattaðar aðalar með tekjur á bilinu 6,5 milljónir til 7,7 milljónir fá 80% lækkun líka. Þriðja, 50% lækkun. Einstaklingar með tekjur á bilinu 5,6 milljónir til 6,2 milljónir fá 50% lækkun. Samskattaðar aðalar með tekjur á bilinu 7,7 til 8.640.000 fái sömuleiðis 50% lækkun. Lagt til að skilyrði lækkunar fasteignaskatts og fráveitukjalds fari eftir reglum Reykjavíkurborgar afslátt af fasteignagjöldum eins og þær eru og eins og þær eru á hverjum tíma. Greinargerð sem stutt. Tekjutengdir afslættir fasteignagjalda eldri borgara og öryrkja skerðing á tekjur þeirra. Hér gert ráð fyrir hóflegri hækkun afsláttarins til að auðvelda fólki að búa heima. Kostnaður vegna aukningar afsláttarins áætlað 212.562.000 krónur. Gert ráð fyrir hagræðingarkröfu í stjórnkerfinu fyrir 212.562.000 krónur sömu upphæð. Lagðar fram svohljóðandi breytingartillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins við 3. tölulið tillögu álagningarhlutfall fasteignaskatta 2019 samanber 3. lið fundargerðar borgarráðs og 31. október síðastliðinn. Þetta eru 4 tillögur sem eru lagðar hér fram. Þær skulu vera þá afgreiddar í þeirri röð sem að þær ganga. Þar segja sú sem lengst gengur tekin fyrir fyrst. En það tillaga að breyta fasteignaskattsprósentunni úr 1,6 í 1,65 í 1,6 áramótin. Ef að það fæst ekki samþykkt þá erum við með 3 aðra tillögur. Fyrsta tillagan svona. Lagt til að hlutfall fasteignaskatts samkvæmt C-lið 3. málsgrein 3. grein laga nr. 4 frá 1995 tekjustofna sveitarfélagsins verði 1,6%. Einföld tillaga að lækka skattinn niður í það sem að meirihlutinn stefnir að en að gera það strax. Ef að þessi tillaga fæst ekki samþykkt þá önnur breytingartillaga sem samhljóða en þar gert ráð fyrir að tekjuskatturinn eða fasteignaskatturinn lækki úr 1,65 í 1,6 þann 1. janúar 2020. Ef að þessi tillaga felld þá önnur breytingartillaga sem liggur fyrir fundinum að fasteignaskatturinn lækki úr 1,65 í 1,6 þann 1. janúar 2021. Nú svo ólíklega vildi til að ekki verði samstaða þá tillögu, þá erum við tilbúin hér og leggjum fram breytingartillögu sama efni sem á að taka gildi þann 1. janúar 2022. Greinargerð sem mjög stutt. Fasteignaskattur af atvinnuhúsnæði hækkar 16% vegna endurmats. Það bylmingshögg á þá sem eiga eða leigja húsnæði atvinnustarfsemi í Reykjavík. Tekjur borgarinnar eru því langt umfram það sem nú áætlað í núverandi áætlun. Lækkun úr 1,65 í 1,6 dregur eingöngu úr þessari gríðarlegu hækkun. Tekjur vaxa í þessum lið langt umfram fyrir áætlun. Þetta eru þessar tillögur sem við leggjum fyrir og væntum þess að góð samstaða náðust enda allar mikilvægar fyrir fólki í borginni. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnars lokið máli sínu. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson óskað eftir að veita andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn, það örugglega við hæfi að þakka fyrir ræðuna. Hún fól þó í sér ýmsa ævintýralega lofthumleika í samanburðarfræðum sem að verður bara ánægilegt að fara yfir milli umræðna og fara bara yfir þetta svolítið lið fyrir lið þá í seinni umræðunni en ég gat ekki látið hjá liðinu að henda upp einni glæru samanburðarfræði Eyþórs Arnars borgarfulltrúa álögur á fasteignaskatta á íbúa borgarinnar. Hann var sem sagt með þessar rosalegu tölur álagningu fasteignaskatta á íbúa á samanburð milli sveitarfélögum þar sem var búin að taka allar fasteignaskattatekjur borgarinnar og deila niður á höfðatölu. En gleymdi bara að geta þess að hann tók allt atvinnuhúsnæðið og allt opinbera húsnæðið og deildi því líka niður á íbúðana. Og þetta var skattpinningin. Þegar hins vegar tekið bara íbúðarhúsnæðið og borið saman og deilt niður á íbúafjöldan, þar að segja hvern og einn íbúa, hvað kemur þá í ljós? Að það eru lægri fasteignaskattar af íbúðarhúsnæði á hvern íbúa í Reykjavík heldur en í nágrannasveitarfélögunum. Og annarkvort skilur borgarfulltrúinn bara ekki neitt
af því sem hann var að tala eða hann var bara vísvitandi að blekkja til þess að halda því að fólki að fasteignaskattar sem eru með lægsta álagningarhlutfallið og reiknast lægstir á íbúa í Reykjavík, væri einhvers konar skattpíning. Borgarfulltrúinn er nefnilega að reka erindi, en hann er ekki að reka erindi íbúana í Reykjavík. Því að hvort er það nú í hag íbúana í Reykjavík að ríkið borgi eðlilega fasteignaskatta af sínum eignum eða stóreignafyrirtæki? Er það ekki bara eðlilegt að þau borgi fasteignaskatta af sínum eignum þannig að það standi undir þjónustu við íbúana hér í borginni? Auðvitað. Auðvitað er það. Það er hægt að hafa samúð með því að fasteignamat á atvinnuhúsnæði hækki, en þó er það þannig að Þjóðskrá að taka upp tekjumatsaðferð þannig að þær álögur lenda þá á fyrirtækjunum eftir því sem að þær hafa tekjur af viðkomandi flokki húsnæðis til að standa undir því. Og svo verður auðvitað að halda því til haga að atvinnuhúsnæði er hreint ekki orðið jafn dýrt og það var fyrir 10 árum. Þannig að þegar stóru leigufélögin er ekki að kvarta yfir háum fasteignasköttum sem lagður á þá er það að tala að þetta sé reyndar leiðrétting en ekki óeðlileg hækkun. Og það var síðan athyglisvert að borgarfulltrúinn hafði áttað sig á því að í samanburði á skuldum þá eru skuldir Kópavogs hærri og það gildir langflest sveitarfélög og það verður ánægjulegt að fara við þann samanburð hér í seinni umræðu. Varðandi tillögurnar sem hann lagði svo fram, þá standast þær ekki sveitarstjórnarlög vegna þess að þau eru ófjármagnaðar og Sjálfstæðisflokkurinn ætlar að fjármagna eina þeirra með því að lækka fjárfestingu til að borga fyrir rekstur sem gengur ekki heldur. Þannig að þetta þarf þá að leiðrétta hér inn á fundinum ef að Sjálfstæðisflokkurinn ætlar að leggja fram tækar tillögur. Stjóri svarað loki ansvarið þá tekti máls borgarfulltrúi Eyþór Lárusdal Arnars og svarar ansvari. Forseti, ágætu borgarfulltrúi, ég segi nú bara æ. Ekki var ég að fara með fleipur, ég er að fara beint með tölurnar frá Sambandi Íslenskra sveitarfélaga. Það sem ég var að benda á er það að Reykjavíkurborg er ekki bara með háa fasteignaskatta sem fara hækkandi, heldur fær hún líka mestu meðgjöf nokkur sveitarfélags á landinu vegna þess að ríkið er að borga hérna inn mikla fasteignaskatta. Heildartalan er langhæst einmitt út af því. Ég ætla ekki að vorkenna ríkinu með það, en ég benda á þetta vegna þess að það er yfirleitt verið að gráta hérna í púltinu hérna við hliðina á mér yfir því að ríkið eigi að gera eitthvað fyrir borgina. En ríkið var bæði að borga 24 milljarðin í brú og er að borga alveg fullt af fasteignasköttum. Ég bar saman epli og epli, borgarstjóri ber saman epli og appelsínur, síðan er hann að tala um það að við séum að fjármagna lækkun skatta með hætta við fjárfestingar, það er ekki rétt. Það var talað um hagræðingu, var þetta útsvarið og við vorum að tala um að lækka í rekstrakostnaði. Þannig að það stendst algjörlega lög. Það er mikilvægt á fundum að taka vel eftir og líka hafa rétt eftir. Við erum að vitna í Sambandi Íslenskra sveitarfélaga, tölurnar liggja á netinu, fasteignaskattstekjur borgarinnar eru langhæstar í Reykjavík. Þið getur engin breytt, hún snýst nú samt, sagði maðurinn. Þá hefur Eyþór Lárusdal Arnars lokið svar ansvari og næst mun borgarstjóri veita ansvar. Það er ágætt og borgarfulltrúinn kannaðist við brelluna sem hann var að bera á borð fyrir fólk til þess að halda því fram að það veri skattpíning hér. Þetta er svona álíka að halda því fram að það væri rosalegu baggi á íbúa Seattle að höfuðstöðvar Amazon væru þar vegna þess að borgin fengir svo mikla tekjur af Amazon. Bara rosalegu baggi á íbúa. Það er nú öðru nær. Hér var einfallega verið að stilla bara upp villandi útreikningum þar sem var verið að halda því fram að fasteignaskattar atvinnuhúsnæðis og opinbers húsnæðis væru álögur á borgarbúa. Það er bara þvert á móti þannig að fasteignaskattar atvinnuhúsnæðis og íbúðarhúsnæðis eru tekjur borgarbúa. Þannig að það sé hægt að halda leikskólagjöldunum lægstum á landinu.
þannig að sé hægt að hafa veglega afslætti fyrir ellilífeyrisþega og örorkulífeyrisþega þegar kemur að fasteignasköttum í Reykjavík. En mér finnst gott að við séum allavega sammála grunninn, en ég vil bara ítreka það, og það vinsamleg ábending, að tillögur Sjálfstæðisflokksins eins og þeir eru settar fram, þær standast ekki þær kröfur sem gera verið til tillagna í fjárhagsáætlun hjá ekki bara Reykjavík, heldur öllum sveitarfélögum, en annarkvort þurfum við að laga þær og benda á hvar eigi að skera niður á móti, og það gengur ekki að blanda saman rekstri og fjárfestingum í fjármögnun og tillögum. Það nú bara svona eitthvað sem einhver myndi kalla alveg basic. Þá hefur borgarstjóri lokið andsvari og þá Eyþór Arnalds. Andsvara öðru sinni, gjör svo vel. Já, það margt skrítið í gírustum eða ráðhúsinu. Hér borgarstjóri komin í pontu annarsinn, finnur nú ekkert að ræðunni annað heldur en það að ég vitni í Samband íslenskra sveitarfélaga sem algjörlega lögleg heimild fyrir okkur varðandi heildartölu fasteignaskatts og telur það vera einhvern útúrsnúning, og svo hann kemur tvisvar upp, ekki bara eins og tvisvar upp með rangfærslur, algjörar, og segir að ég leggi til og við að það sé hættu framkvæmdir í tillögunum. Ég verð bara að lesa aftur með leyfi forseta greinagerðina. Tekjutengdir afslætti fasteignagjalda eldri borgara og öryrkja skerðing á tekjur þeirra. Hér gert ráð fyrir hóflegri lækkun afsláttarins til að auðvelda fólki að búa heima. Kostnaður vegna þessa aukins afsláttar áætlaður 212 milljónir 562.000 krónur. Gert ráð fyrir hagræðingarkröfu í stjórnkerfinu upp á sömu upphæð. Þetta getur ekki verið skýrara. Hagræðingarkrafa þekkt aðferð í rekstri, og þetta ekki einhver fjárfesting sem ég að tala í stjórnkerfinu. Ég veit ekki hvernig dettur það í hug. Og svo það varðandi útsvarið, að þá fjármögnunin alveg ljós. Útsvarslækkun áætluð að kostum 700 milljónir. Lagt til að innkaup verði bætt með auknu aðhaldi og útboðum hjá öllum sviðum borgarinnar til að mæta þessari lækkun. Það vinna sem ég veit hægt að vinna hér á öllum sviðum. Við höfum séð að það eru hugmyndir að gera það í skólanum. Ég tala nú ekki hjá CA sem heyri beint undir skrifstofu borgarstjóra. Þetta útboð vegna reksturs. Ég nefndi í ræðu minni að við erum að kaupa án útboðs rafmagn fyrir 100 milljóna. Það hægt að spara mig víða og ég geri kröfu til þess að við förum þá leið. Þetta rangfærslur á borgarstjóra í tvígang eða hann hefur ekki tekið betur eftir, og ég bara ætlast til þess að hann leiðir til það. Þá hefur Eyþór Lástar Arnalds lokið máli sínu og þá vill borgarstjóri Davíð B. Eggertsson fá að gera stutta athugasemd. Gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, aftur vinsamlega ábending þegar leggja á fram tillögu sem þessa, þá þarf að tilgreina kostnaðarstað varðandi útgjöldin, og þriðja tillagan fjallar það að hann eigi að fjármagna með því að falla frá fjárfestingu á Hverfisbækjustöð og Toppstöð, og það fjárfesting. Lestu þriðju tillöguna þína. Eyþór Lástar Arnalds, gjörðu svo vel, stuttu athugasemd. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, eitthvað að hátalarkerfinu? Heyrið í mér? Ég velti fyrir mig hvort að borgarstjóri hafi ekki heyrt það sem ég sagði. Þetta var einfaldlega þannig að við erum að tala það að innkaup koma á móti. Eru innkaup fjárfesting? Nei, innkaup á þjónustu ekki fjárfesting, það rekstur. Og við erum að tala hagræðingu í stjórnkerfinu. Stjórnkerfið á því fjárfesting? Vissulega vil ég hætta við að fara sér í óvissu framkvæmd eins og Toppstöðina. Það alveg hárrétt til borgarstjóra. En þegar við vorum að vinna þessar tillögur, þá fórum við yfir þetta með skrifstofu borgarstjórnar, Helgu Björk Laxdal, og tillagan var fyllilega í takt við lög, og ég held að hljóta eitthvað að vera á hátalarakerfinu ef að borgarstjóri heyrir ekki það sem ég segi,
heyrir hvað annað. Ef að það ekkit að hátalarkerfinu þá veit ég ekki hvað að, en það eitthvað þá mikið að, því þetta er í þriðja sinn sem að fer með rangfærslu hérna í púlti. Og ég bara bið hann að koma með eitthvað uppbyggilegra í umræðinu þessa mikilvæga áætlun heldur en þrisvar sömu rangfærsluna. Þá hefur Eyþór Arnalds lokið að gera stutt athugasemd og fleiri athugasemdir verði ekki í þessari umræðu, eftir þessa ræðu. Og næst á mælendaskrá Þórdís Lóa Þórðardóttir, hv. borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Hvað hækkar við þetta? Góða forseti, góða borgarstjórn. Eitt af mikilvægustu viðfangsefnum stjórnmálana ráðstöfun almannafjár. Á hinu pólitíska sviði tökumst við að sjálfsögðu á, eins og við erum að gera hér í dag, hvernig skuli skipta kökunni. Og hvað sé nauðsynlegt, hvað á að fjármagna og hvað ekki. Öll ættum við þó að geta verið sammála að fjármunum almennings skuli ráðstafað af ráðdeild og hagkvæmni. Til þess okkur stjórnmálafólkinu treyst og ábyrgð okkar sannarlega mikil. Í samstarfssáttmála meirihluta í borgarstjórn í Reykjavík í dag skýrt kveðið á ábyrgan og sjálfbærgan rekstur borgarinnar. Skuldir skulu greiddar niður, takið eftir skuldir skulu greiddar niður og tryggja svigrúm til fjárfestinga. Það okkar markmið að tryggja góða og agaða fjármálastjórn og það hef ég sagt hér áður og það mun ég segja aftur. Og teljum við það skjáist skýrt í þessari áætlun sem hér leggur fyrir. Okkur einnig umhugað góða og ábyrga og gegnsæja og einfalda stjórnsýslu. Einfeldum kerfið, það markmið. Og að allt aðgengi að upplýsingum sé gott og ákvarðanataka byggi á gögnum. Sú vinna sem hefur verið unnin í 5 ára áætlun byggir á vandaðri sviðsmyndagreiningu sem unnin af okkur borgarstjórn í heild, þvert á flokka. Og því ber að fagna og mig langar að þakka öllum sem tóku þátt fyrir góða og áhugaverða vinnu og það var einmitt þessi þáttaka sem sýnir skýrt mikinn og afar mikinn áhuga þessarar borgarstjórnar á fjármálum borgarinnar. Eftir nokkur ár í hagvexti og uppgangi í samfélaginu getur reynt erfitt að snúast að spá fyrir þróun næstu ára. Og í þeim aðstæðum sem aldrei fyrr gríðarlega mikilvægt að vera vel undirbúin undir ólíkar sviðsmyndir sem upp geta komið í íslensku efnahagslífi og það þekkjum við öll. Ef við bara hugsum einhverja áratugi aftur, þá eru gríðarlega miklar sveiflur eitthvað sem við þekkjum. Svo ég tala nú ekki hvaða áhrif krónan hefur á það. En megindrættir fjárhagsáætlunar borgarinnar næstu ár byggir á sókn, á uppbyggingu og þessi sókn og þessi uppbygging verður gerð á ábyrgan og hagsýnan hátt. Og ég þakka fyrir áhyggjurnar, fyrir kjósendur Viðreisnar. Ég held að við séum bara góð. Ég held að þú sér kannski svolítið að yfirfæra, kæri borgarfulltrúi Eyþór, þínar eigin áhyggjur af þínum kjósendum, en við erum góð. Við erum stolt af því að við erum hér partur af fjárhagsáætlun fyrir 1 ár og fyrir 5 ár sem byggir á kjarki og þori en ábyrgð og föguðum og öguðum fjármálastjórnun. Og eitt af því sem okkur finnst gríðarlega mikilvægt þegar við erum að horfa fram í tíman að við setjum okkur langtíðamarkmið og það gerðum við í þessari 5 ára áætlun. Og hver eru þau? Sjálfbær grunnrekstur, tökum eftir því, sjálfbær grunnrekstur, sjálfbær fjármögnun fjárfestinga, stöðugleiki, greiðsluhæfi og fjárhagslegt gegnsæi. Öll þessi markmið eru gríðarlega mikilvæg. Náum við þeim öllum eins og skot? Nei. Það vissum við alltaf. Við erum einhver asnar. Við kunnum alveg að stýra fjármálum. Við vissum alltaf að þetta myndi taka tíma. Þetta myndi taka þolinmæði og þetta myndi taka agaða fjármálastjórn. Erum við til í það? Við erum nákvæmlega að fara að gera það. Hvað þýðir sjálfbær grunnrekstur? Jú, það afar mikilvægt að við sýnum og stefnum að því
í A-hluta þannig að jafnvægi sé tekið tillit til tekna og sem getur talist jafnar og til stöðura og til langs tíma. Við leggjum höfuðáherslu á að stefna að sjálfbærni og jafnvægi í rekstri borgarinnar, sýna hagsæni og ráðdeild og umfram allt fara vel með fjármuni. Hvað þýðir sjálfbær fjármögnun fjárfestinga? Jú, það þýðir það að fjárfestingar A-hluta verða almennt fjármagnaðar úr rekstri og fjármögnunin hún mun alltaf minnka fyrir utan árið 2019 sem þið hafið séð hér á ræðu borgarstjóra fyrr. En hvað þýðir stöðuleiki? Jú, útgjöld til reksturs og fjárfestinga eiga að þróast með stöðugum hætti yfir hagsveifluna. Þannig að tekjuaukningu sem rekja má til þenslunar á vinnu og fasteignamarkaði sem við þekkjum verði ekki eitt til aukinna útgjalda. Heldur skuli stefnt að því að mynda varasjóð í formi lækkunar skulda og lífeyrisskuldbindinga eða aukningar handbærsfjár sem notað verður til að mæta áhrifum niðursveiflunar meir. Og greiðsluhæfi. Jú, lána og fjárstýring A-hluta verður að tryggja að ávallt sé unnt að standa við skuldbindingar borgarsjóðs og þar með talið vegna ábyrgðar og skuldbindinga á B-hlutafyrirtækjum. Þetta þekkjum við. Fjárhagslegt gagnsæi, hvað þýðir það? Jú, við teljum það afar mikilvægt að birta reglulega upplýsingar fjármál og greiðsluhæfi A-hluta til að auðvelda almenningi og fjármálaheim að meta fjárhagsaðstöðu A-hluta og fjárhagslegt bolmagn til að standa við skuldbindingar borgarsjóðs. Og þessum markmiðum viljum við til grundvallar liggja ákveðnum mælikvörðum. Og hver eru þessi mælikvarðar? Jú, það kemur skýrt fram í greinargerð að það eru rekstrarútgjöld. Það eru veltufé frá rekstri, það eru fjárfestingar, það eru hreinar skuldir og það er handbært fé. Þetta skiptir öllu máli að við höfum þessa sýn. Rekstrarútgjöld eða útgjaldareglan miðað við að í 5 ára áætlun að rekstrarútgjöld að frátildum afskriftum, bundnuliðum og breytilegu lífeyrisskuldbindingum aukist með stöðugum hætti. Og frumvarpið gerir ráð fyrir því að svið og stofnanir fái auknar fjárheimildir til að mæta magnaukningu í rekstri eins og kom fram hjá borgarstjóra, áætluðum kjarasamningsbundum hækkunum og á launum vegna verðlagshækkana á öðrum rekstrarkostnaði en verður þvert á móti gert að hagræða. Takið eftir því, hagræða 1%. Hér er tíðrætt búið að tala það ekki að hagræða. Það stendur bara mjög skýrt í greinargerðinni að það á að hagræða árin 2020 og það með áfram. Og þessa hagræðingarkröfu gerum við því við teljum hana skynsamlega. Við teljum að í ljósi stöðunar að það verði að taka tímalega ákvörðun hagræðingu og að bættum rekstri. Það gefur færi á, og ástæðan fyrir því við tökum þetta með svona löngum tíma, það gefur færi á að endurskipulagning verkefna setur áherslur á snjalla lausnir, á rafvæðingu og í fleiri nýjungum sem getur orðið mikilvægar leiðir í að ná þeim árangri sem við viljum í bættum rekstri borgarinnar. Veltufé frá rekstri, af hverju er þetta mikilvægt? Jú, það er mikilvægur mælikvarði fyrir okkur því það kemur að því og það segir í rauninni til sjóðstreymi sem eru í rauninni vöðvarnir sem við höfum. Markmið okkar er að styrkja veltufé frá rekstri jafnt og þétt frá árinu 2020 með þessa útgjaldareglu. Fjárfestingar, við viljum setja markmið fjárfestingar sem tryggi það að þær verði í takt við veltufé frá rekstri. Og hreinar skuldir. Okkur er tíðrætt skuldir. Hér er búið að sýna alls kyns súlurit skuldir. Við viljum sýna aðhald í rekstri og fjárfestingum og að tryggja hreinar skuldir og hreinar vaxtaberandi skuldir byggja á greiðslugjötu og sjálfbærri skuldastöðu. Handbært fé. Í 5 ára áætlun er miðað við það að við höfum 6 milljarða króna sem lágmark stöðu handbærs fés. Framangreint þetta er allt saman í greinargerðinni er algjör grunnur að allri þeirri efnislegu vinnu sem þessi fjárhagsáætlun og 5 ára áætlun meirihlutans byggir á. Og við forgangsröðum fjárhagsáætlun 2019 og í 5 ára áætlun og þá sækjum við fram á mörgum sviðum. Og við tryggjum fjármagn því að við viljum halda ákveðinni sókn áfram. Og hvað ætlum við að gera? Við ætlum að betrumbæta þjónustu og það hefur verið lögð fram tillaga það í borgarstjórn þess efnis í október síðastliðinn. Þið þekkið þá umræðu. Við ætlum að taka stór skref í tæknilausnum til hægðarauka fyrir íbúa borgarinnar og fyrir fyrirtæki.
Við ætlum að brúa bilið og byrja þá vegferð að verulegri sókn milli fæðingarorlofs og leikskóla, nákvæmlega eins og við segjum í meirihlutasáttmálanum og nákvæmlega eins og við sögðum í kosningunum. Við ætlum að innleiða menntastefnu sem lögð verður fyrir borgarstjóra seinna í haust. Við ætlum að efla þjónustu við fatlaða og tryggja fjármagn fyrir nýja NPA-samninga. Og 20% af fjárfestingum verða grænar fjárfestingar á grundvelli aðalskipulags. Og við höldum áfram. Við ætlum að tryggja fjárfestingar að íþróttamannvirkjum í austurhluta borgarinnar. Við ætlum að byggja upp vistvænar samgöngur og fyrsta áfanga borgarlínu. Við ætlum að efla úthverfin og fjárfesta í uppbyggingu í þjónustugjarna í hverfum. Og við ætlum að efla velferðarþjónustu og félagslegt húsnæði. Gjöldum verður haldið í lágmarki þegar kemur að þjónustu borgarinnar, þannig að það verði áfram hagstætt fyrir barnafjölskyldur og unga og aldna að búa í Reykjavík. Áfram verður lykil áhersla á húsnæðismál og eins og komið hefur fram árið 2018 verður met uppbyggingarár í íbúðarhúsnæði Reykjavík. Nú þegar hafa ekki verið gefin fleiri byggingarleyfi en nokkur tíman áður. Og látum þetta aðeins synka inn. Náum aðeins þessum upplýsingum. Við erum að tala met í húsnæðisþróun 2018. Við sjáum þetta allt í kringum okkur. Við erum blind og heyrnarlaus ef við sjáum það ekki. Þessi þróun góður mikilvægi og góður mælikvarði á velgengni borgarinnar. Og öll þessi uppbygging hefur í för með sér mikil tækifæri til vaxtar og hún bætir samkeppni borgarinnar og eykur lífsgæði. Þetta þekkjum við líka. Það var farið hér vel yfir það áðan hvaða áhrif þessi húsnæðisþróun hefur og þau verkefni sem nú þegar eru í gangi með óhagnaðardrifnum félögum. En mér langar að benda á ýmislegt sem við erum með í þróun núna og sem við sjáum. Og við erum ofta að tala úthverfin. Hvað að gerast þar? Jú, við erum náttúrulega að sjá að Vogabyggðin er að byrja í framkvæmdum, en við þekkjum líka að Bryggjukerfið er að stækka. Það fjölgar í Árbæ. Bara út á horni hjá mér er verið að byggja. Breiðholtið, það er að fjölga þar, það er verið að byggja þar. Í Grafarvogi og svo ég tali nú ekki þessa uppbyggingu sem er í Úlfarsárdal. Fjöldi íbúða sem eru byggðar hjá þessum húsnæðisfélögum án hagnaðarsjóna eru lykill þáttur í þessari þróun. Og til þess að tengja þetta allt saman viljum við borgarlínu og það var líka farið verulega vel yfir það hér áðan. Við þekkjum það vel að það er starfshópur í gangi núna á vegum Vegagerðar, Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og samgönguráðuneytisins og við bíðum afar áhugasöm eftir niðurstöðu úr þeirri vinnu. Það er grundvallar atriði fyrir okkur í þéttingu byggðar í borginni til þess að mæta þörfum komandi kynslaða að við mætum þeirri þörf sem eru fjölbreyttar samgöngur. Og við verðum bara að viðurkenna það hvernig sem okkur líður á pólitíska sviðinu að fjölbreyttar samgöngur er grundvallar atriði fyrir framtíðina. Hún er kannski ekkert endilega grundvallaratriði fyrir miðaldra konur úr Árbænum eins og mig, en hún er grundvallarbreyta fyrir því að ungt fólk vilji búa á Íslandi og búa í Reykjavík. Og ef við hugum ekki af þessum kynslóðum sem uppkoma núna eru frjálsar eins og fuglinn, þá missum við þær frá okkur. Og það er þess vegna sem við leggjum svona mikla áherslu á það að þetta sé eitt af þessum grundvallarverkefnum sem við leggjum fullan kraft í. En við erum ekki bara að tala fjölbreyttar samgöngur, við erum að tala að þær verði líka á grænan máta og það er okkur mikið virði að það sé. Þið getið lesið í inngangi í greinargerðinni hvernig borgarlínan mun vera knúin á rafmagni og hvaða áhrif það hefur á Parísarsamkomulagið ef við gerum það ekki. Fjárfestingaráætlunin, ef við förum aðeins yfir hana, hún er umfangsmikil og metnaðarfull. Tekna verða í gegn leikskóla og skólalóðir, auk þess sem við fjölgum leiksvæðum fyrir börn og þéttingarreitum. Af hverju erum við að þessu? Jú, borgin er að stækka. Það var langt tímabil þar sem við gátum ekki verið í fjárfestingu í þessari borg. Við þekkjum öll þetta tímabil. Við erum akkúrat núna að taka við okkur. Undanfarin 2-3 ár hafa verið gríðarlega mikilvæg í þessum uppbyggingafasa og nú erum við þar að við verðum að halda þessari vinnu áfram
Við ætlum ekki að stoppa hana og það væri fávissa að koma hér inn í borgarstjórn og koma hér inn með öguð fjármál og ætla að stoppa alla uppbyggingu. Alls ekki. Við verðum að klára hana og við verðum að hafa kjark og þor og sýn til þess að ná því fram. Það er mjög auðvelt að vera hræddur í pólitík. Það er mjög auðvelt að vera alltaf bugaður að því að vindar komur öllum áttum. En nei, við ætlum ekki að gera það. Við ætlum einmitt að gera því gagnstæða. Við ætlum að sýna ábyrgð í sókn en leið hagræða og við ætlum líka að greiða niður skuldir. Það getur því að þetta getur farið saman. Við gerum ráð fyrir því og ég ætla ekki að fara yfir þessar töflur í greinargerðinni sem að borgarstjóri gerði ágætis skil því að við gerum ráð fyrir miklum og góðum fjárfestingum, sérstaklega árið í ár og á næsta ári, en við gerum líka ráð fyrir því að fara að borga niður skuldir. Og það alveg skýrt, eins og var sýnt hér áðan á myndum, að skuldahlutfall borgarinnar langt undir því sem hámarksskuldir fyrir sveitarfélag og þau viðmið sem sett eru. Og við getum verið stolt af því hér í borginni að ætla að halda áfram uppbyggingu en passa leið að tekjur okkar og útsvar að það verði partur af sjálfbærum rekstri því að það þangað sem við stefnum. Í meirihlutasáttmála segir skýrt, borgin skal reki með ábyrgum og sjálfbærum hætti. Þetta meira segja las hér upp fulltrúi úr sjálfstæðisflokki, oddviti sjálfstæðisflokksins, Eyþór. Hann las þetta nákvæmlega upp og það stendur. Borgin skal reki með ábyrgum og sjálfbærum hætti, skuldir skulu greidda niður á tryggja skal svigrúm til fjárfestinga og áframhaldandi uppbygging eins og fram hefur komið. Útsvar skal haldast óbreytt og fram hefur komið að fasteignaskattar á atvinnuhúsnæði verði lækkaðir úr 1,65% í 1,60% í lok kjörtímabilsins. Þetta hefur margoft komið fram hér. Lögð verður fram tillaga á milli umræðna lækkun á fasteignaskatti eins og fyrirhugað var og mun hún eiga við árin 2021 og 2022 og þetta kom einnig fram í ræðu borgarstjóra. Þannig að leið og við erum að tryggja þennan sjálfbæra rekstur og veltu fyrir reksti, þá munum við einnig greiða niður skuldir á tímabilinu. Hreinar skuldir og skuldbindingar sem hlutfalla tekjum munu fara lækkandi. Það alveg sama hvernig við snúum því, það bara staðreynd. Við stefnum á því að lækka skuldir. Og til þess að taka þetta, ég ætla ekki að hafa þessa ræðu langa, til þess að taka þetta á mannamál, þá þýðir þetta, það kraftur settur í uppbyggingu og fjárfestingu, það aukning sett í leikskóla og skólamál, það aukning sett í velferðarþjónustu, skuldaviðmið okkar eru langt undir lágmarki, nettó lækkun skulda verður á tímabilinu 2019 til 2023, það verður hagræðing í rekstri upp á 1%. Við ætlum að tryggja veltu fyrir reksti, við ætlum að setja aukinn kraft í grænar fjárfestingar og við ætlum að einfalda kerfið. Þetta eru allt saman skilaboð sem við erum búin að segja alveg frá því við stóðum hér í pontu fyrst þegar við byrjum hér á fyrsta borgarstjórnarfundi þessa kjörtímabils. Við viljum tryggja uppbyggingu og góða þjónustu og við ætlum að gera það á skynsaman og á snjallan hátt. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir og þá hefur óskað að veita andsvar Eyþór Laxdal Arnars. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúi, þetta var nú svolítið rýrt fannst mér í róðinu. Ég átti nú vona á að formaður borgarráðs kemur nú með meiri dýpri greiningu og líka svara eitthvað af þeim spurningum sem kom hérna fram. Því haldið hérna fram að það verði borgað niður skuldir. Það alveg rétt að það er gert ráð fyrir því á endanum í spááætluninni verði greidda niður skuldir. En ef við horfum á tímabilið í heild frá 2018 til 2022 þá ekki borgað niður skuldir. Maður sem fyrir banka og tekur 10 milljón krónar lán og borgar svo 1 milljón tilbaka, hann búinn að taka 9 milljónir í lán. Hann búinn að taka lán. Þó sem hann borgi 1 milljón tilbaka, þá hann samt búinn að taka lán. Og skuldirnar að vaksa svakalega á þessu ári,
og mikið á næsta ári og þær verða ekkert komnar aftur niður í lok þessa tímabils. Og það sem verra er það að breytingin frá síðustu áætlun sem í gildi í dag eru 38 milljarðar milli þess sem var samþykkt fyrir ári síðan og núna í viðbót við skuldur og skuldbindingar og rekstrarniðurstaðan 16 milljörðum lakari. Hvernig getur það verið ábyrg fjármálastjórn? Ég bara spyr. Nú síðan met í húsnæðisþróun, það alveg rétt, það eru mörg met slegin í húsnæðisþróun til dæmis hæsta fermetraverð Íslandssögunnar og dýrasta íbúð Íslandssögunnar, hvort tveggja gerist á þessu ári, 400 milljón króna íbúð og fermetri sem að fara vel á aðra milljón. Þetta hvort tveggja met í húsnæðisþróun. Ég ekki viss að þessi þetta met sem að unga fólkið, sem 40% ungs fólks 20-30 ára séu að hugsa þegar það er að reyna að fá sér húsnæði eða þeir sem eru húsnæðislausi vegna þess að hafi gefna á leigja. Ég ekki viss að það eru þau met. Nú síðan hagræðingin árið 2020. Ég segi give me a break. Hér erum við að fara yfir fjárhagsáætlun fyrir árið 2019. Við erum árið 2018. Af hverju ekki hagrætt á þessu ári? Af hverju ekki hagrætt á næsta ári? Af hverju þetta ekki gert? Arnalds hefur lokið andsvari, þá veitir andsvar Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, gjörðu svo vel. Já, borgarstjóri, forseti, kæra borgarstjórn, give me a break, sagði oddviti Sjálfstæðismanna borgarfulltrúi Eyþór Arnalds. Takk fyrir fjármálakennsluna, það mjög gott þegar mann kennt hvernig plús og mínus. Oddviti Viðreisnar ekki hér til þess að vera í neinni lengdarkeppni. Oddviti Viðreisnar afar vel læs, bæði vel læs og skrifandi og fjármálalæs. Ég sá enga ástæðu til þess að vera hérna með djúpa fjármálagreiningu því að það nákvæmlega hún sem liggur í gögnunum. Hér eru við að sýna fram á sín hvað við ætlum að gera og við teljum og við gagnrýndum mikið í vor að okkur fannst fjárfestingar 5 ára áætlun og fjárfestingaráætlun ekki nægilega raunsæ. Og það nákvæmlega það sem við teljum að við séum að gera hér, við séum að sýna fram á raunsæja 5 ára áætlun. Hvað gerist á morgun? Við vitum það aldrei. Getum við spáð fyrir það? Já, við reynum það. Við erum búin að gera hér sviðsmyndagreiningu sem gefur okkur ýmsar sviðsmyndir. Gagnast það okkur? Já. Þannig að give me a break, já, ég ætla bara að gefa þér frí, það bara fínt. Ég ætla aldrei að vera löng, við ætlum að vera stutt, kjarnyrst og góð. Takk fyrir. Ansvari. Næst veitir og hefur óskað að veita ansvar Vigdís Hauksdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka oddvita Viðreisnar, Þórdísi Lóu Þórhallsdóttir fyrir hennar ræðu. Ég bjóst nú við lengri ræðu frá oddvita Viðreisnar vegna þess að Viðreisn gekk inn í fallin meirihluta eftir síðastliðnar sveitarstjórnarkosningar. Ég reiknaði með því satt að segja að hér kæmi ykkur stefna og áherslur inn í fjárhagsáætlun fyrir 2019 og spátímabili til 2023 sem að væri hægt að merkja Viðreisn og þá yrði oddviti flokksins hér með langa og yfirgripsmikla og efnislega ræðu. Svo var ekki. Það er eitt sem ég hjó eftir. Oddvitanum tíðrætt hér skuldir og lántökur og annað og akkurat hjó ég eftir því að hún talaði veltu fé frá rekstri. Hér voru þuldar upp kennitölur í rekstri borgarinnar en ég ætla að benda oddvitanum á það að veltu fé frá rekstri, það er æskilegt að það sé 10%. 10%. En það er fyrst á árinu 2021 sem að það er í spánni á það að ná 9,9%. Borgin lækkaði þetta viðmið sitt núna á síðasta kjörtímabili niður í 9% vegna slags árangurs í rekstri borgarinnar. Hér ef að kíkt á tölur þá náði það lágmarki á síðasta kjörtímabili 7,9% árinu 2018. Það nú hvorki meira né minna en það ár sem er að líða.
Þessna segi ég eins og oddviti sjálfstæðismanna, Eyþór Laxdal Arnalds, akkur var ekki farið í niðurskurð og hagræðingu strax eftir kosningar til að ná niður eitthvað af þessum kosningaútgjöldum sem þávarandi fallin meirihluti stóð fyrir. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir lokið ansvari, þá kemur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir og veitir ansvar öðru sinni. Svara ansvar. Forseti, kæra borgarstjórn. Já, mér finnst þetta svolítið skemmtilegt. Hér er semst eina gagnrýni sem hægt að gagnrýna að ég var stutt og innihaldsrík en ekki löng og leiðileg. Hér er verið að gagnrýna að við setjum okkur markmið og verið að spyrja fortíð, ég get ekki svarað fyrir það, en hér erum við með markmið, hér erum við með mælikvarða, hér erum við með árangusmælikvarða sem við ætlum að mæta. Þannig að ég er bara mjög spennt fyrir framhaldinu. Ég skil vel þetta með veltu fé frá rekstri varðandi prósentuna. Við ætlum nákvæmlega að fara með það upp. Það er bara á stefnuskránni. Þannig að þetta verður bara skemmtilegt. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir svarað ansvari, þá kemur Vigdís Hauksdóttir og óskar ansvars öðru sinni. Virðulegi forseti, já, akkurat, þetta er skemmtileg umræða, akkurat að þessi umræða að reka heilt sveitarfélag, það eru ekki stærsta sveitarfélag landsins, sem er þó mun umfangsminna heldur en íslenska ríkið, en allt fjallar þetta nú um sömu hlutföllin, sömu kennitölunar, þannig að það er nú skemmtilegt að bera þetta saman milli ríkis og Reykjavíkur. Hér talaði oddviti Viðreisnar mikið um það að það væri hreinlega bara verið að lækka skuldir hér í þessu frumvarpi í þessari fjárhagsáætlun, en bara því miður er það ekki svoleiðis, því það er verið að taka hér mikið að nýjum lánum líka. Ég á eftir að fara yfir þetta í ræðu minni á eftir og þetta kom vel fram hér hjá oddviti sjálfstæðismanna hér í ræðu hans hér áðan hvernig þróunin væri. Það er ákveðin blekking í gangi. Sko það er verið kannski að borga niður eitthvað af skuldum þrátt fyrir nýja lántöku hjá A-hlutanum, en það sem að heldur A-hlutanum þó réttum yfir núllið, það er það að Orkuveita Reykjavíkur er að borga inn í A-hlutan arð, en arðurinn er tekin að láni, eins og við sáum á síðasta borgarráðsfundi, verið að biðja eða verið að kynna okkur það að það var verið að taka lán í Orkuveitu Reykjavíkur. Mér finnst alveg galið að Orkuveita Reykjavíkur skuli vera að standa í lántökum til að geta borgað eiganda sínum arð, og þar að auki eins og kom fram í máli oddvita Sjálfstæðisflokksins, Eyþórs Laxdals Arnalds, að það er meira sig að verið að búa til loft í Orkuveitunni út af afleiðu samningum sem enginn veit hvernig þróast. Þannig það er nú margt skrítið í þessu öllu saman og þessu málflutningi, og ég segi í þessu ansvari, eins og ég sagði við borgarstjóra hér í ræðu minni, þessi afgangur sem hér er kynntur upp á upp á 3,6 milljarð, upp á örfáar braggakrónur, hann er byggður á mjög þunnum ís og stendur mjög ótraustum fótum miðað við forsendurnar sem að birtast hér í þessu frumvarpi og einnig í spánni til 2023. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið ansvar öðru sinni og þá veitir ansvar Þórdís Lóa Þórhallsdóttir öðru sinni. Já, merkilegt að það er svolítið langsór gagnrýni. Það er alltaf verið að tala um B-hlutafyrirtækin og við erum komin langt aftur í tíman. Hér erum við í dag með nýja fjárhagsáætlun, með nýja 5 ára áætlun og við erum í sókn í A-hlutanum. Af hverju? Af hverju erum við í sókn? Jú, við erum í uppbyggingarfasa í Úlfarsárdal. Ætlum við að hætta við hann? Nei. Við erum í uppbyggingarfasa með íþróttahreyfingu í Breiðholti. Ætlum við að hætta við það? Nei. Við erum í uppbyggingarfasa með það að byggja leikskóla og skóla. Ætlum við að hætta við það? Nei. Af hverju? Að þetta er allt saman partur af þeirri þróun og þeirri þéttingu borgar sem við viljum sjá. Við viljum sjá stöðuleika. Við viljum tryggja að svo fjármálastjórn verði góð og hún verði öguð. Við ætlum ekki að vera eins og vind í laufi. Þessi 5 ára áætlun sem við sitjum á núna, hún er afar vel unnin
Okkur líður verulega vel í henni og ég veit að ykkur finnst það erfitt, en okkur líður verulega vel í henni. Takk fyrir. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni. Næsta mælendaskrá er Dóra Björt Guðjónsdóttir. Þá verður gefið matarhlé, hálftíma matarhlé.
Fundur er settur á ný í borgarstjórn. Fram er haldið umræðu fyrsta og annað dagskrármálið. Þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Kæri forseti, góða borgarstjórn. Ég vil byrja á því að þakka starfsfólki borgarinnar fyrir mikla og góða vinnu við undirbúning fjárhagsáætlunar og 5 ára áætlunar. Ég ætla að fara aðeins yfir þróun helstu kannski hugðarefna okkar Pírata eins og svo kemur fram í frumvarpi fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2019 og 5 ára áætlunar. Lýðræði, gagnsæi, mannréttindi, nýting upplýsingatækni, betri þjónusta, grænar samgöngur, húsnæðismál, málefni fatlaðs fólks, skaðaminnkun, persónuvernd. Hvert stefnir meirihluti Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna hvað þessi mál varðar? Ein af grunnstoðum lýðræðisins er upplýsingaaðgengi, aðhald og gagnsæi. Til að geta tekið upplýstar ákvarðanir og veitt kjörnum fulltrúum aðhald þarf gögn og vitneskju sem og þekkingu sem fengin er með því að skapa tengingar milli þessara gagna. Tæknin skiptir sköpum við það að auka aðgengi fólks að upplýsingum. En það er líka mikilvægt að kenna gagnrýna hugsun og efla lýðræðisvitund í skólanum, en þetta verður áhersla lögð á með innleiðingu nýrrar menntastefnu Reykjavíkurborgar á nýju ári. Stefna nýtingu upplýsingatækni 2018 til 2022 var samþykkt vorið 2018 og nú er unnið að innleiðingu stefnunar sem haldið skal áfram á nýju ári. Á árinu 2019 verður einnig áfram unnið eftir aðgerðaáætlun sem styður við samþykkta upplýsingastefnu borgarinnar. Skilaboðin eru skýr. Upplýsingar eiga að vera aðgengilegar. Þú átt helst ekki að þurfa að senda upplýsingabeiðni til að fá nauðsynlegar upplýsingar mál, heldur eiga sem mestar af þeim að vera aðgengilegar á netinu. Rafræn þjónustumiðstöð tók formlega til starfa í byrjun árs 2017, þar sem helsta markmiðið er að færa þjónustu borgarinnar nær notendum og styðja starfsfólk til að velja rafrænt sem fyrsta kost við framsetningu á gögnum og efni. Rafræna þjónustumiðstöðin starfar þvert á svið og deildir Reykjavíkurborgar og er til ráðgjafar í stafrænum verkefnum. Stærstu verkefnin sem munu klárast hjá rafrænni þjónustumiðstöð næsta ári eru margvísleg. Verkefnið og vinnulagið í kringum rafvæðingu fjárhagsaðstoðar brýtur blað í sögu borgarinnar. Annað stórt verkefni verða nýjar svokallaðar mínar síður þar sem notendur, íbúar og fyrirtæki fá yfirlit yfir öll samskipti við borgina og geta fylgst með málum. Þetta er valdeflandi. Vefur borgarinnar mun færast upp á næsta stig þegar farið verður með hann alla leið í þjónustu viðmóti, þar sem allt efni verður hugsað út frá þjónustu og þörfum notandans. Visit Reykjavík, sem er einn af fjölsóttustu vefjum landsins, mun líka fá yfirhalningu. Haldið verður áfram með innleiðingu þjónustustefnu Reykjavíkurborgar eins og frægt er orðið og stefnt er að stórbættri notendamiðaðri þjónustu á öllum sviðum borgarinnar. Mælaborð borgarbúa verður fljótlega tekið í gagnið og þróað áfram á nýju ári með yfirliti yfir áhugaverðar tölur virkni borgarinnar. Með því verða fengin gögn sem leggja grunn að tækifærum borgarbúa og fjölmiðla til aðhalds, en líka tækifærum þeirra til að koma með uppbyggilegar tillögur að breytingum á virkni borgarinnar. Saman erum við sterkari og betur sjá augu en auga. Verkefnið Snjallborgin í Reykjavík verður fært af þróunarlið fjárfestingaverkefna í rekstur og þar með fest í sessi sem hluti af venjulegum rekstri borgarinnar. Snjallborgin er framtíðin okkar. Hún notar upplýsinga, samskipta og fjarskiptatækni til að bæta lífsgæði borgarbúa á nýskapandi og sjálfbæran hátt. Píratar eru stoltir af því að hafa unnið að því að raungera Snjallborgina Reykjavík og festa hana hér varanlega í sessi. Snjallborgarverkefnið stuðlar að framúrstefnulegri og nútímalegri þjónustu, skilvirkari samgöngum,
hagræðingi í rekstri, auknu gagnsæi, vistvænum úrlausnum og bættu öryggi borgarbúa. Til að ná þessum markmiðum koma þessir lykilþættir til: tækni, samstarf og opin gögn. Snjallborgin hér með komin til að vera. Risastórt verkefni næsta árs hjá Reykjavíkurborg áframhaldandi þróun og efling persónuverndar í samræmi við nýja persónuverndarlöggjöf. Kjarni persónuverndar að virða réttindi einstaklinga til að njóta friðhelgi einkalífs. Þú átti sjálfa og allar upplýsingar þig. Að ná völdum á upplýsingum okkur að ná völdum yfir líf okkar. Það ekki lengur hægt að tala bara að við þurfum öryggi í kjötheimum þegar svo mikið af lífi okkar fer fram á internetinu. Við þurfum líka öryggi á netinu og gögnin okkar þurfa að vera örugg. Persónuvernd snýst sjálfsákvörðunarrétt einstaklinga og vernd hinna valda minni frá yfirgangi hinna valda meiri. Með nýjum lögum réttur þinn styrktur til þess að vita hver, hvar og hvenær verið að vinna með þínar upplýsingar. Loksins. Verkefni við styrkingu persónuverndar í borginni ærin og mikilvægt að vel sé að þeim staðið. Það þarf að tryggja upplýsingaöryggi og viðbrögð við upplýsingaöryggisbrestum í samræmi við nýja löggjöf. Áhersla verður á eflingu samráðsvettvanga borgarinnar eins og fjölmenningaráðs og öldungaráðs og einnig styrkja samráð við fatlað fólk málefni þess. Fundum fjölmenningaráðs og öldungaráðs verður fjölgað og samsetningu ráðana verður breytt til að styrkja ráðin. Nýlega var svo haldinn samráðsfundur framtíð samráðs við fatlað fólk vegna nýrra laga félagsþjónustu og þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir. Vinna við endurskoðun og eflingu samráðsvettvangs málefni fatlaðs fólks því komin á fullt skrið. Einnig vinnur stýruhópur sem ég leiði að því hörðum höndum að móta framtíðarskipulag hverfisráða til að efla samtalið og samráðið við borgarbúa og auka valddreifingu í borginni. Skýrsla stýrihópsins liggur fyrir á næstunni með tillögum að breytingum á núverandi skipulagi hverfisráðanna. Á næstunni verður einnig farið yfir lýðræðistól Reykjavíkurborgar eins og Betri Reykjavík og hverfið mitt með því markmiði að auka aðgengi allra hópa að lýðræði borgarinnar svo allir geti nýtt sér tækifærin til þátttöku sem liggja fyrir. Þessi verkfæri hafa gríðarlega mikla möguleika til þess að vaxa þar sem við gefum borgarbúum aukna möguleika til lýðræðislegrar þátttöku og ákvarðanatöku í borginni. Þarna stærstu möguleikarnir til þess að bæta ákvarðanatöku með aukinni aðkomu íbúa þar sem fleiri en einungis borgarfulltrúar taka endanlega ákvörðun. Þjónusta við fatlað fólk sem byggir á hugmyndafræðinum sjálfstætt líf mannréttindi. Við eigum öll að geta lifað sjálfstæðu lífi á okkar eigin forsendum. Þetta líka lýðræðismál. Við eigum öll að geta verið virkir samfélagsborgarar og aukin þjónusta við fatlað fólk miðar að nákvæmlega þessu. Við eigum að geta stundað nám, unnið og átt félagslíf hvort sem við ófölluð eða fötluð. Við öll fyrst og fremst fólk. Fjárhagsáætlun ársins 2019 fyrir málaflokk fatlaðs fólks gerir ráð fyrir 11,8 milljörðum króna í málaflokkin. NPA-samningum verður fjölgað í samræmi við fjármálaáætlun ríkisins og ef þarf meiri peningum gert ráð fyrir í fjárhagsáætlun verður komið til móts við það, enda þetta nú orðin lögbundið þjónusta með nýjum lögum þjónustu við fatlað fólk sem tóku gildi 1. október 2018. Nýja reglur stuðningsþjónustu fyrir fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir taka brátt gildi í samræmi við ný lög. Uppbygging í sértækum húsnæðisúrræðum fyrir fatlað fólk heldur áfram á árinu 2019 í samræmi við uppbyggingaráætlun Reykjavíkurborgar en verið að bæta 482 milljónum í þá uppbyggingu. Allir eiga að geta átt gott líf í Reykjavík og því mikil áhersla lögð á húsnæðismálin á næstu árum, sem sérstaklega brýnt verkefni í ljósi hás leigu og húsnæðisverðs. Við eigum öll rétt á þaki yfir höfuðið.
Í Reykjavík stendur nú yfir mesta skeið uppbyggingar og endurnýjunar í sögu borgarinnar eins og oft hefur komið fram. Þessi uppbygging sem við sjáum nú í Reykjavík á sér ekki fordæmi. Stærsta og mikilvægasta málið snýr að sjálfbærri þróun borgarinnar. Grænar fjárfestingar skapa græna borg. Öll þessi uppbygging hluti af þéttingu byggðar sem einmitt stærsta græna fjárfestingin sem hefur gríðarlega langtíma áhrif. Hún hefur jákvæð áhrif á aukna þjónustu í hverfum borgarinnar, möguleikann til að nýta virka ferðamáta og skapa farþegagrunn fyrir öflugar almenningssamgöngur. Það líka miklu hagkvæmara að reka þétta byggð þar sem allir innviðir eru betur nýttir. Stóra málið að sjálfsögðu samstarf og samvinna við alla þá ólíku hópa sem byggja þessa borg. Fyrst ber að nefna áframhaldandi samvinnu við verkalýðshreyfinguna uppbyggingu húsnæðis fyrir lágtekjuhópa, mikilvæg uppbyggingu á húsnæði fyrir stúdenta, samstarf við eldri borgara húsnæðisuppbyggingu sem og félagsbústaði. Ýmis úrræði byggð á hugmyndafræði skaðaminnkunar verður komið á laggirnar og styrkt. Skaðaminnkun snýst að fyrirbyggja skaða án þess að endilega draga úr vímuefnanotkun. Enn fremur snýst hún að við erum öll jöfn og eigum öll rétt á góðu lífi. Sama hvar við erum stödd í lífinu, hvort við neytum eða erum háð vímuefnum eða ekki. Allir eiga sín mannréttindi, þau ekki skilyrt. Rétturinn til bestu mögulegu heilsu eru mannréttindi. Allir eiga rétt á öryggi, öll erum við manneskjur. Skaðaminnkun eina aðferðin til að takast á við fíknivanda nútímans, en það að líta á hann sem heilbrigðisvandamál og félagslegt vandamál. Ekki sem siðferðisbrest sem að takast á við með refsingu og enn meiri jaðarsetningu þeirra sem við hann glíma. Skaðaminnkun besta nýting á fé, tíma og vinnu opinberra aðila til að bæta líf þeirra íbúa sem glíma við þennan vanda og hjálpa þeim upp úr honum og til sjálfstæðs lífs. Það gagnast ekki bara þeim sjálfum, heldur fjölskyldum þeirra og nærsamfélagi og raunar samfélaginu öllu í heild. Þessi aðferð gengur út á að koma í veg fyrir frekari skaða og beina fólki sem á sárt að binda í þær áttir sem gera þeim kleift að bæta líf sitt. Skaðaminnkun mannréttindamál og hún lýðræðismál, því eru nokkur hjartansmál. Keypt verður húsnæði fyrir fólk á biðlista eftir húsnæði bráðri þörf. Nýtt neyðarskýli verður sett á laggirnar fyrir alltaf 15 manns og þá aðallega yngri aldurshóp þeirra sem í virkri vímuefnaneyslu. Á nýju ári verður opnað nýtt sértækt húsnæðisúrræði fyrir tvígreindar konur með geð- og fíknivanda. Loksins. Hingað til hefur ekki verið til neitt úrræði fyrir þessar konur og því þetta bæði mikilvæg og tímabær breyting. Þessar konur dvelja gjarnan langdvölum á endurhæfingar geðdeildum og ekki hægt að útskrifa þær þaðan vegna skorts á húsnæðisúrræði. Þessar konur eru oft á vergangi, lifa við óöryggi og jafnvel ofbeldi. Ég hef trú á því að þetta búsetuúrræði með viðeigandi þjónustu muni bæta lífsgæði og öryggi þessara kvenna til muna. Breyting verður gerð á húsnæðisúrræði fyrir karlmenn með fíkni og geðvanda og starfsemin færð úr herbergissambýli yfir í íbúakjarna. Fjölgað verður húsnæðiskostum fyrir þá sem eru í virkri vímuefnaneyslu út frá hugmyndafræði skaðaminnkunar og húsnæði fyrst skilyrðislaust húsnæði. Meðal annars með uppsetningu allt að 25 nýrra smáhýsa. Rannsóknir sýna að það að þvinga fólk til að hoppa yfir hindranir áður en þær fær öruggan samastað virkar ekki. Þetta snýst hugmyndafræði húsnæði fyrst og að allir eigi skilið og þurfi öryggi og tryggan samastað. Að það sé byrjunin á jákvæðum breytingum í lífi einstaklinga. En það þó ekki endastöð og tryggja þar eftirfylgni með húsnæði til að aðstoða fólk í þeirri stöðu til að bæta líf sitt. Uppruni hugtaksins sjálfbær þróun á sér rætur í því að mannanna verk eru ekki í takti við náttúrulega ferla og hringrás vistkerfa. Þess vegna skilgreinum við verkefni og framkvæmdir eftir því hvort við erum að skerða lífsskilyrði komandi kynslóða eða ekki. Við lifum á umróta tímum þar sem við þurfum að taka skýra,
afstöðu og ábyrgð á því sem hefur verið gert og í kjölfarið því sem þarf að gera. Við vitum að mannanna verk hafa gert það að verkum að öðrum tegundum á plánetunni hefur fækkað 60%. Sýrustig sjávar hækkar, úrkoma hefur aukist, búsvæði hafa minnkað, hafið hefur fyllst af plasti og skógar heimsins hafa minnkað. Ólíkt því sem hefur viðgengist á Íslandi frá því landi var numið mótast verk okkar ekki einungis af þörfu mannsins, heldur einnig náttúrunnar. Við erum meðvituð að maðurinn er kominn á þann stað í sögunni að hann mótar og hefur áhrif á allt umhverfi sitt. Við erum í fyrsta skipti í sögunni að vinna að því að endurheimta búsvæði annarra dýrategunda og skapa ný búsvæði. Gott dæmi þetta eru áætlaðar framkvæmdir við endurheimt votlendis í Úlfarsárdal og það að við ætlum að skoða frekari tækifæri í endurheimt votlendis. Við þurfum að minnka vistspor okkar og það gerum við meðal annars með því að taka minna pláss. Þétting byggðar og vaxtarmörk höfuðborgarsvæðisins eru gott dæmi slíka hugsun. Samkvæmt niðurstöðum framfylgd aðalskipulagsins okkur að takast það að þétta byggð, en 91% af allri uppbyggingu innan núverandi vaxtarmarka borgarinnar og þéttleikinn hefur aukist í 24,7 íbúa á hektara. Þannig brjótum við ekki nýtt land undir byggð, heldur veljum að takmarka okkar eigin spor. En sjálfbærni felst líka í því að fjárfesta í verkefnum sem binda og draga úr útblæstri gróðurhúsalofttegunda. Þar eru breyttar ferðavenjur ein stærsta áskorunin og lykilatriði til þess að draga úr loftslagsbreytingum. Að fjárfesta í breyttum ferðavenjum hagkvæmasta og arðbærasta fjárfesting í samgöngum sem sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu geta framkvæmt. Á höfuðborgarsvæðinu búa 222.000 manns og árið 2016 var heildarakstur á höfuðborgarsvæðinu 4,4 milljónir kílómetra. Þessar tölur endurspegla það háa hlutfall bílaumferðar sem höfuðborgarsvæðið glímir við og mikilvægi þess að ríkisstjórnin forgangsraði fjármunum þar sem þeir geti hafa mest áhrif. Nú hoppa ég yfir smá. Þessar tölur endurspegla það háa hlutfall bílaumferðar sem höfuðborgarsvæðið glímir við og mikilvægi þess að ríkisstjórnin beiti sér. Það mikil áskorun að breyta ferðavenjum og því brýnt að tryggja að samhliða uppbyggingu borgarlínu verði markvisst stuðlað að þéttri og blandaðri byggð við hinar nýju stöðvar. Á komandi vetri eru því í vændum stórar breytingar á aðalskipulaginu. Þær breytingar snerta útfærslu borgarlínu í aðalskipulagi ásamt endurskilgreiningu byggingamagns á lykilþróunarsvæðum eins og í Ártúnshöfða og á svæðum í grennd við borgarlínu stöðvar. Við vinnum að því alla daga að auka hlutfall gangandi, hjólandi og almenningssamgangna í ferðum fólks innan borgarinnar. Í samræmi við hjólreiðaáætlun 2015 til 2020 verða bæði lagðir hjólastígar og hjólastæðum Reykjavík mun verða fjölgað. Það mikilvægt að halda því til haga að við mat á samdrætti gróðurhúsalofttegunda komi í ljós að það hreinn ábati af uppbyggingu innviða fyrir hjólandi vegfarendur. Á hverjum degi eru hjólaðar 40.000 ferðir á höfuðborgarsvæðinu, en það 6% hlutdeild af allri umferð. Í Kaupmannahöfn hlutdeild hjólreiða hins vegar 29%, svo þarna liggur stórt tækifæri til að gera betur. Samkvæmt loftslagsstefnu Reykjavíkur mun borgin verða kolefnishlutlaus árið 2040 og öll stefnumótun og ákvarðanataka miðar að því. Opnaður verður upplýsingavefur loftslagsmál á komandi ári þar sem almenningur og fyrirtæki hafa beinan aðgang að fjölbreyttum gögnum og gagnvirkum stefnumótunarferlum. Rétt að minnast á að vinna við gerð hverfisskipulags heldur áfram árið 2019. Öll vinnan miðar að því að gera öll hverfi borgarinnar sjálfbær með aukinni þéttingu, bættri þjónustu og skilvirkari samgöngum. Hlutverk hverfisskipulagsins einnig að gera aðgengi almennings að skipulagi og uppbyggingarheimildum einfaldari og notendavænni. Minnka kerfið og útbúa sjálfsafgreiðslu þar sem það mögulegt.
Starf skipulags einnig að auka gæði miðlunar og upplýsingagjafar til borgarbúa. Farið verður til dæmis í endurskoðun og endurhönnun á vefsíðum landupplýsinga með það að markmiði að auka sjálfvirkni og einfalda aðgengi að kortum, gögnum og þjónustu landupplýsinga. Skoðuð verða áfram möguleikar á nýtingu gagnagrunna í Smart City verkefninu og stefnt að aukinni vinnu í útgáfu og kynningarmál til þess að efla umræðu skipulagsmál í borginni ásamt því að gefa út formlega umhverfisvísa fyrir skipulagsgerð. Allt eru þetta lausnir sem miða að því að auka möguleika almennings til að afla sér gagna, að opna gögn og gera þau aðgengileg. Því gagnsæi á mikilvægan þátt í því að almenningur sé vel upplýstur. Þannig sköpum við aukna möguleika almennings til lýðræðislegra þáttöku og ákvarðanatöku í borginni. Þetta spurning lýðræði. Við höfum tekið afstöðu með ábyrgð og stefnum þess vegna að því að vera græn borg með hálífskeiði fyrir alla samfélagshópa. Borg þar sem íbúar hafa jafna möguleika til lýðræðislegra þáttöku. Því saman gerum við borgina okkar enn betri, saman erum við sterkari. Takk. Borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og þá óskað eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn og borgarbúar. Já, nú erum við að ræða fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2019 og ásamt greinagerð og fjármálaskrifstofu og fjárhagsáætlun fyrir næstu 5 árin ásamt greinagerð og starfsáætlunum. Og í þessari fyrstu umræðu þá legg ég mat á gögnin út frá stefnu sósíalista varðandi þau mál sem við höfum einna helst lagt áherslu á og teljum nauðsynlegt að bæta. Í því ástandi sem að nú ríkir og hefur ríkt síðustu ár furða ég mig á því hvers vegna húsnæðismálin fá ekki aukið vægi í þessari umræðu hér. Til dæmis í inngangi að greinagerð fjárhagsáætlunar sem ég taldi ætti að setja tóninn fyrir komandi áherslum. Á meðan að staðan eins slæm og hún er ekki hægt að sjá merki þess í inngangsorðum borgarstjóra Dags B. Eggertssonar að stefnt sé að því að leysa húsnæðisvandann hratt og örugglega. Húsnæðismál ekki nefnd fyrir í 4. málsgrein inngangsins þar sem með leyfi forseta stendur áfram verður lykiláhersla á húsnæðismál. Af stöðin í dag get ég ekki séð að verk og fjárhagsáætlanir síðasta kjörtímabils hafi lagt næga mikla áherslu á uppbyggingu húsnæðis og nú sitjum við í þessari gríðarlegri húsnæðiskreppu og hefði maður haldið að lausn á henni yrði eitt af aðal áherslum innan fjárhagsáætlunar sem snýst ekki einungis tölur og upphæðir, heldur hvernig við sjáum fyrir okkur að leysa þessi mál og hvaða forgang málefnin fá. Eins og við vitum þá öruggt húsnæði einn grundvallar þáttur velferðar og grunnurinn að svo mörgu öðru eins og hefur komið fram í áherslu margra hér inni. Og án öruggs húsnæðis þá öðrum þáttum í daglegu lífi borgarbúa stefnt í voða. Eins og við vitum þá margir á leigumarkaði og búa við ótryggar aðstæður og við þurfum stórkostlega uppbyggingu húsnæðis, sérstaklega fyrir þá verðsettu þar sem að húsnæðiskreppan hefur grafið undan lífskjörum þeirra. Húsnæðisstaðan hefur ekki verið svona slæm í áratugi, þar sem fjöldi heimilislausa jókst 95% á síðustu 5 árum, tæplega 1000 einstaklingar á biðlista eftir félagslegri íbúð og bak við þann fjölda hundruð barna. Í inngangi að greinagerð fjárhagsáætlunar þá haft eftir borgarstjóra og ritar hann borgarstjóri Dagur B. Eggertsson að að rekstur Reykjavíkurborgar gangi vel, en það mikilvægt að skoða á hvaða forsendum hann talinn ganga vel. Þó við komum út í plús fjárhagslega, þá ekki hægt að segja að við skorum hátt í því að tryggja að grunnþörfum allra borgarbúa sé mætt til að mynda hvað varðar aðgengi að öruggu húsnæði.
Á þeim mælikvarða get ég því ekki tekið undir að heildarrekstur borgarinnar gangi vel í víðum skilningi þar sem jákvæð rekstrarniðurstaða virðist meðal annars byggja á því að þeir sem eru í mestri húsnæðisþörf hafa verið látnir bíða og bíða eftir húsnæðisuppbyggingu og þar með búsetu í öruggu húsnæði. Ég tel óásættanlegt að það sé ekki hægt að greina þess merki í fjárhagsáætlun og nú verði fullur kraftur settur í það að vinna bug á þessari slæmri stöðu sem er nú á húsnæðismarkaði og að fjárhagsáætlun endurspegli ekki að eitt helsta markmið borgarinnar sé að tryggja það að allir borgarbúar geti búið við öruggar húsnæðisaðstæður ekki seinna en nú. Viðvera á biðlista er engin lausn. Sé litið til 5 ára áætlunar félagsbústaða þá er gert ráð fyrir því að fjölga almennum félagslegum íbúðum 614 íbúðir á næstu 5 árum. Á meðan, eins og áður sagði, það eru tæplega 1000 á biðlista. Ég ætla að leyfa mér að vitna hérna í umsögnum velferðarsviðs frá því í lok ágúst en þá voru 71% þeirra sem voru á biðlista talin í brýnni þörf eftir félagslegri íbúð en 29% talin í þörf. 71% eru 702 heimili og því eru 614 íbúðir á næstu 5 árum ekki nóg, ekki einu sinni nóg til að mæta þessari svokölluðu brýnustu þörf. En allir á þessum biðlista eru nú í brýnni þörf þar sem þau komast á listan til að byrja með en til þess þurfa efnahagslegar aðstæður að vera mjög erfiðar. Nú væri forvitnilegt að vita hvar allir þessir aðilar sem hafa beðið og beðið eftir húsnæði eru nú stödd. Mögulega leigja þau á almennum markaði, til dæmis af heimavöllum, við ótryggar aðstæður, þar sem að leigusamningar duga til 1 árs í senn og þar sem mánaðarlega er á við útborguð lágmarkslaun. Mögulega fá þau að dvelja á sófa hjá vinum og vandamönnum eða eru jafnvel í herbergi og leigja húsnæði með ókunnum til að geta mætt háu leiguverði. Þessi húsnæðisstefna sem hefur verið ríkjandi miðar að því að hinn verðsettu beri allan kostnað af húsnæðiskreppunni og þau hafa tekið á sig gríðarlegar hækkanir á húsaleigu í gegnum árin og þær hækkanir hafa étið upp ráðstöfunarfé þeirra fjölskyldna sem síst máttu við auknum byrðum. Þessi kostnaður á ekki að lenda á þeim, heldur þurfa aðgerðir fjárhagsáætlunar borgarinnar að endurspegla byrðirnar verði færðar af þeim sem eru í mestri neyð, sem að ég get ekki séð nægilega skýrt að eigi sér stað út frá framlegðum forsendum fjárhagsáætlunar. Í inngangi er reyndar talað að nú verði metár í uppbyggingu íbúðarhúsnæðis og með leyfi forseta stendur nú þegar hafa verið gefin út byggingaleyfi fyrir fleiri íbúðir en nokkuð tíman áður á einu ári. Það er góður mælikvarði á velgengni borgarinnar, tilvitnun lýkur. Já, það er jákvætt skref í rétta átt og ég vona að uppbygging fari fram hratt og örugglega því að því miður þá býr fólk ekki í byggingarleyfum eða íbúðum sem verið er að byggja. En ég vil sjá, við þurfum aukna áherslu á að starfa að aukinni uppbyggingu félagslegs húsnæðis með óhagnaðardrifin markmið að leiðarljósi og að samstarf við verkalýðshreyfinguna fari fram á sama tíma húsnæðis samvinnufélögum er gert auðveldara fyrir að starfa. Hvað varðar almennri húsnæðisuppbyggingu þá eru fleiri en eitt svið og ráð sem að koma að uppbyggingu húsnæðis. Þar má nefna starfseiningar innan umhverfis- og skipulagssviðs, hvað varðar skipulag. Velferðarsvið kemur einnig að umræðum húsnæðisuppbyggingu með tilliti til þess hvaða hópar eru settir í forgang út frá þarfagreiningu og í tengslum við sértæka húsnæðisuppbyggingu og þar að auki eru ákvarðanir uppbyggingu húsnæðis og þætti sem tengjast í einnig til umræðu í borgarráði. Það er nauðsynlegt að þessum sviðum sé tryggður nægilegt fjármagn til að fylgja eftir áætlunum sem snúa að uppbyggingu húsnæðis og það er mikilvægt að vinnsla einkennist að því að hugsa út frá þörfum borgarbúa og ekki sé leita til hagnaðardrifinna félaga í þeirri uppbyggingu. Og nú velti ég fyrir mér hvort það sé komin tími til þess að stofna jafnvel
sérstakt húsnæðissvið sem sameini raddir ólíkra sviða og vinna því að byggja fljótt upp íbúðir til að mæta þeirri gríðarlegri þörf sem nú ríkir. Þið hafið sennilega öll heyrt mig tala að ein lausnin getur verið sú að borgin eigi sjálf að fara að byggja fyrir fólkið sem í mestri neyð, sjáum allt frá A til Ö, til að fjarlæga þá milliliði sem að hagnast á framleiðis sínu til uppbyggingarinnar og þegar það sýnir sér síðan í leiguverði borgarbúa. Ef við lítum til Svíþjóðar, þá má nefna byggingarfélag í Stokkhólmi sem eitt af stærstu húsnæðisfélögum þar í landi sem sér að byggja og leigja út og þar hafa sveitarfélögin rekið óhagnaðardrifin leigufélög í áratugi og það því fordæmi fyrir þessu og fordæmi sem við eigum að líta til. Við eigum að líta til nágrannalandana og læra af því góða sem hefur verið gert þar. Og þetta eitthvað sem ég tel að borgin eigi að skoða í alvöru, að hún byggi sjálf fyrir fólkið sem í mestri neyð og sjá að leigja til fólksins svo að einkarekin leigufélag komist ekki þar að og taki ekki yfir leigumarkaðinn sem engum til góða, nema kannski leigufélögunum sjálfum sem hafa hagnast á neyð fólks með hækkun leiguvers og ýmiss konar ákvæða í samningum sem fela í sér aukinn kostnað, til dæmis við það að tryggja húsaleigusamning til lengri tíma en 1 árs. Það ljóst að við þurfum að stækka félagslega húsnæðiskerfið og erlendis það miklu almennara en þekkist hér. Og ég tel að við stöndum líka frammi fyrir því verkefni að vinna gegn orðræðinni að skömm fylgi því að leigja félagslega íbúð. Örugg búseta eitthvað sem að allir þurfa og því eðlilegt að við lítum í auknum mæli á húsnæði sem velferðarmál, en ekki að við séum alltaf að greina það út frá markaðslögmálum framboð og eftirspurn og markaðurinn mun einhvern veginn leysa þessi mál. Ég tel að við þurfum að hverfa af þessari braut og taka málin í okkar hendur með því að borgin og félagsbústaðir beiti sér sjálf fyrir aukinni uppbyggingu og leigu. Á milli umræðna þá vonast ég til þess að við getum útfært leiðir að stækkun félagslega húsnæðiskerfisins til að mynda með fjármögnun leiðina stækkun eignasafnsins hjá félagsbústöðum, en tekjugrunnur félagsins eru leigjendurnir og það ekki þeirra hlutverk að halda félaginu uppi. Það þarf því að finna aðra leiðir til að félagi standi undir sér en að leiga hækki og ljóst að auki fjármagn þarf að koma inn utanfrá, svo leigjendur ber ekki hitann og þungan að því. Og þar þarf að skoða hvernig borgin geti stigið þar inn með sem bestum hætti. Og í umræðum fjárhagsáætlun þá tel ég afar mikilvægt að við séum meðvituð stærra samhengið sem að við megum ekki líta framhjá þegar svo mikilvæg umræða varðandi úthlutun fjármuna og gæða fer fram. En eins og við vitum sennilega flest öll að þá fer bilið á milli ríkra og fátækra sífellt stækkandi og þetta birtist okkur í ójafnvægi skiptingu tekna og eigna. Og ójöfnuðurinn fer ört vaxandi og margir borgarbúar hafa ekki fundið fyrir því góðæri sem hefur verið hér á síðustu árum. Í gegnum tíðina þá hefur skattbyrði almennt verið flutt frá hæstu tekjuhópum yfir á lægri tekjuhópa og myndlihópa, en hlutfallslega mest yfir á þá allra tekjulægstu, en ég ætla ekki að fara nánar út í sögu þess efnis hér. En eins og ég hef talað fyrir að þá nauðsynlegt að hinir ríku greiði eðlilegan skatt til samfélagsins, en eins og þau viti þá bera fjármagnstekjur ekkert útsvar líkt og launatekjur, en líkt og framkemur í greinagerð með fjárhagsáætlun álagningar hlutfall útsvars tekjuárið 2019 kemur fram með leyfi forseta 83% af útsvarsstofni Reykjavíkurborgar tilkomin vegna launagreiðsla einstaklinga á vinnumarkaði og 17% má rekja til annarra greiðsla, svo sem lífeyrisgreiðsla, örorkubóta og atvinnuleysisbóta. Tvær mikilvægustu forsendur áætlana útsvarstekjur eru því þróun launa og vinnumagns í Reykjavík. Tilvitnun lýkur. En útsvari veigamesti tekjustofn sveitarfélagana og við getum ekki verið hér að skammta fjármagna ákveðna liði í rekstri borgarinnar án þess að ræða hvernig hinir ríku
hafa fengið hér gríðarlega mikla skattaafslætti í gegnum tíðina. Og ég gerir mig fyllilega grein fyrir því að við setjum ekki lög að setja útsvar á fjármagnstekjur en boða tillögur sem von á að milli umræðana að borgin myndi samstöðu með hinum sveitarfélögunum og krefjist þess að útsvar verði lagt á fjármagnstekjur. Við getum ekki setið hér og talað fjárhagsáætlun án þess að ræða skattamálin. Það ekki, ég tel að það sé ekki hægt að sitjast niður við þessar umræður forgangsraðun fjármuna án þess að spyrja fyrst hvar framlög fyrirtækja og hinna ríku sé. Þar finnst mér mikilvægt að taka líka umræðum aðstöðugjöld af fyrirtækjum sem var lagt af, svo kallaði veltuskattur af fyrirtækjum, en það var einnig veigamikill hluti af tekjustofni sveitarfélagana og ég tel að endurreisn skattkerfisins eitthvað sem við eigum að vera að berjast fyrir þegar við ræðum skiptingu gæða úr sameiginlegum sjóð okkar allra. Ég tel að það væri eðlilegri byrjun en að við sættum okkur við upphæðirnar sem borgin fær til reksturs og förum svo að skammta þá og ólíka liði borgarrekstursins. Heldur að við beitum þrýstingi út á við að koma eðlilegum sköttum aftur á hina ríkustu sem nota þjónustu samfélagsins alveg eins og almennir borgarbúar en greiða hlutfallslega læra í sameiginlega sjóð okkar. Það þurfum að laga. Þá vil ég einnig taka fram að ég tel ekki hægt að lækka núverandi útsvar þar sem að borgin ekki að ná að sinna skyldum sínum gagnvart öllum borgarbúum, húsnæðisleysi viðvarandi og lægstu laun borgarinnar duga ekki til framfærslu og því legg ég áherslu að við gerum allt sem í okkar krafti stendur til að koma útsvari á fjármagnstekjur sem fari í sameiginlega sjóð okkar. Varðandi fjárhagsáætlun og þá byggir hún á rammaáætlun og miðað við allir útgjaldaliðir rúmist innan hennar. Þar hægt að óska eftir viðauka við ramma á vel rökstuddum grunni en þurfa borgarfulltrúar þá að aðlaga tillögur sínar að þeim ramma ef þeir vilja auka framlög til tiltekins málefnis. Verða þeir að leggja til að skori verði niður til annars málefnis. Það sem felst í forgangsröðun? Að gera einu málefni hátt undir höfði og kostna annars. Við vitum að það svo ótalmargt sem við viljum gera sem ekki inni í fjárhagsrammanum og sem við ættum að vera að gera. Við getum spurt okkur að því hvort öllum lögbundnum skyldum okkar sé mætt þegar húsnæðiskreppa hefur ekki verið jafn slæm í áratugi og þegar stéttaskipting fyrir vaxandi hér í borginni sem bitnar einnig á börnum sem hér búa, einum af þeim viðkvæmustu hópi sem við berum ábyrgð á. Að sjálfsögðu eigum við að berjast gegn fátækt en á sama tíma verðum við að tryggja skólarnir okkar síðust á staður þar sem börnin finn ekki fyrir því að koma efnaminni heimilum en önnur börn. Að sjálfsögðu eiga skólar borgarinnar og öll sú þjónusta sem snýr að börnum að vera gjaldfrjáls en hér í fjárhagsáætlun meðal annars lögð til hækkun af gjaldskrám á ýmsum þáttum sem snúa að börnum. Engar tekjur, engin gjöld ætti að vera útgangspunktur okkar í allri þeirri þjónustu borgarinnar sem við kemur börnum. Fjárhagsáætlun meira því að gjaldskrár taki hækkunum í takt við verðlagsforsendur fjárhagsáætlunar og ég bara mótmæli öllum gjaldskrárhækkunum af börn sem sama hvaða sviði borgarinnar það til dæmis í sundlaugum borgarinnar. Þá einnig gert ráð fyrir aukinni gjaldtöku út frá verðlagsforsendum fjárhagsáætlunar vegna vistunar barna á frístundaheimilum og síðdegisressingu barna en fyrir marga þetta verður stór biti til að byrja með og að hækka verði gæti þyngt róðurinn hjá mörgum. Sama á við til dæmis máltíðir í grunnskólum og yfir höfuð þá tel ég að það ætti ekki að rukka börn fyrir að fá borða í skólanum. Þau eru jú þarna stóran hlut af deginum og mikilvægt að þau fái næringaríka mat til að takast á við verkefni dagsins hverju sinni. Svo vil ég í þessu samhengi líka ræða gjaldið fyrir leikskóladvöl og þá afslætti sem foreldrum stendur til boða
en þeir afslættir fylgja ekki inn í grunnskóla árin vegna gjaldtöku á frístund sem fer fram eftir að skóladegi lýkur og til að mynda hafa einstæðir foreldrar greint frá erfiðum auknum fjárútlátum sem felast í því þegar barn hefur grunnskólanám að loknum leikskóla. Það skapast oft mikill aðstöðu munur á milli einstæðra foreldra og foreldra með tvennar tekjur á heimilinu, en sá afsláttur sem einstæðum foreldrum stendur til boða á leikskólagjöldum barna ekki í frístund og þá vil ég minna á tillögu mína að þessi afsláttur eigi einnig við í frístundastarfsemi og vona að hún verði tekin fljótlega til afgreiðslu innan skóla og frístundaráðs og við getum gert ráð fyrir henni vonandi í fjárhagsáætlun. Og þá vil ég einnig minna á tillögu mína sem að liggur fyrir hjá skóla og frístundaráði að kanna þann kostnað sem hefur verið innheimtur af foreldrum vegna skemmtana eða annara viðburða hjá félagsmiðstöðum síðasta árið og gerir ráð fyrir þeim útgjaldaliðum í fjárhagsáætlun árið 2019 svo sú starfsemi verði börnum gjaldfrjáls. Svo vil ég líka bæta við að mér finnst mikilvægt að við skoðum þann kostnað sem hefur fallið á börn vegna þáttaka í skemmtunum og viðburðum sem eru á vegum grunnskólana og við greinum þann kostnað og gerum einnig ráð fyrir því í fjárhagsáætlun svo sú þjónusta sé börnum gjaldfrjáls og standi þeim öllum til boða. Varðandi frístund þá sýna tölur fram á að frístundakortið sé minnst notað í póstnúmeri 111 Efra-Brjóti og þó að það sé ekki hægt að fullyrða þá má draga það ályktun að efnahagsleg staða spili þar inn í þar sem vitað til þess að margar fjölskyldur búa við fátækt og við vitum að upphæð frístundakortsins dugar ekki fyrir ársgjaldri allra frístundarstarfa sem börn hafa áhuga á og þegar það ekki til nægur peningur þá eru foreldrar ekkert að fara að skrá börnin sín í starfsemi sem þeir hafa ekki efni á. Þannig að það mikilvægt að við séum alltaf meðvituð og vinnum gegn efnahagslegu óréttlæti til að tryggja jöfnuð. Sé litið til fjölda barna skipt eftir þjónustumiðstöðum og fjölda barna per foreldra með framfærslu frá borginni, þá eru flest í Breiðholti samkvæmt nýlegum tölum 153 börn og fjárhagsaðstoð til framfærslu mjög lág og vel undir viðmiðunum velferðar ráðuneytisins dæmigerð neysluviðmið og nauðsynlegt að hækka hana. Það engum til góða að festast í fátækrar gildru sem lágar tekjur og framfærsla býður upp á. Hvorki fyrir þann sem á í hlut né samfélagi heild sinni. Við getum ekki rétt fólki fjármagn sem dugar ekki til framfærslu. Við verðum að fara að líta á fjárhagsaðstoð til framfærslu sem rétt einstaklings en ekki sem ölmusu. Sveitarfélögum ber skylda til að veita fjárhagsaðstoð til framfærslu þeirra sem ekki geta sér og sínum farboða án aðstoðar, samanber lögum félagsþjónustu sveitarfélagana. Það gengur því ekki að fólk þurfi að búa við svo ótryggar efnahagslegar aðstæður. En upphæð fjárhagsaðstoðar til einstaklings rúmlega 189.000 krónur. Ég vona að ég sé ekki að fara með vitlaust mál. Margir kannski líta svo á að nú komi margt inn í sem að hjálpi eins og til dæmis barnabætur, húsnæðisstuðningur, sérstakur. En þeir sem eru á lægstu launum fá einnig þær bætur og eiga samt erfitt með að ná endum saman. Þannig að já, upphæð fjárhagsaðstoðar dugar ekki til framfærslu og það mikilvægt við endurskoðum þær upphæðir með tilliti til þess að tryggja að hún degi. Reykjavíkurborg spila líka stóru hlutverki sem vinnuveitandi og margir kjarasamningar verða lausir núna bráðlega og í kaflanum efnahagsumhverfi og helstu þjóðhagsforsendur í greinagerð með frumvarpi að fjárhagsáætlun fjallað kröfur verkalýðshreyfingarinnar. Þar segir með leyfi forseta, launaþróun hefur að mestu verið í takt við spár en kaupmáttur launa hefur aukist umtalsvert síðustu ár. Verkalýðsforystan hefur látið vel í sér heyra undanförnu með kröfu miklar launahækkanir en óvíst hver svigrúm atvinnurekanda en gagnvart frekari launahækkunum.
Tilvitnun lýkur. Ég fagna því að verkalýðsforystan hafi látið vel í sér heyra, enda það hlutverk hennar að tryggja að allir geti lifað sómasamlegu lífi innkomu sinni, en svo hefur ekki verið raunin hingað til. Hér mikilvægt að fjárhagsáætlun gefi aukið svigrúm fyrir kröfum verkalýðshreyfingarinnar sem ekki að krefjast meira en sanngjarna launahækkana til að geta lifað mannsæmandi lífi. Það verður að finna leiðir til að mæta eðlilegum kröfum laun sem dugi til framfærslu. Jákvæð afkoma borgarinnar á ekki að byggja því að stórum hópum fólks sé greiddu lægri laun en hægt að lifa af og það skammarlegt að fagna tekjuafgangi sem meðal annars byggður á nýðingskapum sem felst í láglaunastefnunni. Við getum ekki samþykkt fjárhagsáætlun sem viðheldur nánast óbreyttri stefnu í kjaramálum hinna lægst launuðu. Í fjárhagsramma skóla og frístundasviðs lagt til að miðast verði við sömu fjárhæðir árið 2019 og 2018 vegna langtíma veikinda starfsfólks og að síðasta ári var raunkostnaður 700 milljónir og útlit fyrir að það verði svipað núna. Þetta gríðarlega há upphæð og nú ég ekki að gagnrýna upphæðina heldur hvað leiði til þess að kostnaðurinn virðist hafa farið hækkandi með árunum og fram úr því sem áætlað hefur verið og legg áherslu á að við þurfum að ráðast í aðgerðir til að fyrirbyggja veikindi þar sem slíkt á við. Nú erum við að skoða þetta á skóla- og frístundasviði og ég ætla að leyfa mér að vísa í umsögn starfsmannastjóra skóla- og frístundasviðs varðandi fyrirspurnar mínar kostnað vegna langtíma veikinda og þar kemur fram að mögulega sé eitthvað í starfsumhverfi sem ýti undir álag og þar með langtíma veikindi en helstu áætlanir og aðgerðir til að draga úr álagi, streitu og þar með veikindum hafa skoðað margt og mikið í starfsumhverfi og leggja áherslu á heilsueflingu meðal annars en þó virðist ekki vera litið til þess að þar þurfi að öllum líkindum að bæta kjör starfsfólks en launamálin hafa mikið verið til umræðu innan starfsstétta á skóla- og frístundasviði. Hækkun launa getur í mörgum tilfellum leitt til minna álags og minni langtíma veikinda þar sem fjárhagsáhyggjur verða ekki jafn stór álagspunktur á starfsfólk. Á því græða allir starfsfólkið, börnin sem sækja umrædda þjónustu og foreldrar sem senda börn sín í starf með starfsfólki sem ekki undir miklu álagi. Fjárhagsáætlun þarf að endurspegla aðgerðir sem líklegar eru til að skila árangri í starfsánæði. Til hagræðingar mætti skoða laun kjörinna fulltrúa og þóknanir en grunnlaun borgarfulltrúa eru rúmlega tvöföld hærri en lægstu laun starfsfólks á leikskólum borgarinnar og þar get ég nú trúað að álagi sé mikið. Það jákvætt að sjá að fjalla sé kynjað fjárhagsáætlunargerð og í sumum tilfellum í greinagerð það sérstaklega fjallað jaðarsetta hópa og ég fagna þeirri umræðu við einblínum einnig á verstsettu hópana. Með leyfi forseta fæ ég að lesa markmið kynjaðrar fjárhagsáætlunar en þar segir stefnt að réttlátri dreifingu fjármuna og gæða með tilliti til mismunandi þarfa borgarbúa. Hér þurfa að vera meðvituð ólíka þarfir kynjana og gæta þess að flokka þarfir ekki undir einn og sama hattinn og það eru fleiri þættir en kyn sem að móta félagslega stöðu fólks. Þar má nefna uppruna, fötlun og stéttarstöðu svo dæmi séu nefnd. En þurfum alltaf að vera að greina þarfir borgarbúa út frá félagslegri og til dæmis efnahagslegri stöðu, svo þörfum allra sé sem best mætt. Þó að sé að sjálfsögðu mikilvægt að greina málin út frá kynjaðri nálgun, þá kynjabreytan ekki nóg, þar sem við þurfum líka að líta til annarra þátta sem móta veruleika einstaklinga. Svo ég víki orðum mínum að fjárhagsáætlun velferðarsviðs og beini sjónum að gjaldskrárhækkunum sem eru fyrirhugaðar þar út frá neysluvísitölu, þá þurfa að vera meðvituð hvernig hækkun getur bitnað á þeim hópum sem ræðir. Á velferðarsviði til dæmis fyrirhugað að hækka gjald á fæði og þjónustu sem mun líklega snerta eldri borgara sem dvelja í þjónustu íbúðum. Einstaklingar þar geta oft verið í viðkvæmri stöðu efnahagslega
og hækkun gæti komið þeim illa þar sem innkoma eldri borgara samanber lífeyri eða bætur hefur oft ekki hækkað í samræmi við almenna verðhækkanir í samfélaginu. Það er því mikilvægt að við hækkum ekki gjöld á þá hópa sem eru mögulega í erfiðari fjárhagsstöðu til að byrja með. Þá er einnig gert ráð fyrir að gjaldskrár akstursþjónustur taki breytingum og þær eru hérna bornar upp til samþykkis á eftir ef ég er að skilja rétt og í drög að gjaldskrá akstursþjónustu eldri borgara kemur fram með leyfi forseta að afpöntun ferðar skal vera með sem mestum fyrirvara, helst deginum áður en í undantekningartilvikum 3 klukkustundum fyrir fyrirhugaða ferð. Að öðrum kosti telst ferðin með í uppgjöri. Og í drögum að akstursþjónustu fatlaðs fólks kemur fram með leyfi forseta að þar skuli afpöntun ferðar skal vera með sem mestum fyrirvara, helst deginum áður en í undantekningartilvikum 2 klukkustundum fyrir fyrirhugaða ferð. Að öðrum kosti telst ferðin með í uppgjöri. Það er vel hægt að skilja að afpanti fyrir ferðir sem hætti við en þetta getur komið sér illa fyrir aðila sem til dæmis veikja skyndilega. Í drögum að gjaldskrá er einnig fjallað að notendur akstursþjónustu eldri borgara geti sótt lækkun greiðslu en þar er margt sem að ég tel að þarfnist frekari skýringa, meðal annars stendur að ef tekjur umsækjanda og maka hans eru undir eða við tekjum viðmið TR er unnt að sækja lækkun greiðslu og greiða þá sem samsvarar almennu fargjaldi samkvæmt gjaldskrá Strætó BS hverju sinni fyrir fyrstu 16 ferðirnar á mánuði en svo er greitt 1215 krónur fyrir hverja ferð umfram 16 ferðir. Án þess að sérstaklega sé skýrt hvernig talan 16 ferðir er fengin og af hverju lækkunin á einungis við 16 ferðir. Og í drögum að gjaldskrá er einnig nefnt að gjald fyrir hverja ferð hjá félagsþjónustu fatlaðs fólks miðast við hálft almennt gjald hjá Strætó BS samkvæmt gjaldskrá og ég hefði talið eðlilegra að gjaldið væri í samræmi við núgildandi afsláttargjald fyrir börn, ungmenni, aldra og öryrkja sem er 220 krónur. Og núna er almennt gjald hjá Strætó 460 krónur og hálft almennt gjald er þá 230 krónur. Eðlilegra væri að þetta yrði 220 og margir telja þetta kannski ekki háar upphæðir en hjá mörgum skiptir hver einasta króna máli. Tryggjum að aðgerðir fjárhagsáætlana og starfsáætlana séu til þess fallnar að tryggja öllum borgarbúum félagslegt og efnahagslegt öryggi. Magdalena Mörtudóttir hefur þá lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég þakka þessa umræðu hér þessa fjárhagsáætlun fyrir 2019 sem hefur farið hér fram í dag ásamt framtíðarsýn og áætlunar tímabili, spátímabili, ég kalli þetta spátímabil til 2023. Það er margt sem hefur komið fram hér í dag, margir flokkar sem eru komnir í borgarstjórn, þannig að ég ætla nú ekki að vera að fara yfir það sem þegar hefur komið fram, ekki nema þá ég hnykki á ákveðnum atriðum. En þetta er mjög gagnleg umræða, þetta er líka sérstaklega athyglisvert að sjá hvað það er mismunandi áherslur hér á milli flokkana og það stendur nú svolítið upp úr að þeir sem að sita hér í meiri hlutanum eru frekar ánægðir með þetta allt saman og meðan við hinn kannski höfum meira við þetta að athuga. Það sem að ég fór fram á hér þegar ég tók sæti í borgarstjórn og talaði það í kosningabaráttunni. Það var það að það yrði farið tafarlaust í það að skoða og rannsaka rekstur Reykjavíkurborgar og að það yrði fengið til þess aðilar, óháðir aðilar, til þess að gera úttekt
á fjármálum og stjórnsýslu og stjórnkerfi borgarinnar. Mig grunaði ekki á þeim tíma hvað ætti eftir að birtast okkur hér sem að tóku sæti í borgarstjórn. Öll þau mál sem að hafa flotið upp eftir kosningar og enginn virtist vita af eða við skulum segja það var haldið mikilli þöggun í kringum öll þessi mál fram yfir kosningar. Svo flaut þetta allt saman upp og eftir því sem tíminn líður þá kemur það í ljós að borgin langtum verr stödd bæði stjórnsýslulega séð og líka það sem snýr að fjármálum. Hér hefur verið stundað það að fara ekki með verk eða vörukaup eða verktakasamninga í útboð. Nýjasta dæmið sem að við vorum held ég öll í sjokki yfir allavega við sem skipum minnihlutann þegar það kemur í ljós að félagsbústaðir hafa bara yfir höfuð ekki farið með neitt einasta verk í útboð í fleiri ár. Þrátt fyrir það að innri endurskoðandi hafi skilað skýrslu fyrir mörgum árum síðan að það þyrfti að taka til þar á þeim bæ. Á sama tíma og þetta sólundað með útsvarsgreiðslur Reykvíkinga inn í öll þessi framúrkeyrsluverkefni eins og til dæmis verkefnið upp í Írabakka sem að bara enginn hefur svör við út af hverju var ekki farið með þetta í útboð og út af hverju þetta reyndi svo dýrt þegar upp var staðið og þar að auki ég búin að frétta það frá fólki sem býr þarna á þessu heimilisfangi að viðgerðin rákasmíð, kostaði samt hátt upp í 400 milljónir að þá á sama tíma koma þessi sömu aðilar sem reka félagsbústaði fyrir borgarráð og biðjum frekari lántökur fyrir félagið og láta bara eins og ekkert sé og láta bara eins og þetta sé allt í himnalagi. Enda bókaði ég á sínu tíma þegar þetta kom upp að ég liti svo á að Reykjavíkurborg ætti ekki að gangast í frekari ábyrgðir fyrir þetta dótturfélag sitt fyrir en allavega þessum innkaup- og útboðsmálum væri komið í lag. Þetta endaði þannig að forstjórinn var látin hætta eða hann hætti þarna eina helgina. Stjórnin handvaldi nýjan forstjóra, alveg eins og þegar skandallinn kom upp í Orkuveitunni þegar forstjóri hætti þar. Þá var bara handvalinn nýr forstjóri. Nú mér sýnist eins og til dæmis ráðningarmálin í Ráðhúsinu sem fréttir birtust af í dag að það var verið að handvelja mannesku þar inn. Þannig að borgin algjörlega komin út fyrir allt, öll mörk og fyrir mér lítur þetta þannig út að það sé verið að reka borginni svo einkafyrirtæki. Ekki stofnun eða sveitafélag sem rekinni fyrir opinbert fé á kostnað skattgreiðanda. Það sama hvar drepið niður fæti, það einhvern veginn virðist ekkert verið í lagi. Og bara því við erum að tala daginn í dag að þá var Strætó BS sem byggðasamlag sveitafélaginu og höfuðborgarsvæðinu að semja við kennitöluflakkara til þess að taka við þjónustu sem á þjónusta fatlað fólk á þessu svæði. Fyrirtækið sem var þarna áður fór í gjaldþrot fyrir örfáum dögum. Það búið að ríkið lendir í miklum náttúrulega tekjutjóni af því vegna þess að þetta fyrirtæki hafði vist skuldað opið gjöld og annað eins og gerist þegar félög fari í fyrirtæki og svo eru núna undir kvöld að birtast það fréttir að þetta eru sömu persónuleikendur sem eru aðilar að þessu nýja fyrirtæki Farvel sem að ganga þarna inn í samning og þetta bara sama fólkið og í þessu dótturfélag Reykjavíkurborgar að taka þátt og þetta óheimilt samkvæmt lögum. Opinberir aðilar mega ekki gera samninga við svona aðila. Það bara ákvæði það í lögum. Þannig að það greinilega ekkert að læra af neinu sem hefur flotið hér upp eftir kosningar, hvorki héraðsdómunum sem fjallvarðandi starfsmannamál borgarinnar, ekki
ekki úrskurði kærunefndar jafnréttismála varðandi ólöglega ráðningu borgarlögmanns, ekki álit umboðsmanns Alþingis varðandi heimilislaust fólk, útigangsfólk í Reykjavík, það á ekki að læra neitt á braggamálinu, það á ekki að læra neitt á félagsbústaðamálinu, það á ekki að læra neitt á mathallardæminu á Hlemmi, það á ekki að læra neitt á vitanum við Höfða, og það á ekki að læra neitt varðandi starfsmannamál. Það er bara keyrt áfram með bundi fyrir bæði augu. Þess vegna ætla ég að byrja á því að fara hér yfir áður en ég fer í tölulegar staðreyndir nákvæmlega hvert er hlutverk borgarstjóra, hvert er hlutverk borgarráðs, hvert er hlutverk borgarstjórnar og til hvers er ætlast af þeim og hver það er sem ber ábyrgð á rekstri sveitarfélags, í okkar tilfelli rekstri Reykjavíkurborgar, og hver er það sem er framkvæmdastjóri sveitarfélags sem ber ábyrgð á þessu öllu. Það er óskaplega kjánalegt, skulum við segja, ég ætla ekki að taka sterkar til orða, en að senda fyrrum sviðsstjóra fram á sviðið þegar allt var komið í steik í braggamálinu og ætla að láta hann taka ábyrgð á öllu saman, og hann bara játaði. Það var bara eins og var í yfirheyrslu, hann bara sagði bara ég er sekur og ég ber ábyrgð á þessu öllu, borgarstjóri vissi ekki neitt og þetta er bara alfarið mitt mál. Auðvitað er fólk ekki að kaupa þessa vitleysu, sjálfsögðu ekki. Eftir því sem mér er sagt, að þá var það nú svo á síðasta kjörtímabili að borgarstjóri og skrifstofustjóri SEA, eins og við köllum hana, skrifstofa eigna og atvinnuþróunar, hittust einu sinni í viku til að fara yfir þau verkefni sem eru á þeirri skrifstofu. Þetta ætla ég að koma yfir hér seinna í ræðu, fara yfir seinna hér í ræðu minni, en þá líka er það alveg ljóst hvernig skipuritið er. En það eru margir fjármálaskandalarnir búin að vera nú þegar sem eru búin að komast að, og ég tel að það séu margir eftir sem er eftir að birtast okkur. Nú það var þannig að þegar ég bað þessa óháðu úttekt á bæði rekstri borgarinnar og stjórnsýslu, þá vísaði borgarstjóri í skýrslu úttektarnefndar borgarstjórnar á stjórnkerfi og stjórnsýslu Reykjavíkurborgar sem var gefin út í apríl 2013. Taldi borgarstjóri þá og líklega telur enn að þessi skýrsla sé hvítþvotta skýrsla fyrir allt síðasta kjörtímabil þó hún hafi komið út fyrir 5 árum. Þannig var umræðan allavega hér á sínu tíma þegar við vorum að ræða tillögu mínu þessa óháð úttekt. Ég ætla að fara hérna yfir það sem kemur fram í skýrslunni, bara til þess að upplýsa borgarstjórn það hvað kom út úr þessari athugun hér 2013, en með leyfi forseta stendur hér: hlutverk kjörinna fulltrúi í stjórnsýslu Reykjavíkurborgar. Borgarstjórn hefur miklu eftirlitshlutverki að gegna lögum samkvæmt, en ekki verður séð að fundagerðum eða öðrum fyrirliggjandi gögnum að hún sinni því að ráði. Algengt er að borgarstjórn vísi málum annað, til dæmis til starfshópa, ráða eða innri endurskoðunar eftir atvikum. Að mati úttektarnefndarinnar þarf borgarstjórn að sinna eftirlitshlutverki sínu með markvissari hætti og fylgja betur eftir þeim málum sem til hennar kasta koma. Mikilvægt er að staða og hlutverk kjörinna fulltrúa gagnvart embættismannakerfinu sé skýrð og meiri og beinni aðkoma þeirra stefnumótum í mikilvægum málaflokkum sé tryggð. Þá telur úttektarnefndin að rétt sé að kanna hvort endurskoða eigi hlutverk og stöðu borgarráðs í stjórnskipan Reykjavíkurborgar. Í því sambandi sé rétt að horfa til þeirra norrænu borga sem nefndin aflaði sér upplýsingu Á því tímabili sem til skoðunar hefur þróunin verið svo að starf fagráða hefur færst meira yfir í framkvæmd einstakra ákvarðana sem að mati úttektarnefndarinnar eiga að vera á hendi sviðsstjóra og annarra starfsmanna á fagsviðum. Þessi þróun hefur jafnframt í för með sér að minni tími fagráða
fyrir stefnumótun og eftirlit með því hvernig samþykktum og reglum er fylgt, þrátt fyrir að fundum hafi fjölgað og fundartími lengst. Tilvitnun lýkur. Hér er þetta, þarna árið 2013 var strax verið að brýna kjörna fulltrú í það að láta ekki embættismannakerfið ná völdum á sér. Og þarna er megin takturinn í því að við kjörnir fulltrúar í borgarstjórn höfum gríðarlegt eftirlitshlutverk með kerfinu og með þeim sem að stjórna borginni. Þessu skulum við ekki gleyma. Ég meira að segja hef verið gagnrýnd fyrir það að oddvita Pírata sem að situr hér í salnum að ég hefði verið bara meiri háttar dónalega að fara niður í bragga og taka myndir inn á glugga og mér skilst að það hafi verið nefnt nafni mitt 35 sinnum á fundi með Pírötu þegar var verið að ræða braggaskandalinn og það átti að fara að gera mig að blórabögli út af því að ég var að sinna eftirlitsskyldu minni. Það verða allir að átta sig á því. Hvers til af þeim er ætlast þegar þau eru kosnir til þings eða í sveitarstjórn. Við erum fulltrúar þeirra sem að í þessu tilfelli í borginni búa og við verðum að rísa undir því trausti sem eftirlitsaðilar. Fyrst og síðast, hvernig er farið með opinbert fé? Hvernig er því ráðstafað? Er verið að ráðstafa því í lögbundi verkefni og grunnþjónustu eða er verið að henda þeim út gluggann? Ein braggakróna, rúmlega 400 milljónir. Fermetirinn niður í Nauthólsvík leggur sig á 1 milljón. Á 1 milljón. Það er sama og fermetraverðið sem er í stærstu íbúðunum hér sem er verið að byggja hér á Hafnatorgi, penthouse íbúðir 1 milljón. Það hljóta allir að sjá þegar þetta er sett í samhengi hvað þetta er galið og hvað kerfið er eftirlitslaust og hvað kerfið hefur komist upp með í tíð þess borgarstjóra sem hefur setið hér í þessum sal í 16 ár og hefur stjórnað borginni meira og minna í tæp 10-12 ár. Það er nú bara staðreyndin. En það er líka sagan, segir okkur það, að eftir því sem að valdhafar sitja lengur í sínum stólum, þá verða þeir værukærari og fara að telja sig svo örugga að þeim sé meira heimilt að gera meira heldur en kannski æskilegt er. Það er út af einhverju sem að forseta Bandaríkjanna geta einungis setið að hámarki 2 kjörtímabil. Það er til þess að forðast þetta sem er núna að gerast í Ráðhúsinu. Það er til þess að forðast það. En ég minni líka á það að meiri hlutin undir stjórn Dags B. Eggertssonar hefur fallið tvisvar. Það hefur tvisvarsunni gerst að flokkar ganga inn í fallin meiri hluta. Og það er kannski líka út af því sem að reksturinn á Reykjavíkurborg er svona slæmur eins og hann er. Það er kannski vegna þess að það er alltaf verið að leita málamiðlunum og öll orkan fer í það að halda saman meiri hlutum og gera ykkur málamiðlanir og þá er gripið í veskið borgarinnar og eitt í gæluverkefni. Núna sita 4 flokkar í þessu meiri hluta og það sést alveg hérna í þessari fjárhagsáætlun að það er verið að sætta hér ótrúlega mörg sjónarmið, verið að blanda saman ótrúlega mörgum stefnum og verið að eyða pening í svo mikið og ólögbundnum verkefnum til þess að allir fái sitt snuð. Svo að allir fái sitt snuð. Þetta kann ekki góðri lukku að stýra. En til þess að fara líka hérna aðeins yfir ábyrgð kjörinna fulltrúa og hver stjórnsýslustaða B-hlutafyrirtækja er. Ég er hérna áfram að vísa í þessa skýrslu úttektarnefndarinnar sem var gerð 2013 og var ekki farið eftir tilmælum í henni því það hefur ekkert breyst. Að það er mikilvægt að Reykjavíkurborg móti sér stefnu það á hvaða formi B-hlutafyrirtæki eru rekin
og að svo stefnan taki mið af eðli og umfangi viðkomandi verkefna, svo sem hvort að ræða lögbundið verkefni eða samkeppnisrekstur að einhverju leyti. Ekki virðist fara mikið fyrir eftirliti að hálfu kjörinna fulltrúa Reykjavíkurborgar með B-hluta fyrirtækjum. Mjög misjafnt hvort eða í hve miklu mæli kjörni fulltrúar mæta á ársfundi viðkomandi eininga nema þegar að ræða kjörna fulltrúa sem jafnframt fyrir stjórn einingarinnar. Þörf að setja skýrar reglur viðmið og umboð fulltrúa Reykjavíkurborgar í stjórnum B-hluta fyrirtækja og samráð við Reykjavíkurborg sem eiganda einstakar mikilvægar ákvarðanir, hvort sem að ræða mikilvægi miðað við fjárhag eða þjónustuþætti. Einnig mikilvægt að fulltrúar í stjórnum B-hluta fyrirtækja hafi skýr viðmið upplýsingamiðlun til Reykjavíkurborgar sem eiganda. Allt það sem ég var að lesa hér upp hefur klikkað. Allt sem ég var að lesa upp hefur klikkað. Og til dæmis það, varðandi þetta eftirlit kjörinna fulltrúa með B-hluta fyrirtækjum inn í borgarráði, því að samkvæmt þessari skýrslu á borgarráð að vera fjármálaráð borgarinnar, önnur mál á að afgreiða hér í borgarstjórn, fyrir opnum tjöldum, öll önnur mál á að afgreiða hér í borgarstjórn og breyta borgarráði í fjármálaráð eða þá að stofna ákveðin hóp þar fyrir utan til þess að hafa umsjón með fjármálum borgarinnar. En þegar okkur hefur dirfst það borgarfulltrúum inn í borgarráði að biðja upplýsingar frá B-hluta fyrirtækjum, þá hefur við bara ekki fengið neinar upplýsingar. Það bara sagt, já, þú situr ekki í stjórn félagsins, ykkur kemur þetta ekkert við og út af hverju á að kalla orkuveitunum fyrir borgarráð, býttu viljið fá að hitta félagsbústaði, Strætó BS, akkur viljið fá upplýsingar þaðan. Þannig kemur þetta skýrt fram. Þetta búið að þróast með þeim hætti hér á borginni að það verið að smátt og smátt að fjarlægja kjörna fulltrúa að vettvangi atburðina þar sem þeir gerast, þar sem eru teknar ákvarðanir með peninga, þar sem eru teknar ákvarðanir með, eins og til dæmis það sem við ræðum í dag, fjárhagsáætlun borgarinnar og fela það embættismönnum. Og þessu var varað við 2013 og þetta þróun sem við verðum að snúa tilbaka. Því nú eru borgarfulltrúar orðnir 23, hvorki meira en minna, og við verðum að gera þær kröfu til sjálfra okkar að við tökum þetta vald aftur tilbaka, því eins og ég sagði áðan, þá það þannig að við erum kjörin hér samkvæmt kosningu, við erum fulltrúar borgarbúa hér inn í þessum sal, en það eru þeir aðilar sem eru starfsmenn Reykjavíkurborgar ekki. Við endurnýjum umboð okkar á 4 ára fresti og okkur ber að hafa eftirlit með fjármunum borgarinnar. Það bara hreint og klárt og við verðum að efla okkar eftirlitshlutverk. Hreint og klárt. En varðandi markmið, nú ég að fara í fyrsta sinn í gegnum umræðu og spekúlasjónir hvað varðar fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar. Ég sagði það hérna í andsvar áðan að mér finnst þetta svolítið líkt, já, þetta sambarlegt eins og gert hjá Alþingi varðandi fjárlagafrumvarpið, en þetta samt með öðru sniði. Það ekki eins ítarlegar, tölulegar upplýsingar sem að birtast hér í þessari fjárhagsáætlun. Ég saknaði þess mjög að fá ekki meira niðurbrot á upplýsingarnar, en ég skal alveg segja það og ég alveg viss að ég hefði fengið það hjá þeim aðilum hjá skrifstofunni ef ég hefði beðið það. En það kom bara ekki til, allavega ekki fyrir fyrstu umræðu, því þetta svona meira svona pólitísk yfirlitsræða hér við fyrstu umræðu, því að svo leggjum við meiri áherslu á það að koma hér inn með, eða ég, inn með breytingatillögur fyrir aðra umræðu. Þá breytingatillögur til útgjalda auka og þá jafnframt hvar þær eru fjármagnaðar. Þetta ekki fyrsta skipti sem við heyrum hér
í dag að það koma hér fram góðar tillögur og þá sagt þær eru ófjármagnaðar. Þetta er eitthvað sem er búið að vera að nota mikið síðan ég settist hér inn í borgarstjórn en það var náttúrulega slegið út af borðinu leið vegna þess að borgarstjóri hafi nú eitthvað misskilið þetta varðandi þarna lækkun á ákveðnum sköttum. En það sem er markmið með framkvæmd fjárhagsáætlunar, þá er það í fyrsta lagi það að grundvallar hlutverk að hluta Reykjavíkurborgar er að veita íbúum Reykjavíkur góða þjónustu með sem hagkvæmustum hætti og leggja grunn að auknum lífsgæðum borgarbúa til lengri og skemmri tíma. Fjármálastjórn borgarinnar skal miða af agaðri og ábyrgri ráðstöfun fjármuna með sjálfbærni, hófsemi, varfærni, gagnsæi, stöðugleika, stefnufestu og framsýnað leiðarljósi. Allir geta tekið undir þetta. Allir geta tekið undir þetta. En er þetta svona í raun? Er þetta svona í raun? Er verið að leggja grunn að auknum lífsgæðum borgarbúa til lengri og skemmri tíma, til dæmis með því að eyða fjármunum borgarinn í það að endurbyggja eldgamla bragga niður í Nauthólsvík upp á 400 milljónir? Hefði ekki verið nær að byggja heilan leikskóla fyrir þetta fé? Hefði það ekki verið nær? Það er ekki verið að fara að þessum grunnstefum sem að stendur hér í þessari fjárhagsáætlun fyrir árið 2019. Því miður. Og það eru allir búin að átta sig á því. Fólk er algjörlega búið að kveikja á perunni hvað er að vera hér í ráðhúsinu. Mikill fjáraustur. Fjármálastjórnin skal grundvölluð á rammastjórnun því í því felst að borgarstjórn ákveður heildarskiptingu fjármuna milli fagsviða út frá heilrænni forgangsröðun, fagráðin ákveða forgangsröðun hvert á sínu sviði og sviðsstjórar hafa ákvörðunarvald og bera ábyrgð á því að reksturinn sé innan fjárheimilda og í samræmi við stefnu og forgangsröðun fagráðs. Svo kemur þetta. Rekstur sviða og stofnana skal miða við að ýtrustu kostnaðarhagkvæmni sé gætt og fjárhagsáætlun skal unnið þannig ekki þurfa að breyta henni á rekstrarárinu nema að ófyrirséð atvik kalli sérstaklega á slíka ákvörðun. Þannig nýtist fjárhagsáætlunin sem öflugt stjórntæki við rekstur borgarinnar. Fólk verður og menn verða að vera samkvæmur sjálfu sér. Því að hér kemur það fram að til dæmis sviðin þurfa að setja sér fjárhagsramma. Mér er það til efs að kjörnir fulltrúar aðrir en þeir sem eru í meiri hlutanum koma að einhverju þar að. Ég tel að þetta sé meira og minna þannig að það eru embættismenn sem ákveða þetta og pólitíki samþykkir löngu eftir á gerðan hlut. Ég fekk senda breytinga á hinu svokölluðu römmum til mín í tölvupósti frá fjármálaskrifstofunni. Það var athyglisvert, það var búið að ákveðna fjárhæð til hvers sviðs en svo þegar sviðin fengu þetta til sín að þá komu þau öll til hækkunar. Öll til hækkunar og það birtist hér í þessari fjárhagsáætlun. Þau komu öll til hækkunar sem segir það að kerfið er ekki tilbúið til að spara. Þetta er svona svipað eins og á þingi að það er lagt fram fjárlagafrumvarp en svo er ekkert ráðuneyti tilbúið til að spara eða hagræða hjá sér. Því það halda alltaf allir að þeir séu með mikilvægasta málaflokkin, mikilvægasta ráðuneytið og það verður alltaf til hækkunar. Og hvað þýðir þetta? Jú, opinbera kerfið tútnar út og vex fyrir rest skattgreiðendum upp fyrir höfuð. Þannig er það í Reykjavík, þannig sjáum við það á tölunni sem hér liggur til grundvallar þessum afgangi upp á 3,6 milljarða. Það er alveg hreint með ólíkindum að Reykjavík sé að koma út úr þessu mikla tekjuskeiði sínu og skila afgangi fyrir 2019 með upp á einungis 3,6 milljarða. En svo var það hitt sem ég var að tala hér áðan að það er það að fjárhagsáætlunin eigi að vera svo öflugt stjórntæki við rekstur borgarinnar og þetta á að vera svo niðurnelt að það eigi ekki að koma til nokkurra breytinga
á samþykktri fjárhagsáætlun nema að það séu mjög óvænt atvik sem kom upp á í rekstri borgarinnar. Það hafa allir skilning á því, svona svipað eins og fjáraukalögum hjá ríkinu. En ekki hafði ég hugmyndaflug í það þegar ég settist inn á fund í borgarráði miðjan ágúst, nýkjörinn borgarfulltrúi, að inn í þessa óskir hefði blandast 150 milljónir fyrir Bragga í Nauthólsvík, 75 milljónir fyrir Vita við Sæbraut, hitt og þetta. Beiðnin var stútfull af gæluverkefnum. Beiðnin var stútfull af gæluverkefnum. Þarna átti að samþykkja þetta og því var borið við að Braggaverkefni væri þannig vaxið að þetta hefði nú bara verið út af minjavernd og jafnvel áttu nú bara HR og minjastofnun bara að taka þetta á sig og svo bara Vitinn við Sæbraut og það vissu allir að hann átti nú að vera komin upp fyrir kosningar. Ég fór nú og tók mynd af honum daginn, það er nú bara ennþá klappir þar. Þannig að mér skilst nú að það sé nú meira og minna búið að eyða öllum þessum peningum allavega með við það að þessi ósk kom inn í borgarráð í ágúst 2016 að það þyrfti meira fé inn í Vitann, nýjar 75 milljónir, þá spyr ég mig hvar eru þær milljónir, 20 milljónir sem var búið að setja í Vitann og bara það bólar ekkert á Vitanum. Það er bara ekkert að frétta þarna niður við Höfða, bara ekki neitt. Þannig að svona er þetta smásama misnota, svona misnotar kerfið þetta, en svo náttúrulega þegar við fórum að skoða betur reksturinn á þessum verkefnum, þá náttúrulega kom náttúrulega því sann í ljós. Hér er bara fólk út allan bæ bara með tékkahefti borgarinn í vasann og það bara getur engin stoppað og engin vilji til að stoppa og þetta er bara eitthvað gæluverkefni og það er bara klift á borða og rosa gaman og brosandi og bjór og skemmtilega heitt og það var nú talað á síðasta borgarstjórnarfundi að Mathöllin og Hlemmi væri nú svo skemmtilega þegar væri víst hægt að fá dass af hvítvíni þar. Þetta er bara ekkert boðlegt fyrir fólk sem er að standa í rekstri Reykjavíkurborgar. Þetta er hægt hjá einkafyrirtækjum. Þetta er hægt hjá einkafyrirtækjum. Þetta má þar. En ekki þegar farið er með opinbert fé. Alls ekki. En þá ætla ég aðeins að fara hér í efni frumvarpsins og fara aðeins yfir þessar tölur. Það eru mjög mikil vonbrigði að það skuli ekki vera lækkun á neins staðar. Hvorki fasteignagjöldum útsvari, gjaldskrám eða neinu öðru. Eins og kom fram í máli oddvita Sjálfstæðisflokksins Eyþórs Laxdal Arnalds hér í dag, þá er allt í hvínandi botni. Allir gjaldstofnar þandir, allt í hámarki og hækkun þar sem hægt er að hækka og hækkun þar sem hægt er að hækka. Hvergi hagræðingarkrafa, hvergi að sjá sparnað, hvergi hægt að sjá forgangsröðun inn í þessari fjárhagsáætlun. Það er ekki að skila sér inn í lögbundna þjónustu einhverjar hækkanir nema þó helst að það sé magnfjölgun á bakvið viðkomandi tölur og þá er ég að tala um skóla, til dæmis og leikskóla. Á þeim grunni er verið að hækka fjárframlög inn í þessa viðkvæmu málaflokka. Oddviti sósíalista fór hér yfir það í góðri ræðu áðan hvernig hennar sýn á það, hvar vantaði inn í velferðarkerfið og ætla ég ekkert að fara að endurtaka það en get alveg tekið undir með henni að mörgu leyti. En varðandi fasteignagjöldin, þá á álagningarhlutfall fasteignaskatt og lóðarleigu að vera það sama og vera óbreytt milli ára. Engin lækkun og engin lækkun út áætlunartímabili til 2023. Næstu 5 ár. Kæru Reykvíkingar, það á bara að keyra hér skipið seglum þöndum út spátímabili til 2023 og engar lækkanir í kortunum. Það er ekki nema von að fólk sé að flytja úr Reykjavík í nágrannasveitarfélögin. Það er ekki nema von. Þannig að það er athyglisvert að þetta sé
með þessum hætti að það sé ekki gert ráð fyrir að Reykvíkingar fái eitthvað tíman umbun fyrir það að búa í Reykjavík. En allavegana, svo mjög athyglisvert að sjá varðandi fasteignagjöldin út af því að hækkun áætlaðra fasteignagjalda fyrir árið 2019 14,8% út frá fasteignamati og væntu tekjum af fasteignum í byggingu sem lokið á að vera við árið 2018 til 2019, en gjöldin eru áætluð út frá fasteignamati ársins 2019. Þarna verið að hafa fasteignagjöldin í botni og svo þarna magnaukning á íbúðum sem skapar tekjuauka fyrir borgina. Þess vegna athyglisvert að sjá að það sé ekki gert ráð fyrir meira en 5.590 fullgerðum íbúðum á áætlunartímabilinu 2019 til 2023 og það algjörlega á skjön við málflutning borgarstjóra meiri háttar uppbyggingu og íbúðarhúsnæðis í borginni. En samtals eiga fasteignagjöld að skila borgarsjóði 21,5 milljarði núna á næsta ári og í lok tímabilsins 29 milljörðum, tæpum 30 milljörðum. En ef að gluggað í viðauka 1 sem að fylgir hér með þessari áætlun, að þá það athyglisvert að sjá því að eins og hefur komið fram og kom fram í kosningabaráttunni, þá búið í tvennum kosningum að selja sömu íbúðurnar og það hefur verið afskaplega rýrt skeið í Reykjavík undanfarin 6 til 8 ár í uppbyggingu íbúðarhúsnæðis. Það alltaf eitthvað á prjónunum og það verið að setja eitthvað á dagskrá og það svo skrítið að borgarstjóri hefur alltaf talað með þeim hætti að leið og búið úthluta lóð að þá komið hús á hana og jafnvel bara hreinlega fjölbýlishús. Því það alltaf verið að tala um að það sé engin íbúðarskortur í Reykjavík. Fyrir þá sem eru að horfa, þá mjög athyglisvert að sjá á blaðsíðu 36 að því nú búið að setja þetta leyniskjal á netið. Ég tek undir mótvit Sjálfstæðisflokksins þegar hann byrjaði ræðu sína. Það var alveg hreint með ólíkindum hvað hvíldi mikið leynd yfir þessum gögnum sem okkur oddvitunum einum var afhent í síðustu viku. Að þá þar súlurit sem að sýnir fjölda íbúða sem hafin bygging á og svo markmiðin 2019 til 2023. Þar kemur fram að 596 var hafin við bygging, 2014 var hafin byggingar á 597 íbúðum, 2015 926, 2016 922 íbúðum, 2017 923, en það hvergi verið að taka það til hvað búið að ljúka við margar íbúðir. Hvað mikið af þessum íbúðum eru komnar á byggingarstig 7, byggingarstig 7 þýðir íbúðin orðin íbúðarhæf. Það sáum við vel í svari sem birtist hér eftir kosningar að þegar var verið að rýna í það var að vísu í félagslega húsnæðinu, að þá var búið að tala um að það væru svo og svo margar íbúðir komnar inn í félagslega húsnæði þannig að fólk ætti bara að slaka á, þetta væri allt saman komið, en af ykkurum 300 íbúðum að mig minnir þar voru einungis 5 íbúðir á lokastigi, byggingarstigi 7. Þess vegna ætla ég að fara fram á það við fjármálaskrifstofu að því fulltrúaskrifstofuna sita hér í salnum að við verðum að fá uppdate á því hvað eru margar íbúðir hér í þessari töflu á blaðsíðu 36 sem eru komnar á byggingarstig 7 ergo fluttir inn í þar. Svo hér mikil framtíðarspá, árið 2018 haft inni sem spá ennþá og rétt hafði ekki liðið árið, en svo áætlað að hefja byggingu á árunum 2019 til 2023 á 1300 íbúðum á ári, 1250 2022 og 1200 2023. Þetta eru íbúðir sem eru í glærusýningum.
Þetta eru íbúðir sem eru í glærusýningum og það var farið yfir það hér í framsögu borgarstjóra hér í dag að það væri verið að byggja hér upp hverfi, allt saman í blóm og þetta gengi óskaplega allt saman vel en við minnir það nú að á síðasta fundi borgarráðs hefði nú verið farið yfir það að það þyrfti nú að breyta ykkur til dæmis þarna niðri í Vogabyggð. Það var haldið hér mikill kynningafundur í Ráðhúsinu varðandi ódýrt húsnæði hér á föstudaginn í síðustu viku. Ég satt því miður í borgarráði annars hefði ég mætt á þann fund en það á svipuðum grunni gert þetta svona glærusjó og þú veist það enginn sem getur sagt hvena verða þessar íbúðir fullbyggðar og hvena verður fólk flutt inn í þessar íbúðir sem var verið að kynna þarna. Eins og til dæmis þetta verkefni sem ég hrósaði Silfri Egils sem á að koma upp í Gufunesi, óskaplega skemmtilegt verkefni, loksins verið að draga úr steinsteypuvæðingun sem hefur tröllriðið öllu á Íslandi undanfarin ár og komið með hugmyndir af einingahúsum, komið tími til segi ég, en upp í Gufunesi svo margt óklárað sem borgin á eftir að standa fyrir varðandi lagnir og veitur og annað að það algjörlega ófyrirséð hvenær það getur hafist, meira segja byggingin. Þannig að það verið að slá ryki í augu fólks. Og talandi akkurat það, út af því að nú búið að selja svo mikinn byggingarétt og þessi einskiptiskostnaður inn í rekstri borgarinnar eins og hann hefur birst undanfarin ár, að það greinilega að draga úr því og það farið að kólna sá markaður, enda náttúrulega borgin leggur ofur áherslu á þéttingastefnu, að það athyglisvert í þessum ramma yfirliti sem ég fékk frá fjármálaskrifstofunni, að þar kemur að sala byggingaréttar dregst saman 1,4 milljarð samkvæmt fjárhagsáætluninni því að upphafleg fjárhagsáætlun átti að hljóða upp á 13,5 milljarð en endar út úr borgarsjóði í 14,8 milljörðum og það kemur aðalega til vegna þess að byggingaréttur dregst saman áætlun 1,4 milljarð. Þannig að þetta farið að kólna en borgin á nóg land til að selja áfram en það virðist annaðhvort vera að stefna þessa aðila sem nú stjórnar borginni sem að dregur úr því að aðilar vilja koma inn í borgarlandið og hefja stórkostlegu uppbyggingu því að það búið að halda skortstefnu svo lengi í Reykjavík á lóðum. Það eins og Reykjavík hafi ekki vilja fá til sín aðila til að byggja borgina í þessum hverfum, í útkverfunum, upp í Úlfarsárdal, á Kjalarnesi og annar staðar. Þannig að þetta alltaf kólna og þess vegna vara ég mjög við þessum litla afgangi. Ég vara mjög við þessum litla afgangi vegna þess að það virðist vera komin einhver umsnúningur í borgina. Það eins með útsvarið. Í forsendu 5 ára áætlunar 2019 til 2013 ekki gert ráð fyrir lækkun útsvars. Þrátt fyrir það að það sé í stjórnarsáttmálanum það að huga því í lok kjörtímabilsins. Það átti líka að lækka fasteignagjöldin en það talað þannig hér í dag af oddvitum þeirra sem í meirihlutanum að þeir ætli að gera þetta á næsta kjörtímabili eða þar næsta kjörtímabili. Ég minni viðkomandi aðila á að það nú kosningar á 4 ára fresti þannig að það nú ekki hægt að lofa neinu hér á fyrsta ári á þessu kjörtímabili inn á næsta kjörtímabil. Það náttúrulega mjög skrítið að vera að tala á þeim nótum en ég gat ekki betur heyrt en það væri meiningi hjá oddvita Viðreisnar hér áðan. Útsvarið á að vera eins og hér við komum fram í dag í 14,52% og það á að skila borginni 87 milljörðum og svo þegar jöfnunarsjóður sveitarfélaga búið að gera skil frá borginni til hans þá skilar útsvarið 79 milljörðum í borgarsjóð. Spátímabili gerir ráð fyrir því að eftir að búið að greiða í jöfnunarsjóð sveitarfélaga árið 2023 þá verði losi útsvarið tæpa 100 milljarða. Þetta engar smá upphæðir en það var farið yfir það hér vel á glærum frá oddvita Sjálfstæðisflokksins hvernig
tekjuskiptingin til sveitarfélaga og ríkis myndi skipta. Það þannig að þegar greiddir eru skattar og fólk finnur ekki fyrir þessu þegar það að fá sinn launaseðil, en þá fara, eins og í tilfelli Reykjavíkur, fyrstu 14,52% af því sem greiðist í skatta fyrir fyrst Reykjavíkur, áður en ríki fer að fá nokkra einustu krónu. Það málið. Og þegar við að tala það þessu skattar á lægri tekjum, þá það oft þannig, ég man ekki hver talan var, ég var með þetta á Hraðbergi þegar ég var þingi, en náttúrulega þessar tölur búin að breytast í dag, að það var meir og minna að mig minnir allir þeir sem voru með 280.000 krónur og undir greiddu aldrei neitt skatt ríkisins, það fór allt í sveitarfélagana. Ég veit ekki hver núllpunkturinn núna, en það verður athyglisvert að fá það því að það alltaf verið að tala að ríkið taki svo mikið til sín, en sveitarfélögin taka, eins og í þessu tilfelli, fyrstu 14,52% til sín. Það eru ekkert rosalega margir sem að átta sig á þessu, en sveitarfélögin ganga fyrir í aldrei skattheimtu. Ok, það kannski eðlilegt, gæti alveg vel verið að sé eðlilegt, því það náttúrulega nærþjónustan í sveitarfélögunum, hérna erum við með börnin okkur í skólum og hérna eru leikskólanir og þessi nærþjónusta, þannig ég ekki að segja sér neitt óeðlilegt við þetta. Þá ætlum við að fara aðeins hér í lántökur árinu 2019. Því að mér finnst Reykjavíkurborg mjög lántökudrifin, þrátt fyrir miklar tekjur. Lagt til að heimila lántökur árinu 2019 upp á 5,5 milljarð og þá nota þá peninga til framkvæmda og fjárfestinga. Það var tekin langtímalán upp á 7,5 milljarða árinu 2018 sem nú að líða og að auki var tekin nýtt skammtímalán upp á 1,2 milljarð. Á árinu voru afborganir langtímalána 1,6 milljarður, þannig að þetta mjög lánsdrifið og ég vil fullyrða það að ykkur leyti sé Reykjavíkurborg rekin með lántökum, því að þegar þessi nýju lán eiga að koma inn á árinu 2019 að þá á að borga tilbaka gömlu lánin og borga tilbaka eldri skammtímalán. Fyrir allt áætlunartímabilið áætlað að taka 17 milljarða samtals í langtímalán og 4 milljarða í skammtímalán og á þessu tímabili, þarna verið að taka á tímabilinu 21 milljarð í langtíma og skammtímalán, en á tímabilinu á að borga niður lán fyrir 12 milljarða. Þannig það verið að taka raunverulega ný lán til að borga niður gömul lán. Og þá svolítið merkilegt að skoða nákvæmlega hvað borgin að greiða í vexti. Árið 2019 A-hlutinn að greiða 1,8 milljarði vexti. Árið 2020 A-hlutinn að borga 1,9 milljarði vexti. 2021 1.944 milljónir. 2022 1,9 milljarð. Þannig að á þessu tímabili, spátímabili, verið að greiða alveg rosalegar upphæðir í vexti. Og þetta svipað þessu á ríkinu. Hverjir eru það sem að hagnast á því að hafa opinberar aðila mjög skuldsetta? Jú, lánastofnanir, því að þetta eru mjög tryggir borgendur, mjög tryggir lántakendur og standa alltaf í skilum. En það nú heldur svæsnara þegar við erum farin að skoða A og B hlutan, hvað vextirnir árið 2023 eru fyrir samstæðuna. Árið 2023 samstæðan, A-hlutinn og dótturfélög að greiða rúmlega 13 milljarða í vexti á ári. Rúmlega 13 milljarða. Fyrir 2019 samstæðan að greiða 11,5 milljarði vexti. 11,5 milljarð. Og svo eins og ég fór yfir hér í ansvari áðan, að þá það nú þannig að
að Orkuveita Reykjavíkur að taka lán til að borga út arð til eiganda síns, þannig að arðurinn er lánsdrifinn og svo alltaf sagt og hefur verið sagt hér í þessari borgarstjórn að þetta ekkert mál að taka lán, við fáum þau á svo góðum vöxtum og þetta er bara sjálfsagt mál, þetta er bara þarfinn í reksturum, við þurfum að fara að fjárfesta þó að hafi ekki verið neinu eitt í viðhaldi á borginni eins og samanber öll þessi hús sem ekki nógu standi út alla borg, að þá verið að tala um það, já, þetta er svo hagstæð lán sem við fáum og annað, en það einhvern veginn eins og hugsunin sé ekki til staðar að það verið að taka við í framtíðar útsvarstekjum barnan okkar og hver á þá að hugsa uppbyggingu innviða ef að Reykjavíkurborg og dótturfélög hennar orðin svona skuldsett. Þá það þannig að gjaldskrárnar hækka allar 2,9% meðaltali og það náttúrulega fundið út af því að þetta allt saman hér vísitölu bætt og annað. En það eru sumar gjaldskrár sem hækka meira en þessi 2,9%. Það til dæmis eins og 20 miðakort fullorðin á Sundstaði, 6 mánaða kort barna á Sundstaði og nokkra tegundur af sorpurðugjöldum. En það sem að mér svíður mest og mér finnst nokkuð mikil ósvífni, það það að skoða hækkanir á gjaldskrá fyrir bílastæðissjóð. Það augljóst að núverandi meirihluti ætlar sér að skatta bíla út af gjaldskrársvæði borgarinnar. Þar hækkunin langt yfir þetta 2,9% sem áætlað að hækka allar eða flestar hinar gjaldskrár borgarinnar eða frá 6,7% upp í 20%. Algjör blinda í gangi hvað varða miðborgina og hatur og einkabílum. Gjaldsvæði 1 hækkar til dæmis 15,6% og skammtímagjöld í bílahúsum 20% og þetta algjörlega í andstöðu við allt því að þetta og eiga að vera allt saman skammtímastæði. Þetta eiga að vera skammtímastæði fyrir þá sem að leita inn á þessi gjaldsvæði í miðborgina og að útrétta. Stoppa kannski ekki inn í búð eða hjá þjónustaðilum nema 10-20 mínútur og þá hæsta gjaldið þar. Vitið þið hver græðir á þessari aðferð? Þessari aðferð sem að finna hér upp. Það eru túristanir á bílaleigubílunum. Þeir koma milli 4 og 6 inn til borgarinnar eftir að fara Gullfoss og Geysi, taka bílastæði og fara með bílan í bílastæðishús og annað, dekka þá fyrir þeim sem að eiga erindi langt fram yfir hádegi næsta dag og borga hlutfallslega mjög lítið fyrir bestu stæðin. En þetta kannski allt með ráðum gert. Því það einhvern veginn þannig í þessu bílahatursplani núverandi meirihluta að það eins og jafnan túristar á bílaleigubílum sé ekkert inn í þeirra áætlunum. Það svo merkilegt. Því að það alltaf álitið þetta séu bara einhverjir Reykvíkingar sem vilja bara endilega tróða sér niður í bæja á bílunum sínum að því að nenni ekki að hjóla eða taka strætó. Þannig að þetta það sem að gerast í borginni. Og bara kaupmenn og þeir þjónustaðilar sem að ég hef hitt og veitingahúsaeigendur sem að ég hef hitt eru mjög óánægðir með þetta fyrirkomulag. En hér birtist þetta í þessari fjárhagsáætlun og viljinn greinilega alveg skýr. Við vitum alveg hver viljinn og hann birtist hér. En ég vona að þeir sem að fara hér með stjórnina átti sig á hvað að eiga. En þegar rekstrarreikningur A-hluti skoðaður þá nema rekstrartekjur tæpum 128 milljörðum og rekstrargjöld tæpum 119 milljarði. Reykjavík að fá meira út úr jöfnunarsjóðum borgir greiðir inn í hann og fær samkvæmt áætlun fyrir 2019 7,6 milljarð. Rekstrarniðurstaðan þegar allt skoðað og skilja afgangi upp á 3,5 milljarð.
Langtímaskuldir eru 57,5 milljarður, skammtímaskuldir 21 milljarður, aðrar skuldbindingar eru áætlaðar 37 milljarðar. Skuldir og skuldbindingar A-hluta eru áætlaðar tæpir 116 milljarðar á árinu 2019 og hafa hækkað 17 milljarða á milli áranna 2017 og 2019. Þrátt fyrir þetta góðæris skeið í rekstri borgarinnar. Tekjurnar flæddu inn allt síðasta kjörtímabil en það þurfti að standa í meiri háttar skuldbindingum og lántökum á þessum árum. Óskiljulegt og alveg ótrúlega óábyrgt og það á að halda þessari sóunarstefnu áfram. Og svo er bara sagt þegar maður er að gagnrýna, sérðu ekki veisluna? Sérðu ekki veisluna sem er hér fyrir framan þig? Ég segi það enn og aftur, það eru hættuleg teikn á lofti í rekstri borgarinnar, sérstaklega ef að ytri aðstæður eru að fara að gefa eftir. Eins og fjölgun ferðamanna, byggingarréttagjald kemur ekki eins ört inn út af sölu lóða og fleiri þættir. Skólasviðið er lang útgjaldafrekast hjá borginni sem er eðlilegt og tekur til sín heila 55 milljarða. Næst kemur velferðarsvið með 31 milljarð. Velferðarsviðið var nú alltaf hæðst hjá ríkinu og skólamálun eftir þetta snýst hér við. Og síðan kemur næstur liður sem kalla sameiginlegur kostnaður sem er upp á 14 milljarða. Athygli vekur að skrifstofu miðlæga stjórnsýslu tekur til sín 6 milljarða. Launakostnaðar síðustu tveggja liðana eru rúmið 13 milljarðar. Þeir sem heyra undir skrifstofu miðlæga stjórnsýslu eru borgarlögmaður, innri endurskoðun, fjármálaskrifstofa, mannréttindaskrifstofa, skrifstofa borgarstjóra og borgarritara, skrifstofa borgarstjórnar, umboðsmaður borgarbúa og skrifstofa þjónustu og rekstrar. Skrifstofan heyrir undir borgarstjóra og borgarritara að undanskildum skrifstofu borgarstjórnar, borgarlögmanns og innri endurskoðunar. Á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara eru 46 stöðugildi. 46 stöðugildi á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara. Á blaðsíðu 35 í frumvarpinu sem að borgarfulltrúar hafa undir höndum og þeir sem vilja kynna sér að þá er þetta komið inn á neti núna, kemur fram að starfsmannakostnaður upp á 5,2 milljarða komi inn á árið 2019 undir liðnum sameiginlegur kostnaður. Þessa tölu og þessa eingreiðslu þarf að rannsaka og fá frekari upplýsingar en það kemur fram í greinagerðinni að í þessari tölu megi færa útgjöld vegna samgöngusamninga, samningu við ASÍ vegna lífeyrisaukaframlags, vegna ýmissa samninga sem hreyfast með útgjöldum á einkareknum stofnunum, svo sem grunnskólum, leikskólum og velferðarúrræðum og vegna áhrifa kjarasamninga. Ég óska eftir því að fá þetta sundurliðað fyrir aðra umræðu því að þetta er óheyrilega há upphæð sem að þarna ræðir. Það er líka þarna athugasemdir sem ég geri við liðinn sem að kallast ýmis kostnaður upp á 2,3 milljarða. Ýmis kostnaður, ég er alltaf mjög skeptisk á eitthvað sem heitir ýmis kostnaður og eitthvað svona rosalega mikið svona sem að gæti verið svona hálfgerð ruslatunna, svona ýmis kostnaður, þetta er svona ýmislegt, setjum þetta þarna eins og ég hélt á tímabila bragginn væri að hann hefði bara verið svona ruslakista fyrir svona ýmis verkefni í borginni sem hefði bara alltaf verið skrifað á braggan, en sko þarna er ýmis kostnaður sem er 2,3 milljarðar og það hefur verið tekið frá fjármagn á liðnum ófyrirséð sem nemur 1,6 milljarði sem er til þess að mæta ófyrirséðum útgjöldum borgarinnar. Þar af öllum kostnaði vegna dóms- og kærumála. Áætlaðar eru
549 milljónir sem eru annars vegar hlut af leigu Ráðhússins og hins vegar innri leiga hugbúnaðar, tækja og áhalda. Gert ráð fyrir 30 milljónum í nýsköpunarsjóð námsmanna og áætlað var að verja 37 milljónum til reksturs Höfða og 4 milljónum til reksturs á Úlfljótsvatni. Ytri endurskoðun með 25 og svo framvegis. Það verður að setja þetta betur og greina þetta niður til þess að við getum séð hvað það er meira sem þarna undir kostnaði vegna dóms- og kærumála. Auðvitað það svoleiðis að náttúrulega dómsmál hafa aldrei verið fleiri í borginni en núna síðastu kjörtímabil. Samt var stofnað heilt ráð til að fá Pírata til liðs við borgarstjórnina síðast sem að sneri að einhverjum stjórnkerfisbreytingum. En því miður bara fór það bara í allt aðra átt í það hafa ekki, eins og ég segi, verið fleiri dómsmál, kærumál og skandalir í borginni síðan þetta ráð var stofnað 2014. Og auðvitað þarf að gera ráð fyrir málsóknum og annað, en þetta líka komið á þann stað að það verið að höfða máli á borginni vegna starfsmannamála. Hér borgin að bera nýjan kostnað sem við erum búin að sjá núna hér eftir kosningar sem að snýra að starfsmannamálum. Það verið að gera hér starfslokasamninga sem að má ekki samkvæmt lögum að gera starfslokasamninga við opinbera starfsmenn. Þannig að það nú nýjasta málið að hér var ráðinn skrifstofustjóri og hann kom til starfa og var síðan bara sagt upp. Og það var bara gerðið við hans starfslokasamningur og svo náttúrulega erum við að tala náttúrulega fjármálastjóra Ráðhússins sem að vann mál fyrir héraðsdómi. Borgin ákvað sjálf að fara ekki með það mál áfram fyrir landsrétt. Þannig að það svo margt sem að hér í Ráðhúsinu sem að við erum að borga fyrir sem útsvarsgreiðendur. Og það sést hér í þessari fjárhagsáætlun hvað gert ráð fyrir miklum svona duldum ófyrirséðum kostnaði og það eitt og sér grafalvarlegt mál. Því sveitarfélag á að vera rekið þannig að það á að vera hafið yfir allar svona þrætur og svona vitleysisgang og ólöglega ráðningar og annað. Og borgin má vera heppin að sá aðili sem var metið hæfastur hér til að gegna stöðu borgarlögmanns sé ekki löngu farin í mál við borgina og sækja miskabætur á grunni þessa álit sem kom frá kærunefnd jafnréttismála sem dæmi. En það líka alltaf verið að tefla og tæpasta vað. Það alltaf verið að taka sénsinn á þessum málum eins og til dæmis berast núna fréttir að það sé búið að ráða hér nýjan aðila yfir höfuðborgarstofu. Samkvæmt fréttum var það starf ekki auglýst sem dæmi. Þannig að það einhvern veginn alltaf verið að ganga lengur og lengra eins og einkafyrirtæki væri að ræða. Eins og einkafyrirtæki væri að ræða. Það svo skrítið. Og það svolítið skrítið að apparat borgarinnar skuli ekki grípa inn í og stoppa þetta og vera með leiðbeiningaskyldu til þeirra aðila sem stjórna borginni og vísa í lög og reglugerðir hvað má og hvað má ekki því að þetta orðið svo mikill pólitískur hérna inn í þessu ráðhúsi að fólk haga sér bara alveg eins og bæði samt við ráðningar og meðferð fjármuna, því miður. Þar sem að það hefur verið mjög mikið umræðunni þau mál sem inn á skrifstofu eign- og atvinnuþróunar, þá verð ég aðeins að fara yfir skipulagsreitið þar eins og ég talaði í upphafi. Þeir skandalar sem snúa að fjármálum borgarinnar hafa allir átt lögheimili á þeirri skrifstofu. Allir átt lögheimili á þeirri skrifstofu. Allir átt lögheimili á þeirri skrifstofu. Skipunarrit þessarar skrifstofu svohljóðandi: borgarstjóri, undir honum borgarritari, undir honum skrifstofa eigna og atvinnuþróunar. Enda eins og við komum hér fram, þá var þessi skrifstofa sett á stofn á árabilinu 2012–2013, hýst inn á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara og þar að framkvæma nokkuð marga og stóra fjárhagsgjörninga fyrir hönd þá þeirra aðila sem yfir honum eru.
Þarna inni var bragginn, þarna inni Matull og Hlemmi og þarna eru þessi mál sem að hafa valdið mestari hneykslan og verið með mesta framúrkeyrslu og það eru bara munið það toppurinn í ísjakanum sem við erum búin að sjá. Það er nú bara þannig. Ég hef nú þegar beðið eftir að fá öll verkefni sem snúa verklegu framkvæmdum til mín. Ég setti en fyrirspurn varðandi þetta mál. Það kom svar og mér var bent á vefsíðu og ég sagði að ég vil fá þetta á blaði, öll verkefni sem þarna eru inni og þá getum við elt uppi hvert verkefni fyrir sig og hvernig það er. Nú það er svo skrítið að þarna inni eru alls konar verkefni og þetta er svo skrítið sko að þetta er eiginlega, ég hef kallað þetta dótakassan, þetta er hálfgert ríki í ríkinu. Því akkurat þessi skrifstofa lítur ekki lögmálum neinna annara skrifstofa hér í borgarkerfinu. Þetta er alveg klippt og skorið. Við erum hér með umhverfis- og skipulagsvið niðri í Borgartún sem heitir núna skipulags- og samgöngu. Nei, sviðið já, þetta er nú eitt af því sem hefði nú verið hægt að fara strax í hagræðingu á. Það var fækkað nefndum hér í borginni, takk fyrir að minnum á þetta, gott ég mismælt mig. Það var verið að fækka hérna nefndum í borginni en það var verið að skipta upp sko sviðunum þannig að umhverfis- og skipulagssviði var og nefndin sem stóð að bakvið því sviði var skipt upp í skipulags- og samgöngunefnd og umhverfis- og heilbrigðisnefnd. Þannig að það eru komnar 2 nefndir en samt þetta bæði hýst á umhverfis- og skipulagssviði. Auðvitað verið að flækja þetta pínu og blörra þetta til að sé verra að elta fjármagnið en á þessum grunni þetta gert og ég þekki þetta vel frá ríkinu þetta módel þannig að það sé sem sagt hægt að réttlæta kostnað við þetta. En ok, það sem ég var að segja það er eins og samaburður skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar, hún er svona fríríki einhvern veginn og lítur engu lögmálum og umhverfis- og skipulagssvið niðri í Borgartún og það hefur bara sínar fjárheimildir og það bara hefur sinn skrifstofurekstur og bara klippt og skorið. Og eins og hinn svið borgarinnar, velferðarsvið, allt saman hefur sér ramma og svo framvegis. Hins vegar, skrifstofa eigna- og atvinnuþróunar, það bara sveiflast rosalega mikið svona eftir því hvernig þeim gengur að selja lóðir og hvernig þeim gengur með eitthvað svona verkefni og einhver atvinnuþróunarverkefni og alls konar svona og það bara rokkar upp og niður og þú veist og svo þegar verið að spyrja ábyrgðina að þá bara allt í einu bara komin fyrrverandi skrifstofustjóri og bara segist bara bera ábyrgð og bara þetta allt svo skrítið. Þó það væri ekki annað en að færi fram rannsókn á þessu sviði, þá væri ég frekar sátt við að tillagan hafi verið felld frá mér í vor sem að ég snemmi í haust sem að var alla stjórnsýslu Reykjavíkurborgar og fjármál, þó það væri ekki nema við gætum smætta þetta niður í akkurat þessa skrifstofu, þá myndi ég verða ánað. Því þarna eitthvað mikið skrítið í gangi. Mikið skrítið í gangi. Eins og til dæmis þetta með braggann að það skildi hafi verið þannig að fyrrverandi starfsmaður umhverfis- og skipulagssviðs hefði getað labbað með þá heimild í vasanum að geta skrifað upp á reikningi fyrir borgina. Þetta óskiljanlegt. Þannig að það verður að fara ítarleg rannsókn fram akkurat á þessari skrifstofu tel ég vera, sérstaklega út af því að fyrrverandi skrifstofustjóri raunverulega búin að játa sér sekan sem rosalega skrítið sko, þannig að þetta mjög skrítið. En það búið að kynna það að rannsókn á bragganum á að koma víst miðjan desember, þannig að við fáum nú kannski frekar upplýsingar þá. En til dæmis hvað þetta skrítið varðandi sko þetta svið, hvaða valdheimildir það fer með,
Það fer með málefni Eignasjóðs Reykjavíkur, ber ábyrgð á og leiði vinnu við fjárfestingaráætlun nýframkvæmda og búnaður fyrir hvert ár og vinnu við 5 ára fjárfestingaráætlun í samráði við fagsviðin og fjármálaskrifstofu til samræmis við ferla þar að lútandi. Þannig að þessi skrifstofa svona alltumlykjandi þegar verið að gera fjármálaáætlun fyrir sviðin. Og það einhvern veginn hefur puttan í því hvað sviðin ákvarð það, hvar á að fara í viðhald og hvar á að fara í nýfjárfestingu og hvað á að gera. Þá kom einhverjar ordrur frá þessari skrifstofu hvað á að gera í stað þess að sviðin ákveði það sjálf og hafi heildarsýnina yfir það hvað þarf að gera á hverju sviði fyrir sig. Þetta getur hæglega leitt til þess að sviðin verði fjárþurfa í einhverjum lögbundnum verkefnum út af því að það koma ordrur þarna frá þessari skrifstofu. Svo berða ábyrgð á og leiðir vinnu við gerð viðhaldsáætlunar eignasafnsins. Það ábyrgt fyrir annars athuganir fjárfestingaverkefna. Já, einmitt. Haldið hafi ekki verið gerð athugun fjárfestingaverkefna í bragganum sem dæmi. Það náttúrulega bara fyndið að lesa þetta. Þessi skrifstofa sér markaðssetning og þróun lands í samræmi með atvinnustefnu borgarinnar og aðalskipulag og í samráði við fagsvið borgarinnar, samstarfið önnur sveitarfélög og fyrirtæki borgarinnar, hið opinbera og einkaaðila vegna markaðssetningar á land- og atvinnuþróun. Og þetta hérna langur lestur sem að ég ætla ekki að fara yfir, en þetta mjög skrítið hvernig þetta hefur einhvern veginn getað tútnað út hérna í Ráðhúsinu. Það eru 14 stöðugildi þar en mér skilst að það sé nú ekki nema 8 sem vinna núna dagsdaglega á skrifstofunni. Þannig að miðað við umfang þessara skrifstofu þá óskiljanlegt hvað eru fáir starfsmenn þarna, miðað við hvað ábyrgðin mikil miðað við skipuritið að þessi skrifstofa geti sagt fagsviðunum til þegar verið að vinna fjárhagsáætlun Reykjavíkur. Þannig að það hlýtur á einhvern hátt að vera þarna að þessir aðilar fá hjálp annars staðar úr Ráðhúsinu. Var ég ekki að tala hérna áðan fyrir ræðu minni að það væri 43 eða 45 einstaklingar á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara, minni það. Varðandi dótturfélög borgarinnar, þá hefur verið rætt hér Orkuveitu Reykjavíkur og ég ætla ekki að eyða tíma í það, en það sem að ég fór aðeins inn á hér fyrir kvöld, það akkurat Strætó BS. Það ekki nógu góð tíðindi að berast þaðan. Reykjavíkurborg á yfir 60% og bera ábyrgð á 60% í því félagi og framlög Reykjavíkur samkvæmt þessari áætlun eru rúmir 2,4 milljarðar. Fyrir 2019. Látum það vera, við höfum oft rætt Strætó hér og annað og við vitum það öll hérna með ríkisstyrkin og allt þetta og það bara gengur ekki hjá þeim að fjölga sem nokkur nemi Strætó miðað við þá áætlun sem lá til grundvallar þegar þessi samningur var gerður við ríkið árið 2012. Við þekkjum þessa sögu. En nú það þannig að Strætó með þjónustumiðstöð upp í Mjódd og svo eru skrifstofunar upp á Hesthálsi. Nú berast þær fréttir að það á að flytja núna skrifstofuna úr Mjódd og upp á Hestháls og það svo sem liggur ekkert fyrir hvað það kostar og það kemur ekkert fram hér almennilega, ég hef allavega ekki fundið það, hvað það kostar að taka á móti skrifstofunu upp á Hestháls og hvort það þurfi að breyta einhverju þar inni til þess að taka á móti þessu. Ég spurði á fundundaginn býtu út af hverju ekki hægt að hafa þetta fyrirkomulag eins og það Jú, þá það þannig að það á að selja Mjóddina fyrir 100 milljónir, þjónustumiðstöð hjá Reykjavíkurborg komið þarna inn í þetta húsnæði. Þannig að það alltaf verið að fara fram og tilbaka með reksturinn með tilheyrandi kostnaðarauka. Þannig að nú vil ég biðja það starfsmenn fjármálaskrifstofunnar að ef það til að koma með áætlaðan kostnað á þessu flutningum og það vitað að það stendur til að selja þetta á 100 milljónir í Mjódd en hvað kostar restin?
Það eru 36 starfsmenn í stjórnstöðinni sem verið að flytja upp á Hestháls. Þannig að það er sjálfsagt mjög plássfrekt að koma þeim öllum fyrir. Þannig að þarna er akkurat áhyggjur sem að ég hef akkurat af þessu. En stóri þátturinn er nú samt ferðaþjónusta fatlaðra og það voru að berast hér mjög slæmar fregnir af Strætó BS hvað það varðar í dag. Þegar kökurit er skoðað varðandi skiptingu rekstrar fyrir Strætó BS fyrir 2019, þá er það þannig ég er með vitlaust kökurit hérna, allavega, þá er það þannig að Strætó BS er að fá inn miklar tekjur vegna ferðaþjónustu fatlaðra frá velferðarsviði Reykjavíkur. Svo miklar að það má alveg segja að það haldi þessu þjónustuveri meira og minna uppi, myndi ég segja. Þjónustuverið er með sagt tekur núna 500 krónur á hverja ferð sem ferðaþjónusta fatlaðra fer, 500 krónur á hverja ferð, en var 260 krónur þegar samningurinn byrjaði 4-5 árum áður. Búið að hækka helming. Og hvar endar þessi reikningur? Jú, inn á velferðarsviði Reykjavíkur. Þannig að gjaldtakan hjá Strætó er svo gríðarlega mikið og þarna streymir peningur út úr velferðarsviði Reykjavíkur sem væri betur komið í þjónustu við fatlaða eða velferðarsvið og þeirra sem eru þar þjónustu þegar. Þetta er akkurat dæmi það þegar kerfi er farið að vaksa inn í sjálfri sér. Þannig peningavon, þá bara hækkum við gjaldskrána, en samt er verið að bíta í skotta á sjálfum sér út af því að Strætó BS er dótturfélag Reykjavíkur. Þannig að hvað er verið að gera? Það er verið að stækka efnahagsreikninginn, það er verið að taka fjármagn sem ætti að nota akkurat í velferðarmál yfir höfuð. Það gerist síðan það að það er fyrirtæki þarna sem tók ekki þátt í útboði á sínum tíma, varðandi akstursþjónustu fatlaðra, var troðið inn í rammasamning sem rennur út í árslok 2019. Það var gjaldþrot daginn. Þeir aðilar sem eru að þjónusta samkvæmt þessum rammasamningi geta hæglega séð að þjónusta allar þessar ferðir sem að falla til í ferðaþjónustu fatlaðra. Því að svo þær ferðir sem að þarf ekki hjólastólabíl í, það tekur hreyfill. En þá gerist það í dag á einhverjum óskiljanlegum ástæðum að það er samið upp á nýtt við sömu aðila og fóru í gjaldþrot fyrir 10 eða 14 dögum. Þess vegna spyr ég eiganda Strætó hér inni, við erum svo heppin að vera hér með stjórnarformann Strætó og við erum hér með borgarstjóra og annað. Hversin í óskupunum er borgin enn og aftur að brjóta hér lög og fara í óheimilar aðgerðir eins og það að semja við þetta fyrirtæki? Hversin í óskupunum? Hvernig tekur borgin og Strætó BS þátt í því og séns á því að vera í þessum snúningum? Er ekki verið að tala ábyrgð á tyllistundu hér á ákveðnum stjórnmálaflokkum í verktakavinnu og annað? Hvað eru kennitöluflakkarar annað en aðilar sem að eru raunverulega standi ekki í skilum með greiðslu sinni til ríkisins? Það er einn aðili sem tapar á þessu öllu saman þegar fyrirtæki fer í þrot, það er ríkið. Launþegi sjálfur, þetta eru að vísu allt saman verktakar, launþegar tapa aldrei allavega uppsagnarfrestunum því það er ábyrgðarsjóður launa sem að borgar þegar fyrirtæki fer í þrot, en ríkið tapar alltaf. Og ætlar Reykjavíkurborg í gegnum Strætó BS að taka þátt í því að semja við þessa kennitölufrakkara sem eru núna búin að endurvekja nýtt félag með kennitölu síðan 1999. Hvaða rugl er í gangi hjá þessari Reykjavíkurborg? Hvað er að vera? Hvað er eiginlega að vera? Félagsbústaðir, ég er búin að fara aðeins yfir það.
Það á að stækka eignasafni mikið og talaðu metnaðarfulla áætlun og það á að vera 700 nýjar leigueiningar sem á að bætast við safnið til 2023 og það á að hafa þetta markmið. En það vill nú ekki betur til en svo að félagsbústaðir eru nú kannski ekki betur reknir en það og ég er búin að fara yfir það út af hverju það var. Það var náttúrulega út af þessari sóun með það að ég fara ekki útboð. Að í þessari fjárhagsáætlun þá er það boðað að þeir verða að fara fram með 5% hækkun. 5% hækkun allir að reka félagið með miklu tapi. Hvað segir það okkur? Félagið er ekki nógu vel rekið. Forstjórinn labbaði út eina helgina. Það var handvalinn forstjóri þarna inn aftur. Og ég segi nú ekki annað en það, hvernig á þessi áætlun 700 félagslegar íbúðir að standa ef að félagið er nánast ógjaldfært eins og hefur komið fram. Biðja borgina að skrifa upp á lán með veði í framtíðar útsvarsgreiðslum Reykvíkinga. Það hljóta allir að sjá að borgin stendur ekkert afskaplega vel. Oddviti Sjálfstæðismanna Eyþór Arnalds fór hér vel yfir það áðan hvaða bókhaldsbrellur væru viðhafðar varðandi þessi atriði, hvernig væri verið að blása upp efnahagsreikning Reykjavíkur með því hvernig þetta væri bókað í bókhald borgarinnar, íbúðir félagsbústað sem aldrei verða seldar og sýndi fram á það með óyggjandi hætti að það væri verið að aðeins að nota smá blekkingar. Ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra. Ég hef lagt fram óskir til starfsmanna fjármálaskrifstofunnar varðandi ýmis atriði og núna hefst mikil vinna næsta mánuðinn þar til 4. desember þegar seinni umræða fjárhagsáætlunar verður. En úr því að það var farið hér yfir alla skuldbindingar borgarinnar áðan og oddvita Sjálfstæðisflokksins, þá ætla ég að bæta hér einni skuldbindingu við sem að kemur hvergi fram í áætluninni ársreikningur Reykjavíkur eða er ekki flaggað og er ekki að finna í þessari fjárhagsáætlun því er að ræða hlutdeildarfélag. Og það er Harpa sem að Reykjavíkurborg á móti ríkinu. Ríkið á 56%, Reykjavíkurborg 46%. Þar eru gríðarlega skuldbindingar inni og þar er langtíma lán sem á að greiðast langt inn í framtíðinni. Langtíma skuldir samtals sem hvíla á Hörpu eru tæpir 20 milljarðar. 46% af 20 milljörðum eru tæplega 10 milljarðar. Þessu hvergi getið neins staðar í bókhaldi borgarinnar. Að þarna er Reykjavíkurborg með skuldbindingar upp á tæpa 10 milljarða, langtímalán Hörpu og mér finnst þarna líka verið að blekkja aðeins bókhaldið með þessu. Að segja kannski ekki allan sannleikann, ég er ekkert að segja þetta sé ólöglegt, ekki frekar að það hvernig húsnæði félagsbústaða fært inn í bókhaldið. En mér finnst það þurfa að gera grein fyrir svo allavega í neðanmálsgrein í fjármálaáætlun borgarinnar að þessi skuldbinding hvílir á borginni og það er náttúrulega eins og þið vitið með þetta ágæta hús sem ég er ekkert að gagnrýna og þetta var mjög umdeilt hús á sínu tíma, ég held að sé nú flestur orðnir sáttir við það í dag en það má ekki loka augunum fyrir því hvað þetta kostaði borgarbúa. Hvað þetta kostaði svakalegan pening að taka þessa ákvörðun. Það kostaði líka alveg svakalegan pening að taka það ákvörðun að selja allt húsnæði Reykjavíkurborgar og fara í leiguhúsnæði sem endar í ykkurum hátt í 20 milljörðum þegar sáleigusamningu verður að fullu greiddur. Algjör steypa fari í þessar aðgerðir sín tíma. Þannig að það er verið, borgin er búin að tapa svo miklu fé með röngum ákvörðunum. En eins og þið vitið með Hörpu, þá er það þannig að
það er ákveðin áætlun í gangi sem að er gerð í fjárhagsáætlunni hvað varðar það að leggja rekstri Hörpu til á hverju ári. Og það er nú þannig að það hefur einhvern veginn aldrei getað staðist, og þetta var sama vandamáli náttúrulega ríkismegin þegar var formaður fjárlaganefndar, hefur aldrei getað staðist og það þurfti að leggja Hörpu til nýtt fé til að greiðin og lánin upp á 450 milljónir núna á þessu ári sem skiptist í sömu hlutföllum. En við skulum ekkert gleyma því hverjar skuldbindingar okkar eru í þessu. Og þá getum við líka akkurat farið í það að gera grein fyrir því í fjárhagsáætlunum þó sé kannski ekki gert ráð fyrir því í lögum um opinber fjármál að gefa þá bara líka upp skuldbindingar borgarinnar í bundnum leigusamningum. Í bundnum leigusamningum eins og til dæmis leigusamningnum inn í Borgartúni sem var gerður til 25 ára. Þannig að það er nú ýmislegt sem væri nú hægt að gera skilmerkilegra. Ég spurði sérstaklega út í lífeyrissjóðsgreiðsluna hvernig þær var hjá borginni. Það er allt undir kontról í því og fagna ég því mjög mikið. Reykjavíkurborg greiðir alltaf reglu inn á lífeyrisskuldbindingar borgarinnar sem er mjög ánægjulegt. Svo er ekki þannig farið hjá ríkinu. Þannig að borgin hefur forskot og ríkið í því efni. Þannig að ég hef engar áhyggjur af því þó að það birtist ekki í fjármálaáætlun ári til árs því að ég tel að það sé mjög góðu standi en aðrar skuldbindingar sem eru ekki nú í þessari fjármálaáætlun mættu gjarnan fylgja með í litlum kafla eða í neðanamálsgrein í næstu fjármálaáætlun og þá eru það skuldbindandi leigusamningar sem að borgin hefur gert við aðila út í bæ og svo akkurat nákvæmlega þessi skuld við Hörpu. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og borgarstjóri Daði B. Eggertsson hefur óskað eftir að veita andsvar. Borgarstjórn, ég ætla ekki að hafa þetta langt. Hér hefur ýmislegt komið fram eins og það að Reykjavík fái meir úr jöfnunarsjóði en það leggi til sem að er ekki rétt en ég ætla ekki að dvelja við það heldur munum við einfaldlega eins og borgarfulltrúin óskað eftir taka saman svör við ýmsum þeim spurningum og ábendingum sem að borgarfulltrúin kom með eins og það gildir auðvitað alla sem hafa tekið þátt hér í umræðunni. Ég ætla ekki að ítreka það sem kom fram í máli mínu áður varðandi skrifstofu borgarstjóra og borgarritara sem hefur ekki bólnað út á undanförnum árum heldur hefur verið þarna ákveðin hagræðing og fleiri verkefni fæst undir. Borgarfulltrúin lýsti áhyggjum af vanda Strætó sem hefur staðið fram fyrir því að einn af þjónustuaðilum í ferðaþjónustu fatlaðra var gjaldþrota og úr vöndu að ráða. Þar hefur verið setið yfir því viðkvæma vandamáli að ekki verið þjónusturof en leið að allar reglur verði uppfylltar. Þar sjá þetta afla gagna hvernig að því var staðið. Varðandi spurningar forstöðumann höfuðborgarstofu sem áður var forstöðumaður upplýsingamiðstöðvar ferðamanna í Ráðhúsi þá er þar að ræða tilflutning milli starfa innan Ráðhússins tímabundið meðan við erum að endurskoða ferðamálastefnuna og tímabundin ráðstöfun í eðli sínu. Varðandi Hörpu þá er sjálfsagt að afla upplýsinga það sem að borgarfulltrúin var að spurja og fjallum hér í síðar umræðu en eins og framkom hér í upphafi að þá telst hluti samstæðunar hjá Reykjavíkurborg, þau fyrirtæki sem að Reykjavíkurborg á yfir 50% í. Þess vegna til dæmis Sorpa, Strætó, slökkviliðið, Faxaflóahafnir og Orkuveitan allt hluta samstæðu Reykjavíkurborgar en ekki hvergi inn í umfjöllun fjárhagsáætlun hjá nágrannasveitarfélögum sem eiga þessi fyrirtæki með okkur. Vegna þess að við eigum yfir 50%. Harpa er fyrir neðan 50% strikið en sjálfsagt að afla upplýsingum það sem hér var spurt varðandi fjárhag hennar fyrir seinni umræðu. Þá hefur borgarstjóri Daði B. Eggertsson lokið við að svara andsvari. Eitt ansvar að svara það ansvari. Ég bið fundin afsökunar. Nota þess aðferð til að velja tíma. Og þá svarar ansvari, er það ekki rétt, hjá forseta borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseta getur borgarfulltrúar, sjálfsög voru þetta
mismæli hjá mér með jöfnunarsjóðinn því að ég hef akkurat verið svo undrand á því sko að sé með þessum hætti vegna þess að við vitum það öll að til Reykjavíkurborgar hafa flust fjölskyldur sem að eiga eiga börn og hérna sem að eiga við alvarlega fötlun að stríða sem dæmi. Þess vegna finnst mér að svolítið sko ósanngjarnt að Reykjavíkurborg sé að borga meira inn í jöfnunarsjóðinn heldur en kannski að fá úr honum og á einhvern hátt sko væri bara jafnvel sanngjarnt við Reykjavíkurborg að þetta bara núllað út vegna þess þunga sem í þessum málaflokku sem undir jöfnunarsjóðinn heyra en það eru náttúrulega skólarnir líka þannig að þetta ekki alveg hægt að miða þetta allt út frá málefnum fatlara þannig að það sé sagt þannig að þetta hefur bara einfaldlega verið misskilningur hjá mér. Ég ætla ekkert að kommentera neitt á hérna akkurat þetta með sko tilflutning starfinna Ráðhússins. Ég held að það sé nú á mikilli grensu en það sem að kom fram hérna varðandi strætó og að hérna það hefur verið passað upp og það ekki þjónusturof ef það þjónusturof í þeim skilningi að þetta fyrirtæki hætt að keyra sem fór í gjaldþrot þá það þjónusturof frá því fyrirtæki búið að standa í 10 til 14 daga. Þeir aðilar sem að tóku þátt í útboðinu og tóku og fóru inn í rammasamningin, þeir gátu alveg sinnt þess og sýndu fram á það þessa daga sem að þessar aðilar voru ekki. Alvarlegasti hluturinn við þá sem að voru að keyra bíla hjá þessu fyrirtæki sem farið í gjaldþrot að það var verið að keyra fötluðu fólki sem verið að treysta á þessa þjónustu á ótryggðum bílum og Guð hjálpi BS Strætó þá ef að það heldur áfram því allir vita hver skaðabóta skylda þegar ótryggður bíll í umferðinni og tölum ekki ef að veldur tjóni eða dauðsfalli. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið að svara andsvari og næst hefur óskað eftir að taka til máls Líf Magnúsdóttir. Já, forseti borgarfulltrúi og ágætu borgarbúar, stundum með minna meira, þannig að ég ætla að reyna að lofa ykkur að vera ekki lengur en 10 mínútur þessu. Af efnisgrein meirihlutasáttmálans stendur með leyfi forseta, mikið vitnaði þessa efnisgrein, ég var búin að skrifa hann í ræðuna mína, þannig að með leyfi forseta. Borgin skal rekja með ábyrgum og sjálfbærum hætti. Skuldir skulu greiddar niður meðan efnahagsástandið gott. Tryggja skal svigrúm til fjárfestingu í borgarlínu og félagslegu húsnæði. Reykjavíkurborg hafi samtal við ríkið tekjustofna sveitarfélaga og gistináttagjald renni til sveitarfélaga og endurskoðun jöfnunarsjóðs sveitarfélaga í samvinnu við Samband íslenskra sveitarfélaga. Leita skal eftir samstarfi við önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu kostnaðarþátttöku varðandi rekstur sem íbúar svæðisins nýta í sameiningu. Tilvitnun lýkur. Hvað voru mörg sveitarfélög í því? Þessi efnisgrein í rauninni sá grundvöllur sem ég ætla að taka í þessum ræðustúf mínum. Og í meirihlutasáttmála Vinstri grænna, Pírata, Viðreisnar og Samfylkingar eru fleiri efnisgreinar og loforð hvernig kjörtímabilið kemur til með að líta út. Og að hverju við, 4 ólíkir flokkar, ætlum að stefna. Sú stefna grundvöllurinn á því sem birtist í þeirri fjárhagsáætlun sem við ræðum í dag. Þetta pólitískt plagg. Það ber vitni það sem skiptir borgarbúa mestu máli og því velferðar og jöfnunarsamfélagi sem við viljum búa í. Forseti biður fundarmenn að gefa gott hljóð þá maður ræður með þeir í pontu. Sveitarstjórnarpólitík fjölbreytt og mikilvæg. Hér eru verkefni nálægt okkur. Hjá okkur liggur ábyrgðin á grunnmenntun barna og frístundum þeirra, tómstundastarfi fólks, gatnakerfi og skipulagi. Við tökum ruslið og sjáum til þess að fólk fái hít og rafmagn og geti sturtað niður. Og við grípum þá sem mist hafa til fótanna með því að veita þeim grunnframfærslu og húsnæði og stuðning. En við megum ekki gleyma því að sveitarstjórnarpólitík snýst líka önnur mál, hvernig við tökumst á við brýn verkefni eins og loftslagsbreytingar af mannavöldum, hvernig við hreyfum okkur í takt við alþjóðavæðinguna, hvernig við tökum á móti flóttafólki, hvernig við upprætum kynbundið ofbeldi, mansal, glæpahringi og hvernig við stuðlum að friði.
og líka frið í borgarstjórn. Hvernig við hlustum á fólk og hvernig við tölum við fólk. Í pólitísku þrasi þá stjórnmálamenn oft sakaður að sinna hvers kyns gæluverkefnum og deiltur ábyrgð og kostnað og hvað skiptir máli og hvað ekki. Og í þessum sal hefur oft komið gagnrýni einmitt slík gæluverkefni og það sem mér finnst minnisstæðast gagnrýni á eina mikilvægustu skrifstofu borgarinnar, mannréttindaskrifstofu. Eins og mannréttindi, kynjajöfnur, heimilisofbeldi, þjónusta við innflytjendur og eldra fólk og lýðræði séu einhver gæluverkefni. Svona nú hægt að taka allt úr samhengi. En við getum ekki horft fram hjá því að við erum alheimsborgarar og allt sem við gerum í hinu smæsta samhengi hefur áhrif á stóru myndina, heimsmyndina. Og ég vil frekar búa í samfélagi þar sem hamingja mælist há og íbúar hafa það gott, frekar en að búa í samfélagi sem samkeppnisdrifið og þar sem allir vinna mikið og keppast við að ná vel skilgreindu markmiðum efnishyggjunnar. Ég vil frekar búa í samfélagi þar sem börnum líður vel og hafa jöfn tækifæri, frekar en að þau séu efst í einhverjum alþjóðlegum samanburði, en vissulega þá legg ég ríka áherslu á að þau hljóti góða menntun og þeim fari fram í því sem þau taka sér fyrir hendur. Og þetta ætti að vera það síðasta sem að við hugsum þegar við förum að sofa á kvöldin. Hvernig við getum gert morgundaginn örlítið betri fyrir okkur öll. Og ég tel okkur vera að gera það í þessari fjárhagsáætlun sem við einmitt leggjum fram hér í dag. Auðvitað er alltaf hægt að gera betur og við stefnum líka því, en við verðum að hreyfa okkur innan þess ramma sem við alltaf höfum hverju sinni. Og hér hafa borgarfulltrúar farið vítt og breytt í umræðum á undan mér og þess vegna ætla ég að ræða bara nokkur þau atriði sem að mér finnast sérlega mikilvæg í þessari áætlun og lyfta þeim aðeins upp. Og þetta er ekki tæmandi listi, þó vissulega sé ræðan dálítið tæmandi. Forseti, fyrst eru það menntamálin og þar má nefna hækkandi framlög til þeirra. Við erum að setja 5 milljarða í fjárfestingu í leikskólauppbyggingu til þess meðal annars að brúa bilið. Við erum líka að setja aukin framlög í stefnumótun fyrir fyrsta menntastig barna. Það felur meðal annars í sér aukin stöðugildi 4 og 5 ára barna, aukin undirbúningstíma leikskólakennara, sumarstörf í leikskólum, heilsueflingu og liðsheildarvinnu, kynningar og ráðningar, átak og fleira. Við erum að setja umtalsvert fé í leikskólamálin. Við erum líka að leggja til viðbóta fjárframlög vegna innleiðingar á menntastefnunni í grunnskólum, mjög mikilvægt verkefni. Og þá fær frístundin auki fjármagn til að innleiða frístundastefnuna og svo auka 10 til 12 ára starfið sem er langþráð og ég meira ekki minni til þess að Svandís Svavarsdóttir hafi talað einmitt 10 til 12 ára starfið hérna 2005. Þannig að þetta er langþráð skref sem við erum að stíga þar. Og eftir þessu hefur verið kallað í menntasamfélaginu. Við erum að hlusta. Við erum meiri hluti sem hlustar. Eins erum við að auka fjárframlög til barna af erlendum uppruna og í mínum huga þá er þetta eina stærstu áskorun sem við stöndum frammi fyrir í menntakerfinu í dag, hvernig við búum að börnum með erlendan bakgrunn og annað móðurmálin íslensku. Og við verðum að standa okkur þar. Ég bind líka vonir við að með auknum fjármunum og breytingum og þjónustu talmeinafræðinga og hegðunarráðgjafa með því að ráða þá alla á þjónustumiðstöðvar geri gæfumuninn í þjónustu við börn, foreldra þeirra og kennara. Við erum sem sagt að halda áfram að auka við í málaflokkum sem snúa að börnum og menntastofnunum. Það er gott. Forseti, það sem ber hæst í velferðarmálum í dag í mínum huga er innleiðing á NPA. Lögin stuðningsþjónustu við fólk með langvarandi stuðningsþarfir voru framfara spor og þar verðum við einnig að standa okkur sem best við skildi. Við erum að bæta verulega í byggingu félagslegs húsnæðis og einnig í sértækum húsnæðisúrræðum og auka fjárframlög til skammtímavistunar og heimilis barna og í barnavernd og til úrræða fyrir tvígreinda konur. Og ég held, og ég er eiginlega fullviss það, að það er ekkert sveitarfélagin í kringum okkur sem ver fjármunum einmitt í þessi úrræði fyrir konum með geð- og fíknisjúkdóma, en þið megið auðvitað leiðrétta mig ef ég hef rangt fyrir mér. Reykjavík axlar ábyrgð á mörgum þáttum sem við sveitarfélögin, og þar kem ég aftur að inngangsorðum mínum, eiga að sjálfsögðu að taka þátt í að vera með í að styðja, auðvitað.
Forseti aðeins umhverfismálin. Eins og frægt orðið voru við búin til 2 ráð á umhverfis- og skipulagssviði og 9 ráðin 2 snúa annars vera skipulagi og samgöngum og hins vegar að umhverfi og heilbrigði. Og ég fer fyrir seinna ráðinu og var hugmyndin sú að setja aukinn kraft í umhverfismálin og mál tengd náttúruvernd og heilbrigði. Og það strax áberandi í þessari fjárhagsáætlun. Verkefni eins og borgarlínan, fleiri grænar fjárfestingar, uppbyggingu hjólastíga, grænar ofavatnslausnir, áhersla á breytta ferðavenjur og faraskjóta sem menga ekki og eru vistvænir, bæði í rekstri borgarnar en eins verkefni sem miða því að létta fólki að temja sér vistvæni lífstíl og velja sér vistvæna ferðamáta. Og í því samhengi langar mig að fara aðeins yfir verkefni sem lokið vissulega og í fortíð, en þau hafa þó skilað talsverðu til þess að undirstrika að þetta eru líka áframhaldandi verkefni í fjárhagsáætlun. Við ætlum að halda áfram þessari braut. Sem dæmi nefna forgangsrauna fyrir almenningssamgöngur, þær eru 19 krítisku stöðum í gatnakerfinu, alls 3,8 km. Við höfum líka innleitt snjalltækni til þess að veita strætó forgang á 30 gatnamótum í Reykjavík með fjárfestingum síðustu 2 ára. Og þjónustustrætó í fjölda aksturstíma var aukin 35% árið 2012 og síðan hefur þá áfram verið bætt í og við erum hvergi nærri hætt í þessum efnum. Sérstakir hjólastígar voru 9 km árið 2012 en núna eru þeir meira en 25 km og það er fjárfest fyrir 450 milljónir á ári í sérstökum hjólastígum. Og hlutdeild hjólreiða hefur einnig aukist og þar má bæta verulega í líka. Árið 2011 til samanburðar var hún 4,7% en árið 2017 7%. Og ég held reyndar að hún hafi aukist enn frekar dag en við höfum eftir að fá nýja tölur þetta. En það er líka verið að veita auknu fjármunum til þess að hreinsa borgarlandið og halda áfram að geta boðið 8. bekk í vinnuskólan. Og samkvæmt langtímaplanið þá er áfram spýtt í lófana í viðhaldi gatna og fasteigna. Þetta eru stóru peningarnir í fjárhagsáætlunni. Við ætlum líka að setja 30 milljónir í endurheimt votlendis og líffræðilega fjölbreytni og þó það virki kannski lítilfjörlegt að setja upp vatnpósta fyrir 20 milljónir, það er það liður í meðal annars að sporna við aukinni plastnotkun og einnota umbúðandi drykkjarvörur. Það skila sér allt tilbaka í betra samfélagi og þangað viljum við fara. Ég get þá ekki látið hjá líða nefna aðgerð okkar til þess að bregðast við loftslagsbreytingum á mannavöldum og þar þurfum við reyndar að standa okkur mun betur og í raun þurfa alla stofnanir borgarinnar og fyrirtæki hennar eigu að taka höndum saman til að minnka útblástur, gróðurhúsalofttegunda og sóun og neyslu. Og þar getum við beitt ýmsum aðferðum og aðgerðum og mig langar að nefna vistvæn og hagkvæm innkaup og aukna fræðslu í þeim efnum. Og eitt af stóru verkefnum þessa kjörtímabils verða viðfangsefni sem tengjast þessum aðgerðum beint. Og ég vona svo sannarlega að minnihlutinn geti tekið undir þær aðgerðir sem við þurfum að ráðast í vegna þess að það þarf ekki tálkák. Og aðferðin að einkabílnum er ein af þeim aðgerðum. Kannski að finna fínna orð fyrir þetta í einhverjum flokkum. Forseti, á vettvangi Sorpu, þar sem ég og meðal annars sæti stjórn, má nefna undirbúning byggingu gas- og jarðgerðarstöðvar sem áætlað er að kosti 3,6 milljarða, en bygging hennar er gríðarstórt umhverfismál. Og öll sú fjárfesting skila sér margfalt í umhverfislegu tilliti. Að sama skapi þarf að skoða hvernig hægt er að auka umhverfisvitund almennings með minni neyslu og aukinni flokkun. Og það er síðan brýnt og það liggur fyrir okkur núna að endurskoða fyrirkomulag endurvinnslustöðvana, fjölda þeirra, staðsetningu og þjónustu. Og það hefur verið sýnt fram á það að fækkun þeirra er eina raunhæfa leiðin til þess að ná niður kostnaði en þetta þurfa að rýna mun betur. Forseti, ég hef stiklað á stóru en svona lokum í bili vegna þess að ég mun líka taka til máls í seinni umræðu fjárhagsáætlunargerðar. Afgreiðslu hennar, þá langar mig aðeins að tala tekjustofna sveitarfélaga. Það er nefnilega þannig að verkefnum sveitarfélaga fjölgar í takt við ýmiss konar framþróun, vitundavakningu og fólksfjölgun og uppbyggingu.
Og þeim fjölgar líka í takt við auknar þjónustukröfur fólks, en svo auðvitað líka í takt við aukinn fjölda ferðamanna til landsins og eitthvað sem nefnt. Það eru nefnilega gerðar sífellt meiri kröfur til sveitarfélagana og þá sér í lagi Reykjavíkur sem höfuðborgar Íslands. Og það sést líka á rekstri annarra sveitarfélaga að tekjustofnar þeirra eru greinilega ófullnægjandi miðað við þau verkefni sem þeim er ætlað að sinna. Og þá má velta því fyrir sér af hverju 57 sveitarfélög á landinu eru með útsvarið í hæsta leyfilega hámarki. Aðeins 15 hafa lækkað það. Og síðan eru 3 sveitarfélög sem eru með útsvarið í lægsta leyfilega lágmarki og ég held að menn geti gert sér í hugarlund af hverju svo sé. Á höfuðborgarsvæðinu hafa sveitarfélög í kringu Reykjavík lækkað sitt útsvar til málamynda. Það eru Kópavogur, Hafnarfjörður og Mosfellsbær. Þau eru með 0,04% lægra útsvar en Reykjavík, á meðan Garðabær og Seltjarnarneskaupstaður eru með 0,82% lægra útsvar. Og í því samhengi skulum við bera saman þjónustu sveitarfélaga og ábyrgðinni sem borgin ber og þeirri fjölbreyttu þjónustu sem hún veitir og er í fararbroddi fyrir, svo nágrannarnir geta lækkað skatta. Og mér heyrist ekki á öðru að gjaldskráir myndu hækka sama skapi verði útsvar lækkað og ef Sjálfstæðisflokkurinn fengi einhverju að ráða í þeim efnum. Svo hvað er unnið með þessu tali? Og í því ljósi þarf að skoða tekjustofna þeirra. Tekjustofnar sveitarfélaga eru fasteignaskattar, framlög og jöfnunarsjóður og útsvar og síðan geta þau lagt á gjöld eins og lög mæla fyrir. Og að því sögðu, þá er vert að taka fram að Reykjavíkurborg greiði verulega fjármuni inn í jöfnunarsjóð umfram þau framlög sem hún fær. Og það má síðan kannski ræða á öðru vettvangi hvort að þetta sé sanngjörn ráðstöfun og það er það ekki í mínum huga. Að minnsta kosti þá langar mig að halda því til haga að það þarf að styrkja tekjustofna sveitarfélaga og fjölga þeim og í því samhengi hefur gistináttagjaldið borið á góma. Ég ætla svo sem ekki að dvelja lengi við það en ég lýsi velþóknun minn á þeirri breytingu ef af henni verður. Það muni heldur betur gistináttagjaldið. Og eins þá mætti hugsa sér að hægt var að auka tekjur af sorphirðu svo hægt sé ívilna þeim sem vilja vera umhverfisvænir og flokka, jákvæðir hvatar svo kallaðir. Og einu sinni talaði að það þurfti líka að breyta lögum til að sveitarfélögin geti varið þeim tekjur sem þau fá í bílastæðagjöld í annað en að búa til bílastæði. Og nú get ég glatt alla borgarfulltrúa með því að þeim lögum hefur verið breytt og það var gert á síðasta ári. Þannig nú getum við látið peningarna sem að bílastjóður innheimtir renna í byggingu hjólastíga eða vistvætni samganga. Þannig að dropinn holar steinin. Við tölum ekki fyrir daufum eyrum endilega í þessum sal og við skulum nota okkar stöðu sem borgarfulltrúa einmitt til þess að þrýsta á umbætur á sviði laga. Á Alþingi. Ágæti forseti, miðað við fjárhagshallur Reykjavíkur sem við leggjum nú fram er kannski engin þörf á því að herja á Alþingi að hækka leyfileg mörk útsvars. Við verðum að hugsa þetta kannski í einhverju stærra samhengi. Og það er hægt að leysa fjölgun tekjustofna sveitarfélaga og tekjuaukningu þeirra með ýmsum hætti. Augljósa leiðin væri svo að ríkið hætti að rukka sveitarfélög sem sína ráðdeild fjármagnstekjuskatt, enda er það hvergi gert í löndum sem við berum okkur sama við. Og þá að sama skapi láti ríkið sveitarfélög njóta hluta af tekjum vegna fjármagnstekjuskatts vegna þeirra fjölmörgu íbúa sem hafa miklar fjármagnstekjur en litlar launatekjur, þannig að þeir leggi eitthvað til fjármögnunar á þjónustu sveitarfélagana, svo kallaðar grunnþjónustu. Það getur engin verið súkkulaði í þeim efnum að halda hérna úti grunnþjónustu. Það verður sársaukalaus leið fyrir landsmenn og þar með talið borgarbúa og til mikilla bóta. Og ég get vel ímyndað mér að það eru skiptar skoðanir þessi mál í þessum sal. Ágæti forseti, svo ég láti þessu nú lokið í bili þessari fyrri umræðu þá langar mig til þess að segja að þessi fjárhagsáætlun sem við leggjum fram er fjárhagsáætlun fyrir fólk en ekki kerfi. Og ég þreytist ekki á að tala mikilvægi þess að við berum öll ábyrgð á menntun og velferð barna og að við höldum úti frábæru velferðarkerfi á félagslegum forsendum.
Og ég þreytist heldur ekki á að tala endurgjaldslausa menntun barna og minna á það líka að það velferðarmál til framtíðar. Við fjárhagsáætlunargerð eigum við í mínum huga að horfa fyrst og fremst til þessara þátta og nota greiningartæki kynjaðra fjárhagsáætlunargerðar og gleraugu umhverfisverndar. Þannig fáum við einmitt fjárhagsáætlun sem í líkingu við þessa sem við leggjum hér fram í dag. Þetta fjárhagsáætlun sem slær tóninn fyrir það sem koma skal. Þetta pólitískt plagg. Þetta stefnumörkun 4 flokka. Mörg verkefni eru þegar hafin og mörg, ef ekki öll, munu hefjast innan skamms. Þetta góð fjárhagsáætlun fyrir málaflokka eins og menntun og velferð en líka fyrir umhverfið og uppbyggingu í Reykjavík. Þetta kjörtímabil verður uppskeru kjörtímabil sama hvað úrtölu röddum minnihlutans þykir. Það hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Veitir það andsvar Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það ágætt að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir minni okkur á að við erum ólík hér inni í þessum sal og talar hér það að þessi fjárhagsáætlun sé fyrir fólk en ekki í kerfi. Ég því miður ekki sammála þessari túlkun því ég sé ekki að kerfið sé neitt minnkað. Þvert á móti þá stækkar það lítið eins og ég sagði hérna fyrr í dag að þá var nú verið að ráða einni manninni viðbót núna bara í dag, hvort sem það var með auglýsingu eða ekki. Nú við sjáum nú ekki að kerfið minnki neitt, þvert á móti. Og svo það hitt að sá skilningur sem kemur fram í fulltrúa Vinstri grænna að skattar séu þá heppilegir til þess að vera fyrir fólk. En það gleymist nefnilega bara eitt atriði og ég vildi bara koma með að það fólk sem borgar skattana. Útsvarsskatturinn, hann leggst á launafólk. Hann leggst mest á láglaunafólk. Það að segja, Reykjavíkurborg tekur hlutfallslega mest af láglaunafólki. Og þegar að það sagt hér að það sett fólki fyrir rúmi en ekki hitt, þá spyr ég hvað var með tónlistarskólana og hvað var allir þessi atriði sem voru nefnd sem ekki eru þarna í áætluninni. En kerfið, það sannarlega vex árið 2019 við höndum þessi meirihluta. Það er á hreinu. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Svar þá andsvari Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Ágæti forseti og borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúunum fyrir að spyrja með þessara spurninga. Já, eins og ég hef bent á, þá erum við ólíkir flokkar og við höfum fjárhagsáætlun á ólíkan hátt. Það eru einmitt umdeilanlegu efnin í þessum sal. Ég var að hlusta einmitt á ræðu borgarfulltrúans þar sem hann sagði að væri skorið niður í tónlistarskólanum. Þetta er bara alls ekki rétt. Þeir eru bara á sínum stað með sín fjárframlög, ekkert skorað niður til þeirra. Hvað var það aftur? Það stólu hún mér þar sem þú varst að spyrja með einhverju öðru. Fyrir ekki að háttvirtu borgarfulltrúi spurði borgarfulltrúi Vinstri grænna. Já, kerfið er að vaxa. Kerfið er ekkert að vaxa, kerfið er fyrir fólk. Og stórt kerfi er fyrir mikið af fólki. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar, framlög til tónlistarskólana eru víst að lækka. Bæði náttúrulega erum við að horfa á það er verðbólga og við erum að horfa á það og svo er líka annað að sem hlutfall af útgjöldum þá er þetta snarminka. Síðan er hitt að kerfið er til fyrir fólk en það er ákveðin kenning en orðin sem ég hjó eftir í ræðu borgarfulltrúans var að þessi fjárhagsáætlun væri fyrir fólk en ekki kerfið. Ég held að
fá kerfi hafi vaxið eins mikið og einmitt stjórnkerfi Reykjavíkurborgar. Og það svo gallað að við erum búin að sjá flesta aðila sem að koma við þjóðfélagið, dómara eða úrskurðarnefndir, umboðsmann Alþingis og alla þessa aðila búin að vera með áfellisdóma yfir kerfinu sem virðist ekki anna sjálfu sér. Og mörg dæmin eru það, til dæmis bara það að það sé ekki búið að fara yfir ábendingar skrifstofu eign og atvinnuþróunar sem komu frá umboðsmanni eða frá innri endurskoðun árið 2015. Það sýnir bara hvað kerfið orðið ofboðslega hægt. Þetta ekki kerfi fyrir fólk, þetta kerfi fyrir kerfið. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara það andsvar öðru sinni. Já, forseti, borgarfulltrúar, að ég gef nú lítið fyrir þetta tal vegna þess að til að mynda þá velferðarkerfi, það kerfi, það ekki fyrir fólk? Ætlaði að skera þar niður Sjálfstæðisflokkurinn í því kerfi, ætlaði að minnka báknið. Þetta risastórt kerfi, það fyrir fólk. Kerfi eiga að vera fyrir fólk. Við erum að reyna að skapa hérna umgjörð fyrir fólk. Það hlutverk stjórnmálamanna að gera það. Og borgarfulltrúin talaði það að það verði að skera niður í tónlistarskólum. Þetta bara alls ekki rétt. Þetta rangt. Það ekki verið að skera niður, það ekki niðurskurður í tónlistarskólunum. Þar fyrir utan þá samþykktum við líka nýlega tillögu starfshóps aukið vægi list- og verknáms. Þannig að aukið fjármagn, þannig að auknu fjármagni varið í listnám með auknu nemendamagni. Og það miðlægt á sviðinu og tilfært. Það tilfærsla innan ramma á sviðinu. Þannig ég skil ekki þetta tal, en það þetta þannig, ef þú segir hlutina, ef þú ferð nógu oft með rangfærslu, þá fer kannski fólk að trúa því og þá sérstaklega borgarfulltrúin sem fer með þær. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst á mælendaskrá það Ásgerður Jóna Flosadóttir borgarfulltrúi. Vildi borgarfulltrúin andsvar? Já, við ræðu Lífar Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Já, afsakið, þá hefur forseti bara misskilið borgarfulltrúin. Þá það Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi sem veitir andsvar. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ekki að veita ansvar endilega við því sem kom, en ég vildi bara koma með spurningu út frá því sem var fjallað í ræðu, þannig ég ekki viss hvernig best að biðja orð, en ég að velta fyrir mér varðandi mannréttinda skrifstofu, af hverju, að því að hún kom hérna upp með til umræðu áðan og mikilvægi hennar, af hverju það gert ráð fyrir minni fjárútlátum á milli ára þar, þannig að þessu beint til fjármála stjóra sviðs. Já, það eina sem ég vildi spyrja. Takk. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Já, fjármálaskrifstofa tekur vonandi þessa bara spurningu niður og svara fyrir seinni umræðu svo að borgarfulltrúin upplýsist málið. Þá næst á mælendaskrá Ásgerður Jóna Flosadóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjóri, ágætir borgarfulltrúar og kæru borgarbúar. Ég kem hér upp fyrir hönd Flokks fólksins og
Flokkur fólksins hefur ætíð sett og mun alltaf setja fólkið í fyrsta seti. Það er rauður þráður í allri stefnu flokksins. Við viljum útrýma fátækt sem er þjóðarskömm. En uppgangur í íslensku efnahagslífi undanfarin ár hefur einkum verið drifinn áfram að umtalsverðum vexti ferðaþjónustunnar. Helstu einkenni þessa vaxandi hagsældar hafa verið mikil kaupmáttaraukning, lág verðbólga og sterkt gengi. Mikil umfram eftirspurn húsnæðis hefur gert það að verkum að íbúðaverð hefur hækkað langt umfram eðlilegt verðlag og laun, en fasteignamarkaðurinn hefur verið að færast nær jafnvægi og eru ýmis teikn á lofti að hægja kunni á hjólum hagkerfisins á næstu misserum. Nýbirtar bráðabirgðatölur Hagstofunnar fyrir fyrri helming ársins 2018 gefa vísbendingar meiri hagvöxt en almennt hafði verið spáð fyrir Á móti kemur hafa væntingar heimila og fyrirtækja versnað til muna sem einkum má rekja til mikill óvissu niðurstöðu kjaraviðræðna sem framundan eru og óvissu framtíð ferðaþjónustunnar. Eflaust finnst mörgum það skrítið að ég hafi hug á því að ræða aðeins félagsbústaði, en ég tel að félagsbústaðir sé að hluta til sveltir því að þessi vandamál sem hafa komið upp núna síðustu misseri eru vegna þess að annarkvort er forgangsröðun fjármuna ekki nógu góð eða að það vantar fé til að viðhalda íbúðum. Félagsbústaðir eru nauðsynlegt fyrirbæri eða stofnun í varðandi húsnæðismál í borginni. Ég tel að auka þurfi fjármagn til að félagsbústaðir geti staðið undir nafni hvað varðar viðhald og viðgerðir. Borgarfulltrúar í Flokki fólksins hafa borist fjöldi kvartana vegna vinnubragða hjá félagsbústöðum. Helstu umkvartanarefni eru framkoma og hegðun starfsfólks, notendur lýsa miklum dónaskap í sinn garð og jafnvel ógnandi hegðun. Strax í kosningabaráttunni fór fólk að hafa samband sem sagði farir sínar ekki sléttar í sambandi við þetta fyrirtæki. Við erum að tala viðkvæmasta hópinn okkar í borginni. Það hafa verið alvarlegar ásakanir hvað varðar framferði hjá félagsbústöðum. Það hefur verið dónaskapur, fólk hefur talað að sér hafi verið ógnað, síðan líka varðandi viðhald að fólk verið í íbúðum með raka og myglu og ekki fengi laust sinna mála. Og það eru dæmi að dómsmál og fólk sem hefur engan veginn fjárráð til þess. Það hefur einhvern veginn verið þvingað inn í dómsmál. Það sem ég veit hins vegar að það er hópur fólks sem hefur virkilega átt sárt að binda í samskiptum við félagsbústaði og enn minni ég á að við erum að tala okkar viðkvæmasta hóp í borginni. En hreyfing á íbúðum félagsbústaða segir að 270 íbúðir komu til úthlutunar hjá félaginu á síðasta ári að milliflutningum meðtöldum. 173 almennar íbúðir, 60 þjónustu íbúðir, aldraðra og 37 sértæk búsetuúrræði. Þá kom einnig fram að 40% þeirra sem flytja úr íbúðum félagsbústaða fara á almenna markað sem ég tel vera mjög jákvætt. 20 flytja í aðra íbúð af vegum félagsins og 10% fara annað eða eru bornir út úr íbúðum sínum. Það hefur mikið verið talað myglu og ég veit ekki hversu borgarfulltrúar taka alvarlega þegar fólk kvartar að það búi við slæmar aðstæður á heimili sínu vegna myglu. Það langar mig til að segja hér eina myglusögu og hún snýst konu sem segir eftirfarandi. Móður var sagt að lofta bara út þegar hún hafði ítrekað kvartað yfir myglu og raka í félagslegu húsnæði á vegum borgarinnar. Kona með lítið barn er búin að vera á vergangi vegna myglu og raka. Mæðgurnar voru báðar veikar og barnið með sýkingar frá fæðingu. Heimilislæknir ráðlagði mæðgunum að flytja út
og það var árið 2014 sem að konan greindist með astma og flutti fjölskyldan þá. Nú móðurinn margreyndi að ná sambandi við Reykjavíkurborg en fékk árið 2015 fund með borgarstjóra þar sem hún óskaði eftir að sýni yrði tekin úr húsnæðinu vegna veikinda dóttur sinnar. Við því var ekki orðið. Mæðgurnar buðust loksins íbúð í 101 Reykjavík sem hentaði illa en móðurinn samþykkti þó að taka. Heilsu barnsins hélt áfram að hraka. Í ljósi kom að veggur í barnaherbyggi var illa einangraður vegna raka og hafði mygla myndast. Mæðgurnar voru veikar allan þann vetur og var móðir að hætta háskólanámi. Ekki var orðið við beiðni lagfæringar og áttu mæðgurnar ekki annarra kosta en að flýja úr húsnæðinu og skilja búslóðin eftir. Vatnsleki var á veggjum og vatn hafði komist í rafmagn svo þeim var hætta búin. Málið var loksins athugað og þá talað minni háttar leka. Ekki var gert við og mæðgurnar fóru aftur og þá á sjúkrahóteli eins og það eru áður gert. Heilbrigðiseftirlitið skoðaði íbúðina og í skýrslu kom fram að fjarlægja skyldi allar rakaskemmt byggingarefni. Félagsbústaðir réðust í viðgerðir en rakaskemmt efni var þó ekki fjarlægt. Einungis skrapað af veggjum og sparslað og kittað en myglan lifði áfram góðu lífi á bak við fínpússað yfirborðið. Á meðan að lagfæringar áttu sér stað sendi móðirinn sýni á myglu úr vegg til Náttúrufræðistofnunar Íslands á Akureyri. Kom þá í ljós að aspergillus myglu væri að ræða. En eiturefni úr henni er krabbameinsvaldandi. Var að ræða margar slæmar tegundir á myglu. Henni var ráðlagt að henda öllu innbúi sínu nema nokkrum glösum. Móðurinn fór í rannsóknir vegna heilsuleysis og í ljós kom að hún komin með langvinnan alvarlegan lungnasjúkdóm. Var að ræða bandvegsbreytingar í lungum og skerta lungnastarfsemi og það var mat lækna að lungnasjúkdómurinn hefði verið afleiðing þess að búa í rakaskemmdu mygluðu húsnæði í langan tíma. Staða mæðgnanna í dag er að móðir og barn glíma enn við veikindi. Barn sem nú er 10 ára er kvíðið og finnur til mikils óöryggis eftir allan flækingin. Hún spyr stundum, mamma, eigum við hvergi heima? Eftir viðgerðir á íbúðinu var móðurinn boðið sama íbúð aftur en hún fylgdi ráðleggingu læknis og afþakkaði. Á þessum tímapunkti gat hún ekki lengur gist á sjúkrahóteli og þurfti því að bíða eftir öðru húsnæði. Móðurinn afþakkaði boð gamlar íbúðir hjá félagsbústöðum. Vegna alvarlegra veikinda gat hún ekki tekið áhættuna og fara í gamalt húsnæði. Læknar ráðlögðu henni að búa í nýbyggingu til þess að lágmarka möguleikana á því að lenda í myglu síðar á lífsleiðinni. Annars myndi einkennin versna og hætta var á líffæraskemmdum. Við tók þvælingur milli gistiheimila. Eftir að hafa verið heimilislaus með barn í 16 mánuði fékk hún loks íbúð í nýbyggingu með loftræstikerfi eftir að máli hafði farið til umboðsmanns Alþingis. Í dag sér hún fram á að missa nýju íbúðina vegna þess að leigan þar er 50% hærri en Myglubælið í 101 Reykjavík. Leigan er 180.000 krónur á mánuði fyrir utan hússjóð og móðurinn er eingöngu með 250.000 krónur í tekjur á mánuði. Nýja húsnæði í nýbyggingunni sem er laus við myglu og með góðri loftræstingu sem er nauðsynleg vegna lungnasjúkdómsins. Þó uppfyllir húsnæðið ekki byggingarreglugerð vegna hávaðamengunar. Hjá Reykjavík er sagt að leigutaki eigi alltaf sökina. Mygla heima hjá þér, það er vegna þess að þú loftar ekki nógu vel út. 10 árum síðar er móðurinn enn að berjast fyrir því að fá að lifa í mannsæmandi húsnæði. Skyldu fleiri sem búa í félagslegu húsnæði á vegum borgarinnar hafa svipaða sögu að segja. Sú sem hér talar vann á skrifstofu þar sem í ljós kom
að mikla myglu var að ræða. Ég var meira og minna lasin í heilt ár sem breyttist nokkuð eftir að það var búið að lagfæra húsnæðið. Ég þekki því einkenni sem mannfólki verður fyrir að vera eða dvelja í húsnæði með myglu. En það er ekki allir sem að trúa á þessa myglu, en hún er staðreynd. Ég skoðaði fjárhagsáætlunina og það sem að höfðaði kannski mest til mín er að, og það eru 2 jákvæðir punktar hérna, það eru framfærslustyrkinir, þeir eru núna í ár 1.450.000.000 en mun hækka í rúmar 1.750 milljónir árið 2019. Hækkunin er sem sagt 300 milljónir. Fjárhagsaðstoð eru rúmar 1970 milljónir árið 2018 en mun hækka í rúmar 2.240 milljónir árið 2019. Hækkunin er 270 milljónir. En húsaleigubætur, þær lækka og það finnst mér mjög slæmt. Þær lækka úr 1.375 milljónum 2018 niður í 957 milljónir 2019. Lækkunin er 418 milljónir sem er skelfilega mikið lækkun. Hver er skýringin á þessari lækkun? Ég hlýt að fá það svar á eftir. Við verðum að hafa í huga að 3.000 urðu gjaldþrota og 9.000 heimili fóru á nauðungarsölu. Heimilin voru látin bera kostnað við hrunið. Hver er staða þessa fólks í dag? Vitum við yfir höfuð hver staða þessa stóra hóps er? Að hugsa sér að á 10 árum var árangurslaust fjárnám gert hjá 117.000 sinnum hjá einstaklingum og 3.000 voru lýstir gjaldþrota. 8.800 eignir einstaklinga voru seldar á nauðungaruppboði. Þar bættist reyndar við 400 fasteignir sem seldar voru á nauðungarsölu eða sölu vegna greiðsluaðlögunar skuldara. Við verðum að koma öllum í öruggt skjól. Hér er náttúrulega harmsaga að baki í hverju einasta tilfelli. Þetta er heimili fólksins, heimili fjölskyldna. Hérna sést svart á hvítu hvernig heimilin voru látin bera þetta hrun, enda náttúrulega mönnum í fersku minni að verðtryggð lán fóru upp í gegnum rjáfrið vegna verðbólguskottsins sem var vegna verðfalls krónunar. Ég spyr enn, hver er staða þessa fólks í dag? Húsaleigustuðning þarf að hækka verulega. Samkvæmt nýrri skýrslu velferðarráðuneytisins og Íbúðalánasjóðs er staða húsnæðismarkaðarins á Íslandi ólíðandi. Miklar verðsveiflur í húsnæðismarkaði hér á landi hafa haft skaðleg áhrif á húsnæðismarkaðinn og skapað óöryggi. Miklar verðsveiflur í húsnæðismarkaði hér á landi hafa haft skaðleg áhrif á húsnæðismarkað en það er orsakast aðallega af annars vegar ytri efnahagsástæðum og hins vegar sveiflum í uppbyggingu húsnæðis ásamt skorti stjórnvalda á yfirsýn og stefnumótun. Þetta kemur fram í nýrri skýrslu frá velferðarráðuneytinu og Íbúðalánasjóðs. Í skýrslunni er greint frá stöðu húsnæðismála hér á landi og það er áskoranir sem þar við blasa. Þessar sveiflur bitna mest á lágtekjufólki sem verja stærri hluta tekna sinna í húsnæðisútgjöld en aðrir samfélagshópar. Mikil skortur er á húsnæði hér á landi, mikil fólksfjölgun hefur átt sér stað undanfarin ár en á sama tíma hefur fjöldi byggðra íbúða verið undir langtíma meðallagi. Stór hópur fólks býr því við þröngan kost og óöryggi í húsnæðismálum. Landsmenn, einkum þeir tekjulægri, þurfa að verja of háum hluta af tekjum sínum í húsnæði en samkvæmt nýrri könnun þurfa leigjendur að greiða 40% af ráðstöfunartekjum sínum í húsaleigu. Komið hefur fram að 92% leigjenda vilja ekki vera á leigumarkaði en hafa ekki tök á að kaupa sitt eigið húsnæði. Skortur á eigið fé
og litli raunhæfir möguleikar á að afla þess er helsti vandi margra leigjenda í dag. Mikil fólksfjölgun hefur átt sér stað hér á landi á síðustu árum en landsmönnum fjölgað 17.000 frá miðju ári 2016 fram á mitt ár 2018. Þessi mikla fólksfjölgun skýrist aðallega af aðflutningi erlendra ríkisborgara sem drifin áfram af mikilli eftirspurn eftir vinnuafli og háu launastigi hér á landi. Fólkið hefur flutt hingað til lands í enn meira mæli en á árunum 2004 til 2007 og hefur það aukið þörf á húsnæði mikið. Ég vil tala aðeins hérna skólamáltíðir og það mikilvægt að börn sitji við sama borð þegar kemur að grunnþörfum eins og að fá að borða. Efnahagsstaða foreldra misjöfn. Sumir foreldrar hafa ekki efni á að kaupa skólamáltíðir fyrir börnin sín. Eina leiðin til að tryggja að ekkert barn sé svangt í skólanum að stuðla að því að hafa gjaldfrjálsar máltíðir. Gjaldfrjálsar máltíðir. Ok. Þetta ég sé eitthvað að rugla þessu afsakið. Svona. Já, eina leiðin til að tryggja ekkert barn sé svangt í skólanum að stuðla að því með öllum ráðum að foreldrar þeirri hafi ráð á að kaupa handa þeim skólamáltíðir. Skólamáltíðir kosta 9.520 krónur á mánuði sem eru miklir peningar fyrir þá sem hafa lítið. Börnum á ekki að vera mismunað vegna fjárhagsstöðu foreldra sinna. Fordæmi eru nú þegar fyrir lækkun gjalda skólamáltíða í öðrum sveitarfélögum og ætti Reykjavík ekki að láta sitt eftir liggja. Áður hefur Flokkur fólksins lagt fram tillögu fríar skólamáltíðir en sú tillaga var felld á fundi skóla- og frístundaráðs. Það ábyrgð borgarinnar að forgangsraða fjármunum borgarinnar í þágu barnanna. Í Svíþjóð veit ég að þar eru ókeypis máltíðir á öllum skólastigum. Börn í framhalds- og menntaskóla fá auk þess 2.000 krónur sænskar eða það bil 25.000 krónur á mánuði í dagpeninga. Það ættu engin börn að þurfa að lifa undir fátæktarmörkum. Ástæðan ekki sú að ekki sé hægt að fjármagna, að ekki sé hægt nægt fjármagn til heldur frekar að fjármagni sé veitt í aðra hluti og segja má sóað í aðra hluti á meðan láglaunafólk og börn þeirra og öryrkjar ná ekki endum saman. Þessar tölur sýna að forgangsröðunin verulega skökk í borginni þegar kemur að útdeilingu fjármagns. Sóun og fjárhagslegt bruðl borgarmeirihlutans eru mörg nýleg dæmi og skemmst að minnast 100 milljóna fjárfestinga í verkefni eins og uppbyggingu bragga í Nauthólsvík, Mathöld á Hlemmi og fleira mætti telja. Flokkur fólksins leggur til að borgin tryggi öllum börnum sem þess þurfa biðlistalaust aðgengi að skólasálfræðingum. Ástandið hefur lengi verið slæmt í þessum efnum. Í nýrri skýrslu embætti landlæknis kemur fram að almenn vanlíðan barna hefur aukist og aukning hefur orðið á tíðinni sjálfsskaða og sjálfsvígshugsana stúlkna. Borginni ber skylda til að tryggja öllum börnum biðlistalaust aðgengi að skólasálfræðingum. Borgin getur axlað ábyrgð hér í mun ríkara mæli. Annars vegar með því að sálfræðingar hafi aðsetur í skólum í stað þjónustumiðstöðva og hins vegar með því að fjölga sálfræðingum í skólunum. Biðlistar eftir viðtölum og greiningum hjá skólasálfræðingum í borginni
eru allt frá nokkrum vikum upp í marga mánuði. Það er aðalega tvennt sem hefur áhrif á aðgengi og að biðlistar myndast. Annars vegar að aðsetur sálfræðinga er ekki í skólunum sjálfum, heldur í þjónustumiðstöðum og hins vegar að sálfræðingaskóla eru ekki nógu margir. Slakt aðgengi og biðlistar eru því ekki sálfræðingunum sjálfum að kenna. Nýlega voru birta niðurstöðuskýrslu embættis landlæknis sjálfsvígshugsanir og sjálfsvígstilraunir meðal íslenskra ungmanna. Fram kemur að sjálfskaði stúlkna hefur aukist og tengst milli sjálfskaða og sjálfsvígshugsana og sjálfsvígs eru óyggjandi. Rúmlega 9% ungmenna á Íslandi hafa gert tilraun til sjálfsvígs. Í dag eru fleiri stúlkur en drengir sem segjast hafa hugleitt sjálfsvíg og er aukningin frá árinu 2010. Fleiri drengir en stúlkur eru á skrá yfir dauðsföll vegna sjálfsvíga á aldrinu 16–20 ára. Hlutfall drengja sem gera tilraun til sjálfsvígs er stöðugt á meðan hlutfall stúlkna hefur aukist úr 9% árið 2000 í 12% árið 2016. Eins og fram kemur í ofanefndri skýrslu. Þetta er kjafsögn fyrir okkur öll. Í ljósi þessara upplýsinga er ljóst að staða margra barna er ekki góð hvað varðar andlega líðan. Orsakir geta verið fjölmargar og margslungnar og verða ekki reifaðar hér. Til að ná utanum svo víðamikið vandamál þarf ríki og borg að vinna saman, en á vettvangi borgarinnar er hægt að gera betur bæði á sviði forvarna og aðgengi barna að sálfræðingum þarf að vera miklu meira. Við eigum að geta gert kröfu að börn hafi biðlistalaust aðgengi að sálfræðingum á vegum borgarinnar. Aðsetur sálfræðinga ætti skilyrðislaust að vera í skólunum sjálfum eins og áður var til að auðvelda aðgengi barnanna að þeim. Enda þótt sálfræðingar séu hluti af þverfaglegu teymi skólaþjónustunnar ættu þeir engu að síður að geta haft aðsetur í skólum. Hlutverk þjónustumiðstöðva er mikilvægt, til dæmis að tryggja jafnræði ýmissa verkefna milli hverfa. Milliganga þeirra milli skóla og skólasálfræðinga hefur hins vegar gert það að verkum að aðgengi að sálfræðingum er lakara og líkur á að biðlistar myndast þar að leiðandi meiri. Fyrir börn og foreldra skiptir sýnileiki sálfræðings og aðgengi að þeim mestu máli. Í Breiðholti hefur fátækt fólk einangrast. Í Reykjavík ættu engin börn að þurfa að lifa undir fátæktarmörkum. Þetta segir borgarfulltrúi Flokks fólksins. Hún fékk þau svör við fyrirspurn sinni að nærri 500 börn tilheyra fjölskyldum sem fá fjárhagsaðstoð til framfærslu í Reykjavík. En alls nemur heildarfjöldi barna þeirra sem fá fjárhagsaðstoð af einhverju tagi frá borginni nær 800. Tæp 28% þessara barna búa í Breiðholti. Flokkur fólksins telur að meiri hlutanum hafi mistekist að koma á félagslegri blöndu. Borgarfulltrúi Flokks fólksins lagði í júlí fram fyrirspurn hversu mörg börn í Reykjavík búi undir fátæktarmörkum. Það er framfærsluviðmiði velferðarráðuneytisins. Í svari Regínu Ásvaldsdóttur sviðsstjóra velferðarsviðs eru tölur fyrir tímabili janúar til maí 2018. Á því tímabili voru börn þeirra sem fá fjárhagsaðstoð til framfærslu samtals 489 eða tæp 2% allra barna 17 ára og yngri í Reykjavík. Heildarfjöldi barna þeirra sem fá fjárhagsaðstoð af einhverju tagi frá borginni að meðtöldum þeim sem fá fjárhagsaðstoð til framfærslu var samtals 784 börn. Fjárhagsaðstoð til framfærslu getur verið alltaf 189.875 krónur fyrir einstakling en 284.813 krónur á mánuði til hjóna eða fólks í sambúð.
Aðstoðan er óháð barnafjölda, þar sem reiknað er með að barnabætur og meðlag og barnalífeyrir mæti kostnaðar vegna barna samkvæmt upplýsingum af vef borgarinnar. Framfærslu viðmið velferðarráðuneytisins gerir hins vegar ráð fyrir að einstætt foreldri með 1 barn á framfæri í leikskóla þurfi 302.000 krónur á mánuði, er þá ekki tekið með húsnæðiskostnaður sem Regína gerir í svari sínu ráð fyrir að hætta skvaldrinu í salnum, takk. Sem Regína gerir ráð fyrir í svari sínu að húsnæðiskostnaðurinn sé að lágmarki 100.000 krónur til viðbótar að teknu tilliti til húsnæðisbóta. Sviðsstjórinn gerir ráð fyrir að fleiri reykvísk börn en þeirra foreldrar sem fá fjárhagsaðstoð frá borginni séu undir fátækraviðmiðum. Skýrsla UNICEF frá árinu 2016 áætlar að 9,2% barna líði skort árið 2014. Það segir sér sjálft að þeir sem eru með þessa framfærslu, einstætt foreldri með barn, 302.000, viðkomandi þar 100.000 viðbót að lágmarki til að geta orðið sér út húsaskjól. Þannig að hvernig í óskopunum getum við þá verið að bjóða þessu fólki þessa framfærslu upphæð þegar við vitum nú þegar að hún dugar engan veginn. Fulltrúar meirihlutans í borgarráði boða stofnun stýrihóps til að móta aðgerðir borgaranna gegn fátækt en áramót er að vænta niðurstöðu greiningar sem velferðarráð óskaði eftir á síðasta kjörtímabili fjölda barna sem búa við fátækt í borginni og það er hægt að fagna því framtaki. Nú síðan vitum við að það er í ljósi vaxandi vanlíðunar barna, aukin sjálfsskaða og aukina tíðni sjálfsvígshugsana samkvæmt niðurstöðunni sem birtist í nýlegri grein og minnst var á hér áðan, er hér alvarlega hlut að ræða í skólakerfi Reykjavíkur. Skóli án aðgreiningar er svo stefna sem Reykjavíkurborg tekur í skólamálum. Ef skóli án aðgreiningar á að vera fyrir öll börn, þarf að fylgja honum fullnægjandi fjármagn til að hægt sé að bjóða börnum með væga eða miðlungsþroskahömlun og börnum með aðra sérþarfir þjónustu við hæfi. Er að ræða þjónustu þroskaþjálfa, iðjuþjálfa, aðgengi að sálfræðingi, sérkennara, sjúkraþjálfara, hjúkrunarfræðingi, náms- og félagsráðgjafa. Þetta er ekki raunveruleikinn í skólakerfi Reykjavíkur í dag. Nú, ég ætla aðeins að stytta mál mitt. Flokki fólksins finnst það æðidapurt að tæp 500 börn búi undir fátæktarmörkum og tæp 800 börn foreldra sem eru með fjárhagsaðstoð í Reykjavík, í borg sem teljast má rík að flest öllu leyti. Þessar tölur eru með ólíkindum og enn sorglegra er að sjá hversu miklu munar eftir hverfum. Í Breiðholti má sjá hvernig borgarmeirihlutinn hefur mistekist þegar að kemur að félagslegri blöndun, en í Breiðholti er fjöldi fátækra barna mestur. Í Breiðholti hefur fátækt fólk einangrast. Börn og foreldrar þeirra þurfa að þekkja sinn skólasálfræðing, vita hvar hann er að finna og vita að þau geti leita til hans með skömmu fyrirvara og jafnvel fyrirvaralaust. Með því að sálfræðingar hafi aðsetur í skólanum eins og áður kom geta þeir unnið þéttar með námsráðgjafa og skólahjúkrunarfræðingi. Sama geta þessi fagaðilar mynda öflugt teymi sem sinnir forvarnastarfi og verði til taks fyrir börnin, starfsfólkið og foreldrana allt eftir atvikum og þörfum. Barn sem þarf að bíða lengi eftir þjónustu fagaðila eða fær ekki aðstoð við hæfi er í mun meiri áhættu með að grípa til örþrifaráða eins og sjálfsskaða eða sjálfsvígstilrauna. Slakt aðgengi að fagþjónustu kostar líf. Síðan langaði mig til að segja hérna að lokum að það er ákveðin staða sem kemur upp þegar að einstætt foreldri sem er öryrki
á barn sem vill halda áfram framhaldsnámi. Hún þarf að ýta barni sín út af heimilinu sem að veldur mikilli vanlíðan og hjá bæði foreldrinu og námsmannum. Ástæðan fyrir því svo að ef að námsmaður ætlar að búa hjá foreldri sínu, þá tapar hann 49.000 krónum í heimilsuppbót. Þetta kannski eitthvað sem að ríki og borg þurfa að vinna saman að. En það mjög óeðlilegt að það eina sem að einstætt foreldri sem öryrki getur í raun veitt barninu sínu, það húsaskjól og rúm til að sofa í. En með þessari niðurfellingu, ef að barnið heima hjá foreldrinu, að þá sem sagt lækka tekjur eða ráðstöfunarfé móður eða föður 49.000. Ég held að við ættum að hafa þetta í huga. Og svo þakka ég fyrir. Þá hefur Ásgerður Jóna Flosadóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Þetta var fyrsta ræða borgarfulltrúans og vill forseti óska henni til hamingju með hana. Og borgarstjóri beðið að veita andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn, hér var komið víða við og við höfum tekið niður bæði spurningar og athugasemdir og munum fara yfir það í síðar umræðu. Því borgarfulltrúin spurði sérstaklega út í munin á tölunum milli ára þegar kemur að húsnæðisstuðningnum og fannst eins og það bæri með sér að það væri 400 milljón króna niðurskurður. Að þá það ekki svo, raunar hækkaði talan milli 2017 og 2018 vissuleyti og síðan í útkomuspánni 400 milljónir til viðbótar á þessu ári, en það út af greiðslum til leigjenda Brynju sem einskiptisgreiðslur og verða ekki á næsta ári, þannig að grunnupphæðin hækkar fyrir næsta ár en 400 milljónina verða ekki aftur þá. Þær verða allar greiddar út á þessu ári, þannig ekki niðurskurð að ræða, heldur liðurinn óvenju bólginn út af þessum greiðslum aftur í tíman á þessu ári. En öðrum spurningum svörum við síðar umræðu. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar. Næstur á mælendaskrá þá Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Nú erum við að hefja þessa síðari lotu hérna, þetta verður ekki eins langt. En það nú aðeins að leiðrétta ýmislegt sem hefur komið fram hérna á undan. Það gerir það nú á eftir fænum kannski nokkra glærur upp, en áður en að ég geri það þá vildi ég koma aðeins inn á þetta með listaskólana. Við sjáum það að það sem okkur úthlutað í rammanum, það ekki sjá annað heldur en að það sé lækkun til listaskóla, fullorðinsfræðslu og framhaldsskóla að krónutölu. Nú kann það breytast með einhverjum pottum á milli umræðna eða jafnvel í rekstrinum sjálfum síðar árinu. En maður rekur augun í þetta, vegna þess að þetta náttúrulega áætlunin sem við okkur boðið upp á að samþykja og það alveg sama hvaða lið ég vel undir tónlist, að það lægri tala heldur en í útkomuspá fyrir árið 2018. En á sama tíma þá ég að sjá það að yfirstjórnin á sviðinu, hún að hækka 15%. Þannig að það getur vel verið að einhvern tímann á milli umræðna eða einhvern tímann rekstrinum hækki. Það nú leiðilegt að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir ekki hlusta á þetta því að hún hélt í fram að þetta væri ekki rétt hjá mér áðan.
En miðað við áætlunum sem okkur boðið upp á hérna, þá eru allir liðirnir í listastarfseminni, þar segja skólar, hljómsveitir, tónlistarskólar, tónlistarskóli Kjalarnes, Myndlistarskóli Reykjavík. Myndlistarskóli Reykjavík fær reynda sömu krónutölu en enga verðbætur, en annars allir með hérna lækkuða krónutölu. Þannig að það lækkun í krónutölu með þetta. En á sama tíma 15% hækkun á skrifstofunni. 15% hækkun á skrifstofunni. Þannig að hún fer úr 1330 milljónum í 1523 sem það bil 200 milljónir króna skrifstofan. Og þetta náttúrulega ekki í samræmi við það að kerfið sé fyrir fólk eins og sagt eða sagt var. Nú hérna síðan það þannig að hérna skrifstofa miðlægra stjórnsýslu sem náttúrulega aðal skrifstofan fyrir utan allar aðrar skrifstofur að hún að hérna kosta 22% meira á næsta ári heldur en hún gerir í fyrra. 22% meira milli 2 ára. Það nokkuð hressileg hækkun, finnst mér, sérstaklega þegar við sjáum að þetta ekki að skila sér til barnanna, allavega ekki með þetta eins og þetta lagt fram. Og svo einn liður sem alltaf merkilegur, hann heitir ýmiskostnaður og hann að vaksa úr 639 milljónum í fyrra í 848 milljónur á þessu ári, það þreföldun. Og hvað á að eyða í ýmiskostnað á næsta ári? Það 2327 milljónir sem var í ýmislegt. Það hérna stundu kölluð drastskúfan í eldhúsinu sem kallað ýmislegt skúfuna. Það svo með ýmislegt, en helviti hún að stækka ýmislegt skúfan á skrifstofunni. Þannig að það svona nokkri liðir sem að maður rekur augun í. En spurningunni ósvarað sem ég hóf umröðan á. Við fengum reyndar ekki að tala fyrst, þó við sínum stærsti flokkurinn, þannig var mældaskráin kynnt. En hvað ætla borgin að gera í kjaraviðræðum? Hvað ætla borgin að leggja á vogarskálarnar? Ég hef ennþá ekki séð neitt nema hækkanir. Ekkert nema hækkanir. Og ég hef heldur ekki fengið svar við því. Hvort Viðreisn þykir í lagi að sé flokkurinn, þá ég ekki að tala um Viðreisn, heldur fasteignaskattsflokkinn sem merktur í sé, hækki svona rosalega milli ára og ekkert sé gert. Flokkur sem boðaði lækkun á próstunni, áður en að fasteignamatið var lagt fram, síðan kemur það fram, miklu hærra heldur en menn áttu von á og ég hef ennþá ekki fengið við svöruð þessu en við fáum kannski raunveruleg svör þegar að breytingatillögurnar okkar verða lagðar fyrir fundin hérna á eftir. Nú hérna, síðan það þannig að ég var nú sakaður hérna brellur af borgarstjóra og í hverju voru brellunar fólgnar. Jú, þær voru fólgnar í því að ég birti sem sagt fasteigna skattstekjur Reykjavíkurborgar á íbúa og það var kallað borgarstjóra samanburður Eyþórs Arnalds. Ég þakka nú fyrir hrósið en allar tölurnar sem við vorum með voru fengnar með heimildum. Man var nú kennt það í skóla að hafa heimildinar í lagi. Við erum með tölur frá fjármálaráðuneytinu, við erum með tölur frá Hagstofunni, við erum með tölur frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga og það sjálfsögðu þær tölur sem við styðjumst við þegar við erum að birta tölur. Nú hérna, fasteignaskatturinn í ABC hæstur í krónum talið og íbúa í Reykjavík, lang hæstur. Það var það sem Glæran sagði. Ef við hins vegar brjótum þetta niður, svona til þess að glögga okkur betur á málinu, hvað ræða, þá byrjum við náttúrulega á byrjuninni. Ég nú ekki með bendil hérna, en þið getið séð álagning á íbúa, það Súla K og borgarstjóri, hann kannski sér þetta ekki vel, því að hann einmitt undir þessar ágætu Glæru. Þetta sem sagt tabla frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga sem sér að halda utan tekjur og gjöld sveitarfélaga lykiltölur og annað og mjög fróðlegt. Og ég trúi ekki öðru heldur að borgarstjóri kannist við þetta gagnasafn. En þessi K-liður þarna það sem við vorum að styðjast við, þar sem að við erum með álagning, við erum með hérna, sem sagt, álagning á íbúa. Síðan þetta eftir hverjum og einum lið A, B, C og þegar við greinum það niður eftir íbúum, þar segja A eftir íbúum, B eftir íbúum og C eftir íbúum, þá kemur bara mjög svipuð mynd út og hún svona.
Þar Reykjavíkurborg í þriðja sæti á eftir bara 2 sveitarfélögum, þar sem eru einbýlishús og við vitum hvernig Seltjarnarnes og Garðabær þetta allt annað landslag. Við erum sem sagt fyrir ofan Kópavog og Hafnarfjörð og Mosfellsbæ og alla þessa bæi hérna í kringum okkur, að við erum að fá meira, að taka meira, ekki bara af útsvarinu, við erum að taka meira af húsunum, fólkið í húsunum þarf að borga meira per íbúa heldur í nágrann sveitarfélögunum, fyrir utan þessi einbýlishúsa sveitarfélög. Nú þetta þannig að þetta leggst þungt á eldri borgara og öryrkja sem búa heima hjá sér og þess vegna tillaga hér að auka afslætti og minnka skerðingar á þessa hópa. Vegna þess að Reykjavíkurborg sem með mikið af fjölbýlishúsum áberandi að taka mest til sín eins og áður. Hér eru fjölbýlishús, samt erum við svona há. Þetta eru rökin á bakvið tillöguna og þetta staðreyndin sem að borgarstjóri kallaði brellu að því ég tók sumutöluna til þess að stytta fundin en núna þarf ég að lengja fundin til að útskýra þetta í dítel og ég vona að þetta skilist. Ég get komið aftur annars. Og það var brellan líka að taka B-ið með eins og að við getum eitthvað krukkað í álagningunni þar. Hún lögbundin, hún föst af Alþingi. Þetta eru stofnanir ríkisins sem eru hérna í borginni. Ríki borgar Reykjavíkurborg 2,4 milljarða á ári fyrir fasteignir sínar hér en öllin sveitarfélögin kringum okkur eru samtals með 1 milljarð. Þannig að við erum með langmestan heimannmönd frá ríkinu til borgarinnar. Þetta gleymist oft og auðvitað var þetta pirrandi kannski fyrir borgarstjóri, hann vanur að segja að þetta sé allt ríkinu að kenna, en þegar það kemur í ljós að ríkið að borga 1,5 milljarði meira til borgarinn heldur en allra hinna sveitarfélagana, þá náttúrulega kannski það óþægilegt að vera myndur á það. Þetta lögbundið álag og það þarf sjálfur sér ekkert að tíunda það, en svona skiptist það, af því að ég var sakaður að þá brella að vera með samtölu, svona skiptist það, Reykjavíkurborg að fá þetta á íbúa og hinn að fá þetta. Þetta líka samband íslenskra sveitarfélaga sem með þessar tölur, þannig að það heimildin. Nú hérna C-flokkurinn, það náttúrulega, þá ég ekki að tala Viðreisn, þó að þeir séu með þennan sama bókstaf, heldur ég að tala þann gjaldflokk sem að Viðreisn lofaði að lækka. Þar erum við ekki hæst, þar erum við lang hæst. Og framundan gríðarlega hækkun upp á 16% og hún ástæðan fyrir því að við teljum nauðsynlegt að grípa inn í með tillögu sem að ég vona að þið samþykkið hér á eftir. Þarna eru tölunar. Við erum að sjá hækkunina milli ára hér í Reykjavík. Ég nú ekki búin að setja inn fasteignamatsbreytinguna á hinum sveitarfélögunum en vona að ég sé ekki sakaður brellu þó ég sé ekki að reikna það út líka. En það alveg ljóst að við erum að láta atvinnulífið borga miklu meira. Þetta fer að sjálfsögðu út í leiguna, þetta fer að sjálfsögðu út í vörur og þjónustu og við eigum bara að vera ábyrg hér höfuðborgin og ekki leggja 16% hækkun að óbreyttu á atvinnulífið borginni. Og síðan ætla ég að koma inn á óefnislega hagnaðinn. Þetta var glæra sem var nú ekki í framsögunni en þetta dálítið gaman að glöggva sig á þessu af því að aftur þá er engin misskilningur hérna ferð. Þetta eru 60 milljarðar sem eru bókaðir í hagnað og það ekki þetta banka í borðið neitt af þessu, allt þetta óefnislegt. Eign fær það viðhaldið. Svo far, það var eftir að koma 0,5 milljarður. Svo það afleiðan upp á 12,5 milljarðir í fyrra. Og svo þessir 44 milljarðar sem í bókum félagsbústaða sem að ég held að gæti nú bara ratað í Bloomberg eða CNN. Þetta er alveg svakaleg tala, hagnaðar af félagi sem að vantar milljarð. En ég var bara með glæruna, þá vildi ég bara bæta henni við. Ég held að sé ágætt að hafa þessar glærur. Kannski við bara að koma með vídeo næst. Upp lýsinga. Nú gagnsæið var rætt hérna áðan. Mér fannst það gott að heyra það og Píratar tala fyrir gagnsæi og við erum sammála þar. Við viljum ekki gagnsæi og þau skref sem hafa verið stigin eru góð. Við getum gert bara miklu meira. Miðflokkurinn var að tala fyrir gagnsæi varðandi launin. Píratar náðu því gegn á Alþingi og þar þetta mjög skýrt. Ég held að sé ekki nokkuð spurning að við höfum að gera það hér, að hafa þetta upp á borðum og allar upplýsingar varðandi kostnað.
varðandi greidda reikninga líka og þróa það og ég vona að það gangi vel. Við höfum líka að hafa gagnsæfandi þróunarverkefni. Það er vantað. Það er farið í verkefni, ekki bara braggan og Hlemm heldur fleira, svona í einhver óvissuferð. Ég nefndi nú líka línu.net sem byrjaði sem saklaus hugmynd að leiða internetið innstunguna en endaði með því að fara með 30 milljarða í jörðina. Það ógst aldrei hressilega það þróunarverkefni. Þegar við förum í þróunarverkefni, þá finnst mér að við eigum bæði náttúrulega að taka meðvitað ákvörðun, en við eigum líka að hafa upp á borðunum aðdragandann og markmið. Hvert erum við að fara með þessu markmiði, með þessu verkefni? Hvert ætlum við að fara með toppstöðuna? Hvert ætlum við að fara með kjarnana í Breiðholtinu? Áður við kaupum helst, en ef það liggur ekki fyrir, þá finnst mér í gagnsæi að þá eigum við að hafa markmið og aðdraganda fjárfestingarna. Ekki bara fara og taka lán fyrir milljarða, heldur að hafa gagnsæi þannig að almenningur geti séð til hvers var verið að kaupa þetta eða af hverju var verið að gera við hitt. Síðan það útboð og innkaup. Ég held að við séum á réttri leið þar og ég vil nú að hrósa þeirri umræðu sem hefur verið, ekki síst á skóla- og frístundasviði og hjá innkauparáði. Mér finnst vera svona vaxandi vitund það að við getum gert miklu betur þarna og ég bara skora okkur öll að vera vakandi og ná inn þessum peningum sem eru klárlega að tapast á ári hverju. Núverandi framkvæmd í innkaupum og útboðum hafa verið mjög brotakennd. Rafræn Reykjavík, ég heldur séum öll sammála að það þurfa að gera mikla gagnskur í því. Mér skilst að sé ennþá verið að labba bæinn með pappíra og beiðnabók og hægt sé að fá hluti út á beiðnabók, svona svipað eins og tékkhefti. Mér er ekki dottið í hug. Árið 2018 værum við ennþá með beiðnabók. Ég veit ekkert fyrirtæki sem með beiðnabók. Það er komið rafræn innkaup og stærri fyrirtæki. Nú var verið að hrósa sér á því hér borgarstjóri að Reykjavíkurborg væri miklu stærri heldur en öll skráð fyrirtæki á markaði. En hvers vegna í óskopunum þá þetta stóra félag eða fyrirtæki en þá með 19. aldar aðferð við innkaup? Beiðnabók. Vitið þið eitthvað fyrirtæki á markaði sem með beiðnabók? Þó að sé miklu minna heldur en Reykjavík. Ég spyr. Síðan það velferðarstefnan. Sanna Magdalena, borgarfulltrúi sósíalista, kom inn á þetta með fátæktargildruna og ég held að við séum öll í hjarta okkar sammála þessu. En ég sannfærður að kerfið ekki að virka í þessum málum. Það að læsa fólk of mikið inni. Það of fáir sem komast upp. Og ég bara skora okkur öll að við vinnum í því að auðvelda fólki að komast upp og út úr neðarúrræðum. Festast ekki neðarúrræðum. Búum ekki til neinn gettó eða fátæktargildrur. Alveg sami í hvaða flokki við eigum að vera sammála þetta, en kerfið ekki að virka vegna þess að það að stækka þó þessi góðari. Það góðari og biðlistarnir lengjast. Fólkið komið í Laugardalinn og það góðari. Þannig að góðærið annarkvort að valda því að fólk lendir á götunni eða þá að kerfið ræður ekki við góða daga. Það þarf sterk bein að þola góða daga, segir málsáttur. Og mér finnst á mörgu að Reykjavíkurborg sé ekki að þola góða daga í mörguleiti. Ég að missa tíman? Þá var bara lokum eitt, var þetta íbúðirnar. Auðvitað vonum við það að það takist að byggja þær íbúðir sem búið að gefa út leyfi fyrir. En sporin hræða og síðast ári átt að byggja 750 íbúðir en þær voru ekki nema 300 eða 400 eftir hvað tölur notaðar. Þannig að þessi áætlun hefur ekki gengið hingað til. Vona guðlofið að það gangi núna. Takk fyrir. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu. Veitir þá andsvar Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, að því að hér var spurningum beint til mín og beðið svör, að þá ætla ég að endurteka það sem ég sagði í fyrri ræðu minni og það var að nýlega samþykktu við tillögu starfshóps að auka vægi list og verknám og það var sett meira fjármagn í það í formi kennslumagns sem dæmi. Og það verður síðan
fjármagnað miðlægt með tilfærslu innan ramma eins og ég fór yfir áðan. Þannig að þessi peningar eru til staðar. Þannig að það er alrangt að tala niðurskurð til tónlistarskólana. Við skulum halda því til haga. En vissulega mætti þetta vera skýrara í fjárhagsáætluninni sjálfri og við getum kannski gert það á milli umræðuna. Þannig að mönnum sé því ljóst að við erum ekki að skera niður í list- og verknámi og tónlistarnámi. Og það er bara ágætt ábending og ég þakka borgarfulltrúanum kærlega fyrir hana. Varðandi þetta miðlæga, að þá kemur það kannski ekki fram heldur undir þeim lið að við erum að úthluta vegna til dæmis langtímaveikinda. Og það kannski mætti líka einnig skýra það á einn eða annan hátt. Og þá held ég að hafi svarað öllu því sem borgarfulltrúan beinda mér. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúi, ég þakka Líf Magnúsdóttur borgarfulltrúa VG fyrir andsvarið. Þetta er einmitt gagnsæismál. Ég verð að trúa og treysta að það verði þannig að það verði frekari úthlutun til listnáms og tónlistarskólaheldurinn segir í þessu skjali. En vandamáli hjá mér er það að ég hef ekkert annað heldur en þetta skjal. Það er svona, held ég að sé mikilvægt að það séu bara réttir hlutir og skýrir inn í áætlunin á réttum stað og minna í ýmislegt skúfunni. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, mér láðist að nefna eitt. Það eru auðvitað þannig varðandi miðlæga skrifstofu skóla- og frístundasviðs. Það er ekki hækkun rekstrarkostnaðar þar. Heldur er fjármagn eins og það er orðað þess að það er fjármagn til staða vegna innleiðingar og menntastefnunni og það tímabundi vistað þar 160 milljónir króna en það fer síðan út til allra starfsstöðina þegar umsóknir eru teknar fyrir og það er samþykktar. Þannig að það er ákveðin þróunarsjóður sem er síðan útdeilt á starfsstöðunar í takt við áherslunar sem menntastefnan kveður á sem fara þá beint í list og verk og tónlistanám, svo það sé líka nefnt. Og það er kannski mætti líka hugsa sér að það sé líka skýrt með einhverjum hætti, en þetta er auðvitað allt inn á sviðunum og ráðsmenn ættu að vita af þessum pottum þar. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næstur á mælendaskrá er þá borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla ekki að tefja þessar umræður mikið, heldur fyrst og fremst þakka fyrir ágætar og málefnalegar umræður í fyrstu umræðu fjárhagsáætlun. Hér koma svo til afgreiðslu tekjutillögur sem eru forsendur, þannig að hægt sé að ljúka afgreiðslu áætlunina við aðra umræðu. Ég vildi þó bara hnykkja á því sem hér hefur komið fram hjá Líf Magnúsdóttur borgarfulltrúa að það getur verið svona blekkjandi að horfa á línur til dæmis fyrir grunnskóla, útkomuspána annars vegar og það sem er þegar ráðstafað inn á viðkomandi skóla á næsta ári vegna þess að það eru ýmsir miðlægir pottar eins og varðandi sérkennslu og annað sem kom ekki til úthlutunar fyrir inn á árinu og þetta hefur stundum leitt til þess að margir hafa lýst yfir áhyggjum af niðurskurði á þessum skólum sem er ekki en sama við til dæmis potta eins og varðandi langtímaveikindi og þetta er ekki gott vegna þess að þetta er ekki alveg fullkomlega gagnsætt. Það er erfitt að bera saman milli ára. Þannig að ég hef verið þess mjög hvetjandi að þessu verði þannig fyrir komið að það sé auðveldar að lesa út úr eða frumvarpinu hvort og þá hvaða breyting er milli ára því að það er ekki alltaf hægt. Við skulum ræða meira samanburð á fasteignagjöldum milli sveitarfélaga og álögur á íbúa í því efni í síðari umferðinni
en þetta heldur því miður engu vatni hjá borgarfulltrúa Eyþóri Arnalds þessi samanburðarfræði. ASÍ hefur gert þetta best á hverju einasta ári að mínu mati. 1. mars síðastliðinn þá birti ASÍ árlegan samanburð sín á fasteignagjöld og það er tekið heildstætt og það er ekki bara skipt niður á sveitarfélög heldur líka borgarhluta og stærðir íbúða, þar að segja að það er skipt í 75 fermetra íbúður, 100 fermetrar í fjölbýli, 120 fermetrar í fjölbýli, 150 í sérbýli og svo framvegis og þar má bara lesa með mjög auðveldum hætti að það er töluverður munur milli sveitarfélaga og sveitarfélögin Reyðarfjörður, Njarðvík, Selfoss, Keflavík, Seltjarnarnes, Egilsstaðir, Sauðárkrókur, Hafnarfjörður, Garðabær og Hafnarfjörður Vellir, Garðabær Ásar og í sumum tilvikum, í sumum eignum ákveðnir hluta Kópavogs líka, eru fyrir ofan dýrustu svæði Reykjavíkur. Dýrustu svæði Reykjavíkur sem eru miðbærinn og svæði kringum Tjörnina. Síðan eru hagkvæmustu svæði Reykjavíkur, til dæmis Seljahverfi. Og þannig ef að fólk vil dýpka sig í þessu að þá er það bara kýrskýrt sama á hvaða hátt það er metið að fasteignagjöldin eru lág í borginni, lægri heldur en í flestum nágrannasveitarfélögunum. Það er bæði út af lágu hlutfalli, lágri lóðarleigu og öðru. En við skulum fara bara ítarlega yfir þetta hér í síðara umræðunni. Ég fann að því fyrir ræðu minni að ansvari að mér fannst ekki hafa verið rökstutt á ábyrgan hátt með vísun í kostnaðarstað tillögur Sjálfstæðisflokksins sem eru lagðar fram hér í umræðunni. Skattamálin voru rædd mjög mikið í meirihlutaviðræðunum hjá núverandi flokkum, þannig að liggur alveg skýrt fyrir að við erum ekki að fara að lækka útsvar, við erum hins vegar að fara að lækka fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði og síðari hluta kjörtímabils í samræmi við kosningaloforð Viðreisnar og þetta er bara einfaldlega stendur. Þannig að ég legg til að tillögur Sjálfstæðisflokksins, breytingartillögur hér við þessa umræðu verið felldar. Þá hefur Dagur B. Eggertsson borgarstjóri lokið máli sínu og þá veitir það andsvar Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er ansi merkilegt að sitja hérna í borgarstjórnarsalnum og heyra borgarstjórinn í Reykjavík benda mönnum á að leita annarra heimilda. Mældu rétt strákur, sagði maðurinn, og ef hann var ekki ánægður með Samband íslenskra sveitarfélaga sem viðmið, þá veit ég ekki hvert við erum komin. Eigum þá ekki bara fara að gera athugasemdir við vinnulagið þar. Eigum við að nota ASÍ eða VFSÍ eða eigum við að nota VFR eða SA eða SÍ eða einhverja. Af hverju notum við ekki tölurna frá Samband íslenskra sveitarfélaga? Til hvers erum við með Samband íslenskra sveitarfélaga ef við notum ekki tölur frá þeim? Ég bara spyr. Og svo sagði borgarstjóri að fasteignaskattar væri lágir í Reykjavík. Ég hlakka til að taka þessa seinni umræðu. Ég segi nú ekki annað. Lágir. Erum við í undralandi í alvöru talað? Eru fasteignaskattar í Reykjavík lágir? Jæja. En síðan var það með pottana. Ég flett upp hérna áætlunni fyrir ári síðan og til þess að bera saman epli við epli, að því ég get ekki trúað að pottana nema ég sjáu þá bar ég bara saman sambærilega tölur hér. Það er að segja listskólar, fullorðinsfræðslu og framhaldsskólar. Þar hækka liðirnir örlítið milli ára, grunntalan, síðan koma sér pottar ofan á. Gleymum þeim, tökum grunntöluna. Þá hækkar talan, en hér í þessari áætlun sem ég er að horfa á, þá lækkar talan. Nákvæmlega sama tala, það er að segja heildartalan í listaskólana, hækkaði án potta og panna, ýmislega skúfu og allt þetta,
bara grunntalan hækkaði, í þessu frumvarpi þá lækkar hún. Við getum alveg haft trú á þessum pottum og þeir skili sinni, þeir eru oftast út af sértækum úrræðum, eins og veikindum eða sérúrræðum öðru. Grunntalan hækkaði hjá skólahljómsveit Vesturbæjar, Austurbæjar, Árbæjarbrjáls, Grafarvogs, tónlistarskólana, Kjalarnesi, skólahljómsveitina, allt saman, allir tónlistarskólanir og hljómsveitina hækkuðu í fyrra, grunntalan, allar tölunar lækka samkvæmt þessu frumvarpi. Pottarnir koma síðan ofan á. Þannig að þetta er bara ekki rétt. Það er bara svo einfalt. Og ég held að þó svo við verðum að treysta á þessa potta og þeir komi og það komi einhver úthlutun, þá verðum við að horfa á þetta frumvarp sem er hérna. Við erum líka búin að uppgöta það svo oft að stenst ekki allt sem er áætlað. Hér erum við hins vegar með grunntöluna. Þetta er grunnfjárveitingin. Hún er að lækka í krónum á öllum þessum aðilum. Og það er verðbólga. Og það er þvert á skólastefnuna sem við erum að vinna og þvert á meirihluta sáttmálann. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég get róað borgarfulltrúan með því að það er engin niðurskurður á þessum liðum og við förum bara betur yfir það í seinni umræðu. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari og þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir dagskrárliðum 1 og 2 á útsendri dagskrá. Þá verður gengið til atkvæðagreiðslu í þeim málum og eru allir borgarfulltrúar í salnum. Svo virðist vera. Þá verður gengið til atkvæðagreiðslu. Borist hafa nokkrar breytingartillögur og verða þær að sjálfsögðu teknar fyrir áður en tekið verður afstaða til tillagnanna. Biður forseti borgarfulltrúum að gera sig tilbúna fyrir atkvæðagreiðslu. Lögð er fram svohljóðandi tillaga borgarstjóra dags 30. október 2018 samanber 2. liður fundargerðar borgarráðs frá 31. október síðastliðinn ásamt greinargerð. Lagt er til að álagningarhlutfall útsvarstekju árið 2019 verði 14,52%, en svo er einnig lögð fram svohljóðandi breytingartillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og þar er lagt til, sem að hljóðar svohljóðandi, lagt til að álagningarhlutfall útsvarstekju árið 2019 verði 14,385% en útsvarið er nú í 14,52%. Við byrjum á því að afgreiða breytingartillöguna og ef þeir sem eru þessari breytingartillögu samþykkir gefi þess merki og þeir sem á móti kunna vera. Og þá er breytingartillagan felld með 13:10. Lögð fram svohljóðandi, þá er breytingartillagan komin, þá förum við sem sé og afgreiðum upphaflegu tillöguna svo óbreytta. Og þá er hún lögð fram og þeir sem eru samþykkir upphaflegu tillögunni sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera, þá er það svo samþykkt með 13 atkvæðum á móti 10. Þá verður gengið til atkvæðagreiðslu lið 2 og þar er lögð fram svohljóðandi tillaga borgarstjóra dags 30. október 2018 samanber 3. liður fundargerðar borgarráðs frá 31. október síðast liðnum ásamt greinargerð. Lagt er til að álagningarhlutfall fasteignaskatta og lóðarleigu vegna ársins 2019 verði sem hér segir. 1. Hlutfall fasteignaskatt samkvæmt A-lið
Tillagan er kannski skýr fyrir borgarfulltrúum. Já, mjög. Þannig að forseti sleppur því að lesa hana alla í gegn, enda eilítið löng og sleppur því. En svo eru breytingartillögur sem að liggja fyrir á þessari tillögu. Þær eru nokkrar. Breytingartillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins nr. 1 er lagt til að hlutfall fasteignaskatts samkvæmt C-lið 3. málsgreinar 3. greinar laga nr. 4/1995 tekjustefnu sveitarfélaga verði 1,60. Fyrst verður tekin afstaða til þessara breytingartillögu. Þeir sem eru samþykkið þessari breytingartillögu sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Breytingartillagan er felld með 12 atkvæðum gegn 10, 1 situr hjá. Þá er tekið fyrir næsta breytingartillaga Sjálfstæðisflokksins, borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, og þar er lagt til að hlutfall fasteignaskatts samkvæmt C-lið og svo framvegis sem kom áfram tekjustofna sveitarfélaga verða 1,65% en lækki í 1,60% þann 1. janúar 2020. Þeir sem eru samþykkir þessari breytingartillögu sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þar er breytingartillagan felld með 12 atkvæðum á móti 10. Með 10 atkvæðum á móti 12. Já. Þá er gengið til 3. breytingartillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þar er lagt til að hlutfall fasteignaskatts samkvæmt C-lið 3. málsgreinar 3. greinar laga nr. 4/1995 tekjustofna sveitarfélaga verði 1,65% en lækki í 1,60% þann 1. janúar 2021. Þeir sem eru samþykkið þessari breytingartillögu sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og breytingartillagan er felld með 10 atkvæðum á móti 12. 1 situr hjá. Þá er tekin fyrir 4. breytingartillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þar er lagt til að hlutfall fasteignaskatts samkvæmt C-lið 3. málsgreinar 3. greinar laga nr. 4/1995 tekjustofna sveitarfélaga verði 1,65% en lækki í 1,60% þann 1. janúar 2022. Þeir sem eru samþykkir þessar breytingartillögu sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og breytingartillagan er felld með 10 atkvæðum á móti 12, 1 situr hjá. Þá hafa allar breytingartillögurnar verið afgreiddar, þá göngum við til afgreiðslu á upphaflegu tillögunni sem að forseti gerir ráð fyrir að allir þekki til. Þá er hún lögð fram upphaflega tillagan. Þeir sem eru samþykkir upphaflegu tillögunni sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og hún er samþykkt með 12 atkvæðum gegn 10. Þá er málum 1 og 2 lokið. Gengið er til... Nei. Augnablik. Býttu nú við, mann sjá. Svo fyrir við þessa hérna og segja... Já. Byrst þess að lesa. Já. Og svo bara þegar Afsakið þetta. Við þurfum að taka fyrir afganginn á tillögunum líka af því að það myndi henta vel að svo stöddu. Þannig að við göngum til næstu tillögu sem er tillaga borgarstjóra dags 30. október 2018 samanber 4. liður fundargerðar borgarráðs frá 31. október síðast liðnum ásamt greinargerð. Það sem er lagt til að gjalddagaskipting fasteignagjalda fyrir árið 2019 verði eftirfarandi í útsendum gögnum. Ef einhver óskar eftir því að forseti lesi upp afganginn þá er það sjálfsagt, annars lít svo á allir þekki til þessari tillögu og við göngum til afgreiðslu á þessari tillögu. Þeir sem eru samþykkir tillögunni sýni þess merki. Gjalddagaskipting. Já, gjalddagaskipting. Gjalddagaskipting. Samþykkir réttubönd. Þeir sem á móti kunna vera. Og tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum. Þá er lögð fram, þá göngum við til næstu tillögu, þar er lögð fram svohljóðandi tillaga borgarstjóra dags 30. október 2018 samanber
5. liður fundargerðar borgarráðs frá 31. október síðastliðnum ásamt greinargerð. Lagt til að viðmiðunartekjur til lækkunar fasteignaskatts og fráveitugjalds elli- og örorkulífeyrisþega árið 2019 verði eftirfarandi og frekari upplýsingar í útsendum gögnum. Lista ekki nema þessi óskað. Svo lögð fram breytingatillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins ásamt greinargerð. Og hún gengur lengra augnablik, forseti les upp breytingatillöguna eða óskað eftir í ljósi þess að þið þegar búið að lesa hún upp. Nei, þá göngum við til afgreiðslu á breytingartillögunni fyrst. Þeir sem eru samþykkir breytingartillögu Sjálfstæðisflokksins sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera og breytingartillagan felld með 12 atkvæðum gegn 10. Þá göngum við til afgreiðslu á upphaflegu tillögunni og þeir sem eru samþykkir upphaflegu tillögunni sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera og hún samþykkt með 12 atkvæðum. Þá lögð fram tillaga borgarstjóra ásamt greinargerð dags 30. október 2018 varðandi gjaldskrár Reykjavíkurborgar fyrir árið 2019 samanber 6. liður fundargerðar borgarráðs frá 31. október síðastliðnum. Blik. Fyrst þarf að afgreiða þær gjaldskrár umhverfis- og skipulagssviðs sem þurfa sérstaka staðfestingu borgarstjórnar, gjaldskrá bílastæði Reykjavík, gjaldskrá meðhöndlun úrgangs, gjaldskrá byggingarfulltrúans í Reykjavík, gjaldskrá skipulagsfulltrúans í Reykjavík og gjaldskrá mengunar- og heilbrigðiseftirlits í Reykjavík. Svo Má ösku eftir að þessi borið upp í einu lagi ef enginn gerir aðverð? Það er gert ráð fyrir því nema einhver óski eftir öðru. Já, og það já, þannig að allir ættu að vera með þetta á hreinu. Svo Þú fyrst að bóra þessa sem þú varst að lesa upp. Já. Þú voru bara þess að samþykkja þessa liðmerki. Og síðan segir ég að síðan samþykkja allir bara restina af pakkanum. Afgangin. Já. Já, þá eru þessar sérstaklega bornar upp. Þeir sem eru samþykkir þessum sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og þær eru samþykktar með 12 atkvæðum gegn 1 atkvæði. Þá litið svo á að við getum samþykkt allar aðrar gjaldskrár í einu ef enginn hreyfir andmælum. Enginn gerir það og þá verður gengið til þeirra atkvæðagreiðslu. Þeir sem eru samþykkir öðrum gjaldskrám sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera, þær eru samþykktar með 12 atkvæðum gegn 1 atkvæði. Bókun boðuð. Þá lögð fram tillaga borgarstjóra lántökur vegna framkvæmda árinu 2019. Samanber 7. liður fundargerðar borgarráðs frá 31. október síðastliðnum. Þeir sem eru samþykkir þessari tillögu sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera og þessar til Tillögu lántökur. Já, þetta tillaga lántökur vegna framkvæmda árinu 2019. Þá endurtökum við atkvæðagreiðsluna. Já, allir klárir í atkvæðagreiðsluna? Glæsilegt. Þá endurtökum við atkvæðagreiðsluna. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og hún samþykkt með 12 atkvæðum gegn 10. Nei, 10 gegn 9. 2 sitja hjá. Þá
Og þá erum við búin að taka fyrir þessar tillögur og nú verður tekið fyrir að vísa frumvarpi af fjárhagsáætlun fyrir árið 2019 ásamt greinargerð og starfsáætlun til síðari umræðu. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Og það er samþykkt samhljóða. Og þá tökum við fyrir að vísa frumvarpi af 5 ára áætlun til síðari umræðu. Þeir sem eru því samþykkir sýni þess merki. Og það er samþykkt samhljóða. Takk fyrir þetta. Þá verður gengið til næsta liðar á útsendri dagskrá og fyrst er þar fundargerð borgarráðs frá 25. október. Þar þarf að samþykkja nokkra liði sérstaklega. Fyrst er það 14. liður lántaka félagsbústaða. Undir 14. lið Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi er næsta mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarráð. Það er þetta sem ég fór aðeins yfir í ræðu minni áðan varðandi lántöku félagsbústaða sem að mínu mati eru farnar að ganga ansi hart og nálagt eiganda sínum sem er Reykjavíkurborg vegna ekki nógu góðs rekstrar og raunverulegum brota á þeim innkaupareglum sem hér í borginni gilda því að eins og hefur verið farið yfir að þá hefur félagið ekki ástundað útboð eins og því ber að gera og því bóka ég hér við þessa lántökubeiðni og þennan dagskrárlið. Í júní 2012 skilaði innri endurskoðun Reykjavíkur skýrslu úttekt á rekstri, stjórnunarháttum og hlutverki félagsbústaða HF. Þar kom fram að stjórn félagsbústaða hafi bókað 12. júní 2009. Stjórnin samþykkt að framvegis yrðu stærri framkvæmdir auglýstar með opnu útboði. Ennfremur lá fyrir svar framkvæmdastjóra félagsbústaða til skrifstofu borgarstjóra 20. maí 2010 þar sem fram kom að félagsbústaðir myndu framvegis leitast við að samræma verklag við útboð á vegum félagsins gildandi reglum borgarinnar með því að hafa slík útboð opin. Jafnframt kom fram að á stjórnendur félagsbústaða mátti skilja að þeir litu svo á að þeir hefðu samþykkt að fara að innkaupareglum borgarinnar hvað varðar reglur útboð. Niðurstaða borgarlögmanns var að þessi orð yrðu ekki túlkuð á annan hátt en að framvegis yrði leitast við að útboð félagsbústaða yrðu almennt opin en ekki lokuð. Síðan segir í skýrslunni að misferlis áhætta virðist vera fyrir hendi, þá liti þetta þannig út að þar sem ekki væri auglýst eftir verktökum og að skipt væri að mestu við fámennan hóp verktaka og að verktakar væri á tímakaupi samkvæmt munnlegum samningum væru málin í óásættanlegum farvegi. Á meðan málefni félagsbústaða eru í slíkum ólestri eins og birst hefur undanfarið er ófært að gefa félaginu heimildir til frekari lántöku. Hér lýkur bókuninni en allt er þetta þekkt stef af þeirri umræðu sem við höfum verið vitni að eftir að þessi borgarstjórn var kosin. Þetta sem stendur hér í niðurlaginu akkurat nákvæmlega þetta hér, að ekki væri auglýst eftir verktökum og að skipt væri að mestu við fámennan hóp verktaka og að verktaka væri á tímakaupi samkvæmt munnlegum samningum, þá minnir þetta ónefndilega á það eins og ég segi sem er að gerast og þetta er, ágætu borgarfulltrúar, þetta er úr skýrslu innri endurskoðunar 2012. Síðan eru liðin 6 ár. Og málin eru enn í slíkum ólestri á borginni allri og þarna er þessi skýrsla komin fram á þessu ári og beint til félagsbústaða. Engin betrun og engin vilji til að bæta neitt. Þannig að á meðan félagið
hagar sig með þessum hætti, lítur svo á að þessi skýrsla sé ekki til og lítur svo á að félagið sé hafið yfir innkaupareglu borgarinnar og lög opinber innkaup, þá ekki réttlætanlegt að þetta félag fái frekari lána fyrirgreiðslu hjá eiganda sínum. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, þá veitir andsvar borgarstjóri. Ágæta borgarstjórn, hér tvennum blandað saman, annars vegar eftirfylgni við skýrslur innri endurskoðunar sem í skýrum farvegi á vegum stjórnar félagsbústaða og það raunar svo að nýframkvæmdir hafa verið boðnar út þó að það hafi ekki því miður átt við allar viðhaldsframkvæmdir. En það breytir hinn ekki að við erum hér með til afgreiðslu ábyrgðir vegna lána sem verið að taka vegna fjölgunar félagslegra íbúða. Og ég bara satt fyrir að segja mjög undrandi á þessari framsetningu og því að stilla því þannig upp að það eigi að búa til einhverja óvissu það hvort að Reykjavíkurborg sem eigandi standa á bak við félagsbústaði í fjármögnun á frekari uppbyggingu félagslegs húsnæðis. Mér finnst bara mjög mikil ábyrgðarhlut að tala svona og þá verður bara að segja það alveg skýrt ef að Miðflokkurinn á móti því að fjölga félagslegum íbúðum sem hefur verið algjörlega órófa samstaða að skipti gríðarlegu máli eins og staðan á húsnæðismarkaði. Við samþykktum í borgarráði bara fyrir nokkrum vikum sérstakar aðgerðir til þess að auðvelda félagsbústöðum að kaupa fleiri íbúðir. Við höfum gengið fram fyrir skjöldu í samningum í tengslum við uppbyggingu almennra íbúða og stofnframlög að gera samninga það að félagsbústaði fái kauprétt á íbúðum inn í öllum þeim verkefnum og sama við uppbyggingu verktaka hér í borginni. Öll þessi verkefni myndu falla sjálf sig ef að við sem eigandi myndum ekki standa á bak við félagsbústaði í fjármögnun. Viljum við kannski líka skapa óviss það hvort að við sem eigandi stöndum yfir höfuð á bak við félagið og torvelduðum þar með líka skuldabréfaútboð. Þetta bara einhver algjör vitleysa, þetta komið út á tún og ég bara undirstrika mikilvægi þess að borgarstjórn sé alveg skýr á því að við stöndum á bak við félagsbústaði því að fjölga félagslegum íbúðum og þau lán og vitum ábyrgð á þeim lánum sem eru hagstæðust til þess að þessum íbúðum getur fjölgað sem hratt og best. Ekki bara núna, heldur líka á næsta ári og næsta ári og næsta ári og næsta ári því að við ætlum okkur að fjölga þeim mörg hundruð á næstu misserum. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar, þá andsvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já, auðvitað líkar borgarstjóra ekki þessi orð mín, en þá náttúrulega líka kristallast það í þessu andsvarans við mig, akkurat það að það á bara að líta í gegnum fingur sér með alla þá óráðsíu sem í rekstri borgarinnar, líka hjá dótturfélögum. Þetta alveg hreint og klárt. Þessi bókun alveg skýr og ég ekki að draga hann tilbaka. Ég fór yfir það líka í ræðu minni ef að borgarstjóri hefur ekki heyrt það að félagsbústaðir sjá ekki fram á það að geta rekið sig næstu ár nema að það verði 5% hækkun á leigu. 5% hækkun á leigu. Þannig að ég held að borgarstjóri ættu nú að taka þessari umræðu með mikilli mildi en ekki hroka því að það sjá það allir sem vilja að félagið í miklu vandræðum. Og svo talar hann hér digurbarkalega þegar fjölga þeim mjög mikið á næstu árum félagslegum íbúðum hjá Reykjavíkurborg, bara því miður allt of lítið og allt of seint. Allt of lítið og allt of seint. Það eru fleiri hundruð fjölskylda sem að bíða eftir íbúðum frá félagsbústöðum, allt of lítið og allt of seint. Hvað ætlar borgarstjóri að segja við þetta fólk sem á þessum grimma biðlista, hjá félagsbústöðum? Komum rekstrunum í lag eins og rekstri borgarinnar og förum svo að tala digurbarkalega.
Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég hér spurður hvað ég ætla að segja við það fólk sem á biðlistanum. Það sem í efst í huga eftir kvöldi í kvöld að skilaboðandi þessa fólks allavega skýr frá borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur. Hún ekki tilbúin að samþykkja lán til félagsbústaða til að fjölga íbúðum til að koma til móts við þetta fólk. Það eru skilaboð Miðflokksins til þeirra sem á biðlistunum eftir félagslegum íbúðum. Ég ætla bara að beina þeim orðum til borgarfulltrúans að hugsa sér nú aðeins vegna þess að hún minnir svolítið á mann sem var ættaður frá bænum Þversögn í þessum málflutningi sínum hér. Þar sem hún annars vegar þykist tala máli þeirra sem á biðlistunum og stendur síðan að standa í vegi fyrir því að félagsbústaðir fá hagstæð lán til að fjölga félagslegum íbúðum. Sveigjattan. Þetta bara algjört rugl, ábyrgðarleysi og algjörlega út í hött ef að borgarfulltrúinn þykist bera hag þessa fólks fyrir brjósti. Við að samþykkja þessa lánveitingu, við að fjölga þessum félagslegum íbúðum og við að fella niður þetta tal. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni, svar þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, auðvitað vill borgarstjóri fella niður þetta tal. Hann hefur haft 2 kjörtímabil til þess að fjölga félagslegu húsnæði hér í Reykjavík. Auðvitað vill borgarstjóri fella niður þetta tal. Auðvitað. Ég sagði allt of lítið og allt of seint. En borgarstjóri hlýtur þá að vera frá bænum, bull, vitleysu og firru, finnst að tala með þessum hætti hér í kvöld, úr því hann var að saka mig að vera frá ákveðnum stað. En það góður siður hjá borgarstjóra að skjóta sendiboðan. Ég hér að benda á rekstur borgarinnar, rekstur félagsbústaða, yfirkeyrslu, útboðsleysi, ekki ferða reglum borgarinnar. Hvernig eiga íbúar Reykjavíkur geta treyst því að eitthvað sé í lagi þegar reksturinn í slíku ólagi eins og raun ber vitni, ekki bara hjá Reykjavíkurborg og A-hlutanum, heldur líka hjá dótturfélögunum. Út af hverju var ekki búið að taka til inn í félagsbústöðum áður en í þetta óefni væri komið. Þetta hefur enga tengingu við það. Ég full af vilja til þess að fjölga félagslegum íbúðum, en við verðum að gera þá kröfu til þeirra sem stjórna að þeir fara reglum borgarinnar. Fyrir ekki hægt að kaupa lán, að það vilji að veita þeim lánsfyrirgreiðslu nema að liggi fyrir skýr vilji að það að taka til í rekstrinum og að félagi fara eftir þeim reglum sem borgin spilar eftir. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næstur á mælendaskrá þá Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Já, hér erum við að ræða félagsbústaði. Þetta nokkuð dapurleg staða að standa hér og ræða stöðuna. Maður fær náttúrulega ákveðinn hroll þegar að borgarstjóri lætur þau orð falla að við að fella niður þetta tal. Að fella niður þetta tal þegar að biðlistinn langur, þegar að ástand húsana hrikalegt varðandi heilsuspillandi mál eins og borgarfulltrúi Flokks fólksins fór hér ítarlega yfir áður á fundinum. Að fella niður þetta tal þegar að Grensásvegur 12 skilar engu nema töfum og kostnaði. Þar eru íbúðir sem átt að verða til þess að bjarga fólki í neyð, eigum við þá að fella niður þetta tal. Fella niður þetta tal þegar að framúrkeyrslan ekki bara mikil heldur óheimil hjá félagsbústöðum. Fella niður þetta tal þegar að innri endurskoðun gerir athugasemdir sem ekki hlusta á. Og fella niður þetta tal þegar að við þurfum nú að veita veð í útsvarstekjum borgarinnar til þess að fjármagna framúrkeyrsluna og annað sem hefur í gangi. Og það eru fleiri mál sem ég ætla ekki einu sinni að ræða hér. Það dapurleg staða og það sagt að það sé ábyrgðarleysi af borgarfulltrúi Vigdísi Hauksdóttur frá Miðflokknum að
vilja taka í taumana? Er það ábyrgðarleysi að borgin myndi taka í taumana? Nei, það er búið að vera ábyrgðarleysi. Borgin hefur gefið frá sér stjórn á félagsbústöðum, bæði fjárhagslega, rekstrarlega, stjórnunarlega og líka varðandi fólkið sjálft. Og það er sá þáttur sem umboðsmaður Alþingis hefur tvívegis gagnrýnt borgina fyrir og sagt að það sé stjórnvaldsákvörðun að henda fólki út úr húsum og beðið að verklagsreglur eru bættar þannig að það veri tekin formlega ákvörðun af borginni og velferðarsviði hvernig fólkið fer inn og út úr húsinu. Því hefur ekki verið sinnt. Það er ekki ennþá búið að klára það. Í tvígang hefur umboðsmaður Alþingis gert athugasemdir við þetta verklag og því hefur ekki verið sinnt. Ég segi það er ábyrgðarlaust að láta dótturfyrirtækin reka sig sjálf. Það er ábyrgðarlaust að hafa bara einn fulltrúi í strætó og leyfa hinum flokkunum ekki að fylgjast með. Það er ábyrgðarlaust. Og það er ábyrgðarlaust að hafa verkefnin þannig að þau fari fram úr. Nú erum við hérna að ræða það að við þurfum að veita veð í framtíðartekjum borgarinnar og framtíðar launaseðlum barnanna okkar. Það er það sem við erum að fara að samþykkja. 1 milljarð á félagsbústaði og 2 milljarð á Sorpu og svona á endanum verður þetta einhver skuldasúpa. En það er dapurlegt að vera hérna og þurfa að gera þetta og við eigum að gera allt annað heldur en að fella niður þetta tal. Við eigum hins vegar að fara í að leysa málin með ábyrgum hætti. Við erum með bókun fyrir okkar hönd, hún er svona. Stjórnun félagsbústaði hefur verið ábótavant. Framkvæmdastjórinn hefur látið að störfum og verkefni hafa farið langt fram úr kostnaðaráætlun. Hér er lagt til að félagsbústaðir fái veð hjá Reykjavíkurborg upp á 1 milljarð króna þar sem er tekið veð í sjálfum útsvarstekjum borgarinnar. Slíkt fyrirkomulag er í raun og veru til þess fallið að fela eiginlega skuldsetningu borgarsjóðs þar sem útsvarstekjurnar eru grunntekjustofn borgarinnar. Félagsbústaðir skulda 35 milljarða króna, þetta er nú gamla tölur, þetta er búið að hækka, og fer skuldsetningi vaxandi. Ljóst er að félagið á erfitt með að fjármagna sig á skuldabréfamarkaði og því er leitað í útsvarsveð. Félagið hefur bókað 44 milljarða á matshækkun fjárfestingaeigna en er engu að síður fjárþurfi. Þá vekur athygli að stjórnarsamþykkt félagsbústaðir til Auðuns Freys Ingvarssonar umboð til þess að undirrita lánasamning en hefur látið á störfum. Það er svona tæknilegt atriði. En málið er alvarlegt á alla mælikvarða litið. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu, veitir það andsvar borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum í miklu uppbyggingarátaki í félagslegu húsnæði. Það þarf að fjármagna það. Þetta hefur legið fyrir og þannig hefur þetta verið gert undanfarin ár og þannig verður þetta gert næstu ár. Og til þess þarf borgin að veita ábyrgðir sínu félagi, félagsbústöðum og fyrirgreiðslu. Og það hefum við gert í gegnum stofnframlög, í gegnum ábyrgðir á lánum og það eigum við að gera áfram. Nú skil ég vel og mér finnst það að mörgu leyti rökrétt fyrir borgarfulltrúan Eyþór Arnalds sem lýsti sérstaklega yfir fyrir síðustu kosningar. Hann vildi alls ekki fjölga félagslega húsnæði. Þá finnst mér alveg eðlilegt að hann sé ekki tilbúin að veita ábyrgðir á lánum vegna fjölgunar félagslegra íbúða. Og ég ger enga athugasemd við það. Mér finnst það vond skoðun og mér finnst það ekki taka mið af þeirri stöðu sem er á húsnæðismarkaði en það er hans skoðun og hann bara stendur og fellur með því borgarfulltrúin. En það breytir auðvitað því ekki að fyrir allt venjulegt fólk sem áttar sig á því að það er skynsamlegt og eðlilegt og mikilvægt og brýnt að fjölga félagslegum íbúðum þá verður að tryggja fjármögnun á því meðal annars með hagkvæmustu fjármögnun sem í boði er fyrir félagsbústaði sem er lán hjá Lánasjóði sveitarfélaga og þau eru ekki veitt nema með veði í útsvari. Hvort sem það er félagsbústaðir, Sorpa eða Garðabær eða önnur sveitarfélög að þá er það þannig og það er það sem er hér til samþykktar. Hvort við veitum þessa ábyrgð og ég er eindregið þeirra skoðunar að það sé skynsamlegt, mikilvægt og brýnt og það er að gera. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar, svarar þá andsvari Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn.
Félagsbústaðir eru fyrir marga neyðarúrræði, það er úrræði fyrir fólk sem er í vanda. Í kosningabaráttunni bentum á það að vandinn hefur orðið til á vakt þess meirihluta sem síðan var reistur við. Þessi meirihluti bjó til lóðaskort, meira að segja miðað við eigin áætlanir. Ef við skoðum skilmálana í aðalskipulaginu, þá hefur byggingum eða íbúðum ekki verið sinnt. Þeir hafa verið undir eigin mælikvörðum flest árin. Þess vegna myndaðist þessi skortur og hann leiddi til þess að húsnæðisverð í Reykjavík hækkaði meira heldur en dæmir og húsnæðislausum fjölgaði gríðarlega. Það sem við lögðum áherslu á í kosningabaráttunni var að koma í veg fyrir vandann. En auðvitað er mikilvægt að líka takast á við vandann og við höfum stutt ýmis úrræði hér í sumar og það er útúrsnúningur að halda öðru fram að þegar fólk er í neyð þá höfum við talað fyrir því að það sé leyst og ég veit ekki hvort það er búið að leysa málin Laugardal til dæmis og það er víða neyð í borginni en við höfum ekki staðið gegn því að fólk í neyð sé bjargað. En við viljum koma fólki frá því að lenda í neyð. Það er munurinn á okkur og þeim meirihluta sem starfa hér. Okkar stefna er að koma í veg fyrir neyð. Og síðan er það þannig að hér erum við að ræða lántökur og það er sagt hér að borgarstjóra eina ráðið sé að veðsitja útsvarið. Ég veit nú ekki betur en félagsbústaðir hafi fjármagn sem er ýmsum hætti gegnum tíðina. En sennilega er staðan orðin þannig að félagsbústaðir eru komin upp vegna þess að þeim var illa stjórnað. Og þá erum við hér og við munum ekki leggjast gegn því en við munum ekki taka ábyrgð á þessari lántöku. En hún er gerð eins og neyðarbrauð hjá flugfélagi sem að getur ekki fjármagna sig á markaði. Þetta er bara nákvæmlega sama brotlendingin sem við erum að sjá undir stjórn borgarstjórans Dags B. Eggertssonar hjá félagsbústöðum og kannski hjá Strætó í sumu tilfellum og fleiri félögum. Þeim er ekki sinnt vegna þess að menn eru í einhverju öðru. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, veitir það andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla ekki að lengja þetta frekar en finnst ekki við hæfa að sé verið að skjóta á Skúla Mogensen eða aðra fjárstadda menn hér í þessari umræðu? Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari. Ekki að fleiri beðið að taka til máls undir þessari fundargerð. Já, borgarfulltrúinn getur fengið að veita stutta athugasemd. Nei, býtum við, afsakið, veita andsvar öðru sinni. Já, Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti ágætu borgarfulltrúar, sá maður sem ég nafngreindi, hann heitir Dagur B. Eggertsson og hann er hér í salnum og ég skammast mín ekkert fyrir að nefna hans nafn. Ég nefndi ekki nokkuð flugrekstrarmann, hvorki hjá Primera eða Vá eða öðrum flugfélögum sem hafa lent í vanda eða Icelandair sem hefur líka lent í vanda. Ég tók bara dæmi af grein sem er í vanda og getur þá ekki fjármagna sig með venjulegum hætti. Félagsbústaðir, öfugt við flest önnur fasteignafélög í borginni, geta ekki fjármagna sig. Félagsbústaðir voru stofnaðir sem fasteignafélag. Forstjórinn og stjórnarformaðurinn sögðu okkur að forstjórinn fyrirvonandi að þetta væri fasteignafélag. Væri ekki hluta stjórnsýslunni. Umboðsmaður Alþingis er á ósammála, það átti að reka sig sjálft og það tókst ekki. Takk fyrir. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið að veita andsvar öðru sinni. Forseti ber fólk að hækka ekki róminn, haga sig vel. Svarar þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi bara halda því til haga hér í loku umræðunar að það að taka lán hjá lánasjóði sveitarfélaga er ekki eins og að taka eitthvað lán til þrautarvara. Þetta er bara einn af fjármögnunarkostunum á markaði. Sá sem er metinn bestur við þessar aðstæður. Félagsbústaðir hafa líka verið að fjármagna sig með skuldabréfaútboði og þeir hafa tekið lán hjá Íbúðalánasjóði og þannig er það bara í fjárstýringu og þegar verið að fjármagna verkefni það leita að hagstæðustu lántökunar hverju sinni. Ef að horft er til þess mat sem að greiningafyrirtækin gerðu á fyrirtækjum bara á síðasta ári þá komu félagsbústaðir býsna vel út úr þeim samanburði. Þannig að ég held að þetta er nú aðeins að spara stóru orðin þó þar séu vissulega verkefni sem verið er að sinna og þarf að sinna í rekstrinum að þá er það í raun stefna og val okkar sem eigenda að
reksturinn sé í járnum til þess að halda leigunni niðri. En núna stöndum við frammi fyrir ákvörðunum að fjármagna með lántökum frekar uppbyggingu félagslegs húsnæðis og ég vona sem breiður samstaða takist það hér í borgarstjórn, því að það mikilvægt. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari, veita stuttu athugasemd. Veitir þá stuttu athugasemd Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi? Búin að því? Nei, hann var að svara andsvari. Forseti, ágætur borgarfulltrúi, það svona óþægilegt að þarna sé verið að misskilja málið. Þetta snýst ekki það hvort að lífeyrissjóðurinn sé, lánasjóðurinn sé þrautavara. Það snýst það að það borgarsjóður með útsvarstekjunum sem þrautavara lánveitandinn í raun og veru. Því að lánasjóðurinn, hann bara að horfa á borgina. Borgin að hegða sér eins og Seðlabanki þegar að bankar lendi í þroti. Þeir lendi í vandræðum. Að þá kemur Seðlabankin til og ríkið með ábyrgðina sína. Á sama hátt mamman að koma hér til bjargar. Það ekki lánasjóðurinn sem að koma til félagsbústaða. Það borgarsjóður sem lagður að veði. Höfum þetta alveg á hreinu. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita stutta athugasemd. Ekki hafa fleiri beðið að taka til máls undir þessum lið og verður þá gengið til atkvæðagreiðslu. Undir 3. lið þar sem að allar þessar fundargerðir eru lagðar fram, það þarf að sérstaklega samþykkja nokkra liði. Nú verður gengið til atkvæðagreiðslu ef borgarfulltrúar eru í salnum. Svo virðist vera. Forseti biður borgarfulltrúum að setjast í sæti sín til þess að sé á hreinu við atkvæðagreiðslu. Þakkir fyrir þetta. Það var gengið til atkvæðagreiðslu. Fyrst það fundargerð borgarráðs frá 25. október. Þar þarf sérstaklega að samþykkja 3 liði. Fyrst verður gengið til atkvæðagreiðslu 14. lið. Það lántaka félagsbústað. Þeir sem eru henni samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Það samþykkt með 13 atkvæðum. Það gengið til 15. liðar. Það viðauki við fjárhagsáætlun, lífeyrisauki, aðildarfélag ASÍ og greiðsla sérstakra húsaleigubóta. Þeir sem þessu eru samþykkir sýni þess merki. Og það samþykkt samhljóma. Þá gengið til 16. liðar sem viðauki við fjárfestingaráætlun. Þeir sem eru henni samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og þetta samþykkt með 12 atkvæðum. Þá gengið til fundargerðar borgarráðs frá 1. nóvember. Þar 16. liður lántaka Sorpu BS sem þarf að samþykkja sérstaklega. Þeir sem eru þessum lið samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Það samþykkt með 12 atkvæðum. Bókun boðuð. Bókunar verða lesnar í lokin. Þá tekin fyrir 21. liður undir þessari fundargerð. Það lántaka Orkuveitu Reykjavíkur hjá Evrópska fjárfestingabankanum. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Það samþykkt með 12 atkvæðum. Bókun boðuð. Og gagnbókan boðaðar við öllum bókunum. Þá fundargerð borgarráðs frá 2. nóvember lögð fram. Þá gengið til næsta liðar á dagskrá sem eru fundargerðir undir 4. lið. Þær eru eftirfarandi. Fundargerð forsætisnefndar frá 2. nóvember, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 22. október, fundargerð mannréttinda og lýðræðisráðs frá 25. október, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 23. október, fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 17. og 31. október, fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 16. og 31. október, fundargerð velferðarráðs frá 24. október. Þar hafa verið lagðar fram og borgarfulltrúar hafa beðið að taka til máls og fyrst það Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi.
Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég að taka til máls undir liðnum samþykkt fyrir fjölmenningaráð Reykjavíkurborgar. Það hefur átt sér stað einhver umræða þetta meðal nokkra borgarfulltrúa varðandi orðalag og framsetningu innan forsætisnefndar þar sem þetta var lagt fram, en það var eitt sem ég langaði að aðeins að ræða. Þá stendur hérna annarri grein, verksvið með leyfi forseta, ráðið skal leitast við að tengja saman fjölmenningarleg samfélög á Íslandi, stuðla samtali á milli Íslendinga og innflytjenda, koma hagsmunum innflytjenda á framfæri. Mér finnst það allt bara mjög jákvætt, en dálítið svona velta fyrir mér varðandi orðalag á milli Íslendinga og innflytjenda. Þó við séum alveg meðvituð hvað verið að tala þá ég eina spá hvort að með því að taka sérstaklega fram Íslendingar og þá andstætt innflytjendum, þá séum við einhvern veginn að tala að innflytjendur geta ekki verið Íslendingar, en þetta dálítið kannski flókið með orðalag. Við vorum búin að ræða þetta aðeins og koma með breyting út frá því, en þetta svona það sem ég langaði að koma framfæri við vegna þessar samþykktar. Takk. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi óska eftir að veita andsvar. Já, forseti borgarstjórn, já, ég tek undir þetta í rauninni, þetta svona meðsvar og það var stungið upp á því að það væri kannski innfæddir og aðfluttir eða eitthvað álíka og það var minn skilningur að það var tekinn snúningur á þessu, en það kannski rangur skilningur. Já, þannig að þetta stendur ennþá, já. Samt búið að breytast fullt, en það stendur ennþá áfram Íslendingar og innflytjendur ef ég hef skilið rétt, ef ég hef skilið borgarfulltrúan rétt. Já, Lago. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Næstur á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég að koma hér undir fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 31. október og við erum með bókun þar. Ég ætlaði bara að lesa hana, bara ítrykka það að það er mikilvægt að við séum svona með skýra upplýsingar það sem að gerast. Borgarstjóri hefur boðað niðurstöðu núna 15. nóvember og við bíðum eftir því, en á meðan þá vitum við ekki hver staðan er. Og bókun bara svona: mikilvægt að hlutur höfuðborgarsvæðisins í samgöngumálum sé réttur. Miðað við umsögn samgöngustjóra Reykjavíkurborgar tillögu til þingsályktunar samgönguáætlun fyrir árin 2019 til 2033 mun ljóst vera að ekki mikil innistæða á bakvið yfirlýsingu frá 21. september síðastliðinn að fjármögnun borgarlínu sé tryggð og að 80 milljarðar séu í höfn. Fullyrt var hinn 21. september að komin sé full fjármögnuð áætlun 80 milljarða innan gæsalappa og innan gæsalappa óvissu sé eitt gæsalappa lokast í samgöngumálum borgarinnar. Annað að sjá í umsögn samgöngustjóra. Þetta ósamræmi kallar á skýringar, misvísandi skilaboð, styrkja ekki stöðu borgarbúa gagnvart fjárveitingavaldi ríkisins, yfirlýsingar sem þessar gætu spillt fyrir fjárveitingu mikilvægra framkvæmda en vekja auk þess væntingar og falsvonir. Þannig það. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu og veitir þá andsvar borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég mælist til þess að bókun meirihluta umhverfis- og skipulagsráðs verið færð inn í fundargerð. Ég man hana ekki orðrétt, en hún var eitthvað á þessa leið. Nei, ég man hana bara alls ekki, en hún var góð. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarstjóri vil færa hérna inn bókun sem man ekki hvernig er, en ef ég man rétt, þá var bókun meirihlutans í skipulags- og samgönguráði þannig að hún vísaði í viljayfirlýsinguna sem hafði verið skrifað undir.
Já, ok, borgaráð. En ef bara svo í svarið þessu, að hérna þá var sem sagt bókunin, hún varðaði viljayflýsingunni sem var gerð við samgönguráðherra, en hún varðaði ekki það sem við vorum að bókum, það er að segja þessi skilaboð á Twitter. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Næst á mælendaskrá er Sabine Leskopf borgarfulltrúi. Nei, vill ekki taka til máls, þá hafa ekki fleiri óskað eftir að taka til máls undir. Þá verður gengið til atkvæðagreiðslu þessar liði sem að þarf sérstaklega að samþykkja. Fyrst er það undir fundargerð forsætisnefndar frá 2. nóvember. Fyrst er það 3. liður sem er samþykkt við menningar, íþrótta og tómstundaráð. Þeir sem eru honum samþykkir sýni þess merki. Ný samþykkt. Svolítið óákveðin atkvæðagreiðsla. Hvað segir þið? Svolítið óákveðin Já. atkvæðagreiðsla. Ef við endurtökum atkvæðagreiðsluna til þess að hún sé alveg á hreinu, eru allir með þetta á hreinu? Já, þá gangum við til atkvæðagreiðslu aftur, prófum aftur 3. liður samþykkt fyrir menningar, íþrótta og tómstundaráð, þeir sem eru því samþykkir. Þeir sem á móti kunna vera samþykkt samhljóða. Já. Þá er það 4. liður sem er samþykkt fyrir mannréttinda- og lýðræðisráð. Þeir sem eru þessu samþykkir sýni þess merki. Já, samþykkt samhljóða. Þá er það augnablik. Forseti gerir örstutt hlé á fundi. Og fundið er haldið áfram, þá ætlum við að halda áfram og samþykkja sérstaklega þessa liði. Þá er það 5. liður samþykkt fyrir fjölmenningaráð. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera, þá er það samþykkt með 22 atkvæðum. Þá er það 6. liður samþykkt fyrir öldungaráð. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera, það er samþykkt samhljóða. Þá er ekki meira sem að liggur fyrir þessum yndislega fundi og vill forseti, þetta er rétt, nema að lesa bókanir og við viljum gera það núna. Hverjum má bjóða að byrja þá vinnu? Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Ég les hér upp bókun vegna forseti. Já, ok. Bíð. Ég les hér út af bókun vegna breytingartillögu fasteignaskatt. Tekjur borgarinnar hefur verið samið í samstarfssáttmála þeirra flokka sem mynda meirihlutann. Sú mynd sem þar er dregin er í senn raunsæ og ábyrg. Það getur hins vegar trauðla talist raunsætt og ábyrgt að ætla sér allt í senn að lækka skuldir, bæta þjónustu og lækka útsvar á fasteignaskatta. Því til viðbótar væri varla ábyrgt að samþykkja tillögur að tekjubreytingu borgarsjóðs án ítarlegri greiningu. Meirihlutinn mun leggja fram eigin tillögu útfærslu á lækkun fasteignasköttum og atvinnuhúsnæði á kjörtímabilinu milli 1. og 2. umræðu. Upp til þess að lesa
Ég kem hérna upp til þess að lesa bókanir meirihluta. Þetta er bókun við lið 1 sem er fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar. Rekstur Reykjavíkurborgar gengur vel. Við forgangsröðun nýs meirihluta borgarstjórnar í fjárhagsáætlun fyrir árið 2019 og 5 ára áætlun er sótt fram á mörgum sviðum. Fjármagn er tryggt til að stíga stór skref í að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla og nýrra samninga NPA. Græna fjárfestingar og grundvelli aðalskipulagsins eru fjölmargar og fjárfestingar í íþróttamannvirkjum í austurhluta borgarinnar eru áberandi rétt eins og vistvænar samgöngur og fyrstu áfanga borgarlínu. Gjöldum að haldið í lágmarki þegar kemur að þjónustu borgarinnar þannig að það veri áfram hagstætt fyrir barnafjölskyldur, unga og aldna að búa í Reykjavík. Velferðarþjónusta verður efld og framlög til leikskóla og grunnskóla aukast. Áfram verður lykil áhersla á húsnæðismál. Árið 2018 verður metaár í uppbyggingu íbúðarhúsnæðis í Reykjavík. Nú þegar hafa verið gefin út byggingarleyfi fyrir fleiri íbúðir en nokkurn tímann áður á einu ári. Það er góður mælikvarði og velgengni borgarinnar, einkum þegar fjárfesting í atvinnuhúsnæði af öllu tagi er einnig gríðarleg. Öll þessi uppbygging hefur í för með sér mikil tækifæri til vaxtar, hún bætir samkeppnishæfni borgarinnar og eykur lífsgæði íbúanna. Meirihlutinn stoltur af þessari fjárhagsáætlun sem endurspeglar trausta fjármálastjórn, græna fjárfestingu, metnaðarfulla innviðauppbyggingu og rekstur sem leggur áherslu á sterkt velferðarkerfi og skóla í fremstu röð. Svo er bókun við fundagerðir borgarráðs frá 25. október undir 14. lið. Félagsbústaðir annast rekstur félagslegra leiguíbúða fyrir Reykjavíkurborg sem á allt hlutafé í félagsbústaðum hefur sett félaginu það markmið að kaupa 500 íbúðir á árunum 2018-2022. Lán þetta með fjármagna hluta þeim kaupum. Þegar sveitarfélög taka láni gegnum lánasjóð sveitarfélag eru að jafnaði veitt veð í útsvarstekjum viðkomandi sveitarfélags. Þá er það bókun undir fundagerðum frá 1. nóvember, lántaka Sorpu. Hún hljóðar svo: Sorpa hefur langt skeið stefnt. Sorpa hefur langt skeið stefnt á uppbyggingu jarð- og gasgerastöðvar í samræmi við stefnu sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu meðhöndlun úrgangs og í takt við auknar skyldur í umhverfismálum. Hluti af lántökunni fengið frá lánasjóði sveitarfélaga sem veitir einungis lán með ábyrgð sveitarfélags í formi veðs í útsvarstekjum þess. Með þessari lántöku og samningu við banka styttri lántökur hefur tekist að ná fram hagkvæmum kjörum og fjármagni þessa verkefnis. Það er á 21. liður sem er Orkuveitan. Tilgangur lántöku Orkuveitu Reykjavíkur er hrein fjárstýring í formi endurfjármögnunar felur ekki í sér aukna lántöku. Í raun dugir lántaka ekki fyllilega fyrir uppgjörun á eldra láni þannig að aðgerðin felur í sér lækkun skulda þar sem mismunurinn er fjármagn úr sjóðum Orkuveitu Reykjavíkur. Tilgangurinn með lántökunni er að lengja í núverandi erlendu lánum og færa þau inn í þann erlenda gjaldmiðil sem Orkuveitan hefur tekjur í, það er dollara. Þetta kemur vel fram í gögnum málsins og mikilvægt er að árétta að ekki er verið að auka skuldir. Skyldu bókun frá lánasjóðnum býtum við. Það er þá annað hér. Þá er það fundagerð forsætisnefndar frá 2. nóvember. Borgarfulltrúar Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna taka undir umsögn samgöngustjóra samgönguáætlun 2019 til 2023. Já, þetta er sem sagt undir fundagerðum 23. október, fundagerð skipulags- og samgönguráðs. Sama dag og samgönguáætlun 2019 til 2033 var lögð fram í drögum skrifuðu ríki og sveitarfélög og höfuðborgarsvæðinu undir sameiginlega viljayfirlýsingu þess efnis að tryggja fjármagn í borgarlínu. Við leggjum mikla áherslu á að yfirlýstu vilji ríkisins skili sér inn í samgönguáætlun á seinni stigum. Það er það komið og borgarstjóri tekur rest. Það hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lesið bókanir, þá ætlar borgarstjóri að lesa. Já, til þess að gæta formi þarf að færa inn úr erindunum varðandi lántöku Sorpu, félagsbústaða og Orkuveitunar formlega bókanir í fundargerð og með leyfi fundarins að þetta er bara hefðbundið, hefjast svona borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir hér með að veita einfalda ábyrgð og svo framvegis og þannig tekið fram líka hvað gerist ef að félögin eru seld og það er þriðja bókunin er þá varðandi lán Orkuveitunar og það er líka hefðbundið þar sem koma fram lánskjör og í öllum tilvikum að fjármálastjóri veitt fullt og ótakmarka umboð til að samþykkja
ábyrgðir og annast svona skjalagerð í þessu, en þetta allt saman hefðbundið. Og ég ætla ekki lengi að fundi mig að lesa þetta frá orði til orðs, ef það lagi. Þá hefur borgarstjóri lesið bókanir. Eru aðrir sem óska eftir að lesa bókanir? Já, Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, ætlar að lesa. Þetta er við gjaldskrár, gjaldskrárhækkunum. Engar tekjur, engin gjöld ætti að vera útgangspunktur okkar í allri þjónustu borgarinnar sem vekja með börnum. Fjárhagsáætlun miðar að því að margar gjaldskrár taka hækkunum 2,9% í samræmi við forsendur verðlagsþróun. Ég mótmæli öllum gjaldskrárhækkunum á börn, sama á hvaða sviðum borgarinnar þær eru fyrirhugaðar. Það er til dæmis gert ráð fyrir aukinni gjaldtöku út frá verðlagsforsendum fjárhagsáætlunar vegna vistunar barna á frístundaheimilum og síðdegishressingum barna, en fyrir marga foreldra þetta verð stór biti til að byrja með og að hækka verði gæti þyngt róðurinn hjá mörgum, sama á við til dæmis máltíðir í grunnskólum og yfirhöfuð til borgarfulltrúi Sósíalistaflokks Íslands að það beri ekki að rukka börn fyrir að fá að borða í skólanum. Þar er ekki mikilvægt að vera meðvitaður hvernig hækkun getur bitnað þeim hópum sem standa verst efnahagslega. Á velferðarsviði eru fyrirhugaðar hækkanir á fæði 2,1 til 2,8% og fyrirhugaðar að þjónustugjöld í íbúðum aldraðra hækki 2,9% svo eitthvað sé nefnt. Það er líklegt að einstaklingar þar geta oft verið í viðkvæmri stöðu efnahagslega og hækkun gæti komið þeim illa þar sem innkoma þeirra samanber lífeyrisbætur hefur oft ekki hækkað í samræmi við almennar verðhækkanir í samfélaginu. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, lesið bókanir og ætlar þá Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, að lesa bókanir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, voru allavega 2 bókanir sem við áttum eftir að lesa. Önnur var fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar og hún er allavega frá Sjálfstæðisflokknum og Miðflokknum og hljóðar svo. Þessi áætlun gerir ráð fyrir að skuldir og skuldbindingar samstæður Reykjavíkurborgar muni hækka verulega ef mið tekið af áætlun sem gerð var fyrir aðeins ári síðan. Þær muni aukast 38 milljarðar króna. Hér umtalsverðar fjárhæðir að ræða sem sýnir að nýjum meirihluta hefur mistekist að efna kosningaloforð sín lækkun skulda. Þá vekur athygli að fjárhagsáætlun fyrir árið 2019 gerir ráð fyrir 16 milljörðum lakari rekstrarniðurstöðu en gert var ráð fyrir á síðasta ári. Jafnframt verða viðbóta vaxtagjöld samkvæmt 5 ára áætlun 8 milljörðum hærri en áður var ráðgert. Það þýðir að vaxtakostnaðar hækkar frá síðustu áætlun heila 2 milljarða á ári. Fyrir þá upphæð væri hægt að byggja meira en 11,6 deilda leikskóla í hæsta gæðaflokki A sem undir rúma 1400 börn. Þá væri hægt fyrir þennan mismun að létta skattbyrðin á borgarbúa 60.000 krónur á hvert heimili í borginni árlega. Enn fyrir mér er áhyggjuefni að útsvar verður áfram í hámarki og fasteignagjöld á atvinnuhúsnæði hækka rúm 16% í krónum talið, en seinni hluti spátímabilsins er mjög háður hagsveiflunni sem nú hægist verulega á. Ekki er nein hagræðing á rekstrakostnaði, þvert á móti er hækkun umfram verðlag. Ekki er tekið á strúktúrvandanum í góðæri. Þetta þýðir að það verður mun erfiðara að mæta áföllum. Rekstrarafgangur upp á 3,6 milljarða er ósjálfbær miðað við þau ófyrirsjöðu og stóru verkefni sem blasa við árinu 2019. Þetta á að vera komið til þín í tölvupósti og síðan áttum við eftir að lesa að ég held Sorpubókun og hún er svona, en hún á að vera komin í tölvupósti. Skuldir Sorpu munu meir en tvöfaldast með lántökunum og stendur til að veita veð í útsvarstekjum borgarinnar. Skamt síðan veitt var sambarlegt veð fyrir lántöku félagsbústaða. Síðan er spurning, ég held ég hafa búin að lesa félagsbústaði og svo var Orkuveitan eftir. Já. Það er síðasta bókunin og hún er svona: enn og aftur er dótturfélag borgarinnar að taka lán með ábyrgð borgarinnar. Í þessu tilfelli 80 milljónir US$ eða 10 milljarðar króna. Ljóst er Orkuveita Reykjavíkurinn þessar myndir að bæta á sig skuldum í góðæri. Hér er verið að lengi í lánum að mestu leyti en jafnframt verið að auka skuldir þvert á yfirlýst markmið. Þá
Þá hefur Eyþór Rekstrar Arnalds borgarfulltrúi lokið við að lesa bókanir. Eru fleiri bókanir sem á eftir að lesa? Ég ætla að fá gaggbókun og borgarráð Helga orkuveituna. Það var gaggbókun í borgarráð orkuveituna sem þarf að fara inn. Þetta er sama bókun og borgarráð frá Sjálfstæðisflokknum. Sko, hún var búin að lesa, sko. Eru það einhverja bókanir sem á eftir að lesa? Er það rétt skilið að það er búið að lesa allar bókanir? Sorpa, félagsbústaðir, Orkuveitan. Já. Og eru þær komnar og það er búið að lesa? Já. Já. Allt í lagi. Get ég lítið svo á að það sé þá komið? Það er Orkuveitan hjá. Orkuveitan. Og Sorpa. Sorpa. Þá er það komið. Þá er það komið. Getum við lítið svo á að það sé búið að lesa allar bókanir? Þá getum við lítið svo á að það sé búið að lesa allar bókanir. Ekki líka fleira fyrir þessum fundi. Vill forseti nota tækifæri til að lesa ljóð ykkur til innblásturs á þessu fallega nóvemberkvöldi eftir dagskrá dagsins. Ljóðið heitir Borgin, höfundurinn er Hjálmar, en þó ekki Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi heldur bandið Hjálmar. Úr sænum rís borgin óspjallaða, leiftrandi ljósið, laðar að sér mannfjöldan, vísandi veginn inn í eilífðina, þar sérhvert hjarta blæðir kærleika og enginn hefur litið nokkuð fegurra. Og er þá fundið slitið klukkan 23:44.